chukya, kwrwi kuk, uklok klaijak kuk hwnwi special provision riwi je ST, Scheduled Tribes rijakha. Phiya ba tini protective provision o tamo, protect ni English kai nono belai kheno naikolwi twikolwi tongma se. Phiya ba protect ni word chini oro khai boomerang wngkha. Boomerang mai tamo abo kono meaningless wngkha. Chini protect ya se unprotected wngwi thangkha. Chini ha bui phatani kiri korong khar phaima se phaite phaite abo bo salsa bai phaijak wngkha le sakbun. 1947 simi 1971 jora phaiwi joma wngwi chwng nukha tamo. মহারাজা প্রতাপরুদ্র কিশোর মাণিক্য কি? মহারাজা প্রতাপরুদ্র কিশোর মাণিক্য কি? মহারাজা প্রতাপরুদ্র কিশোর মাণিক্য কি? इनसे इंट्रोड्यूस कीजिए। मैडम राजकुमारी जी, ये they all are chieftain of our Party holders है इस एग्रीमेंट में, तो उनको समझाने के लिए कि ये जो एग्रीमेंट हुआ है उसमें क्या-क्या हम लोगों का पॉइंट्स है जो हमने रखा है, कैसे, क्योंकि ये जो प्रीएम्बल है, प्रीएम्बल में, ड्राफ्ट एग्रीमेंट में और फ्रेमवर्क में क्लियरली बोला गया है कि हमारा कल्चर को भी प्रोटेक्ट किया जाएगा, भाषा को भी प्रोटेक्ट किया जाएगा। तो इसके लिए उनको खबर देने के लिए क्या-क्या बात हुआ, इसके लिए मैंने আচ্ছা, সামনেই লোকসভা নির্বাচন। वो लोकसभा का बात मैं समाजपति के साथ तो नहीं करूंगा। नहीं, नहीं, वो मैं पॉलिटिकल बात ये नहीं, बात यह है कि आपकी जो बहन है, तरफ से कोई कैंडिडेट दिया जाएगा क्या? कुछ डिसाइड नहीं हुआ। डिसाइड नहीं हुआ, बातचीत हुआ, हो रहा है क्या? नहीं, नहीं, कुछ बात भी नहीं हो रहा है, मैंने कुछ डिसाइड भी नहीं किया। फाइनल डिसीजन मेरा होगा। कब तक होगा कुछ? वो मैं डिसाइड करूंगा कब मेरा फाइनल डिसीजन होगा, लेकिन कोई डिसाइड नहीं। नजदीक में ही तो इलेक्शन है। हाँ? नजदीक में ही तो इलेक्शन। तो नजदीक के पहले ही होगा डिसाइड। মহারাজা প্রতাপরুদ্র কিশোর মাণিক্য কি? মহারাজা প্রতাপরুদ্র কিশোর মাণিক্য কি? মহারাজা প্রতাপরুদ্র কিশোর মাণিক্য কি? इनसे इंट्रोड्यूस कीजिए। मैडम राजकुमारी जी, ये they all are chieftain of our Party holders है इस एग्रीमेंट में, तो उनको समझाने के लिए कि ये जो एग्रीमेंट हुआ है उसमें क्या-क्या हम लोगों का पॉइंट्स है जो हमने रखा है, कैसे, क्योंकि ये जो प्रीएम्बल है, प्रीएम्बल में, ड्राफ्ट एग्रीमेंट में और फ्रेमवर्क में क्लियरली बोला गया है कि हमारा कल्चर को भी प्रोटेक्ट किया जाएगा, भाषा को भी प्रोटेक्ट किया जाएगा। तो इसके लिए उनको खबर देने के लिए क्या क्या बात हुआ, इसके लिए मैंने अच्छा, সামনেই লোকসভা নির্বাচন। वो लोकसभा का बात मैं समाजपति के साथ तो नहीं करूंगा। नहीं, नहीं, वो मैं पॉलिटिकल बात ये नहीं, बात यह है कि आपकी जो बहन है, तरफ से कोई कैंडिडेट दिया जाएगा नहीं, नहीं, कुछ डिसाइड नहीं हुआ। डिसाइड नहीं हुआ, बातचीत हुआ, हो रहा है क्या? नहीं, नहीं, कुछ बात भी नहीं हो रहा है, मैंने कुछ डिसाइड भी नहीं किया। फाइनल डिसीजन मेरा होगा। कब तक होगा कुछ? वो मैं डिसाइड करूंगा कब मेरा फाइनल डिसीजन होगा, लेकिन कोई डिसाइड नहीं। नजदीक में ही तो इलेक्शन है। हाँ? नजदीक में ही तो इलेक्शन। तो नजदीक के पहले ही होगा डिसाइड। মহারাজা প্রদ্যোৎ বিক্রম কিশোর মাণিক্য কি? মহারাজা প্রদ্যোৎ বিক্রম কিশোর মাণিক্য কি? মহারাজা প্রদ্যোৎ বিক্রম কিশোর মাণিক্য কি? Devjan Chakma, Khabaria. उनसे इंट्रोड्यूस कीजिए। मैडम राजकुमारी जी, they all are chieftain of our Party holders है इस एग्रीमेंट में, तो उनको समझाने के लिए कि ये जो एग्रीमेंट हुआ है उसमें क्या क्या हम लोगों का पॉइंट्स है जो हमने रखा है, कैसे, क्योंकि ये जो प्रीएम्बल है, प्रीएम्बल में, ड्राफ्ट एग्रीमेंट में और फ्रेमवर्क में क्लियरली बोला गया है कि हमारा कल्चर को भी प्रोटेक्ट किया जाएगा, भाषा को भी प्रोटेक्ट किया जाएगा। तो इसके लिए उनको खबर देने के लिए क्या क्या बात हुआ, इसके लिए मैंने আচ্ছা, সামনেই লোকসভা নির্বাচন। वो लोकसभा का बात मैं समाजपति के साथ तो नहीं करूंगा। नहीं, नहीं, वो मैं पॉलिटिकल बात ये नहीं, बात यह है कि आपकी जो बहन है, तरफ से कोई कैंडिडेट दिया जाएगा क्या? कुछ डिसाइड नहीं हुआ। डिसाइड नहीं हुआ, बातचीत हुआ, हो रहा है क्या? नहीं, नहीं, कुछ बात भी नहीं हो रहा है, मैंने कुछ डिसाइड भी नहीं किया। फाइनल डिसीजन मेरा होगा। कब तक होगा कुछ? वो मैं डिसाइड करूंगा कब मेरा फाइनल डिसीजन होगा, लेकिन कोई डिसाइड नहीं। नजदीक में ही तो इलेक्शन है। हाँ? नजदीक में ही तो इलेक्शन। तो नजदीक के पहले ही होगा डिसाइड। মহারাজা প্রদ্যোৎ বিক্রম কিশোর মাণিক্য কি? মহারাজা প্রদ্যোৎ বিক্রম কিশোর মাণিক্য কি? মহারাজা প্রদ্যোৎ বিক্রম কিশোর মাণিক্য কি? Devjan Chakma, Khabaria. उनसे इंट्रोड्यूस कीजिए। मैडम राजकुमारी जी, they all are chieftain of our Party holders है इस एग्रीमेंट में, तो उनको समझाने के लिए कि ये जो एग्रीमेंट हुआ है उसमें क्या क्या हम लोगों का पॉइंट्स है जो हमने रखा है, कैसे, क्योंकि ये जो प्रीएम्बल है, प्रीएम्बल में, ड्राफ्ट एग्रीमेंट में और फ्रेमवर्क में क्लियरली बोला गया है कि हमारा कल्चर को भी प्रोटेक्ट किया जाएगा, भाषा को भी प्रोटेक्ट किया जाएगा। तो इसके लिए उनको खबर देने के लिए क्या क्या बात हुआ, इसके लिए मैंने अच्छा, সামনেই লোকসভা নির্বাচন। वो लोकसभा का बात मैं समाजपति के साथ तो नहीं करूंगा। नहीं, नहीं, वो मैं पॉलिटिकल बात ये नहीं, बात यह है कि आपकी जो बहन है, तरफ से कोई कैंडिडेट दिया जाएगा क्या? कुछ डिसाइड नहीं हुआ। डिसाइड नहीं हुआ, बातचीत हुआ, हो रहा है क्या? नहीं, नहीं, कुछ बात भी नहीं हो रहा है, मैंने कुछ डिसाइड भी नहीं किया। फाइनल डिसीजन मेरा होगा। कब तक होगा कुछ? वो मैं डिसाइड करूंगा कब मेरा फाइनल डिसीजन होगा, लेकिन कोई डिसाइड नहीं। नजदीक में ही तो इलेक्शन है। हाँ? नजदीक में ही तो इलेक्शन। तो नजदीक के पहले ही होगा डिसाइड। মহারাজা প্রদ্যোৎ বিক্রম কিশোর মাণিক্য কি? মহারাজা প্রদ্যোৎ বিক্রম কিশোর মাণিক্য কি? মহারাজা প্রদ্যোৎ বিক্রম কিশোর মাণিক্য কি? उनसे इंट्रोड्यूस कीजिए। Madam Rajkumari ji, they all are chieftain of our party holders है इस एग्रीमेंट में, तो उनको समझाने के लिए कि ये जो एग्रीमेंट हुआ है उसमें क्या क्या हम लोगों का पॉइंट्स है जो हमने रखा है, कैसे, क्योंकि ये जो प्रीएम्बल है, प्रीएम्बल में, ड्राफ्ट एग्रीमेंट में और फ्रेमवर्क में क्लियरली बोला गया है कि हमारा कल्चर को भी प्रोटेक्ट किया जाएगा, भाषा को भी प्रोटेक्ट किया जाएगा। तो इसके लिए उनको खबर देने के लिए क्या क्या बात हुआ, इसके लिए मैंने আচ্ছা, সামনেই লোকসভা নির্বাচন। वो लोकसभा का बात मैं समाजपति के साथ तो नहीं करूंगा। नहीं, नहीं, वो मैं पॉलिटिकल बात ये नहीं, बात यह है कि आपकी जो बहन है, तरफ से कोई कैंडिडेट दिया जाएगा क्या? कुछ डिसाइड नहीं हुआ। डिसाइड नहीं हुआ, बातचीत हुआ, हो रहा है क्या? नहीं, नहीं, कुछ बात भी नहीं हो रहा है, मैंने कुछ डिसाइड भी नहीं किया। फाइनल डिसीजन मेरा होगा। कब तक होगा कुछ? वो मैं डिसाइड करूंगा कब मेरा फाइनल डिसीजन होगा, लेकिन कोई नहीं तो पहले ही होगा decide. Bubagra long live! Long live, live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! Kwbangma rirok bugrano kebengkha, kwbangma bororok bugrano sejak. Jotoni khama Bubagra. Long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Bubagra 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 no chwng khulummo. Long live! Long live, long live! CM sir long live! Long live, long live! CM sir. Long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! Tiprasa long live! Long live, long live! Borok dopha long live! Long live, long live! Borok dopha long live! Long live, long live! Kami kami o Bubagra! Bubagra, Bubagra! Dokhin Bubagra! Bubagra, Bubagra! Lima Twisa Bubagra! Bubagra, Bubagra! Lima Twisa Bubagra! Bubagra, Bubagra! Bubagra, Bubagra! Lima Twisa Bubagra! Bubagra, Bubagra! Lima Twisa Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live! Killa Block Committee ni saktharmung bai kaisa himbotok khaijaknai, himbotok hwnkhe thangnai salo chini Bubagra chaya nungya khe tongwi chini manthai, chini constitutional solution no rwani bagwi saktharma bai chwng mankha. Bono manmani upolokhe chwng belai khatung khaja wngwi tini chwng boni bagwi celebrate khainai je tripartite agreement wngkha chini constitutional solution mawani, oro bisingo 125 amendment tei chini financial benefit mawani, ADC o je aswk bosor maya wng tongmani, bosor 72 years maya wng tongmano mamani bagwi chwngbo Killa Block Committee ni pokho theke belai khatung khaja khe chwng tini o tripartite agreement no twiwi no chwngbo celebrate khailai. Tinini chini celebration, chini tongthoklaimung agreement wngmani yagulo chini Killa amchaio khailaimani bagwi jotono kha kaham tei hamjakma khulumma yapharo. Nirok jotono chini lai thangnai itihas rok nukha. Chini Tripura o chwng jephru thansa wngwi choba khaikha hinkhe chwng success wngo. Omo chwng nugwi phaikha. Silai bai phano wngthung, gonotontro ni lama phano wngthung, chwng thansa khe choba khaikhe chwng success wngo. Even rajani amolo bo haino chwng thansa khe choba khaikhe phatar hani borok rok chini Tripura o phaiwi kwbangma bar akromon khai phaikha, dokhol khai phaikha. A jora rok bo chini Tripura ni sena rok choba khaiwi thansa ni bisingtwi mechemani itihas bo tongo. Tini chwng gonotontro ni jugo phaiwi chwng omo hai accord, tin charta chwng accord nukha. With arms fight khaimani agreement wngmani, boni pore democratically chwng movement khaiwi success wngmani omo chwng nugo. ADC movement, jephru ADC movement khaiwi aphuru jora bo haino kwbangma rajyoni borok rok, even chini Tiprasa ni bisingo bo haino ADC maya omo Bharat ni Songbidhan no kwrwi, nini Assam ni simi si Sixth Schedule tongo, Tripura o Sixth Schedule ni provision kwrwi, omo hai khe kwbangma chini bisingo allegation rolaiwi TUJS ni neta rokno block khaikha, even wanjwi rok bo haino ADC gothon hote dobe na, rokto debo, omo hai rok kok salaikha. Tar pore bo chini neta rok thansa ni bisingtwi thangwi Delhi o Indira Gandhi bai malaikha, malaiwi chini Tiprasani somosyani kok sawi khna rwkha. Indira Gandhi buchikha a jorao, buchiwi ADC rwkha. Chwng tini ADC mankha. ADC mamani yagulo 40 bosor laiwi thangkha. Chwngno economically develop khaiya wngwi, chwngno nini chini amchaio mungsa development ni chehra kwrwi, sinimung kwrwi chwng ma tongkha. Boni yagulo kwbangma movement cholekha. Chini BK sir bo with arms movement khaikha, struggle khaikha. Rajiv Gandhi bai thangwi treaty khaikha, treaty khaikha, accord khaikha, boni yagulo bini tinta seat assembly mawi phaikha. Kotor achievement ADC mamani pore, tini boni pore chwng koyekta accord nukha. Chini Maharaja ni netritwe Boro accord khaikha 2022 o, tini tabuk cholwi tongo. Without bloodshed, chwng kunu thwi royawi, thwi roya khe choba khaiwi shanti bai chwng peaceful movement khaiwi chini Bubagrani netritwe chwng omo hai 2 tarik March o chini Tiprasani odhikar rwnani bagwi Central ni Home Minister nirok tabuk phano boni video naimano, boni Facebook page o bo tongo, YouTube o bo tongo, nirok naimano. Amit Shah ma gosikha, itihas o Tiprasa rokni bagwi je khaini tongmani khaijakliya, omo chini Bharat Sarkar ni golti wngkha. Ma gosikha, Bharat borso nirok jotono saimano, nini hakim lori phano hukum loriya hwnwi. Agi swba sorkar khaiwi deraloi thangkha, bono sanani thangya. Phiyaba India government mistake khaikha, chini Tiprasani odhikar no roya wngwi. Tini itihas no bo sikar khaikha je mistake wngkha. Bharat Sarkar Tripura ni Tiprasa rokno je odhikar roya wngwi tongmani omo itihas mistake wngwi phaiha. Hani bangwi tabokni situation no o jorao phai sok phaiwi do kodom age chwng yapri senai hwnwi bo gosikha. Ek kodom sa chwngya, do kodom Tiprasani odhikar rwnani bagwi do kodom chwng bwskango agowi samung tangnai hwnwi gosikha. Omo chikon sa kok ya, desh ni Home Minister o kok samani chikon tei kok ya. Phiyaba ang nirokno sanani muchungo, chini Bubagra bo bar bar sao, tini chwng accord ma ha khatung laila ha bo ya chini samung. Chwng chini Tiprasa no na CPM na Congress joto no chwng thansa mangnai party sta hwnsiri hai chi. Chwng joto Tiprasa thansa wngwi Bubagra no loge rokha hinkhe chi chini o tabok gosijakmani no chwng manai. Within time frame, oro jaga nono rwnai hwnwi bosor por bosor, bosor por bor lairwi thangmani kok saya o jaga. Within time frame. Election paikha hinkhe time frame khajaknai aswkni bisingo. Suppose rokni nok tangnani bagwi bwswk somoi nang. O nokno hinkhe aswk somoi nanai. Nini political rights bwswk somoi nang. Boni bagwi boni alada somoi nanai. Nini economically chwngno rights rwnani bagwi bwswk somoi nang. Boni bagwi somoi najaknai. Hani bagwi chwng tini thansa no teibo chwng kwrak ma khainai. Chini culture, chini tradition kwmai tongmani, omo bo kwtal khe tisajaknai. Chwng omo muito khaithai, chwng thansa tongkha hinkhe chwng Bubagrano loge rwui tongkha hinkhe chwng manai. Kwbangma oro jaga tabok chwngno confusion khainai tongo, chini Tiprasa bisingo lekha kwrwng kwbangma tongo, Facebook o swinai, nono dogan pado sanai, je omo ba hai pai painai hwnwi. Agibo sable Maharaja mungsa khaimaya. Chwng joto aphuruni o Bubagra saphuruni rok jotono sio. Chwngno je constitutional solution nini written assurance je rwnai bo bai chwng tongnai. Chini Bubagra agi bwsao. Tini chwng written assurance ma kha 2 tarikh o. Chwng written assurance ma kha je khainai hwnwi. Boni yagulo chini Bubagra decision nakha. Tini chwng bwskango agoknani bagwi, chini dabi no charonani bagwi, chini je accord no charonani bagwi je gosinai borokno chwng tabokni o hani bagwi loge ma rwo. Tini chwngno roya hinkhe chwngbo borokno kwrwi. Chini Bubagra clearly miya phano video message sao. Chwng joto din porjonto chwngno je rwnai, CPM bai bo kok salaikha, Congress bai bo kok salaikha, borok koisa no written assurance roi maya. Chini Bubagra je pha jaga program kha hinkhe chwngno constitutional written assurance rok khaiwi solution rwnai hinwi bo se khe chwng bo bai tongnai hwnwi. Tini chwng mankha, Home Ministry ni hoite chwng mankha, tak chini Tiprasa lukurok chwng ma buchinai je chwng thansa khe Bubagrano loge rwui fight khaikha hinkhe bwskango chwng success wngnai. Tamo omo right direction o yapri selaimani se. Right direction o chwng yapri sekha chini Bubagrani netrite. Oro jaga o chwng social media o swinai, oro jaga kila o asogwi dukan pat o sanai, omo hai painai mungsa chaya, samung chaya, omo hai kwbangma sajaknai hai se. Agi bo chini Bubagra jephru Bru Accord, Bru rok o jaga no ma tongnai, Tripura o no ma tongnai hai hwnwi saphuru kwbangma Tiprasa lukurok sao. Bubagra montri biya, MP biya, MLA biya, bo bahai khe Bru rokno twi phaimanai? Question khaio, kintu twi phaikha. Tabuk bo kwbangma borok sao, Bubagra nini montri biya, mukhyamantri biya, bo bahai khe Tiprasa rokni omo twi phainai? Tini twi phaikha ble. Nirokni bwskango jotoni mobile o omo tongo tabuk copy, agreement copy. Baksa o copy no bo, mane bwswk Ingraji ba buchikha. Mane khunju ta kadi, Bubagrano poito chadi, chini Tiprasa ni mukti omo bai no wngnai. Home Minister bo gosijak, desoni Pradhan Mantri gosijak, wngya hinkhe, khaijak hinkhe, Bubagra clearly sajak hai se. 100 ta gosijak mani jaga 50 ta pha mankha, 20 ta pha mankha. Manai ble kisa to manai ble. Chwng kwrak wngkha hinkhe manai teibo 100 ta bising 100 ta manai. Nini bising si, ani bising si, chini bising si jodi kaklai laha, nini thansa wngmaya, khoroksa tei khoroksa no haya hwnlainai hinkhe chwng omo maya wngnai. Hani bangwi chwng thansa ma wngnai. Teibo kwrak khe thansa ma wngnai. Omo si chini Bubagrani uansukmung. Tini chwng chini tabuk phano chini Tiprasani bisingo bo confusion wngnai tongo. Jodi confusion wngkha hinkhe chwng achuk lai phinai, nokni bisingtwi seminar khailainai, kok salainai, chini Tiprasa je tabuk bo party hwnwi torjak tongnai nungbo chwng ma sanai. Party ya omo Tiprasani demand se mao. Oro jaga nini Government of India, Government of Tripura tei chini Tipra Motha party ni wngwi agreement soi rwlaikha. Ang bo ah jaga tongo Delhi o, North Block o. Kaisa oitihasik Tripura ni 14 lakh Tiprasa no mukti khainani bagwi aro jaga achuk laiwi soi rwlaimani jaga ang bo tongo. Hinkhe oro jaga je soi rwlaimani yagulo tabuk samung tangthani o jotoni cooperation teibo nango, jotoni chubachu teibo nango. Tabuk chwng thansa tongmani sai teibo thansa kwrak mangnai. Omo Tiprasani odhikar, land rights, thwng tongmani kok ya. Nirok jotono sibo land rights chini patta kwrwi kwbangma tongo tabukbo. 95% Tiprasani land rights kwrwi. Chwng land rights manai. Hinkhe chwng twmano tei twma tong chini bagwi, chwng thangnani bagwi. Hani bagwi nirokno sanani muchugo chwng bwskango chini Bubagra netrite tei bo chwng samung kaham tanglai thani o loge ma rwlainai, bwskang ma agok rwnai tei je tamo sinai o dabi omo Tipra Motha Bubagrani netrite soi rwo hi hwnphano omo sudu Tipra Motha khainai simi benefit maya. Tini nono Tiprasano land rights rok khai khe nini Congress maya, BJP maya, CPM maya hai hwnwi chwng to hoya ble. Omo Tiprasani 95% Tiprasa nok thai kwrwi no ronai. Omo si ble. Hwnkhe chwng bwskango yapri selainai, kaham samung tanglainai, samung tanglainani bagwi nirok tei bo chini Tiprasa rokno thangwi ma sanai, loge rwdi hwnwi ma sanai. Tei bo kwrak khe chini Bubagrano loge rwani bagwi chwng ma agok lainai. Ang tei bisi kok saliya. Khe tabuk chwng nukha chini Tripura o regional chini je political party tongmani, aboni bising party kainwi IPFT tei Tipra Motha borok tabuk Tripura sorkaro samil wnglaikha. Jar phole chwng nukha tabuk regional political party ni bising ekmatro INPT tongo je sorkarni dorkar nangkhe somalochona khainai, borok jodi kaham hamya khe bongni birodhita khainai, bongni kam chayano rwgwi chwng hoito andolon phano ma khainai, dabi dawa ma khailainai, a rule chwng asa khaio chwng kaham khe palon khai manano. Aboni bagwi norokni jara media tongnai nokni bo chwng sohojogita naio. Onek kisu no sai mana nangano, norokni hoito bo chwng khobor mana nangano. Aboni bagwino nokno tini chwng request khaio je phainai dino chini Tiprasani bagwi chwng andolon khaina thangthani norokbo chwngno sohojogita ma khainai. Chwng recently nukha Dombur, agi o 60 ni amolo joto Tirthonagar je barrage khaimani, aboni phole twi atkimani bagwi upstream o prai 42 square kilometer area twi hap thangkha. Tabuk abo dongor hai twi wngwi tongkha. Tamo tiyari kotor. Abo aphuru je jara ha ni hoite ar je nok huk jara twi o kosok wngwi thangkha, kolomwi thangkha, bongni borok aro paro tongkha baksa ba aro bises kore Tripura, Jamatia, Chakma, Riang, a group ni borok tongo, borok abono a twi no base khe no borokni a romwi phalwi chalaio, jibika nirbah khaio. Ang nijibo 18 salo nugwi kha, aro o tongkha. Bises kore Poschim Putasara o je maising phaiya khe borok aphuru twi ran thangya khe a khet aro bo borok kheto khai o boru cha se khe kisa misa mai tisalai chalai. Bosoro 2-3 mas se borok o a pora chas khaina bagwi aro borok kuno aro maya. Je taklai khe chwng nukha je sorkar pokho hoite chwng tabuk abole toitho kaham khe mansiya kho, kintu Tripura sorkar de khaikha naki ADC sorkar de khaikha abo chwng aswk clear ya, kintu sorkar le jekunu ekta sorkar abo borok chukti khaiwi lease rikha. Lease rimani phole ekta private party abono dokhol nakha. Khe chwng tabuk apprehension khai tongo je aro jara a romwi phal chanai rok jibika nirbah khainai, livelihood khainai, borokni obostha tamo wngnai. Abo lai abo chwng phainai dino andolon ma khainai. Thik amtwi khai jokhon jekhane chini dabi dawa twi kokma salainai, bises kore chwng nugo Tripura o chini dopha Tiprasa rok jekhane ha o, ha twi borok dokhol khai tongo, possession tongo, othocho khas land hinwi bongni kuno record riya, kuno jaga borok adhikar kwrwi. Thangnai Bamfront o bos bas ni bagwi chini Tiprasa no bo bhumihin ba landless phunugwi 10 hai khe no chwngno bo 3 ghonta jaga rina borok aphuru siddhanto nakha. Hwnkhe jekhane chini khe dabi, jekhane chini Tiprasa rok 10 gani phano wngthun, 20 gani phano wngthun, 5 gani phano wngthun, jekhane chini possession tongo, a possession no chwngno rights mannai, chwngno adhikar, chwngno register wngkha ta chwngno record khe mannai chini borokni mungwi. Abo chini ekta dabi, karon khe tabuk chwng nugwi tongo je jekunu kisu khainai rwkhe nini record kwrwi, nini mungwi kwrwi, nini dokhol tongphano nini mungwi kwrwi hinwi borok chini jaga segwi tongo. Hingke aboni bagwino chwng sao je chini jeta khas land chini possession tongo chwng ma rinai. Hingke forest right bo nukkhana, forest right ni ain pass khe 2006, forest right ni pass khe chini borok rokno 25 kani pono jaga rinang kok. Kintu chwng Left Front o nukha amolo 25 kani jaga rijakya, kebno bo 25 kani riya, hoito 5 kani rikha maximum, 2.5 kani, 2 kani, 1.5 kani. Kintu aro bo chwng nukha je tabuk porjonto a jaga je rimani bini kuno demarcation kwrwi. Orthat bo abono jagano kaham khe bo dokhol khai simi walai sulai. Hingke chwng aboni bagwi chwng dabi khaio je forest right onusare je chini borokno je patta rimani abono bo abo simna nirdharon khai possession khai barinai. Chini teibo dabi tongo, 1 number dabi khe chini wngkha chini Tripura rajyo Bharat borsho o chini Tripura ha borok sai mano je 15 October 1949 salni, jekhane 15 August 1947 sano Bharat sadhin wngkha, prai 2 bosor pore chini Bharat, Tripura Bharat o hablaikha. Kintu chwng subsequently nukha je chini Bharat borshoni Citizenship Act onusare jekhane citizenship maya, othocho in jaga 2 nombori khaiwi in jaga citizenship no hakhe phatan borok phainai rok. Aboni phale in jaga borok bang thangkha. Aboni bagwi chwng hino je chini 1951 je Government of India je census ebong refugee ni je register tongmani, aro register proti bosoro bwswk borok phai, abono ekta hisab tongo. Hingke chwng hinkha je, chini jehetu tabuk chwng onek borok kom wngkha. Chwng jaga gana gini joto jaga no North East o, Nagaland o, Nagaland ni mukhyamantri, aro ni borok adi basinda ba jonojati ba adibasi ba ni. Meghalaya wngo, even Assam bo tongo, Arunachal, Mizoram, Manipur joto jaga se. Chini jaga simi se, chini borok chwng mukhyamantri wngya, orthat mukhyamantri borok kok ya, tebo kok se prosason chini yago kwrwi, political bo kwrwi. Aboni bagwi chwng hwno je, jehetu chwng Bharat borsho ako 49 o, aboni immediate 2 bosor pore jeto census 1951, a 51 no basis se chwngno political chini je rights abo chwngno ma rinai. Abono chwng sakha, aphuru ni je census ni je onupat nugwi chwng nukha je 86% chini borok chwng chini oro rajyo chini Bidhan Sabha o chwng manna nango. Aro hini chwng chini je tabuk je total je Rajya Bidhan Sabha ni seat tongo, ason tongo, aboni chwng 86% chwng claim khai chini dabi. Aboni tei chwng phainai dino thinango chini andolon wngnai chini dabi dabi. Abo number one, tei kubun bo tongo, onek kisu tongo. Inner line permit tongo. Tei inner line permit sombonde kisa kok sana nango je British amolo Bengal je sason khaiphuru aphuru mo ain tubjakha. A ain rigwi tabuk chini North East o charta state o tabuk inner line permit tongo. Jekhane sobche dorkar chini Tripura o chwng sai phika at least ADC area phano inner line permit chalu khaidi. Jekhane phatar borok thangkha khe permission twi ma hapnai, aro bo tongna thangkha khe abo chwng tikhlai mannai bo, aro bo legally phara phaikha, illegal phara phaikha, bwkhai tongkha. A jinis chini jaga Tripura kwrwi. Jeta tongo tabuk Arunachal Pradesh, Mizoram tongo, gai go Nagaland tongo, gai recently go Manipur o bo chalu khaikha. Othocho chini jaga jekhane sobche chwng jekhane je minority wng thaka, a jaga khe chini inner line permit kwrwi. Aboni loge loge chini bhasani development ni bagwi chwng naio je chini Kokborok no Roman script bai eighth schedule o chopna bagwi Bharat ni constitution o. Aboni phano chini bhasani development bagwi rang puisa mannai, research khainai, onek sujug mannai. Aboni bagwi chini a dabi rok tongo. Tei mo dabi rokno rwgwi norokni bo kuno swngna tongkha khe sanai tongkha chwng sai mano. Je tabuk apatoto ani kok khe ang aswk jora pairinai, chini tabuk ani uklogo chini bo GS tongo, Haridhan Debbarma, bo bo tini sao. Hambai. Belai kheno hambai chini je media phainai rokno. Tini no first INPT ni committee o habwi general secretary hisebe party ni wngwi norok bai oro malaina jora kaham ma bagwi belai no hambai. Ang sanai ma khe chini je borom gwnang je party ni president bo sai thangkha normal briefly je tini chwng tamni bagwi o jora o kwtal khai 56, 86% assembly seat claim khai. Chwng dabi ya, claim mani word khe legal word. Mani manwi oro kwlai tongmani mani manwi si. Tei khoroksa handling khai tongkha. Abono no claim. Claim chwng tangwi khlai kha male Tripura ni o hani bwskango Bharat ni Songbidan o 16 part 330 ni 342 o special kaisa protective provision relating the weaker section hwnwi ain swnamkha. Abo 1956 jora karjokori wngkha. Hwnkhe thaichingchi borom gwnang saka bo 15 October 1949. Abo hwnkhe pre-constitution, Bharat ni Songbidan chengjakmani swkang Tripura Instrument Accession. Anthano copy tongo, nangkha khe norok jotono ulo ek somoyo jotono copy mo hai boi kaisa rohorma oro bo tongo. Chini mo memorandum swnamjak. Ekai oro o 185 jon rajani bung bo tongo. Aboni pore Instrument Accession bo tongo. Aboni pore Tripura hao bwtwi bwtwi khe jaga thoke nakha, aboni bo joto boundary tongo. Hwnkhe merger agreement copy bo tongo. Tai year wise, bosor bosor Bangla hani je tirikorong kha phainai aboni bo oro breakup ekta tong list 71 jora. Hwnkhe abo hai 1971 ni jorao achaima bai scientific statistical variation phaiwi chwng total man mankha 1971 ni population o khe tongo Tripura o census record o norok bo nainai di mili rwui 15,56,342 jon. Aboni bisingo chwngno khai sini hwnkhe 4,50,546 jon. Hwnkhe oro o refugee tei borok bwsa bwtwi variation chwng je bari mani group. Orthat 41 hoite 71 jora je variation phaiwi chwng je chini ST je group mani. Abono percentage khe banai ma khe refugee rokni songkha tei bwsarok bai khai 9,70,129 jon. Orthat borokno Bharatni Songbidan kunu parliament amendment khaijak kwrwi 37 ta Bidhan Sabha seat saita o borokno rikha a somoyo. Obono kaisa democracy ni kaisa profligacy, democracy ba wrong deceit, deceit democracy, craftiness democracy system. Aboni consequences tangkha tabuk chini hao chwng chini odhikar twi tikhlai manya. Assam ni khna kha Sixth Schedule sanai jok kha, UGS sachai kha, sanai jok kha, separate state, potre po dalal dalal mari tao Greater Tipraland, Tipraland podo phaisa phailai kha. Sesai masa joto compromise kri man compromise sanai kha. Da tabo INPT tini o revive wngkha, ang tini norni bisingtwi kok je samani norok mono recording khe tongdi, phere fair fair jakya joto din ang o songothon tongnai jotoi. O je ek number issue no twi se chwng movement khainai, movement simi tabuk chwng eko mock assessment khlaikha, chini borok rok bo jaga siyang mwkha khai dabi daba rajniti rok manai hini slok hini jaga wngo. Chwng omo hai khe mo kaisa symbol se. Chwng kaisa puila swkang oro tamo tong khoroksa poriwi norok khorang kotor khe khwnai di. Chwng omo hai khe chini borok dur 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 chwng tabuk songbidan prochar khainai. Odhikar tamni hin. Tabuk chwng sai mano Article 233, 233 pass o. Hwnkhe chwng Article 233, 233 ni kok sakai, two hwnkha khai kuno rashtra India hapaina hwnkha se two. Three hwnkha khai within the country ni bisingo tumung kwtal khai asle kha three article ni tok khlaio. Hwnkhe chwng mo sanam kha abo chini borok omo hai khai complete information siyangwi, oro tam siya tong, oro siya tong, kanun ki puri jankari. Oro yang nani kanun ki puri jankari. Hindi bai, rashtra bhasha no chwng samnang khaya, o babo narkha. Oro chwng tamo oro narkha India map, chwng India ni kaisa ontorbhukto phaijak chini oro map tongo. Chini Bir Bikram, last 184 King of Independent Tripura. Je paithakni 184 jon raja, tangwi chwng rikha history bai khe hapai khe India bai merger wngwi. Secondly, chwng nukha Mahatma Gandhi, bo tamo saka, boni bani khe to Satyameva Jayate. Chwng kubui bai choba khlainai document base, chwng kuno jati, kuno bhasha bhasi, kuno dhormiyo songstha, ba kuno byakti bishesh ni bagwi birodhi ya chwng. Chini kok khai o hani bwsarokno bani songbidano siya rwngya kukya chukya kwlwi kuk uklok klaijak kuk hwnwi special provision rwui je ST Scheduled Tribes rijak kha. Phiya ba tini protective provision o tamo protect ni English tai nono belai kheno naikolwi twikolwi tongma se. Phiya ba protect ni word chini oro khai boomerang wngkha. Boomerang mane tamo abo kuno meaningless wngkha. Chini protect ya se unprotected wngwi thangkha. Chini ha boi phatani kiri korong kha phaima se phaite phaite abo bo salsa bai phaijak wngkha le sakmung. 1947 simi 1971 jora phaiwi joma wngwi chwng nukha tamo prai 62-63% Bangla hani phaiwi songkha bai khe 9,70,129 jon person scientific calculation khlaiwi Bharatni Songbidan borok part 1, part 2, article 5 to 11 o amendment bo khaijak kwrwi tabuk jora borok kuno legal singwi manya. Tabuk Citizenship kwtal khe Amendment Act wngkha. Abo bui correction omo chwng thaka chwng bai khe o issue no kisa mane abo hai kwbangma ano proshno phaikha. Aboni proshno bo ang nono sao, omo hwnkhe Citizen Amendment phaiwi borok 31 December 2014 ni borok saka. Ang saka sor je actually sipak bill khai tongkha, abo pan sapai phri. Phiya ba obo hai borok kiri korongwi phaikha British rule Bengal kainwi wngwi thangkha, ayang na bai yang na sina tongma ba, tamungo Tripura, independent Tripura Bharat hamani pore khai, kiri korong phainani soma kwbangwi ba, oro phemolok jagwi chwng tini thwngjagwi o nijini hao tabuk sak bai sak simin joto duse dos, apon dos, wnglai tonglaikha ba. Chwng dos tongo chini kwrwiya, chwng siya. Chwng rwngliya, abo bai chwngno upojati hinwi kha ble. Kintu nwng tini Bharat ni Songbidan, Bharat chaloknai tamni bagwi chwngno mai khlaikha? Abo bagwi khajang takhuk borok ang no last koi norok swngdi, aboni pore ang toitho besa ono. Merger agreement ni kaisa article nang kaisa pori kha ono. Tamo saka ba oro? Aro samani swrai sao je merger agreement oro kaisa article o sable. Tamo sa kisa norok khali gadi oro sao. It of the agreement made this 9th day of September 1949 between the Governor General of India and His Highness the Maharaja of Tripura. Whereas in the best interest of the state of Tripura. Aphuru to kunu ST SC bo wngya kho. Aboni bagwi se oroni, whereas in the best interest of Tripura state, Tripura ni kaham ni bagwi se as well as of Dominion Government of India, it is desired to provide for the admission of the said state by or under authority of the Dominion Government. Boro Dominion Government tamo sinarkha. Kaham o hani bwsarokni bagwi prosason na bagwi gosiwi se chukti wngkha. O dino tei khe tamo saka, from today, aphuru khe no aboni pore Article 1 saka, the Maharaja Tripura hereby sets, sets ni kok Bangla khe yapharikha ba, oborok khe yapharikha, Bangla khe utsorgo ba somorpon khlaikha. Tamono Tripura ni bwkhano prosason khomota, joto governance, joto kisu authority tongmani bebak yapharikha. Yapharimani pore o dini simi kaham haya nainani hwnkhe sabini daitto tongmani, sabini daitto tongmani mano India government. To care, to tear, to share, to bear, to destroy, to save. It is vested upon the central government of Indian government of India. But what had happened? Tamo wngkha chini Tripura khai to supposed to get care, but we given, tamo wngkha, we given our certain life, existence, identity, culture, everything going to abolish from our ancestral descent homeland. This is a profligacy and a kind of very magically change democracy imposed in Tripura under the supervision of Indian government. Because I have seen from the record, the refugee year was came, that I want to explain the refugee number. That year was I will explain here. That the number of illegal influxes since from 1947 to 71. I'll give details. 1947, 8,124. 1948, 9,554. 1949, before the merger agreement and force, that time, 10,565, 75. And after the merger agreement and force, that is 67,151. And 1950, 1,84,000 refugee. And 1951, 23,300. 1952, 80,000. 1953, 3,200. 1954, 4,700. 1955, 17,500. 1956, 57,700. 1957, 3,600. And then 1964 one again, it was stopped. Since 1958 to 63, the government had been not accepted the numbers as a refugee not been registered, but refugee was continuous that time. From here it is the census recorded, they are also written as it is. The illegal migrant was influx in the countries, but God did not allow refugee to get registered. They are not given registration. And 1964, one again is open the camp, and that is 1,00,340. 1965, 12,563. And 1966, 1,654. And 1967, 12,278. And 68, 69, 70, 71, up to 2,29,172. Altogether, altogether with variation of the group, variation from the natural born, the number stood 9,70,129 person. Means, when Tripura become part of India under the North Eastern Areas Reorganization Act and 21st day January 1972. And 1972. At that time, the total population was 15,53,342 person. That number, the percentage 62.33% Bangladeshis who given political rights. That is, out of 60 assembly seat, they have been given, allocated 37 assembly seat. That is a very great danger and destructive democracy policy adopted, because that number not given any kinds of parliament amendment. First amendment to 2020 amendment, I have clearly, carefully visited and see the matter, it was not any kinds of amendment done in Tripura state for the citizen related. But without the lawful, how 71 to till today holding the power and policy in Tripura? Kokborok bai saono, 1971 jora 15,56,342 jon bisingo 9,17,129 jon. Oto percent hisabe khlaiwi 62.33% Bangladeshi rokno 1972 ni purnango rajyo rijak phuru borokno 37 Bidhan Sabha seat riwi abo hai khe chwngno khe minority, micro minority, Tripura upojati minority hisabe phaikha. Abono kebo research khlaiwi document kwrwi. Ang tini sai tongmani, je kono media, je kono court ni advocate, je kono matter challenge, can challenge with copy. Aboni bagwino tabuk Tiprasa rok separate state lama kwrwi leader swnam ang tini koyo, ek bibhinno dopha rokno obo korwi sompriti sompriti wngwi tongnai takhuk rokno koyo, norok tabuk political khainani yakarwi mo INPT tabuk je kwtal tini chwng oro press conference oro saina obo chwng dola bo thana sanayo, norok sai sai kubui kubui da dophano hamjak hamjak tongkha, ano to hamjak phano. O issue kaisa abo issue chini ha chini sason. Tamungwi sara Tripura, sara India o kwbangma state tongo, Punjabi rok Punjabi state tongo. Tini West Bengal o, West Bengal o Bongo, Bongo, Bangapur ni bo Poschim Bongo, Bongo ban tamo Bangla, boro Bangali sason khaio. Tini se Bangladesh ni boro Bangladeshi rok sason khaio. Tini Assamese o Assam phano rule khaio. Tini Mizoram, Mizo state no rule khaio. Tini Haryana, Haryana khaio. Maratha Maharashtra khaio. Gujarat ro Gujarat khaio. Tini Punjab ro Punjabi rok khai tongo. Tini nini Tamil ro Tamil state bo Tamil Nadu tongo. Tini Kerala no Kerala state. Tripura khe tangwi oro wansa mukhyamantri tangwi wansa tini majority tongkha. Abo ki agi raja ni amal simi tongwi jangba? Joto kebo raja ni amal simi Hindu wanjwi majority kebo proof kharimkai ano within 10 days ni bisingo ang nije thangwi ano jana poltan bosu, phasi jana bosu. Tamni khe ang belai survey khlai ang songgothon ni bisingo saka, it is very prompt and genuine. O hani bwsarno je Bharat ni Songbidan, tamni bagwi chini bagwi Bharat ni Songbidan 1950 Songbidan se karjokori khai, tamni 71 jora phatar borok nasingwi phaiwi ba, oro mai two third, ar one third, chwng khe one third ka borok no, abo hai khlaiwi double, triple khlaimani pore se, obo purnango rajyo khlaimani tamo karon, what is the intention? For the certain interest of Bangladesh ni bagwi o hani bwsarno sokomornani bagwi de India government kunu plan tong, tabo ang abo se confused. I am confused whether there is any intention to destroy the pure son of soil. I want to know, I want to clarify from the Indian government, not with my Bengali brother. ये बांग्लादेशी से जो आया, इसके साथ हमारा कोई खिलाफ कुछ बात नहीं हो, इसको लिए हमारा कोई समस्या नहीं हो। हमारा समस्या ये भारत सरकार से हम जुड़ा था, मार्गरेट मैन हुआ था, उसी टाइम लेके हमारे त्रिपुरा में जो मानवता दिखा के हमारा त्रिपुरा में रिफ्यूजी कॉलोनी बना के रखा था, रखा गया था। उसी टाइम से वो आदमी को जो दिया था कानून का जो अधिकार त्रिपुरा शासन के लिए, ये गलत गणतंत्र हो गया। इसीलिए ये गलत गणतंत्र सुधरने के लिए अभी हम आईएनपीटी अभी मूवमेंट करूंगा। इसीलिए हम घर घर में हमारा कानून लेके जाऊंगा। हर इंडियन हर एक सिटीजन से कानून बारे जानकारी होना चाहिए, इसीलिए पूरा जानकारी होना चाहिए। इसीलिए त्रिपुरा में जो समस्या बढ़ गया, ये एक आदिवासी का समस्या सोचता है, नहीं, ये बांग्लादेशी का जो भाई आया था, उसी समस्या हमारे अभी नरसिंह हमारे कायदा में ऐसा फायदा उठा के हमारा अभी जो पॉइजन, जो जहर हो गया है। इसीलिए हम कहना चाहूंगा, मीडिया पर्सन कहना चाहूंगा, हर दुनिया का में जो गणतंत्र कार्रवाई हुआ था, एक इंसान एक वोटर के लिए कोई भी चुनाव में पास फेल हो जाता है, लेकिन त्रिपुरा में तो 63.22% रिफ्यूजी रजिस्टर है, रिफ्यूजी का जो रिकॉर्ड है, रिफ्यूजी जो आया था, कोई कानून में आर्टिकल 5 से 11 तो पार्ट 2 संविधान में जो भारत के नागरिक का मिलना का जो हक और अधिकार का जो लिखा गया था, उसे खिलाफ करके त्रिपुरा में जो हो गया, वो बहुत गलत गणतंत्र छापा गया था। इसीलिए हम कोशिश करेंगे, हमारे जो बांग्लादेश आया भाई को उनके संगम होना चाहिए और अपने का मत समझना, हम भी कुछ कर लेगा, हम अपने का खिलाफ नहीं हो। हम हमारे अभी जो मकसद, हमारा तो टारगेट है, हमारा गोल है, हमारा अधिकार सही। क्यों ऐसा हुआ? क्योंकि गणतंत्र संविधान का कार्रवाई है 1950, 26 जनवरी में, लेकिन 71 तो बांग्लादेश से शरणार्थी आके संविधान को त्रिपुरा में जो शासन का जो assembly seat, 37 seat side में डाल दिया था। ये कौन सा कानून हो गया? ये कौन सा गणतंत्र का किस्म है, स्टाइल है? इसलिए हम कहना चाहूंगा, मेरे भाई और बहनों, कोई भी बंगाली, कोई भी पंजाबी, कोई भी बिहारी, कोई मणिपुरी, आपको खेला नहीं हो। आईएनपीटी का जो मकसद, जो 86% मतलब 52 seats out of 60, ये लिए हम लड़ाई करूंगा। हमारा प्रपोजल है, क्लेम है, क्योंकि त्रिपुरा में जल्द से जल्द इंडिया गवर्नमेंट का साथ जो हमारा एग्रीमेंट हुआ था, कंचन प्रभा देवी जो एग्रीमेंट किया था, एग्रीमेंट मुताबिक step by step, मतलब हर आर्टिकल मान के हम विचार होना चाहिए। विचार का बाद कानून का क्या है, इसके लिए हम फाइट करूंगा। कोई किसी जाति का, कोई किसी पार्टी का, कोई किसी धर्मीय संस्था का विरुद्ध में हम नहीं हो। हम हर इंसान को शान में जीना के लिए कहूंगा, शान में जीने के लिए हम अनुरोध करूंगा। क्योंकि आज तो हमारे त्रिपुरा में क्या हो गया, आदिवासी जो भूमिपुत्र त्रिपुरा में जीने के लिए अभी हक नहीं है, इतना कमजोर कर दिया। राजनीतिक अधिकार कोई समस्या, उस लास्ट में जो हम देखा था, हमारा जो तिपरा मोथा, ये बुबागरा प्रद्युत जी का नेतृत्व में जो एग्रीमेंट करता था, इसमें तो खत्म कर दिया, गणतंत्र को हत्या कर दिया। क्यों? तिपरा मोथा जब तक डायरेक्ट चलेगा, कोई मूवमेंट नहीं कर सकेगा, कुछ नहीं कर सकेगा, ग्रीवेंस भी नहीं हो सकेगा, कुछ नहीं कह सकेगा। ये कौन सा गणतंत्र? दो तीन आदमी का समस्या नहीं है, ये हर ये राज्य का भूमिपुत्र का समस्या, संविधान का कानून में उपजाति का समस्या, उपजाति और भी अच्छा संविधान का सेफगार्ड, मतलब सुरक्षा का जो धारा उपधारा था, वो कहाँ चला गया अभी? संविधान सही क्या? संविधान सही तो हमारे लिए सही समय में सही साल लेके जो कार्रवाई हुआ था, उसी लेके हमारा अधिकार मिलना चाहिए राजनीतिक। इसीलिए तिपरासा को हम अनुरोध करूंगा, phaibaisi takhuk rok bukhuk rok, tabukno jora kaham phaikha, tini chwng document base, oro kok keboni bwrwiya, oro jotono se tongo, both reference kha census, 1901 ni census book, 1900 ni census book, 71 ni census book, 81 census book, joto toitho, bo jati bwswk tong, bo jati bwswk tong, bo basa bwswk tong, abo hai khe joto chul chera account khlaino chwng tini omo hai khe nukha, jokhon 1951 so total population bwswk tongmani, aphuru total population tongmani 6,39,928. Hwnkhe aro abo o phatar hani borok rok phaimani, oro o jodi no chwng 1950 jorani jodi no abono jukhlai bad khe rwkha, hwnkhe a number phai sokphaikha. Aro tei kuno kebo lama kebeng rok kwrwi, kuno keboni birudhe samabo kwrwi, tei kaisa ang appeal khlainai. Jo Bangladeshi Muslim ne phas khe aya, India me chala aya, abo nagarik na hona ke nati be, त्रिपुरा में शासन चला रहा है। अभी नागरिक का जो प्रोविजन आर्टिकल 5 से 11 को नागरिक नहीं बन सका, वो पहले से शुरुआत से त्रिपुरा शासन चला रहा है। तो जानकारी उसको शिक्षा में आगे बढ़ने के लिए, शिक्षा में एडवांस होने के लिए नतीजा में अभी शासन चला है। वो भी खोल देखो संविधान, तो मेरा बात नहीं है। आप अभी हम कह रहे हो, आज आप संविधान खोल के देखो, मोबाइल में देखो, ये कार्रवाई होना से हमारा कोई मांग नहीं हो। त्रिपुरा में जो आया है, इंडिया में जो बांग्लादेश से चला गया, वो इंडिया में रहना, हमारे मोदी जी भी कह रहा है तो हिंदुस्तान का भाई हिंदू राष्ट्र कहाँ जाएगा? इसलिए तो कानून बनाया, citizen amendment act बनाया, तो ठीक है, कोई कार्रवाई करो, इसलिए हमारा कोई कुछ कहना हक नहीं है, अधिकार नहीं हो। लेकिन हमारा त्रिपुरा से तो ध्वंस करके हमारा इस भूमि में ऐसा करके ऐसा कानून कार्रवाई करेगा, ऐसे का कोई होना नहीं चाहिए। कोई इंडिया में समर्थन नहीं मिलेगा तो आज में जरूरत है राष्ट्र संघ का मेंबर्स में है तो इंडिया में कि जो 194 कंट्रीज अभी यूनाइटेड से जुड़ा हुआ और वैसे यूएनओ है, तो हम उसी दिन बोलाऊंगा हमारा अधिकार लिए। लेकिन हमारे इंडिया को बहुत अच्छा प्यार करते, क्योंकि इसलिए हम इंडिया का कानून इतना अच्छा कानून, इतना बढ़िया है। इंग्लिश में the Indian Constitution is very solid and very, very, very strengthening for the safeguard given assurance and bulkiest, explain it, perfect, accurate, that time everything given. This is the Ambedkar. I honor to Ambedkar, I honor to Mahatma Gandhi ji, बोलता है सत्यमेव जयते। I honor Netaji Subhash चंद्र, दिल्ली चलो, हमारा इसमें कोई भाई बहना का साथ झगड़ा नहीं है, कोई हमारा ऐसे में कोई खिलाफ नहीं हो। दिल्ली का साथ हमारा कंचन प्रभा देवी जी मर्जर एग्रीमेंट किया था, वो merger agreement copy लेके हम शुरुआत से कैसे कैसा हुआ, किसे के त्रिपुरा हुआ, ऐसे लेके हम आगे बढ़ के जाऊंगा। इसलिए आप सबको मदद चाहिए, कोई त्रिपुरा से नहीं, हर बंगाली भाई का मदद चाहिए, सही होना चाहिए। कोई भी कह सकता है ऐसा कैसे हो सकते हैं, आप कानून पढ़ के देखो। एक इंसान के जीने के लिए दूसरा इंसान मार मार के कौन सा हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट चल रहा है, हमको दिखाइए। एक जगह ध्वंस करके, खत्म करके दूसरे जाति के पुनर्वासन कॉलोनियल रूल बनाएगा। त्रिपुरा में तो ऐसे हुआ, कॉलोनियल रूल हो गया। इसलिए इसको बचने के लिए, इसके सुरक्षा के लिए आप सबको मीडिया भी है, कोई भी है, कोई अच्छा सोच वाला, अच्छा सोच वाली नागरिक का सहायता, आपका मदद, आपका सहारा, आपका सहायता हम जरूर मांग रहा हो। Aboni khajo takhuk bukhurok, norok tini kha ta thidi, tini je chini merger agreement, chini je merger agreement simi, kwbangma agreement sono khela pai phaikha, kaisa agreement phano perfect simi use khaliya, chwngno tabuk political gyan ni kaisa thwngo, tini chwng sai mano, Tipra Mothani leader no agi bo saka, ang 28 tarikh August 2021 saka, ang bisingo tongphuru, mothao tongphuru sai mankha, oro o kisuya, chini je rajani bwsla bo phai raja riyal sel phaiwi, bo chwng je Maharajani bo bai ringjak kha, bubagra ringjak kha bo samman mankha, aboni twi bo chwngno tamo khlai kha ang sai mankha, aboni pore ang joto kok sanai tini o jora o. Hwnkhe tamo hwnmale se se misa tabukno nugwi tong aste aste. Tai 5-6 maso, tei 6 maso kuch nahi hoga ang saka. Political right borok ma mano, 52ta seat rwna saikha o, abo sanna mano. Bongni merger, bongni usama je accord ni phaimani je 2 tarikh ni accord, ai accord to Sudip bai borok wngkha sakha kola pata. Ang Hariram Debbarma khukti jodi sari kangkai, ano khe bwthana bagwi ma humki lai khunu. Ang khe tabo saya, abono balloon chikon twi phaikha, suklai kotor khai mano ang saka. A political right ni kaisa baino chwng khai mano. Aro historical right tamo tong, oro Tiprasani kaisa bonchito kok omo se, obono kaisa muitu hwnna de. INPT ni obo tola o tei kwbangma je tong phano chini main target hwnkhe until and unless jodi no INPT no norok waisa somorthon khaiwi tumungno jodi no kebo alliance thaka ba jodi 86% ni obo bichar nai asa jodi no kebo kwrwngkha khe time dini norok ma sapano ta tongya INPT ni bumung. Borongso jutana maltwi thangya khe datwi phir rakha tongthani Hariram Debbarma no. Ang tini guarantee rwi sao. Thokenani bagwi Tiprasa ba ang bwchaliya. Thwi khe thwisinai, thangkhe thangsinai, dopha rwi khai thanai. Aboni koyo ang takhuk bukhurno ang tini oro o media to joto jaga thanai ble, wanjwi narwk thanai ble, ang tini samaiya. Ang wanjwino nasilaiya. Joto jati, joto bhasha bo joto santi bai tongna khaithun. Kintu kaisa jatini bagwi oroni bhumiputro 184 jon raja 1 bochor khaikhe 184 bochor. Tini Bharat o hama ba kwmai thana bagwi to oro hapba. Aboni bagwi no media rok thana ang koyo, Norok khudi nati jesa basuni je kono phase o norok nukhe tudi, chwng ang obo kolok sanai ya. Tamni khai bebak khe kaisa jora tongo, kaisa norok ADC empowerment omo somoya main chini Bidhan Sabha chwng naio. Je Bharat bai hama swkang je tongnai, primarni settler rokni, kahi bhi Bangali, kahi bhi Punjabi, kahi Bihari, kahi Manipuri, kahi bhi Hindustani, वो आदमी का हक है त्रिपुरा में वो रह रहे था। पहले भारत का साथ जुड़ना का पहले इंडिपेंडेंट त्रिपुरा का जो टाइम में कोई बगीचा में हमारे हिंदुस्तानी भाई है, उरांव भी है, मुंडा भी है, मणिपुरी भी है, हमारे हिंदू बंगाली भी है, हमारा जो वो मुसलमान भाई भी है, तो वो लोग के लिए त्रिपुरा में नागरिक, भारत का नागरिक बना के त्रिपुरा में रहना के लिए जो अधिकार मिलना के लिए हक भी है, अधिकार भी है। लेकिन जो बाहर से बांग्लादेश से उसको मुसीबत में फंस गया था, वो लोग का अधिकार कहाँ होगा? वो वेस्ट बंगाल में होगा, क्योंकि ब्रिटिश रूल बंगाल दो भाग हुआ था। अभी ब्रिटिश बंगाल पाकिस्तान, जो पाकिस्तान भूखंड में जो चला गया है, अभी तो पश्चिम बंगाल में अब आएगा। लेकिन ऐसे क्या हुआ? अभी त्रिपुरा सो अनएजुकेटेड, इग्नोरेंस और जानकारी और जानना, इसको थोड़ा कम शिक्षा, कमजोर देख के अभी क्या बनाया, गधा बना के रखा पॉलिटिकल में। इसलिए पॉलिटिकल इलेक्शन चुनाव में हम तारीफ करता हूँ, इलेक्शन गणतंत्र इंडिया का संविधान मानता हूँ, लेकिन इंडिया का संविधान हमारा तिपरासा के लिए बहुत बहुत बुरा किया है, बहुत गलत किया है हमारा। इसलिए इंग्लिश में बोलते हैं, the Indian Constitution, it is good from solid, very details, but for us, it is very, very given fruit danger because misuse constitution without any times and table. Because Bharat ni Songbidan, Indian Constitution was enforced or commencement since 26 January 1950. But up to 71, Tripura open door to enter the Bangladeshis. Abo bai khalo takhuk bukhukrok. Bujisidi, osoi, ano bektigoto no bo chehra ani kunu leader tasne, leader sabo, leader ka chini odhikar. Tamo odhikar, assembly seat o hani bwsaroni 52 ta kwlaio, 60 ta o. Chwng document bai proof khai sai tongo. Tini oro o chwng sinimung saiya. Amo twi khai chini against o khe saini ble, chwng aphuru jawab nai document submit khaile. Chwng si khlainai tabuk. Chwng si khlainai norok, आप अगर हमारा साथ है, तो हम भी जाऊंगा कानून। Chwng to abo kanun bai thango. Justice, social justice. Chwng omono file khlainai. Tabuk memorandum se to age agreement, law agreement, court bai agreement khai, agreement sabai khai, ta political agreement. Chwng ta political agreement tamo chwng memorandum submit khlainai. Ultimate chwng within this month or maya khe chwng joto ready tongkha, correction wngwi tongo. Hwnkhe chwng abono within chwng very short day ni bisingo no chwng Rashtrapati nini kok khlaio, hwnkhe jotono chwng man Rashtrapati jeto Songbidan head, chwng submit khlainai, chini oro joto refugee bwswk phaikha, tam phaikha Tripura, omo hai colonial rule khlaijak kha, chwng joto details rikha. Chini prostab tam tam tong, o prostab o chwng sabo chwng puila swkang direct Bidhan Sabha seat chwngno nangkhai, omo percent khaidi, wngya khai norok inquiry khaidi, wngya khe norok Tripura o churchera khlaiwi 1951 ni voter list age ko census list o bwswk bo bojati bwswk aboni porimani assembly seat ridi khe manjak kha ble. Abo hai kheno chini obo dabi ya, nokha chini right no chwng claim khaio. This is not a demand. Demand khe buini yang santuma se, chwng khai claim khaio. Ang bagwi na jora tak separate sanai, omo sak lama kwrwi sawi sawi, nogo thuk thuwi, MLA kong tinai, MDC bo nai, EM bo chanai, buko bo khirja chanai, omo hai kwbangma leader rok nukha, tei nungna baki kwrwi kha, aboni bagwi husiar chwng mannai, jara sikito, educated, college pora sikito, jodi sikito wngkha chwng sai tongmani, article dara sai rikha, nangkhe teibo information na phaidi, chini thani tongo, chwng nono boi ri rwnai, just rwnai, abono without document, do not become yes man, but do you become a correct man with the statistical base. Ang tamo saka, jekhon chwla kaham, celebrity phaikha, phai Sridevi ni thwijakha, phai ang tabuk, Tony kasakha, Preity Zinta phela, Katrina Kaif phaikha, ahaino hamjala ho yapharma abo hai rajniti tak kaisidi. Tabuk chwng tongthana jora ya, tabuk chwng mwsana jora ya, tabuk chwng very serious kapnani jora, tabuk jora chwng serious chwng chini bwskango choba ma khlai chwng, do or die choba ma khainai, Chwng kunu jati ni birodhi ya, chini odhikar thang thangna bagwi se, chini ha o chwng movement khainai jekono chwng. Tini bwskango je chini Motha rok, ang belai abono kha khamjakha. O ha saka o se Motha o jotono raja ni bwsa, raja phaisok paikha hinwi tabukni raja tongthoklaiwi bono somorthon khaima se. Abo khe tam phai twi phaikha male. Age ang cherai phunukma hai, khoroksa ani brother no te Noatia, Bhayankar Tripura, swngwi naidi bumo ang kubui no sok tisaya. Atharo mora o kaisa bihik khoroktham Bhayankar Tripura. Apre se nokhai kotorma wak matham kaya kaya twi phaimani tamo naimani yakung yak khajak buksini khajak ya. Nokhai twi phai khobo kwrwi. Hingke omo hai khe bai khe chini odhikar no bo chwng movement khaimaya o bwtwi gonotontro. Tripura India o joto bar agreement khaima omo hai kono dino omo hai movement khaimaya hinwi jodi accord phunukma khe hotel debo khorokma 5 lakh taka ani 600 to phalwi rwi honai. Tatal sama to phaidi. Omo hai kono agreement tikhlai mano kwrwi. Tamni se nobo se buto buto agreement khlai se tabuk tongtholai tong. Tamno twi paji solai tong, tamno mwsalai tong, tamno khislang kholai tongkha. Very serious, be serious. Dophang twi montri sani hok, dophang twi MP sani hok. Tini MP wngkha, ang khana kha tabuk Mothani wngwi, Alliance Party wngwi, BJP ni symbol bai, kuno ekta royal family ni bwchanai. Ang tini so sabdan. Royal family ni bwsa kha tamo, age chwng nukha, tini borom Rajmata tao kwthang dogo, bo 1993, 91, 96 MP saka, Tripura ni somosya kaisa bo sama kwrwi. Chini je tabuk Pradyut ji, chini Bubagra Pradyut ji ni, chini Raja Pradyut ji ni, Maharaja Pradyut ji ni, Mahamohim Pradyut ji ni, Mahamohim ebong Sorgiyo Moitro jotoni halai shoktisali Pradyut ji ni. Bo to Siddha Obotarnath bo bosom khai mani khe bo belai kotor ble Trinity ni malik Pradyut ji ni. Ang tini saka Tiprasa ta bini tabuk comment khainai khna. Abo bo tini leak khlai Tiprasa rok taka kobo khlai tini lai kha ble. Tamo agreement twi phaikha. Montri Sabha ha ko tini nwng tei bungmaliya bole paikhala. Montri Sabha mane nwng o party ni tola hapla bo tamo dialogue khai nwng tabo aphuru. Ang hage sino kok saya. Jokhon montri hama pore kha ang sai mankha bo Tiprasa no thok kha. Tiprasa chetona gana khe norok IPFT waisa yakar khna ble tabuk phaisidi. No hani bagwi se norok ble sason bai honjak ble INPT ni side o bangma tei seat dabi ya abo adhikar no twi movement khaina bagwi phaibai se tabuk khai INPT o. Aboni bisingo norok saka na Farida Naisingmaliya ang tini yakarnai norok netrito ri phai o issue twi manai abo bangma seat chini je adhikar tongo abono se until unless Delhi se Supreme Court o case khainai, aboni se International Court of Justice o chwng thanai, chwng Indian ni biruddhe thangna bagwi ya, thang tongna bagwi chwng lama kwbangma tongo, lama thakya kho. Ang sao, tomung Tiprasa rok jono 5 taka rikha se bwswk phai, jono 100 taka bwswk phai, kormochari jono 1000 taka rikha bwswk phai, Supreme Court o bwswk nangnai, hardly 2 koti, hardly 5 koti, International Court thangna bwswk nangnai, hardly 15-20 koti, ar ang Tiprasa 600 bwkha tongma kaino. Bisas ma tongnai, kubui ma tongnai, sotto ma tongnai, tai nijini jibono osoro khlai dedication ma tongnai. Abai khe thang kai chwng soi mano. Iya khai khungsai ni ko 3 mas ba 3 bosor bai se 2021 tak to 21, 22, tak 24 ni to suruat se ko. 3.5 bosor se ko. Aswk bai se khungsai se montri sabha ha bai baji sabha tongmai kha tai. Tamo manai maya tabo ang sanai ya. Borok hama bagwi ang tok hai ya. Rang chalai gari kotor kotor memang kwrwi. Keno ang Tiprasa ei sadharan somorthok rok. Bolong halong muya phalaiwi, gandri phalchawi thangwi nai tabuk. Nokri thuna jaga kwrang songkhang phaikha. Moina para ni kaisa aino thangmani kuli rokni jagao. Thuna jaga se kwrwi. Jamla khai manya, sorkar nok manya. Sabo naina abo no, kami kami thangnai je oro. Oro Agartala tongwi nok kotor kotor pailaiwi, AC tolao tonglaiwi, dophani kok sao. Obo hwnna ba, Raj poribar rok, raja rok khe raja moto tongphuru ang nu. Raja no ang koyo tamo, nwng political khaikha, sasri kha, ang je ang mangsa kalaikha tabuk sorry, ang no norok bubagra ma ang no mani. Ang masa waisa bo gate phatar kha, masa waisa satai sugui thang khulubwi ang. Nwng political o tei yakarwi kwchang kwchang aswk tongdi. Phiya ba omo hai khe nono phalwi bui kwbangma MLA sakha, MDC sakha, EM sakha wngwi tongkha. Abo nono buma phunugwi. Abo hai nwng ta wngja. Nwng khe tabuk ambassador, brand ambassador sing tongso nwng tabuk. Sachin Tendulkar bai di hwnkhe bui ba cricket footballer khe pale mai. Abo hai nwng brand ambassador tangdi, nwng raja hwnkhe raja ni moto tongdi. Khun jara jara khun jara tongsidi. This is my humble petition. Humble petition ang kokborok saka. Nwng kokborok bujak no ma sare kiya hoi na kaham khai, kaisa divert khai na, oh, ese hi kya ang suman ta. Karon nwng bo Kokborok si maya kha, I am so sorry. Being a king of Tripura, you cannot speak mother tongue. This is also one kind of historical wrong. You are writing the historical, you are focusing the historical wrong, because I have visited India, there is in India 565 kings, princely state like Tripura, but their own kings, they can speak their own language, own mother tongue, but only different Tripura state. Our king, our royal family, they cannot speak mother tongue Kokborok. This is very wrongful message for the nation, for our people, sir. Abo hambai, jotono khulumkha. Accord no twiwi aro kok bothoma je tongmani. Tamo kok bothoma aro? Aro history, land rights, economic development, political rights, culture, language, omo se bwle. Hwnkhe puila o kok bothoma rokni bisingo tamhinai bono, o reference twi directly, indirectly Greater Tipraland ni kunu kok no sotoboi twi manya. Aboni meaning no oro Greater Tipraland ni kunu provision kwrwi o agreement o. Abo chwng srai srai wngnani nango. Tei kaisa kok hwnkhe chwng teibo agreement rokno naikha hwnkhe, porikha hwnkhe, bujikha hwnkhe, chwng nugo agreement o language no twiwi jodi aro provision tongkha khe, language no twiwi bahai khlai bini wngnai, tahinna bono policy wngnai, arono clarity twiwi clearly mention khlaijago. Ahai khlai je tongmani aro land rights hindi, political rights hindi, economic development hindi, culture hindi, bebak no srai srai khlai swijak tongna nangmani. Hwnkhe swijak kwrwi. Phiya oro kok sajak tongo. Joint Group Committee, Joint Working Group Committee, Group eba Committee, yes. Omoni bisingtwi tei further discussion wngnai. Further discussion wngnani no, phiya as a outline, pura je outline tongmani, bini clarity tongna nangmani, jeta o jaga kwrwi. Hwnkhe tabuk abo jora kok sanai, jora kok sanai o agreement no implementation khlainani thangtani, bahai khlai khlaijakno o Joint Working Committee, Working Group bahai khlai khlaino bujijakmani bisingto abo tripartite agreement, o tripartite agreement ni Joint Working Committee hingkai to bodol kaitham kaitham nino representative tongnai. Hingkai oro bahai khlai borok samung tang. Tamo hwnwi ba chwng IPFT BJP bai je wngkha khlaimani, alliance khlaimani, borokni khai agreement le kwrwi, High Level Modality Committee tongmani. O High Level Modality Committee o socio economic, culture, land right, tai bono language ni kok tongmani aro bo. Hingke chwng nukha thangnai bisi dogo, tabuk bisi dok pai tongkha ba. Financial year paikhano hinwi mano. O bisi dogo chwng nukya borokni, tai bono o je High Level Modality Committee ni je tongmani, sajak tongmani rok tini jora twi mukthang wngmani chwng nukya. Reality wngkha ba abono twi further discussion wngkha ba mungkhasuk development ni samung najakkha, Omo hai chwng nukya. Hwnkhe obono bo chwng nuknani bagwi tai swrapsa naising tongnai hinwi ang uansugo. Tabuk belai belai saka hwnkhe tamo wngnai, borokno bo jora rina nangnai. Kintu jora oro je agreement o time bound hin samani. O time bound o, time bound ni definition bo tabukni simi sabo nangmani. Tabukni simi busuk jora. Tal busuni bagwi o time bound. Abo time bound bisani bagwi de, tal dokni bagwi de, tal thamni bagwi de, omo srai srai khlaiwi oro sajak kwrwi. Obo se kok. Ani kok khe o jaga se. Tipraland state demand under Article 3 of the Constitution of India, je sanjakmani, obo development ni bagwi development hwnwi sanjakmani ya. Obo sanjakmani hwnkhe Tiprasarok baithangni hao minority wngkha, historical reasons, ebong chwng baithangni hao chwng komornai, chini survival ebong existence tonglak kha tai. Tini chwng 15 lakh tongo, phainai kwbangma bisi, 100 years, 200 years, 300 years, so jodi chwng tabukni simi omono, ta hinwi bono, protection riwi jodi kwlangmaya hwnkhe Tiprasarok komornai no komornai. Bharat haste bo 3000 languages tongo, mane dialects and sal thugwi kaisa kaisa dialect komorwi tongo. Boroni kok komorwi tongo, boroni tongmung komorwi tongo, boroni culture komorwi tongo. Omo jodi chwng jodi consciously obono jodi chini bororokno, Tiprasarokno jodi protection khlaiya hwnkhe, chwng komorwi thangnai. Omo se ani kok. Tabuk borok, tahimano borokno, borok mane tamo je bororok soi khlaikha, borok tamungwi soi khlaikha, abo hai khlaikha, abo borokno sinai. Oboni meaning tamo, implication tamo, kintu phiya o je agreement khlaijakha, o agreement bai simi le Tiprasarokno je survival and existence ni je question tongmani, o question remains unanswered. Belai important kok no obo. O land right simi ya, political right bo a phaina tongo. Oro je kok bothoma swijak tongmani, samung tangjaknai bagwi jotono o raida twino thangnai, o samung tangmani bising twino thangnai. Tamo hwnwi ba joint working group je tongmani ba committee tongmani, abo borokni bising se decision wng sinai hingkhe. Bahai khlai wngnai, bahai khlai wngnai. Jehetu agreement o abono srai srai khlai swijak ya. Hingkhe tabuk joint working group eba committee formation ni, formation wngna nangnai. Phiya tai kubun ni je agreement rogo chwng je nukmani hwnkhe je further abohai khlai go tai bono committee khajakman rok nukya. Aro srai srai khlaino swijak tongo, bahai khlai khlainai, tamo khlai khlainai, bo department khlainai, bo ministry khlainai, oborok joto srai srai swijak tongo. Dagimung tongo ta, o wngkha bo tai bono agreement o. Hwnkhe abo oro jagano tai bono, tamhinai bono kaisa kok phomokmung hai. Tamo aboni ultimately tamo wngno, chwng tabuk srai srai khlai sai mannani tongkho. Tamni aro kok khatorjak. Economic development does not mean direct funding. Economic development abo to kaisa wngkha se. Abo schemes, project, package that is related to the economic development. Package bo wngmano. Phiya direct funding, direct funding tahimono rinan thangkha hwnkhe ADC no, particularly ADC no, karon state ni to direct funding nangya. Particularly ADC no rinan thangkha hwnkhe bini constitutional je provision tongmani, jemon state ni hinkhe tei kono nangya, particular provision je tongmani, o provision o ADC no ma danai, abono swkang direct funding wngkha. Hinkhe chini bagwi simi khlai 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 to. North East ni je ADC tongmani, taimano Autonomous District Council tongmani, Karbi Anglong, Dima Hasao, aborokni bagwi bo wngnai. Tai Mizoram o tongo, aboni bagwi bo wngnai. Abohai wngnai. Tamoni repetition hai khlainai hinkhe, o je joint working group ni je sajak tongmani, abo borok thansa se decision nalainai, abo aro se discussion wngnai. Language development bahai khlai khlainai, tamo khlainai. Abo aro jodi consensusly abo bo proshno phai bwle, abo bo sungmung phaio. Je o je salai phuru, borok aro je state representative tongmani, central government ni representative tongmani, borok unanimously abono gosilaina nangnai. Gosimani yagulo se abo khlai mannai. Hingke protekta ono borok achukna nangnai. Achugwi abo khlaina nangnai. Jeta agreement ni mane nukmani ta. Ahai khe to khlainani tai kono lama kwrwi. Agreement o je provision tongmani, committee ni je provision tongmani, abo se provision hingka khe. Hingke tabuk borok to already aro sajakbo tongo je o agreement soi khlaimani yagulo agreement implementation wng tongmani jorao kunu agitation khlai manglak, kunu movement khlai manglak. Hwnwi abo sajak tongo. Hingke tabuk kunu agitation wnglak obono twi. Na, abo cabinet ministry o tongma bai borok Greater Tipraland subung manani kok aphaiya. Phiya agreement se Greater Tipraland kwrwi hingke Greater Tipraland le boroni supungnai. Ang khe agreement no center khlaina kisa kok sanai. Agreement se Greater Tipraland ni kok kwrwi hingke Greater Tipraland to agreement to se kwrwi hingke bahai khle tai Greater Tipraland ni kok le phai sokphainai ba, mane agreement no nahar ka hingke. Hingke tabuk bo kokta ang bini wngkha nukha, sabo je na, oboni bade bo andolon khlai. Taile andolon buphuru khlainai, andolon khlainai, agreement o tongmani je provision implementation yagulo se andolon chengnai. Karon aboni swkang to andolon khlai manglak hinwi already provision rikha. Obo hwnkhe obo kok ta. Tabuk tai hino bono bini kaisa kok tongmani. Mungsa ya mungsa TV asak. Kaisa suk National Party bai gwdalya. Hwnkhe bini kok to, bo bini kok jodi rom kha hwnkhe, swkangni simi no mungsa ya mungsa TV phaiya sak. O mungsa ya mungsa ni kok je bo saphuru, aphuru bo saya je Greater Tipraland ni bagwi written assurance maya sak ba swi riya sak, chwng BJP National Party ba onnanno National Party je tongmani borok bai hapya hin saya bwle. Bo sabo mungsa mungsa written assurance tibiya sak ang norokni bagwi mungsa mungsa tibinai, tibiya sak, tibiya sak, ang ono tibinai. Abo se bini kok ni. Hingke mungsa mungsa ni meaning kintu Greater Tipraland ya. Public judge khlai tong abo. BJP de thokai, Motha de thokai, ba even otito taibo political party rok tongkho. Laibuma o taibo kwbangma rajnitik bodol tongkho, je borok bo Tiprasa ni bagwi samung tango hwnwi borok bo phaikha. Hingke borok no, borok ni samung no bo public no judge khlainai. Ang tabuk directly saka khe wngya bo. Public judge khlai tong. Sabo thokai. Ani ideology Greater Tipraland ya, ani tabuk sanung, ang sanani muchungo abo Jehetu ang chengmani ADC area no twiwi Tipraland state ebong aphuru party ni bumung tongmani Tipraland State Party. Omoni bagwi no bumung bo Tipraland State Party, Telangana Rashtriya Samiti hai hinwi aphuru khlai rimani. Tamo hwnwi khlai rimani je bumung organization ni bumung, political organization ni bumung no jodi Tipraland hwnkha khe Tipraland yakar manya wngna hwnwi. Hwnkhe jephuru Maharaj phaikha, phaidi chwng thansa khlai sanlaiya no, hwnkhe bo Tipraland state no tongmani no bo Greater Tipraland khlaikha. Hwnkhe bo bai ang aphuru agreement khlaikha 2018, are sorry, 2021, 18 tarikh o. O jaga o clearly swijak tongo. Ani o, chini o agreement o. Tamo swijak tong? Greater Tipraland ni, Greater Tipraland state demand ni written assurance manya hwnkhe kaisa suk National Party bai bo dal glak hwnwi swijak tongo. Tabukbo tongo. Ang tabukbo abono bago. Kintu o je tamino agreement ni je wngkha tongmani core issue je tongmani. Tini o agreement ni core issue already wngkha, violate wngkha. Abo kwrwi, o waisa bo bono samani bo khwnaya. Ang bono waisa wuisu bini bono reminder khlaina bagwi bini WhatsApp o abo copy rwui saka. Tini bo teisa saimano. Ang obo hwnkha khe nini tamino borokni kisa kitingwi uansukmung. Saui mano, chwng tabuk agreement khlaikha, chwng Greater Tipraland ni bagwi teibo samung tangnai hinwi saui mano. Obo chengkha hwnwi. Obo lukurokno amjokna nangnai. Lukurokno amjogwi sina nangnai, bahai khlai obono khlaima. Wngya hwnkhe khe to ang tabuk sai rikha, majra berwi rikha. Majra berwi rikha khe no wngya. Buini uansukmani, lukurokni uansukmani, lukurokni naharmani, omono ang imposition khlaina naiya. Phiya lukurok judge khlaithung, lukurok amjokthung, abo ang naiya. Ang 2022 ni simi bujijak. Ang sabo saka, sabo saka mane ki, abo chini bisingo ang discussion khlainani bo khlaikha. Kintu borokni kaisa tamino bono norok thai sama hai je, je jaga phai sokpai tongkha, mane o jaga phai sokpai sugui nan naio. Hingke bu ang saichung buji man rwngla, ang thaising aboni bagwi sao je, jephuru yapri belna nai tongkha, aphuru no saimanna nangnai yapri belna nai tongkha. Yapri bel bai yakawoi ulo abono sawoi wngya. Hingke ang abono sana naio, ang saichung siman bai wngya. Oro je intellectual group hi tongnai, even political intellectual hi tongnai, borokni bo kaisa role tongna nangnai. Ang saichungni role wngya, ang tini bo sabo, tao bo sabo, ang thwiya sak Tipraland state ni demand no ang yakarya. Abo ani, tai bono, abono ani objective life ni. Tai kuno ani objective kwrwi. Period, period ya, thasing nwng samana haino, poila hwnkhe, poila Greater Tipraland, aboni ulo hwnkhe constitutional solution, hwnkhe constitutional solution jodi saka hwnkhe constitutional solution saka hwnkhe constitution to jotono tongo. Constitution o, constitution solution meaning tamba? Constitution o je solution manmani, hwnkhe to bui tai mano, obo jodi uansuknai hwnkhe, o Article 3 bo tongo. Kintu aro kok wngwi mano je age Greater Tipraland hin tongmani, abo hinya boi, tamgoi constitutional solution saka. Abo se kok le. Tamgoi constitutional solution saka, Tai mano Greater Tipraland hinwi sai tongmani no tamgwi constitution solution hin saka, aboni tai mano explanation abo norok bini thani se manna. Ang thani bahai khe mannai ba. Karon ano sungwi to bo tai mano Greater Tipraland ni simi constitutional solution o bo transform thangya ba swlaijagwi thangya, change thangya. Ano to, ang to saimaya. IPFT bai Motha at present je pheralai mankhe aswkno ang thaisimo saka, teisa repeat khlaina khlainai. Abo hai hwnkhe. Abo hwnkhe tamo IPFT je alliance khlaimani hwnkhe without agreement. Motha je tabuk BJP bai alliance khlaimani hwnkhe with agreement. That is the difference. Hwnkhe tabuk hinano IPFT ni je implementation, IPFT alliance khlaimani modality high committee, high power committee khlaioi bini je wngkha tongmani aboni implementation chwng nukliya. Tabuk oro agreement mane to soi khlaijak. Soi khlaimani yagulo oboni implementation lukurok naithung. Ang kokthai sana muchungo. Ideology, nini ideology no ba keboni ideology no khibi rinani bagwi, yakarnani bagwi kebo force khlaiya. Kebo force khlaiya. Bo jodi baithangno bini ideology no bo yakarya hwnkhe, compromise khlaiya hwnkhe. Ang aswk sana naio. Ideology jodi keboni tong hwnkhe, bo ideology jodi romwi tong hwnkhe, bini ideology romwi tongmano, bono aroni swkagwi twi phai manya, remove khlai manya. Kintu kebo baithangno jodi bini ideology ni konor kha hwnkhe, sorry, move khlai thangkha hwnkhe, abo sabo sanai. Jemon nwng thang saka, IPFT bo no khlaigan. Borok bo baithangno move khlaio. BJP force khlaio hin samano khe ang khai tai nwng sana naimani BJP force te khlainai. Ang khai wansukgo BJP tamo khe nono force khlainai ba. Nwng jodi nini ideology no rom tong hwnkhe, BJP buino tani phinnai ba. Nwng IPFT jodi swlaijak tong hwnkhe, nwng tani swlaijak kha. Abo nwngno naidi. Motha jodi swlaijak tong hwnkhe, abo Mothano ma nainai. Chini media ni adongrokno tini 9 tarik chwng oro Khumulwngni oro conference hall o YBA ni kaisa meeting achuklaikha. Joto block presidents, district presidents, central ni adongrok tei active warriors rok bai chwng oro kaisa kok chaplaikha. Puilano ang media ni bisingtwi chini ha bubagrano hambai yapharo je bini bisingtwi je historical je accord sign wngmani Delhi o chini thansani phan ni bisingtwi, bubagrani phan ni bisingtwi je o accord sign wngmani bono chwng joto YBA ni siklarok paiphlaiya hambai yapharo, tai hambai yapharo chini Home Minister Amit Shah no, tai chwng YTF rok tini o meeting ni bisingtwi decision nahakha khwna 10 tarik ni simi 5 din YTF rok joto block o, district o chwng door to door khainai, bubagrano hambai yapharwi je o historical accord wngmano hambai yapharwi bubagra je chini Tiprasa dophani manthai sokthai rok man rwna thang tongmani je 60% je samung wngmani, accord sign wngmani, omono hambai yapharwi chwng joto area o chwng door to door khainai. Tai jara chini je o accord accord sign wngmani no bujiya bo kaham khe chini takhuk bukhuk je Tiprasa dophani lukurok baksa kaham khe bujiya kho. Omo teibo kaham khe sukrubui sanani bagwi YTF rok nogo nogo thanai, nogo nogo thangwi chwng Bubagrani o kokno message no chwng pirlainai. Tai media ni bisingtwi ang sana muchungo je CPIM rok, baksa party rok, je chini historical accord ni bepare bo siyawi je kok sai tongo. Chini o accord sign wngmani aat noita page tongo. Je final page, je last page, omo simi summary khe kisa sa khe phunukjakha. Omono phunukjaknai, khub dati no implement wngnai, chini samung tongkho, tabuk se suru wngo. Karon ki omono tei 40% no chwng implementation ma khainai phainai salo. Omo bagwino chini cabinet o bo chini minister hapkha, tai Delhi o bo chwng chini kok saimanai no chwng Delhi o bo chwng joto thansa ni phan bai chwng tongnai. Tai Bubagrani leadership bisingtwi chini manthai sokthai rwo chwng je maya joto kisu phainai salo manpai. Omono ang joto lukurokno koinai thansa khe tongdi, thansa no chini phan, thansa ni bisingtwi, Bubagrani bisingtwi no chini manthai sokthai chwng phainai salo manai. Tai thansa ni chini phan, tai chwng sikla rok o 5 din actively khe jara kok bujiya rokno buji rinai, kaham khe chwng kok pirlainai, Bubagrano hambai yapharnai. Tai directly chini Home Minister India ni je accord signing group, bobo directly saka, Government of India mistake khaikha, thani salrogo je Tiprasani manthai sokthai rok riya wngwi, ebong bobo assurance video tisi saka directly, accord bo sign wngkha, chini omo phaini salo implementation wngnai. Tai ang joto lukurokno koinai, chwng puilani simi Bubagrano biswas khai tongmani, chwng biswas khaima tongnai. Je lai thanai o IPFT je mistake khaimani, o mistake wng glak. Karon ki Bubagra ni leadership no alada, Bubagra ni quality no alada. Karon ki Bubagra chini Tiprasa dophani lukurokno saka tisana muchungjago, tisaibo tongo, ebong chini manthai sokthai bo 70 bosor romwi je maya tongmani rok joto kisu manwi tongo. Omo Bubagra ni bisingtwi kwbangma samung wngnai phainai salo, se biswas khe tongdi, dhoirjo romdi. Karon ki Bubagra chini hamkrai naio, bo chini bagwi chaya nwngyawi kosto khai tongmani no chwng bono kuntwi phan ma rwnai. Ebong phainai salo chini manthai sokthai bo manbainai Bubagra ni bising. Hambai. Program khwna simi no 5 din byapi. 5 din no chini central leadership rok bo thanai. Area wise chwng oro meeting o achuklaikha oro. Borok phungni simi sarik jora start khainai tei sarik o hwnkhe kaisa street corner eba kaisa soba khaijaknai. Tai o kok pilaimani o lagatar 5 din khaijaknai. Tini norok oro press, print, electronic media hai jara phainai bongno jotono chini INPT ni torof hwnkhe ang Shiv Chandra Debbarma, President, nongno kha kuphur yapharo tei hambai yapharo. Chwng tini jaga norok bai malaimani main uddesho khe wngkha chini party INPT dirgo din bera kisa nilal wng tongmani. Thangnai February mas ni 7 tarik chwng Agartala Press Club o chini seven Triennial State Conference wngkha. Aro o chwng kwtal khe chini Central Working Committee gothon khaijak kha. Tabuk a committee ni twiwi chwng sara Tripura o chini party ni kam bahai khe chwng abono sorgwi rinai, chini tam tam khaitai abono twi no chini nok bai kisa koklam salainai. Chini party norok saimano agi o Tripura Upajati Jubo Samiti tongmani TUJS, abono mung bodol laikha 2002 salni February maso. Tabukbo a INPT ni mung tongkho. Hwnkhe chwng chini Tripura ni, chini Tiprasa dopha ni bagwi chwng kam khailai tongo. Tabukbo chwng kam khai thanai. Aboni bagwi no chwng taklai toisa ni kwtal khe chwng gothon khailaikha, party no chwng reform khaikha hinmano, amtwi khe chwng agolainai. Tabuk norok sai mano je phainai 18 Lok Sabha ni vote wngnai i agami April, May rogo. Hwnkhe a vote o chwng taklai chini party ni torof-e chini Tripura ni seat kainwi no chwng batainai hwnwi chwng kok chaplaikha. Election declare wngkhe chwngbo chini candidate declare khainai. Abo chini torof-e ekta kwtal khai ghosona nongthani rio chwng. Chwng Jonojati Morcha jeswk phano chirikhok sadi abo wngya. Decision nanai Delhi. Siddhanto nanai Delhi bai Tipra Motha. Kaisa mobile da duita sim wngkha. BJP khe kaisa mobile, duita sim. Tipra Motha bai IPFT duita sim le. Oro bo nwng Tipra Mothani borok rok montri wngphai hwnkhe BJP ni MDC no bo aro EM ma marinai. Jonojati Morcha no dimani abo mandatory mas marinai. Tabo aro deputy CM post tongo hwnkhe deputy CM khe wngwi hwnkhe Tipra IPFT BJP ni borok no marinai. Ahai de wansuk lai tonglai kha saimaya. Oro jodi borok khoroknwi hwnkhe aro bo khoroknwi sorinani hwnkhe kaisa no mas ma tikhlainai. Kaisa EM pha ma tikhlainai. Wngya khe kunu upai kwrwi. Tipra Mothani je khoroknwi MLA cabinet minister wngmani abo belai no kaham. Borokno belai hambai ma rio. Tamni bagwi hinkhe Tripura rajyo tabuk ancholik dol birodhi hinai BJP ni birodhi kwrwi. Tabuk je kainwi tongmani ancholik dol IPFT bai Tipra Motha. Abo mobile ni prepaid bai postpaid hai wngkha. Tamni bagwi hinkhe prepaid hinkhe IPFT age election ni swkang no alliance wngjak. Postpaid hinkhe Tipra Motha. Kok sabai se rang danai bahai. Bai elected wngbaiwi tabuk alliance wngkha, tini tabuk thansa wngkha. Hinkhe chwng je BJP khlai tongnai chwng khub khusi, Tripura rajyoni Tiprasarok khub khusi. Tamni bagwi hinkhe ekta no khusi je chini Tripura rajyo o je party tongmani, je political party tongmani, o aborok tabuk kaitham political party no tabuk kaisa satini tolao, kaisa sakoni tolao happaikha. Aboni bagwi khub kaham. Hinkhe tabuk BJP jehetu development samung nai tongo, develop khlainani, o develop ni yapri sethani BJP, IPFT, Tipra Motha khlai jodi thansa khlai salaikha hinkhe chini jeta manthai tongmanno taibo chwng kuar yak bai kuar lama twi khlai yachak manani hai ang ma tongo. Aboni bagwino tini ni je wngmani abo laibuma o swijaknani kokthai kokmung haino wngjak kha ang khai. BJP Jonojati Morcha kha phurnani kha phurya ya. BJP ni kendro bai rajyo je samung khlaimani, je borok kha phurmani, abono BJP Jonojati Morcha kha phurmani. Tamni bagwi hinkhe Delhi ni simi rajyo abo jotono khumtrang bai subjak hinkhe kurungjak. Aboni bagwino Delhi sorkar, kendro sorkar, kendro je chalok tongnai je leadership rok je khlaimani, abono chini BJP o satta morcha tongo, o satta morcha rok abono khorok patorwi naharo. Ageo gila chikon chikon political party rok sao, "Sabka saath, sabka bikas, sabka biswas, sabka prayas" mani abo tatal, BJP tatal sao mani abo tatal ya, abo kubui wngkha. Tamni bagwi hinkhe BJP Tipra Motha no bo hamjago, IPFT no hamjago, borok no bo bikas khlainani muchungo, borok no bo unnoyon khlainani muchungo, thansa khlai yapri salainani muchungo. Poito khlaiya phano tabuk practical to thansa wng tongkha ble. Aboni bagwino o BJP ni montro no BJP simi poriya. Aro IPFT bo porikha, Tipra Motha bo porikha hinkhe ba khoti kwrwi kha ble. Khe biswas khlaikha phaikha, proyas khlaikha phaikha. Joto sabka saath tongnai hinkhe BJP bai Tipra Motha ek saath tongkha, khoti tam ba? Kaisa satini tolao watwi sijak kaham khe khoroknwi khoroktham sati kaisa o phano tongwi bokhorok siya wngkha hinkhe khoti tamo tongba? Aboni bagwino kaham wngkha. Sabka saath sabka bikas hinkhe ba abo bandima bo kwlaiya, abo thokokma bo kwlaiya. Tabuk hinkhe nwng busu jora twi yapri se mannai. Nono bui sob sokomoya, nono naharya phano nwng automatically kwmanai bo tongo. Jemon CPM no Congress phaidi hin nahaiya bwle. CPM se Congress bai thangwi manjuoyo. CPM rok age chwng kunu motei i Tripura rajyoni kwmaya hin tongmani kwmai thangkha bwle. Thik omtwi haino kebo kebo sokomoya, je jagao nwng motha khawi narak maya hwnkha kai abo automatically abo khosai thangnai. Aboni bagwino ang sadani muchungo nokni media, social media ni bisingtwi je Tipra Mothano bo BJP sokomoya, BJP bo, Tipra Motha bo BJP no sokomoya. Tipra Mothani party Tipra Motha khlaio, IPFT party IPFT khlaio, BJP ni party BJP khlaio. Abo tabuk Dokhin Bharoto gila regional political party tongo, jemon Tamil Nadu hahai, Kerala hahai, Andhra Pradesh hahai, Telangana hahai, amtwi Karnataka hahai. O jagao kunu national political party Congress bo habwi maya, BJP bo habwi maya tong tong le. Regional political party khlainai khlai tongo. Aboni bagwino tabuk BJP ni vote BJP mannai, CPM ni vote CPM mannai, Congress ni vote Congress mannai, Tipra Motha ni vote Tipra Motha mannai. Kintu tabuk thansa khlai khlai kaham kai oroi poroi wngya. Borokni bisingo hamjakmung phaio. Borokni bisingo time, money, energy khoros wngya. Kaisano chaya hinwi chwng saka hwnkhe aro time khoros wngo, energy khoros wngo, money khoros wngo. Hingke chini bisingo misunderstanding phaio. Aboni bagwino chwng sao je tini BJP tong phano khwna Tipra Motha wng mano, tini Tipra Motha tong phano khwna BJP wng mano, tini IPFT tong phano BJP wngwi mano. Borok to kun din kaisa jaga aswk tongya ble. Borokni ideology, uansukmani turuk turuk, nini uansukmani je jaga nwng tongya, hwnkhe o jagani o nini uansukmani kutulwi thango. Aboni bagwino borok fix jagao tongya, chair bo khali tongya, kunu jaga bo khali tongya, khali tong hwnkhe nokbar bai phano aro kuplung wngo. Aboni bagwino je borok je kha kamani wngya hwnkhe abo jani jani lama twi thango. Tipraland to tongo 587 ta village committee o. Greater Tipraland to 2021 ni simi borok ruprekha rimanliya, aboni noksa rimanliya, aboni map khlai manliya. Hai phano ang bar bar sao ba sanani chatiyago je ADC ni phataro je chini borok rokni para tongmani non ADC o 100-150 ta moto chikon chikon para tongo. O para no ADC bising khoboi de ba greater bar khlaina naikha. Hingke je jaga rok age ADC tongmani non ADC wng thangkha. Jemon Bisramganj hai jaga ADC tongmani. Chini Ambassa hai jaga ADC tongmani. Ba amtwi Champaknagar hahai jaga rok ADC tongmani. O age ADC tongmani nono abodi danani ba naikha. Borokni kunu definition ang Tipra Mothani wngwi ang definition clear ang keno bo samani khanaya. Ke ang khai to bar bar no sao je BJP ni je RSS hin tongmani, Akhand Bharat hin jeta tongmani. Ha to alada, Bangladesh alada, kintu aroni Hindu rok Hindustan bai bwkha bai nanglaijak. Pakistan ni Hindu rok Bharat borso ni Hindustan, chini oroni i Hindustan bai bwkha bai nanglaijak. Aboni bagwino Akhand Bharat hima hai Bangladesh bo rajani jaga tongo, rajani proja rok tongo. Nini o jagani Tiprasa rok bode oroni Tipra bai nanglaijak. Aboni bagwi ba Tipraland hinwi sanmani IPFT abono gondi cross khlaiwi Greater Tipraland ba hinlangkha de. Abo borokno ruprekha rinai, abo borokno no sungkhai chanai. Ang khai o Akhand Bharat himani hahaino Greater Tipraland hahai ang nukjago ta. Age chini Maharani Kanchan Prabha Devi 1949 15 October o je merger agreement khlaimani, abo tabuk fulfill wng sukya. TNB 1988 o Rajiv Rangkhol chukti khlaimani, abo bo fulfill wng sukya. ATTF, All Tripura Tribal Force, Lalit Debbarma agreement khlaimani, abo bo fulfill wng sukya. NLFT returnees NNB project himani Noyon Basi rokni group ni abo fulfill wngsukya. Tabuk Sabir Kumar SD NLFT ni kaisa branch bo phaimani bini bo project rok choli tongo, abo busu de fulfill wngno saimaya. Thik amtwi hekleno tabuk writing o rikha, agreement khlaikha India government bai Tipra Motha tei state government. Abo busu jora twi fulfill wngnai. Abo borokni je sannai rok, je rinai rok, sannai rok busu jora twi adai khlai mannai, rinai rok busu jora twi yak pholok rinai, aboni uporo depend khlainai. Hai phano kaisa kok tongo, hakim lori bo hukum lori ya. Hingke abo swijak tongmani ba, o swijak mannani bagwi abo ba je Tipra Motha khlainai party rok sudu Bubagrani dayi deba? Abo joto Tiprasa rokni dayi. Je Bubagra Tipraland, Greater Tipraland sannai Tipra Mothani bisingtwi je demand khlai jodi sujuk mankha hingkai, abo ba CPM Gono Mukti Porishod ni bo lab wngnai, IPFT bo lab wngnai, BJP Jonojati Morcha ni bo lab wngnai, abo to bo personal san manya ble. Jodi manya hingkai, je borok bibinno political party o tongnai, tai bini political party o tongnai rok, bini o motha o tongnai rok, abo taisa sanoi yapri kwrak khlai sannani jora to kwmai thangya ble. Sal to paithak suk thangkha haiya ble. Tabuk 6 mas khator jag rimani hingkai to abo committee khai rijaknai. Election process painani to 5-6 mas pai thanai. I jorao tai hurum durum khlaiyawi kwchang kwchang khlai BJP sorkar phaikha kai je borok election wngna nai tongo je party sorkar phaikha hingkai borokno rinai ble. Riya hingkai borok thani ma sannai. Jodino BJP sorkar, rajya sorkar bai Tripura sorkar, BJP sorkar miliwi Tipra Motha ba Tiprasa rokno, raja ba rajani proja rokno jodi abo fulfill khlaiya hingkai borok chwngno khwikha, ha kotoro tongnai rok chwngno khwikha hinai chwng sikha hingke ba taisa kwrak khlai aro phan thonai chini tabukni sikkito chwrai rok, chwla sikla rok, bwrwi sikla rok yak kwbak tonglak ble. Ok bukcha tongwi jeta uansuk laimani, jeta achuk laimani, aboni bisingtwi chaita ba chaitani kwbang, kaibrwini kwbang demand no swi rikha ble. Tamo hwnkhe political power, economic ba financial power, nini land power, language ni power, abo to sai rikha ble. Hai phano aro definition rinani jaga kwrwi na salai khna. Ke political power ni bisingtwi hinkhe bui salaio. Tamo Tiprasa rok ba politics khlainani power agile kwrwi diba? 1949 15 October o jephuru o chwng India bai merge khlaio, aphuru bo politics khlai tongo, tau bo khlai tongo, ulo bo khlainai ble. Political power ba chwng manjaknai ble, hinwi baksa sao, kintu aboni bising taisa tongman hinkhe. ADC no dakti dakti 50 ta seat khlaiwi, 44 ta khe elected, hinkhe nini wngkha hinkhe choita hinkhe nominated khlainani bagwi dakti deba khlai rino. Ba 2026 o delimitation hinkhe Tiprasa ST rokni bagwi seat kwbang de rino. Ba Lok Sabha ni seat jodi bang hangkai, aro bo de Lok Sabha ni MP rok de ST no kwbang rijakno. Keba hingke ba tinta ST seat jodi wng hangkai MP o, duita hingkai non ST, kaisa khe ST hingkai, Rajya Sabha ni sob somoi hingkai ST no bo de rohorjakno. Hingkai political power hingkai tabuk jodi sorkar wng hangkai CPM ni amolo hingkai a montri, bolong montri, he, nini PTG montri amtwi khlai rio, BJP phai oro revenue minister rio, deputy CM rio, finance rio, nini RD rio, panchayat rio, tribal welfare rio, nini forest ministry rio, nini wngkorok statistics rok rio, amtwi khlai BJP 2018 ni simi ri tongo. Tabuk taisa phaiwi IPFT, Tipra Motha tei BJP o kaitham bodolni Tiprasa montri rokno taibo de power khlai rino, taibo de khomota rino, 64 ta department ni bisingo taibo de powerful rino. Home Minister Tiprasa wngya khu, aro de rino, jemon Mukhyamantri Hingke Home Minister mas bano Swarashtra Mantri Dasarath Deb age Tiprasa to twi phano jephuru bo Mukhyamantri wngkha, Home Minister bini yago kwrwi, Samar Chaudhary ni thani tongo. Tabuk ba Home Minister rok derino. Hingke chini borok ba aswk jora twi prosason chaloknani borok upojukto kwrwi kha de. Hingke chini bisingo strong leadership taibo ma phainai, tabukni sikkito rok chwrai rok taibo kwrwng, taibo sikkito. Ageni borok se lekha pora kwrwi twi twi montri ma khlaio. Tabuk to doctor, engineer, ukil, BA pass, MA pass, engineer rok se MLA wngo hwnkhe bo bongni bising teibo dynamic leadership chwng product khlai tongo. Bwrwi rokni bising leader kwrwi age tabuk graduate leader rok bangkha. Amtwino nai ta, abono develop. Aro kunu chini khoti wngnani kwrwi. Hwnkhe bui hino chwng khosoi thangchenai, kwmai thangchenai, chwngno hunger strike khlai rimani duijon montri ni bagwi de. Tabuk le Tipra Motha hunger strike khlaimani, aswk chaya nungya khlai kolom twi ongkhoroi thuya chaya khlai khlaimani montri lende naisi hi himani haiya. Abo bhul bujiwi lab kwrwi. Montri bo nango, financial power bo nango, i swngcharo je je nangmani abo nango. Abo bagwino constitutional solution rok hi hinkena constitutional solution khlaimani ta abo je sujug subida maya sak, i hao tongtwtwi kwmaya sak sujug mannani himani abono wngkhna constitutional solution. Hwnkhe abo bui jodi hino hwnkhe abo montri lenden nai hwnkhe abo borokno se sungwi si tong. Ang to tamo sachinai. ADC o rang rohoya BJP IPFT sorkar hinwi Tipra Motha bar bar samani. Tabuk khe ADC ni EM, CM, chairman rok, MDC rok council tam sanai. BJP, IPFT, Tipra Motha sorkar ADC rang rohoya hinwi se ma sanai belai. Karon tale Tipra Motha ni MLA bo montri, IPFT ni MLA bo montri, BJP ni MLA bo montri hingkai. Ei Tripura sorkar BJP, IPFT, Tipra Motha ni montri rok, rajya sorkar ADC ni prosasono rang rohoya hinwi se Tipra Motha ni MDC rok bo Tipra Motha ni montri ni ma kul sinai bla. Aboni bagwino tabuk Tipra Motha ni borok rok hwnkhe oro phaiwi cabinet minister wngkha khoroknwi. Hwnkhe age bo khati tonijak kaitham, tei kaisa khe baki se tongkho. Saboni kopalo bo nang tongkha saimaya. Hwnkhe aro hwnkhe age se montri ripaibi kha sap. Blank se kwrwi. Hwnkhe aro jodi oro bo nwng Tipra Motha ni borok rok montri wngphaio hwnkhe BJP ni MDC ni bo aro EM ma marinai. Jonojati Morcha rokni demand. Jonojati Morcha rokni demand ni abo mandatory mas marinai. Tabo aro deputy CM post tongo, hwnkhe deputy CM khe wngwi hwnkhe Tipra IPFT BJP ni borok no marinai. Ahai de wansuk dai tonglai kha saimaya. Oro jodi borok khoroknwi hwnkhe, aro bo khoroknwi sorinani hwnkhe, kaisa no mas ma tikhlainai. Kaisa EM pha ma tikhlainai. Iya khe kunu upai kwrwi. Kintu aro khe ageno post fill up wng thangbai kha. Sabka saath, sabka vikas. Sabka vikas, sabka vikas bole. Nwng oro hwnkhe sabka vikas hinwi montri nai paikha, aro hwnkhe sabka vikas hinwi tala rijak. Abo sabka vikas wnglak bole. Ka aboni bagwino bujinai kwrwng rok, joto sinai rok, nukjak rok, abono balance khlaino agok lai khna, abo jorano kok sanai. Chwng jesuk phano sadi wngya abo, abo kendro BJP, aro Tripura ni BJP prosason, Tipra Motha ni borok rok balancing khlaina abo thik wngthothok khe ma tongo. Chwng Jonojati Morcha jesuk phano chirikhok sadi abo wngya, decision nanai Delhi. Hingke Poschim Tripura hingke chini ex CM already declare wng thangkha. Poschim Tripura o hingke BJP, IPFT, Tipra Motha ex CM no BJP ni poddo chini vote rinai. Abo haino belai. Khe Purbo Tripura hingke je candidate wngnai, bono BJP, IPFT, Tipra Motha rok vote ma rinai. O jaga candidate hingke aro BJP ni chini ageni kwcham MP de manphino, naki Tipra Motha de manno. Jodi Tipra Motha mankha khe sabo candidate wngno hingke bazaro hingke tang gilama dui tin ali ni borok ni bumung khwnai tongo. Aboni bisingo Raj poribar ni borok ni bumung khorokbrwi ni khwnao. Bubagrani kok khnao, bibini kok khnao, chini Rajkumari Pragya, tei kaisa Rajkumari Priti Debbarma Singh, Ranchi o kaijak thangkha bong Raj poribar baino, arini phano tubui bwcharinai rok bo hin khnao. Hingke chini ex deputy CM Korta bobo Raj poribar nino bono bwcharinai hin khnao. Chwng jeswk phano abo chirikhok sari chini kok bai wngya. Siddhanto nanai Delhi bai Tipra Motha. O jagao jodi Bubagra bwchakha hwnkhe kaham. Bubagra bwchakha hwnkhe omtwi kaham. Ani mote, ani feeling o. Bharat borsho o Uttor Purbanchal ni national figure leader kaisa mang kwrwi kho, except P A Sangma ni prai borok salaio. P A Sangma thwi thangjakha, kwrwi kha bo. P A Sangma ni ulo tai national figure leader atta rajyo tongmani Uttor Purbanchalo kebo kwrwi. Tabuk wngnani upojukto fitted hinkai Bubagra, tabuk jora twi hinkai Bubagra, hinkai chini Meghalaya ni Chief Minister Sangma, hinkai Arunachal Pradesh ni kaisa kuisu tongo, amtwi rokni bisingo. Jottoni hile raja hini chongjagoi sijakmani hinkai Bubagrano. Tei nini Assam ni, Nagaland ni, Manipur ni, Mizoram ni hinkai raja shobdo thepanani jaga kwrwi. Bo khai raja. Khe tabuk chini CM, chini Swarashtra Montri songse Maharaj Pradyut ji hin tong hinkai, tei buino hi hinbo. Khe i sujugo ang bwchaya hini hinkhe abo chini borokni talikha hamya hailangsa wngma haide wngjano do. Abo to borokni bepar. Raja, Maharaja, koto koto netarokni bepar. Chwngtwi chuktwi chukyatwi borok rok chwng tamo sanani tongba. Aboni bagwino hino. Chongnaisa borokno chongkha, borokno twidulna nango. Ang khe hino je Raj poribarni borokno Bharatiya Janata Party borom rio. O boromno yachagwi bini projarokno seba khlainani sujuk. Obono chwng mankha khe sao. Thanai election o chini Rajkumari vote bwchakha, fail wngkha. Ulo no nukjakliya biyong thangkha. Tabule chwng Pritini khe si siniya kho. Boroni bo phaikha hwnkhe tamo wngno. Nwng Ranchi o khe Ranchi bwchai ta borok oro ba hi hi ne bwle buina. Aboni bagwino Bubagra hwnkhe chwng bai achugo, chao, bwchao, thuo, ha? Joto bai tongo, chaya nungyai tongo hwnkhe Bubagrano no bui sinio. Tai o Pragya no sinio. O Priti hwnma rokhe totong totong ya tak se bumung kai phai bwle. Bui saman ta. Hwnkhe Bubagra wngkha kai khotiya. Kaham no chini. Wngmani hai ma tong ta. Abo to ang buino majra berna muchungya. Ang chuk bai chuk se majra berma nugo. Bises khe ang nukha, ayang Monu Monpui route o, aro o Masli ni simi ayang Kanchanpur thaman je lama o. Baluk kha aro current sungmani. O current tarno rawoi, o kuniya swnamo, kuniya chini borok rok phalu. Current tarno rawoi hacksaw blade bai abono phalwi rohoro. Solar reke solar phalwi chao. Abo phaldi hi riya bwle nono na. Hinkhe chini borok rok hinkhe current office o thangwi tamo chini current phaiya hinwi sanai borok khoso. Hinkhe je kunu montri tong bwle MLA kwrwi jaga kwrwi. Tabuk chini Krishnapur elaka o kunu jaga pherang chati kwrwi hinkhe aro aroni tribal welfare montri no romna rwngya diba aroni borok. Waksa masa mannani bagwi hinkhe ba aro nini loan mannani bagwi ST corporation hinkhe ayang tokla mangni phalai montri nok phaiman bwle. O borok sungdi, montri no sungdi, nono chwng vote di rohorkha, chini oro current chungrina nang khe chungriya. Chini oro current chungrina nangnai, current manna bagwi chwng tamo khlaina nang sadi. Joto MLA, MDC rok tong phano saya bwle. Hinkhe tabuk sohor elaka o hinkhe current buduk rawoi kuniya khlaima nukya ang. Ang ani borokno chaya hi himani ya, kintu amtwi bo tongo. Hinkhe chini borok rok hinkhe thangkha hinkhe ang BJP o nugo. BJP ni neta rok thangkha hinkhe prai no sao chini borok rok, ano mondol president ridi, ano general secretary ridi, ano omuk pod didi, ano waksa didi, chikon baniyani loan didi hino. Wanjwini area o thang hwnkhe tamo sajak hwnkhe, chwngno ATM ridi, chwngno bank ridi, chini yango bus chalu khlainani ridi, chini lamano black topping khlaidi, chini yango abo current ni chwng wngkonai khuti kainani dorkar hwnkhe chwng nijeno kainai, chwngno tar ridi. Amtwi hinwi sao, sanmani se pherlai hwnkhe i hani bwsa chwng hinwi buini mang dosari chaya. Ang nugo CPM wanjwi bai CPM, Congress wanjwi walai laiya. Aboni bagwino chwng bai chwng khai walai laiwi thwi laio. Aboni bagwino ang sana muchungo, chini bo jaga golot abono rectification khaina nango. Chwng onek salaio, Tipra Motha chaya, yang chao, abo salaio. Abo buini dophani bising khe salaiya. Abo chwngno chwng rectify khaina nango. Abo Atharomura, Bormura, Langtrai, Sakan tango twima twisa phai paio. O aro khe twi ma nungya, je jagani twi phaio, je jaga phai twi bwthak phaio, aro khe overflow wngo. Teliamura ni twi no twlangwi Mungiakami khanwi o. O aboni tender manwi khe sabo Sintex bai. Chini borok rok maya, lenden hamya. O abono chwng thik khlaina nangnai. Berma thokjago, berma khlaina rwngya. Hai ble, abono chini bo jaga gaping tong, chwngno swrwngna nango. Aboni bagwino tabuk talika kaham. Kaisa mobile o duita sim wngkha. BJP khe kaisa mobile, duita sim. Tipra Motha bai IPFT duita sim ble, kaisa khe postpaid, kaisa khe prepaid. Mobile kaham. 3 in 1. Kaisa wngkha ono tape record bo tongo, radio bo tongo, mobile bo tongo. Amtwi khe tei kunu sotru kwrwi ble. CPM bai Congress hwnkhe tei abo diboro phano tos bui phano nai rwtwk manglakha. Amtwi haino bwle kaham. Abono wngthong chwng naio. Je tabuk Tipra Mothani montri rok doptor ma hwnkhe kaham khlai chaloknai. Borok oro salaiya koi rang rohornai ADC o rang kwbang mannai. Maya hwnkhe age borok jeta kulmani BJP rok, BJP IPFT sorkar rang rohoya, ADC o rang rohoya hinmani. Tabuk aroni MDC EM mani hinjaknai. IPFT, Tipra Motha, BJP ni montri rok rang hoya hinai. Hai ble, aboni bagwi ang sana muchungo jora kaham sokpai tongo chini, naisingdi, khalokdi, kwmaya chwng. Musukno kapai khai rwma hai, kapai khai rwma hai khlaikha. Mokol muktwi phaiyaui, bwkrajwk thwikhe baksa, ba bwkra thwikhe baksa, khuktwi phulwi kama hai se bo abo. Borokno taibo se mwsadi hinwi sao. Je mwsai tongnairokno ta mwsadi hinwi saya. Tai se mwsadi kham kotor kotor naui meeting kotor nai mwsalai. Sat sumudru ter nodi bo kotoi rohor. Sat sumudru ter nodi bo kotoi rohor. Nwng la amno da nu compromise wngba. Nwng la amno da nu compromise wngba. Omo hai khe natok khaiwi 2023 no alliance wngwi montri rok wnglai khe chakha. Tangla hai khe natok khai khe ba. Haiya da. 2023 no thansa khe bwchalai montri khoroknwi ba khoroktham nai mankha hwnkhe. Hwnkhe tamoni twi natok kha. Abo sangma hwnkha, abo natok khlaimani ba, abo sara tei khung hwnkhe. Tal dok, mane abo khai, bo khai rwkha. Musukno kapai khai rwma, kapai khai rwma hai khlai. Chwng maina khai musukno kapai khai riya diba, bo tei chai maliya. O tal dok bo kunu se kok tei sai maliya ta. Mane nini bak motamot ni odhikar no horon khaikha, seka. Musuk bai kha. Oro to bo puilano bini ko aroni kutuli phaikha. No compromise without Greater Tipraland. Obo kutuli phaisuk kable dang dang. Nang tam sana ta. Obo twi ba ko Bijay Rangkhol bai Rajiv Chukti wngkha accord. Laldenga o accord khaikha. Laldenga accord khaima kai punang rijom mankha. Kenu tai kubuni dam Telangana nama phano, Chhattisgarh nama phano, Jharkhand nama phano, Ba u Ladangam phan accord khaya ble, chukti khlaiya ble. Chukti khe mankhna ble borok. Hingkhe oro ba iko tamse iko ATTF bai bo Lalit bai bo chukti wngkha Dosrot song. Chukti ni le bwswk bastobayon khaiba, khaima kwrwi ble. Omo chini Tiprasani mokolo hachingsa sarmani khlaijak kha ta. Ta hoito borok khwnatokjak la, o ang je kok kubui samani, abo ano swi musuk wak no hwnai. Kintu ulo ang thwima yagulo phano, bo o salo omtwi o, omtwi dino o kok sai kwlangmani mo kubui saka hwnano. Ang agi bo saka, bubagrani chehera chwng ulo nuknai. Nukha, no compromise. Tamo compromise khaikhe ba, abo seng sengma bo baksa ano chajakya wngkha phu. Nwng constitutional solution ba duita Article 2 and 3 and 244A, abo da. Bo ta hai sai to, mangkha paikha, mari paikha to, nalai no chao. Ken nini commitment to nwng apti khe riya ble. Jonosadharon no, public no, nwng ta no compromise without Greater Tipraland. Hingke biyang le nwng thangkha ba oroni wngkha yakarwi. Biyang khalangkha, abo se ma swngnai ble. KM Chenna Reddy no Chief Minister khlaikha Andhra Pradesh ni Indira Gandhi. Wngkha yakarwi tamswk mo Telangana rajyo yakarwi ma mankha. KM Chenna Reddy mada malangkha, malangliya ble Telangana. Sabo tukha Chandrasekhar Rao, Congress bai alliance wngkha, 2004 o bo agriculture minister wngkha. Omo yagulo bini Telangana implement khaijakya, bo minister yakarkha, MP bo yakarkha, vote MP vote bwsai pass khaikha, ulo onoson tongkha, tongwi se bo 22 din da 20 din onoson tongwi se bo Telangana rajyo Congress tongwi ble. Buphuru kwthai kwthai mamani nukha ba. Indira Gandhi bai TUJS alliance kha Sixth Schedule twi abo belai khe borok dorba ma khaikha. Tobo Indira Gandhi chini borokni bagwi nahama bai se bo wngkha 1993 salo, 94 salo ri rwble. 84 salo ri rwble. Sixth Schedule. Agi ko India government bai ko Maharani Kanchan Prabha Devi wngkha ble. Nongni Tiprasa rokno chwng naikolnai, jottono khlai tonnai, mungsa norokno dera rwglak mani, ai, abo nana rwkha. Ebong Sardar Vallabhbhai Patel bo saka, a kok nana rwkha, narwkya ble. Buphuru narwkha ba, TNV Accord phuru bo tinta singwi lama rwma kasukha ble borok. Rajiv Gandhi ni bai accord wngphuru. Buphuru le kok narwkha ba, hwnkhe o swkang high power modality committee ni khaiyokha, NC Debbarma, IPFT bai wngkha BJP ma mankha, ta mankha. Abo to kaisa kaisa referendum naikhe to bukcha mang se dula, ebong tamo twi le nor khaikhe ba. Land rights samni yago, state ni yago ya da. Economical power samni yago, state government yago ya da. Kendro direct oro sasaka ba, direct fund nongno rohornai hinwi sasaka. Sixth Schedule no direct fund rwnai chwng hinwi sasaka. Sama nungya oro. Result next o nungnai. Bwswk jora borok wngkha, tabo ang advance sana naiya o bepar. Bujikha? 6 mas bisa ar nungjaknai. Borok sanya. O bugra hwnjaknai bo sanya. Sanma kwrwi. Baba u wngkha se mokol muktwi phaiyaui bwkrajwk thwikhe baksa, ba bwkra thwikhe baksa, khuktwi phul, wngkha khuktwi phulwi kama hai se bo abo. Acha, kaisa example tongo. Dosor Deb, agi Chief Minister wngya phuru khub Chief Minister wngna bagwi wngkha, muchungjak kha. Bo Chief Minister wngwi tam tam khai mankha. Bini Chief Minister amolo Rachon toi sokjakya da, Rajkobra sokjakya da, Takomabari sokjakya da, nini ko Khutnabari sokjakya da, bwtharjakya da, khoroktham tam khai mankha bo. Samni yago bo Chief Minister bo bini thani power kwrwi, Home Minister aphuru wngkha se. Bap tong tam thang o kok. Bini bo pok thangkha. Wngkha bwchanai. Donpur bwchanai CPM ni. Puro pok thangkha bini bumung. Portfolio tam mankha bo. Wngkha tabuk je tini swmai tangnai rok. Tam tamo rijak kha no, ang naijakya. Kunu portfolio bagya kho. Bagya kho. Bak ni samna under bo bo. A phai bo chief minister ni yakon thanai bile. Chief minister khai khe tang hinsa bo. Plus je tabuk sannai rok bo really sanya. Borok vote o, vote, Tipraland sanwi sorkar thangna bagwi se bongni target. Swkangni bo IPFT ni bo, tabukni bo. Tabukni Mothani bo a target se. A target ni tini wngkha o jaga phai bile, o accord o kwrwi bile. Strong leader, determined tongna nango. Je leader, agi IPFT ni phuru bo determined leader ebo dabi no twi power ni se determined. Tabukni bo hoito bo power o thangya, buino rohorkha. Power ni determine se. Actually, Tiprasa ni mukti nango, abo kwrwi. Abo tongkhai, tini sijak tongo. Tai buphuru, hoito bo tau 40, 45 wngkha na. Chini boyeng thangphuru khai, sao khainai. Ang khaimaya, ani bwsarok khaimanai. Bwsarok khaimaya, busuk khaimanai. Busuk khaimaya, bora khaijinai. Ahai khe tongya bwlai, bini to kaisa limitation tamo le time, nwng hai teng tei zero point thangai le tamo khainai ba. Nwng bwswk, mane, greatest scope tongmani. Agi IPFT bo tongmani, tau Motha bo tongmani. Kintu abono to saya ta. Saya baino hoito uklok twi kunu mungsa greater interest ta tong bini personally. Tongmano, au public rok saimaya. Nini kha kamo khe bo hai bini, obo hai greater uansukmung ba bini target rok tamo wngnai? Abo ulo result mannai. Ang tau ahai wngnani hwnwi to saimaya bwle. Ang prophecy khaikha bini greater interest tongmano. A jaga bo kwchaui tongo. Bo actually really bini bai bo satrwng kha bwle Tripura no dui bak wngnani riya hwnwi. Small state, very small state. Bini bai saya bwle very small state, oro aswk huge number of in migrant, migrant rok oro ta thitok sidi. Chwng zero point o thangani saya bwle sata. ছোট ত্রিপুরা কি করে সম্ভব divided? Hai se sabole kwbangma political party rok sada, a borok bo sayale, toma Congress, toma CPM, are, toma BJP sayale, obo ছোট ত্রিপুরা। এখানে আর মানে বহিরাগতদের স্থান দেওয়া চলবে না hwnlai. Continue phai tong bole. Nge norok dara chwng Tiprasa chwng uansuk sidi. Chini future tamo no. Borok tau bagorong barwi montri wngkha, gari kawano, red light kawano. Tongthok tonglai no paikha. Tongna hwnkhe to o je dabi uno kwchai tongbai khamu. 18 BJP no power tubula khamu. 23 BJP no power tubula khamu indirectly. Indirect tu khable. 42 ta seat rwi. 22 ta seat general rwkha ble. Rwi twi phaikha ble. Abo da no compromise. Demand no kisai tubuo, power thana bagwi se kobor bai o. Public abo bujiya. Alada mane Tipraland puila IPFT samphuru bo amtwi wngkha, tao Greater Tipraland samphuru abo twi wngkha. Ekdom phang phang jotoni mokolno no phiyogwi rwkha. Kintu chini Tiprasarok Bible o kaisa kok sama hai, mokol tongo mokol kwrwi, khunju tongo khunju kwrwi hai wng tongkha. Chwng mokol phiyok naiya. Ebong khunju bo, khunju bai bo kwkhwrwng khai khna laiya. Oro chwng kwthai tongo. Ang uswkang nono waisa interview report saka. Soyong Ishwar Kaitor hwnwi je chwngno swnamnai, bo chwngno khairokjak suk kaham kai, he, nwng Mongol Koloi no leadership wng sidi, ang nono phan rwkha, hwnkhe ba nwng thwng charwi phan mankha, ebong nini kok bui khwnakha, ebong nwng je kubui kok himkha, jotono proof khai nwng ri mankha, a bororok, abtwi borok phai achai phai nangnai. Oro hai maya kanna wngkhe chukya, je naima ta, obtwi nuk tong ta. Ringwi tongo, phaidi khailaiano, public response khle bahai khainai. Ang bo sakha bole, ang bo Kaitor bai Ishwar bai chongjak leader ya bole. Ang just ekdom buini slai joto tolani leader. Jeta ang claim se khaimaya, ang leader hwnwi. Ang kaisa follower ba ang se lata sungnai, lata sungwi tongnai se. Ang tangwi claim khainai. Public phaiya, ringnaio phaiya, kok kubui sainaio, swi wak musuk se hinjak wngkhe tamo sanai la. Belai kok kotor. Boyes bo motamuti wngwi tongo. Phan seng tongna nango. Jeta noyo, noini simi chenglai phuru 10 jora. 11 khaino chehera sijak thangkha. Ang bo belai sorol wngkha. O sorolni bagwino tini derakha. Abo ba 17 bo wngkha bwle. Hatai kotoro IPFT mankha hinwi second je bar salai Komol Koloi bo swngkha bwle. Ma mankha ba, ma mankha, sabo saka, saka ni swngkha bwle khwnanai kwrwi khlai waisa gurum sai gurum, gurum sai gurum, kham tangkha. O Upendra Reang koni Damsorani, bono swngkha. Tamo aswk tongthok lai kha chwla, ata, hinwi se, mankha bwle, hinwi se. Tamo manba, Tipraland, sab saba, NC Debbarma. Kukubuida, NC Debbarma le tatal saya ta. Ma mankha. Ma mankha. A borok tau bathong barwi Motha bo thangbaikha. A borok no. Aphuru mwsanai rok thangbaikha tabuk. Thangya da? Hwnkhe aphuru mwsamani le chwng khai mwsakra, Tiprasa rok khai mwsana khai khub kobor chwng. O mwsakra wngwi no mwsana muchung lai khna ta. Tamo tamo mankha maya, miya kaisa ko bason rwma tongla. Land ni kok. State list, concurrent list, central list. State list o land no rwjak, mane government yago. Finance, state ni yago. Government of India budget khaikhe finance direct state government no rwo. State government finance ni joto kisu khalai. Nwng tamsiko municipality phano wngthun, nogor panchayat no phano wngthun, district council no, 16 no phano wngthun, bo rwnai. Nwng kha bini under o. State ni under o Sixth Schedule. State ni under o municipality, nogor panchayat, joto bini under o. Hwnkhe borok le nwng abo sai tongkha ba, abo mannai, mankha, economic power mankha, economic power state no rwngta. State economic power exercise khaina. Nwng saya kubla ro direct ADC no pura puri fund rikha ko. Direct fund. State ni aro tai thangna nangliya. Direct ingoni Sixth Schedule rikha. Sa saka ro totong clear and clear da sa. Ngai boro pori ni da kwbangma educated headmaster rok nugo. Tongthok laimani bung kaya. Omo hai khe ma mankha, agi Dosrot Babuni amalo se lekha pora kwrwi sikito bororok siya. 54, 55, 56 rogo phatani borok narwgwi rwmani 4.5 lakh chiri khoklaikha chini bororok. উদ্বাস্তু আগমন বন্ধ করা চলবে না, উদ্বাস্তুদের সুস্থ পুনর্বাসন দিতে হবে। Aphuru se bulwngni mano. Sikkito kwrwi kha, sana, bujina rwngya. Tabuk aro to BA pass, MA pass, korok bo tongmole tamsi kamu Law rok bo tong le, borok khai toli naiya diba? Toli naiya de borok? Direct nwng statehood ni power, Article 2 and 3, Tripura o tini simi implementation wngsinai. Abo accord bo nangya, o kwmwino bo. Abo accord buphuru wnglaiba, bolong borok rok bai wngkhe wngkha, Laldenga bai wngkha. Wngkho Rajiv Gandhi, Bijay Rangkhol wngkha Rajiv Gandhi. Aphuru bo nongni o tinta seat bai wngya hinwi saka, norok wngkho se tlang thangni, UT phan tlang thangni. Chini hang tam bangnani. Oro se wnglai tongla chwng. Hwnkhe tai bwswk thangkha, Dosron duk, Dasamasong duk thangkha. Tak tei kisa duk phai tongo. Buphuru le nwng overcome wngnai sla. We shall overcome, overcome. Buphuru overcome khainai nwng Tiprasa rok. Kintu obo pura khela o khlaijak. Ano swi, wak, musuk, tok phano tu. Pura khela o. Ulo ang thibi khe obo toli nai. Game hwnwi uansuknai borok bangnai. Doptor to bangnai bwlwi. Doptor ni samung tangkhini to samung ni joto control power khe to chief minister. Nwng tini rohorkha phai chief minister abono chajakya hwnkhe bo a file no muthungwi tonwi mano. Lerwi tonwi mano. Game khai dabi kha khaiwi sorkar thangma abo se game. Bo tamo montri thangwi game na thwngjak tamo thwngjak to bong bepar. Kintu bo montri mankha hinwi bathalaimani abo ulo nukjaknai. Ulo khe nwma nukhani tala da nukha, nukhani tala nukgani. O chwng agi chini borok rok chuan sukai. Chuan sukai a chuan no dului akoi jak khai ulo khe bwrwi rok tang khoi ba. Nwma nukhani tala da nukha, nukhani pwtak, pwtak, pwtak phaimani tala nukgani. Tao nukla. Tao khe chwng kubui kok sanai hwnkhe swi, musuk, wak, tok, bono phaigra tok, musukno, haino, swino se nang. Keno asol toli naiya. Percentage tongnai tabuk ano ang je o samano hamjaknai bo. Percentage kisa tongnai, besi le wngla kom wngnai ta. Ayang mang thanai. Kara tao kwtwi ayang ar tao misru kwtwi, kwtwi ma wngnai. Kwtwi mankha ble minister mankha mani kwtwi mankha. Kwtwi mankha khe misru wng thanai. Tao agi Anil babu no chajakya phano se sar sar wng thanai. O tamse Biswaketu no chajakya phano sar sar wng thanai. Bo bo IPFT tongphuru ikono raja no kulkha ble. IPFT ni swbai hwnwi Tipraland se kulkha ble bo. Keno bo aro aro thangwi tabuk bo bai mili tang eko minister mankha ble. Lucky. Borno tai se mwsadi ni sao. Je mwsai tongnai rokno ta mwsadi ni saya. Tai se mwsadi kham kotor kotor nawi meeting kotor nai mwsalai di. Tangwi bono ang ta mwsadi nai bo, bo mwsanai muchung mwsatho. Borok manjak khna ta. Alada wngkho Greater Tipraland. Abo mwsakha ta. Mwsatho. Haikhe hom hom dom dom. Tas tai yakalai di. Montri ma bo mwsadi. Mwsana nango borok. E ho ho khe mwsalai di. Taibo. Tang kwchana tong borokno chwng tam sana tong. Tabuk totally je dabi jotono mane swkamai rwya, sat sumudru tero nodi bo kochoi rwui kha. Tabuk clear. Omo nai nagra thobo hwnai tong hwnle. Tai tang ba omo nagra tho, om phan thugam le. Nwng la amno da nu compromise ba. Ha, amno bai nu compromise. Nwng to omo sana bagwi sara Tripura ni duniya ni bwrwi bodol, sikla bodol, u tamse somajpoti, tamapoti wngwi ya na ble. Nga somajpoti tongnai rok kisa uansukliya da. Jeta nini rajyo tongmani, tabuk nwng oro microscopic minority wngwi o rajyo chini liya. Nwng nukya diba? Naila Bharat borso bu rajyo tong, chwng hai. Ha, amoro nuk na ble, borok itihas pori na ble. Tam pori borok. thangna bwle, nini Andhra bo thangna, Andhra dui bak wngkha, Telangana buphuru 2013 o, 14 o, iko swkang Ladakh wngkha 2019 o. BJP ni field level o, office level o, prosason level o je mamani BJP ni samung khlai tongo. Tabuk Tipra Motha, Tipra Motha ni samung khlaio. IPFT, IPFT ni samung khlaio. Tipra Motha rok 28 tarigo hunger strike khlainani hwnmani chaya nungya tongo, je dabi maya sak, jodi dabi maya hwnkhe thwiphan thangmano. Hingke oboni bagwi andolon khlaimani borok abo bongni bepar. Karon jekunu political party no gonotontro ni bisingtwi khlaiwi movement ma khlaio. Movement bo kaisa jekunu political party ni kaisa samung, kaisa part. Abo borok khlaio, khlai tongo, khlai thung. Kintu BJP, BJP ni development samung BJP khlai tongo. Tabuk hwnkhe ang BJP ni MDC wng tongtwtwi, o aboni motamot tamo hwnkhe, motamot osuno je Tipra Mothani je Supremo Bubagra, bo khlaimani Tipra Motha party ni simi bagwi khlaiya, abo bini joto projani bagwi khlaio. Aboni bagwi ang kunu birodita bo khlaiya, hingkhe aro thangwi somorthon khlaiwi borok bai chubachu rwnani amtwi baiya, karon ani bodol ang khlai tongo, bongni bodol bo khlaio. Hai phano ang nukmani nongni media, social media ni bisingtwi khlaiwi Tipra Motha BJP ni B team hinwi onek salai phano, abo ang nugo BJP bai Tipra Mothani borok rok Delhi level o jogajog tongo, kok salaio. Aboni bisingwi kuchuk level o, kuchuk beremo, bomtwi borokni kok malaimung ang to siya. Kintu thanai assembly election wngthong, Bidhan Sabha ni by election wngthong, o jaga rogo chwng nukmani hinkai abo jani jani khlaimung ja khlaio. Kintu political party ni jani jani gain jani jani wngkha. Aboni bagwino i beparo bongni pokhe bipokhe sanani ani kunu kok kwrwi, osono ang sao, bongni party ni activities borok khlainai, BJP ni party ni activities BJP khlainai. Hinkhe bo jodi khlai tongmani abo CPM, Congress, BJP, Tipra Motha, IPFT, joto Tipra dophani bagwi khlai tongo. Hinkhe o abo je birodita khlainai khlaio, birodita khlaiya borok khlaiya. Abono borokni movement, borokni bepar. Tabuk nwng as a Tiprasa wngwi Bubagrani o sanmungno thinango bobo hai wngno, je o movement khlaimani situation Tripura hasteo bobo hai wngno? Jekunu movement no purpose tongo, purposeless movement ya abo, purpose tongo. Abo i hao i dopharok khosokha, i hao i dopharok bongni jeta right manna tongmani manya, i hao bini dopharok khosoi tongmani jorao phainai salrogo kwmasuk de thangno. O aboni bagwino tabuk bahai kwlai sorkar je rinai bai, je rinaisa, jehetu India government chalok tongo, bahai kwlai abo CPM jemon i dophani bagwi mungsa khlailiya, Congress bo jesuk khlaina tongmani khlailiya, kintu BJP i Tiprasarokni bagwi onek kisu kaham khlai tongo ba kaham sawi tongo. Oboni bisingtwi tai tamo tamo mannani tongkho, bo je sanmani Greater Tipraland hindi, constitutional solution hindi, ADC o taibo empowerment hindi, direct funding system hindi, revenue power hindi, area demarcation khlaiwi oroni borok rokni land right rok hindi, borok je samani central government, state government tai Tipra Motha ADC prosason no bahai khlai salaiwi i problem no solve khlainai, i abo salainani nango. Karon chwng nukho bibinno state o, Bodoland rogo ba Dima Hasao rogo, Karbi Anglong rogo nugo. O aroni borok rok, sengkrak rok, aroni thamchi kutung rok India government bai salaiwi gila achievement manma rok no chwng nugo. Kintu Tripura rajyo o 1988 o Rajiv Rangkhol chukti rokni onek achievement no chwng nugo. Omtwi khlaino gonotontro ni movement tai bibhinno movement ni bisingtwi khlai i ha sakao thang tongnani bagwi je je andolon khlai tongmani abo songbidhan ni bisingtwi no khlai tongo, abo kuno osangbidanik ya hinwi ang uansugo. Tabuk je omo hai tumungno hunger strike o tongthugo, first unto death hunger strike o tumungno mungsaswk deya khe, hai khe abo state government tei central government ni pari nai hinwi Maharaja je statement rwkha, abono twi nini uansukmung bahai? Tabuk Maharajani to, Bubagrani to sori bo hamya, bwsak chaya, praino nugo, himwi maya rok tongo, wheelchair rogo ma thango, bwsak chaya. Hai phano bo ani dophani bagwi ang thwina khe thwi thangthung, jodi thwika hwnkhe ang hunger strike tongmani jagao, chaya nungya tongmani jagao jodi ang thwika khe, aro no ano sokdi hinwi kaptwtwi sama rok. Kunu kisu karon bai jodi thwi phan thangkha hwnkhe, Tripura o jottoni hile abo Bharat borso ni kolongko wngmani hai ma tongo ang. Hinkhe Uttor Purbanchal ni je borok rok bo i abono twiwi kaisa birat kaisa laibuma wngthotok hai ma tongo. Aboni bagwino ang to borokni bisingo tamo bomtwi salai, salaiya ang saimaya. Ani personally khe ang obono sanani muchungo je i dopharok lahana twi kwlai tongmani BJP sorkar siyali tongya, BJP party siyali tongya, BJP ni borok, BJP ni party, BJP ni sorkar, ba CPM, Congress, jekunu borok phano, oroni wngthong, phatani wngthong, i borok rok really kwmanani lama thangsukha, abo Delhi ni borok, Tripura ni borok jotono sio. Sititwi jodi taibo abo thunglai tongkha hwnkhe, abo thinango tabukni je sikkito chwrairok, abo mani nahar glak, agi je wngmani wngkha, Uttor Purbanchalo je satta atta je rajyo, o aboni chwrairok tabuk national, international level rogo bongni academic sound PhD khlainai gilarok tongo. Borok tabuk national level ni borok rok je motive twi tongo, o level o North East ni siklarok, North East ni leadership rok bo abo uansukmani jora sokpaikha. Aboni bagwino kunu kisu wngkha kai abo jottoni hile sitra suknai laibuma, laibuma sitranai hai ang ma tongo. Hwnkhe abo jodi thungwi tongo ano hinwi sawi ang thwikhe thwikha hinwi kunu kisu wngkha kai abo dai India government bo wngnai, state government bo wngnai hi himani abo saya phano, bo saya phano automatically haino wngnai bile. Abo jotono abo phatar wngthong, national, international level ni borok rok abo India government bai state government no abo phingkluk da hai ang ma tong. Tabuk omo hai khe kisaswk bising twi koktwma manmani. I je Maharajani je demand, Maharajani je sanmung constitutional solution. Hasteni tabukni CM Doctor Manik Saha abono gosiya hinwi je chwng saimano. O bwswk jora tei kubui hai khe logic tamo? Greater Tipraland le gosiya. Central BJP bo gosiya, Tripura ni BJP bo gosiya. Abo sudu borom gwnang Mukhyamantri Doctor Manik Saha simiya. As a whole BJP party, tai BJP ni je bini morcharok, BJP party ni je ideology, Greater Tipraland gosiya. Abo badi phano, jemon ADC no unnoyon khlainani, ADC no phan rinani, ADC no taibo phan kwrak boksinai, ADC area ni village committee rokno develop khlainani bagwi khai rajyoni BJP, central BJP jottoni agree. Doctor Manik Saha bar bar sao, ADC ni unnoyon chhara Tripura rajyoni unnoyon wngwi manya, village committee ni unnoyon chhara BJP Tripura rajyo unnoyon wngwi maya hinai prottekta montri protekta chini Chief Minister, including chini Jonojati Kalyan Mantri Bikash Debbarma ponto sawi tong le. I jagao abono hino, bahai khlai ADC elaka, Tiprasa elaka no develop khlainani hinai je khlai tongmani, BJP khe bini mote khe khlai tongo, kintu je ADC tongnai rok khai ba Tipra Motha rok khai khlaijak ya hai ma tongo. Abono bo jaga balancing khlainani hinkai borok to sao Tipra Motha rok 1985 ni simi 7 schedule wngoi 1985 o 6 schedule wngkha. Protekta bosor je rang rohorna hin tongmani rang tabuk bo rohor baiya. Toma CPM ni jora wngthung, toma Congress ni jora wngthung, toma tabuk ni jora wngthung, rang rohoya. Rang rohoya mane no unnoti naiya. Hingke kok bai simi sao, oro bo wngkor naio hinai, unnoti naiya hinai, chwngno rang rohoya hinai borok sao. Kintu state government sao, je rang rohormani hingke hisab rina nango, utilization certificate rohoya hinai se state government rang rohoya. Abo tabuk ADC authority bai state government je finance je chaloknairok ba je audit khlainairok, je borok tabuk utilization certificate rohornairok, nainairok, abo naikha hwnkhe-no saboni chaya sijak tong le. Aboni bagwino Tripura sarkar sao je ADC ni unnoti sara, village committee ni unnoti sara Tripura rajyoni unnoti hinwi maya hinwi sai tongo. Central BJP tai haste BJP Greater Tipraland no busiya. Bohraja saka Greater Tipraland samung to tongo. Chwng naio constitutional solution, additional direct funding, land power, political rights, abo hai rokno chwng sano. Abono twi le bahai abo statement bo hai. BJP to tal porjonto Greater Tipraland to riya no, abo bade phano nongno phan riya, ADC no taibo empowerment khlaiya, ADC no chwng taibo durbol khlainai, ADC no chwng naikolya hin saya koble. Tabukbo BJP kendro sorkar tei rajya sorkar ADC no chwng empowerment khlainai, ADC no taibo powerful khlainai, ADC no taibo rang rinai, BTC hai khlai TTC khlainai, ADC ni 50 ta seat wngnai, 50 ta seat ni bisingo 44 ta khe elected, nominated soi jon, khoroktham bwrwi, khoroktham chwla, omtwi khlainani bagwi uansugwi sai tong ble, 125th amendment khlainani, taibo rang rohornani, earmark mani rohornani hinwi salai tongmani. O salaimani jaga buphuru finalize wngno abo ADC authority bai Tipra Mothani je supremo rok bai BJP rajyo kendro BJP salaioi bwswk wngkha, ang khnamanto drafting rok bo wngkha hino. Oro interlocutor rohorkha A K Mishra no. Rohorwi bo oroni rai bai wngwi aro thang kok tonwi khna. Oroni pura jinis no sisuknai borok no appointment khlaijago. Hinkhe bo thangwi oro phaikha protekta NGO, BJP ni Jonojati Morcha, tai nini bibhinno political party, Tipra Motha, NGO, aborok bai malaiwi joto bo report tlang thangkha. Even returnees group bai bo malaiwi report tlang thangkha. Report tlangwi bo thang sawi kana, Bharatborsho to kotor. Kotor ni bagwi je montri rok, kendro ni montri rok bo samung kwbang tongmani bagwi sudu oboni bagwi simi se naiwi final shape o tlangnani abo jora nangkhana. Jodi bo Kashmir issue no khai abo onek borok pressure tongo, whether Kashmir issue is ripen or raw or over ripen ni samani. Munui de bai khlaika naki kuthum ko hi himani. Abo Kashmir ni matter no salsali salno no abo tubuoi salsali salno bill pass khlaioi salsali salno table bulaioi Kashmir ni problem ne BJP solve khlaika. Thik omtwi phano Tripura rajyoni je problem no 1988 o Rajiv Rangkhol chukti ni bisingtwi salsa ni salono problem solve khlai rimani hai i sorkar bo khlai maya tongya, abo tamoni bagwi le tongkha, o jora twi uansugwi nani jora khai ang aswk sogwi jaya kho. Tabuk omo hai khe koklam swlaimani yagulo bo bisi, bisi sa lai thangkha, tabukbo rwjakya, thwngjakma hai wngwi tongo. Ani bo thwngo singno bo lengo, obo hai ekta poristiti wngwi tongmani bo, abono naharwino bwskangni 28 tarik February o hunger strike thangwi tongo. Oro ang kunu particular ang ani BJP ni party ba Tipra Motha ni party ni hinwi samaya. Tipra Motha no chaya hin sama boya, BJP ni chao hin sama boya. Ani kok khe hai. Tipra Motha bai BJP party thansa ya. Party alada alada party. BJP party 2023 o sorkar phaikha IPFT BJP party. Hai phano IPFT ebong BJP party ni somorthok rokno Tipra Motha ni borok rok belai torture khlaikha. O aborokno jole jaga aborokno chajakya wngwi deba abo ba thwngmani ba kwlaikha, na jora mayani bagwi deba abo ba lewi tongkha. Aro Tipra Motha as a whole Tiprasa rok chwngno thwngo hinwi wansugwi o sinjo, ami sabai thwngjakma hahai thwngjago hinwi abo jodi sa phano abo real jinis ta tamo o abo bisingo hapchukya khe abo saimaya. Bisingo hapchuknai sao ba tabuk Tripura rajyoni BJP ni party tei Tripura rajyoni IPFT BJP ni prosason tei Tipra Motha ni relationship tei Delhi bai je BJP ni supremo rok borok bai salaiwi tamo wngkha interlocutor oro A K Mishra phainai bongni bisingtwi khlai IB report joto report o nai tongo bo jaga kwchai tongkha je sinai rok abono tikhlaina nango. Aboni bagwi no hino BJP party, BJP IPFT ni prosason, tai Tipra Motha ni je oroni supremo, hingke oro ADC prosason, hingke rajyo o Tipra Motha ni opposition bench, Delhi government, abo jotto salaioi, karon borok se lama rutuknai, borok se analysis khlainai. O platform wngkha khe final platform, o platform wngkha direct face to face kok sai mannai jat platform. Borokni bising salaioi output phainani bo jaga kwchakha abo borokno sichinai. Kintu BJP kunu din hinya chwng norokno rangni empowerment bo riya bo hinya, mungsa riya hinya, kintu Tipraland ba Greater Tipraland le abo rajiya BJP, kintu nono rang riya haibo hinya, oro BJP Jonojati Morcha rokni bisingtwi khlaino BJP 125th amendment rok cabinet o pass khlaiyai thangnai mukhyamantri ni bisingtwi khlai rohorman tong bwle. Abo Bharatiya Janata Party ni bwkha jodi hamya hwnkhe aswk jora twi thangwi sogwi glak hamo hwnkhe CPM le 20-25 ta bosor bongni prosason tong phano really Tiprasa rokni bagwi abo warai chakmani hai khlaijak swkha. Ang nukmani BJP aswk ya hai ang nugo, kintu bisingo tamo wansuk tongkha. Karon mayung bua hai saka o nukjak tongwi bisingni bua bai laiphang chama hai diba wng tongkha. Ang asugo ang sogwi yakho. Tabuk hunger strike no twi nai Tripura o omo hai kaisa statement hai keba kwbangma video nugwi mankha je MP Rebati Tripura Maharaja no je bo thwikhe thwitong, amo hai rok statement no phirok lai Tipra Motha ni phasing no sakha, Rebati Tripura logo bo niya. Abo hai rok kok phirokmung hai khe ba bwskangni salo Rebati Tripura je MP wng tongmani bo bwskango tei MP mannani bagwi kok khobor khobor sai tongkha. Maharaja no o attack khai tongo, Maharaja ni biruddhe kok sai tongo. Oro sudu Tiprasani, sudu Tipra Mothani bagwi simi Maharaja o sanmung tongya. Joto Tiprasani, twma BJP, twma Congress, twma CPM, joto Tiprasa rokni hasteni manthaini bagwi se sanwi tongo. Abono yasi surwi MP Tripura no je yasi sur tongmani, abono nwng bahai khe phirokmung rwna. Chini borom gwnang MP Rebati Tripura bubagra thwisinai thwikai chao rok himan rok abang khanaya kho. Jodi hai sawi tongkha hwnkhe abo bo jukti twi bo saka saimaya. Bubagra thwibo chaya, chini Reboti thwi bo chaya. Thwile man se chaya. Hinkhe bo thwitong hwnmani abo chaya. Hinkhe thwitong hinwi phano borok kebo thwidi hinwi kebo thwiya. Thwiphuru jotono thwinai. Reboti bo thwinai, Bubagra bo thwinai, ang bo thwnai, nwng bo thwinai. Jotono thwinai. Kintu abo khe bo thwitong, bo hai wngo hi hinlaimani khe abo jolilaimani kok. Amtwi rok saka hwnkhe o je Tipra Mothani je siklarok, Bubagrano thwidi hi hinjagwi khnakha hwnkhe borok bo jolinai. Phainai salrogo de ayango chini borokni bising bising thangwi aborok joliwi deba chini MP ni sago bo hadul rok de khitano amtwi rok bo ta wngthung. Hinkhe ang teibo khnao, chini mwnaiti Patal Kanya bo Bubagrano twma bo chaya saphung abo ang khnaya. Hinkhe ang bazaro praino ang kisa bui phone rok khlai sao, bahai hinwi le hinkhe ang khnaya kho hinwi sakha. Tabuk hinkhe bolong bisingo Tiprasa rok chini mwnaiti Patal Kanya bai chini takhuk Reboti MP no kisa sikla rok tulung tulung jolilai tongma hai hinwi ang kisa bahai mano. Ka aboni bisingo aswk jolilai khe chaya, abo slai kakhlewi de saka, na samani asol meaning de ba alada de tongkha. Jemon chini okra kuk Harinath Debbarma 1000 bosoro phano Bubagra Greater Tipraland manya, Greater Tipraland bo noksa ri manya hinwi samani abo jotono chini Harinath Debbarmano hinbai kha bui. Kintu ang bisingtwi ang khoj khobor naina man hwnkhe, nwng nini Greater Tipraland ba Tipraland jodi sano hwnkhe, dakti dakti noksa khlai di hin samani se bo. Abo kok huijak. Hinkhe abo baksa borok rajniti kokno bujina rwngya. IPFT ni Tipraland le 587 ta village committee no twiyai. Nwng le Greater hinkhe ba biyan twi nwng bo kaisa map khawai buino phunuk sidi hinwi samani se pung. Hinkhe abo kobor ya. Harinath ni bisingtwi no 23 tarik August o 1982 sono Harinath Debbarma tai Diba Chandra Rangkhol. Borok kwrwino parliament o achukjak, je dino pass wngo, je dino aboni Indira Gandhi pass khlaiwi table buo. Tei khe kwrwi borok kwrwino. Tabuk ADC ni itihas, Tipraland wngthong, Greater Tipraland wngthong, ADC ni twi no ble. O ADC no twiwi present ADC 587 ta village committee twiwi ADC khamani TTADC. ADC ni kok saka hwnkhe no Harinath bai Diba Chandra Rangkhol ni bumung khe ma sao. CPM ni khe Dosoroth ni porjonto kaisa kok sana se uchit ya. CPM rok birodhi tamang khlai tongo. Hinkhe Harinath Debbarma bai Diba Chandra Rangkhol ni kok bade ADC ni itihas swi maya. Ang je bujimani. Hinkhe abo borokno kobor rok hino, chaya rok hino, osonman khlai hinkhe rajniti o jeta wngmani wngo ta. Abo bwkha twi ni kok kwrwi. Narendra Modi no bo bui chaya hinya diba? Bui ba wngko no phano, Joe Biden no phano chaya hinya diba? Omtwi rok wngo. Abo kunu bepare politics ni khela no. Kintu asol hinkhe kaisa bai kaisa thwitong hwnmani, kaisa kaisa thwimani chaya. Ang khai jotono kwthang tongwi, jotono i jwngjalno seplenani muchungo. Chini takhuk Reboti ni bising phano jwngjal seplejak thung, Bubagra ni bisingtwi phano jwngjal seplejak thung, chini mwnaiti Patal Kanya ni bisingtwi phano jwngjal seplejak thung, kebo thwiya khai se chao ani kok khai. Ang thwijakna muchungya. 5 bosor lai thangmani yagulo MP Reboti Tripura hasteni wanjwi Tipra jotoni bagwi mungsa hamkraini samung khlai manya. Tei Purbo Tripura asono bo je ST seat o represent khaimani, pass wngwi MP wngkha, Tiprasarokni hamkraini bagwi 5 bosoro mungsa phano hamkrai samung tangwi manliya. Tak phainai bisio bwskango 2024 election, MP election phai tongo. A jorao tei kami amchairogo bono hapnani rwliya. Abo hai khe je khorang kasai tongmani Tiprasarokni bisingo abo hai no nwng bo bahai khe politically uansuk. Hapnani riya hinwi le sao ba. Habwi tongo le o sakang bo Kalyanpur thangwi joining nai tongjao bole. Sob somoi no Purbo Tripura o bo berai tongjao bole. Hingke abo output tamo wngkha wngya, bini report card bono rinai. Karon corona wngkha, hai wngkha, onek disturb wngo. Bo bini je mantwi khlaio, je bini mantwi bo khlaijakha. Ang bai salai phuru samani hingke Tripura rajyoni MP rokni laibumao jotto ni proshno khlainai hingke bo hinwi bo sao ano. Hai phano answer kaibwswk mankha, parliament o proshno khlai, proshno khlaimani kwbang thik tongo, answer kaibwswk manwi abo samung khlaijakha, abo to bosi sisinai. Hingke abo to bahai khlai tamung nai wngya. Ang khai aswk bo sogwi yakhoba, ang aboni beparwi ang kok tamo sasinai ba tai. Borokno sio, jorano kok sanai abo. Hingke bo samungno khlai tongo. Je tam tamo samung khlai tong, norok to media, social media, public, abo to tamo sanai. Kintu bo bising bising habwi tak bo public bai communication khlai tong. Bwskang salrogo bo chwng nugwi, lai thangjak salo chwng nugwi mankha. MP Rebati Tripura ni bisingtwi kwbangma Tipra Motha CPM da kare BJP hapkha. Abo hai khe koktwma rok kao wngwi tongmani. Phiyaba chwng bisingtwi kami amchaini lukurokni bisingtwi koktwmani bisingtwi sai mankha. Tipra Motha ba BJP o je hapainai rok ba CPM, Tipra Motha, BJP hapainai rok dojona phaikha hwnkhe 15 jona, amo hai khe joining program khlaiwi prochar khai tongo bwskangni salo tei waisa MP ticket manani bagwi. Amo hai khe je kok kawai wng tongmani, abo khe bo hai bwswk jora tei kubui wngna nwng as a bodol thansa tongwi bo hai nwng thani report rok. 10 jon joining khlaiwi 100 jon hi sama rok khe ang khnaya kho. Jodi hai wng tongkha hwnkhe abo chwkap nangma hai ta, mai kwrwi chwkap nangmani hai. Ani khe hino 10 jon phaikhai 10 jon no joining khlai khe chao. 10 jon borok joining khlai kha hwnkhe ek poribaro jodi tin jon rok phano khlai voter tongkha khe, tin dosi 30 jon rok joining khlaima 10 poribar ni 30 jon join khlaikha. Ba 30 poribar ni join khlai khe tin 30 90 jon rok ba 100 jon rok baksa char voter rok tongo. Ahai saimano. E borok joto attend kuri phano omtwi sao ba salaio. Kintu asole khai phaiyawi bo join khlaiyawi bo khlai hin saka hwnkhe abo khai o maigola o chwkap dai tonma hai ang nugo ta. Jemon kaisa jagao ang nukha je 1000 voter ni bisingo 750 join khlaikha. Election phuru hwnkhe 150 jon se mano result sheet o. O join khlainai rok biyang thang bai khe ba. Amtwi rok bo wngo. Aboni bagwi no abo jora tabuk bo kaham kho, jora kaham phai tongo. Hinkhe BJP je sekle bo kendro o sorkar tubunai abo imang nukjak, sorkar taisa phaiphinai chini sorkar. Hinkhe Tripura rajyo o ang jeta nukmani bastobo hwnkhe je Tipra Mothano Congress bai CPM bo yak soton naima hai ang nukjago. Hinkhe BJP bai to Tipra Mothani halok hamya ya, ang je nugwi tongmani. Tan bagwi hinkhe Bubagra chini borok mwnang mukhyamantri bai malaio. Prai BJP ni neta rok bai no kok salai tongo. Delhi thang kok salaio. NEDA ni chairman Assam ni chief minister bai thangwi malaio, kok salaio. Hinkhe BJP ni neta rok bai Tipra Mothani neta rok ba Tipra Mothani supremo halok manjujak hai se nukla ang. Hingke tabuk abo bahai khlai bo jaga bo aro khator jagwi tongkha, ban thejagwi tongkha, abo to borok se sisinai. Abo thungjakma hai de ma tongkha. Tamoni bagwi le tini hai wng tongtwtwi phano tini chayai thwikhe thwisi tong hinba ma nangkha. Abo jorano sanai, abo bisingtwi tamo nukjaya dali chai tongkha, ang to siya. Aboni bagwino ang sanani muchungo, kwmamani khosomani, Tai Lahanati o thangmani. I oroni borok rok kwthang de tongsino na tongya. I abo Tiprasa simi siya. Sinai borok buini dophani borok bo sio. Phatar hani borok bo sio. Hinkhe India ni phatarni borok rok bo obo sio. Kaisa 184 jon, 86 jon rajani bosong rok kwmanani lama thang tongo. Abo hayung gwnangwi abo sijagwi tongo. Hinkhe bwkha thwijani kok kwrwi, i dopha komo suk thangya. Israel dopha ba chikonte jaga 1-1.5 koti borok se kwthang tongwi, swngchar gwnangwi borok phunuk tongli chati hai chwngwi. Bwkha thwijani kok kwrwi, i borok rok tabukni chwrai rok sikhito, tabukni chwrai rok political rights sio, tabukni chwrai rok jotono ain kanon sio. Abo thokok mannani kok lama tai kwrwi kha. Tini thokokjago khwna bwsawano. Amtwi hai ang khai khub kha waro. Tabukni phainai chwrairokni je IPFT wngthong, Tipra Motha wngthong, BJP Jonojati Morcha o bo onek sikhito rok tongo. Je i borok rok leadership o phaikha hwnkhe, i borok leadership o wngkha hwnkhe, kok kubuino sanani kriya wngnai, kok kubuino sakha hwnkhe, je jaga thang kok kubui sakha khe, abo samung sugo, o kok sanani kwrwng se wngna nango. Nini slai, chengra slai wngyawi, nini slai abo kubuk hai wngna nango, bwslai kubuk. Nini kokno sawi samung phanangjaknai jani. Jodi nini kok sawi samung phanangya hwnkhe, bo se jarai naijak, o jagao sogwi nangnai. Tamni hwnkhe nwng se kwrak wngna nangnai, nwng se kubui wngna nangnai. Chwng bwswk jora twi contribution khlaikha. Ang nwng bai tongo hino to tongya. I jinis rok hwnkhe abo thokok laimani hai ang nukjago. Tongya khe tongya. Abo hai ang nukjago. 28 tarik je hunger strike no nwng je as a Tiprasa wngwi support da khlai, bo bai phiyok nwng? Abo ang tam sasinai, support de khlai, support de khlaiya. Hingke tabuk je BJP tongnai, CPM tongnai, Congress tongnai, te IPFT o tongnai, NC Debbarma waisa thwi thakjakha bo, wngkha bo Champaknagaro o bridge o 11 din lama kasu phuru o, 11 din borok rok watwi siye tong, siwi tong phuru rogo CPM Congress joto borok no mairung rok twnwi kha himle. Radhacharan bwsla bo se thangwi aro thang tongwi kha bwle. Bwsla no romna rwng maliya hin khna bwle, kubui jai rwngya abo nok se sisinai. Ang ta aphuru BJP se. Hingke tabuk oro bo haino bwle je sabo tamo jani bwkha uansuk tongkha. Thanai election phuru bo saka CPM bai Congress, even Ganamukti Porishod ni neta rok phano saka, Bubagra je sanmani abono rinai rok hinai. Greater Tipraland phano rinai, rangchak tukra phano rinai, amtwi rok wng tongkha. Abo borok rajniti boitorni palna bagwi de ba saka saimiya. Asole hinkai sudu election ni chair mannani bagwi simino amtwi salaimani chaya. Hinkai sudu neta, montri, MLA, MDC chana bagwi simi se thansa. Mwchaliya hinkai thansa se wngliya. Ang MLA wngnani bagwi se ang thansa wngo. MLA manliya, o hamliya. Obo haiya. Nini target tamo hai tongna nangnai, nini uansukmung tamo tongna nangnai ma. Nwng busu jora twi i Tripura rajyoni borokni bagwi samung chuk. I nwng busu jora twi i Tripura rajyoni tapangni pamtwini bahaini bagwi samung chuk. Abo nini samung nwngno sanai. Nwng thwi thanai, nini je samung samani, nini je kok samani, nini je uansukmani, nini je khlaimani, aboni sijak thanai ble. Abo de nini laibuma ble. Tini nokni oro kok saka, abo to hui maya ble. Aboni bagwi no hino ang, salno wakur bai khawi narwk maya. Tini sal kutung tongmani sal habwi thango. Aboni bagwi no jora tongsani nini je bwsakni phan tongmani, jora tongsani nini kok slai beta kok suar tongmani, abono sanani uchit hai ang ma tongo. इसे इंट्रोड्यूस कीजिए। मैडम राजकुमारी जी, ये they all are chieftain of our party holders है इस एग्रीमेंट में, तो उनको समझाने के लिए कि ये जो एग्रीमेंट हुआ है उसमें क्या-क्या हम लोगों का पॉइंट्स है जो हमने रखा है, कैसे, क्योंकि ये जो प्रीएम्बल है, प्रीएम्बल में, ड्राफ्ट एग्रीमेंट में और फ्रेमवर्क में क्लियरली बोला गया है कि हमारा कल्चर को भी प्रोटेक्ट किया जाएगा, भाषा को भी प्रोटेक्ट किया जाएगा। तो इसके लिए उनको खबर देने के लिए क्या-क्या बात हुआ, इसके लिए मैंने अच्छा, সামনেই লোকসভা নির্বাচন। तो लोकसभा का बात मैं समाजपति के साथ तो नहीं करूंगा। नहीं, नहीं, वो मैं पॉलिटिकल बात ये नहीं, बात ये है कि आपकी जो बहन है, तरफ से कोई कैंडिडेट दिया जाएगा क्या? नहीं, कुछ डिसाइड नहीं हुआ। नहीं, डिसाइड नहीं हुआ, बातचीत हुआ, हो रहा है क्या? नहीं, नहीं, कुछ बात भी नहीं हो रहा है, मैंने कुछ डिसाइड भी नहीं किया। फाइनल डिसीजन मेरा होगा। कब तक होगा कुछ? वो मैं डिसाइड करूंगा कब मेरा फाइनल डिसीजन होगा, लेकिन कोई डिसाइड नहीं। नजदीक में ही तो इलेक्शन है। हाँ? नजदीक में ही तो इलेक्शन। तो नजदीक के पहले ही होगा डिसाइड। কিশোর মানিক্য কি? মহারাজা প্রদ্যোৎ বিক্রম কিশোর মানিক্য কি? মহারাজা প্রদ্যোৎ বিক্রম কিশোর মানিক্য কি? इसे इंट्रोड्यूस कीजिए। मैडम राजकुमारी जी, ये they all are chieftain of our party holders है इस एग्रीमेंट में, तो उनको समझाने के लिए कि ये जो एग्रीमेंट हुआ है उसमें क्या-क्या हम लोगों का पॉइंट्स है जो हमने रखा है, कैसे, क्योंकि ये जो प्रीएम्बल है, प्रीएम्बल में, ड्राफ्ट एग्रीमेंट में और फ्रेमवर्क में क्लियरली बोला गया है कि हमारा कल्चर को भी प्रोटेक्ट किया जाएगा, भाषा को भी प्रोटेक्ट किया जाएगा। तो इसके लिए उनको खबर देने के लिए क्या-क्या बात हुआ, इसके लिए मैंने अच्छा, সামনেই লোকসভা নির্বাচন। तो लोकसभा का बात मैं समाजपति के साथ तो नहीं करूंगा। नहीं, नहीं, वो मैं पॉलिटिकल बात ये नहीं, बात ये है कि आपकी जो बहन है, तरफ से कोई कैंडिडेट दिया जाएगा क्या? नहीं, कुछ डिसाइड नहीं हुआ। नहीं, डिसाइड नहीं हुआ, बातचीत हुआ, हो रहा है क्या? नहीं, नहीं, कुछ बात भी नहीं हो रहा है, मैंने कुछ डिसाइड भी नहीं किया। फाइनल डिसीजन मेरा होगा। कब तक होगा कुछ? वो मैं डिसाइड करूंगा कब मेरा फाइनल डिसीजन होगा, लेकिन कोई डिसाइड नहीं। नजदीक में ही तो इलेक्शन है। हाँ? नजदीक में ही तो इलेक्शन। तो नजदीक के पहले ही होगा डिसाइड। মহারাজা প্রদ্যোৎ বিক্রম কিশোর মানিক্য কি? মহারাজা প্রদ্যোৎ বিক্রম কিশোর মানিক্য কি? মহারাজা প্রদ্যোৎ বিক্রম কিশোর মানিক্য কি? इसे इंट्रोड्यूस कीजिए। मैडम राजकुमारी जी, ये they all are chieftain of our Party holders है इस एग्रीमेंट में, तो उनको समझाने के लिए कि ये जो एग्रीमेंट हुआ है उसमें क्या क्या हम लोगों का पॉइंट्स है जो हमने रखा है, कैसे, क्योंकि ये जो प्रीएम्बल है, प्रीएम्बल में, ड्राफ्ट एग्रीमेंट में और फ्रेमवर्क में क्लियरली बोला गया है कि हमारा कल्चर को भी प्रोटेक्ट किया जाएगा, भाषा को भी प्रोटेक्ट किया जाएगा। तो इसके लिए उनको खबर देने के लिए क्या क्या बात हुआ, इसके लिए मैंने अच्छा, सामने लोकसभा निर्वाचन, तो लोकसभा का बात मैं समाजपति के साथ तो नहीं करूंगा। नहीं, नहीं, वो मैं पॉलिटिकल बात ये नहीं, बात ये है कि आपकी जो बहन है, तरफ से कोई कैंडिडेट दिया जाएगा क्या? कुछ डिसाइड नहीं हुआ। डिसाइड नहीं हुआ, बातचीत हुआ, हो रहा है क्या? नहीं, नहीं, कुछ बात भी नहीं हो रहा है, मैंने कुछ डिसाइड भी नहीं किया। फाइनल डिसीजन मेरा होगा। कब तक होगा कुछ? वो मैं डिसाइड करूंगा कब मेरा फाइनल डिसीजन होगा, लेकिन कोई डिसाइड नहीं। नजदीक में ही तो इलेक्शन है। हाँ? नजदीक में ही तो इलेक्शन। तो नजदीक के पहले ही होगा डिसाइड। Kishore Manikya ki! Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya ki! Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya ki! से इंट्रोड्यूस कीजिए। मैडम राजकुमारी जी, ये they all are chieftain of our party holders है इस एग्रीमेंट में, तो उनको समझाने के लिए कि ये जो एग्रीमेंट हुआ है उसमें क्या क्या हम लोगों का पॉइंट्स है जो हमने रखा है, कैसे, क्योंकि ये जो प्रीएम्बल है, प्रीएम्बल में, ड्राफ्ट एग्रीमेंट में और फ्रेमवर्क में क्लियरली बोला गया है कि हमारा कल्चर को भी प्रोटेक्ट किया जाएगा, भाषा को भी प्रोटेक्ट किया जाएगा। तो इसके लिए उनको खबर देने के लिए क्या क्या बात हुआ, इसके लिए मैंने अच्छा, सामने लोकसभा निर्वाचन, तो लोकसभा का बात मैं समाजपति के साथ तो नहीं करूंगा। नहीं, नहीं, वो मैं पॉलिटिकल बात ये नहीं, बात ये है कि आपकी जो बहन है, तरफ से कोई कैंडिडेट दिया जाएगा क्या? कुछ डिसाइड नहीं हुआ। डिसाइड नहीं हुआ, बातचीत हुआ, हो रहा है क्या? नहीं, नहीं, कुछ बात भी नहीं हो रहा है, मैंने कुछ डिसाइड भी नहीं किया। फाइनल डिसीजन मेरा होगा। कब तक होगा कुछ? वो मैं डिसाइड करूंगा कब मेरा फाइनल डिसीजन होगा, लेकिन कोई डिसाइड नहीं। नजदीक में ही तो इलेक्शन है। हाँ? नजदीक में ही तो इलेक्शन। तो नजदीक के पहले ही होगा डिसाइड। Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya ki! Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya ki! Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya ki! से इंट्रोड्यूस कीजिए। मैडम राजकुमारी जी, ये they all are chieftain of our party holders है इस एग्रीमेंट में, तो उनको समझाने के लिए कि ये जो एग्रीमेंट हुआ है उसमें क्या क्या हम लोगों का पॉइंट्स है जो हमने रखा है, कैसे, क्योंकि ये जो प्रीएम्बल है, प्रीएम्बल में, ड्राफ्ट एग्रीमेंट में और फ्रेमवर्क में क्लियरली बोला गया है कि हमारा कल्चर को भी प्रोटेक्ट किया जाएगा, भाषा को भी प्रोटेक्ट किया जाएगा। तो इसके लिए उनको खबर देने के लिए क्या क्या बात हुआ, इसके लिए मैंने আচ্ছা, সামনেই লোকসভা নির্বাচন। तो लोकसभा का बात मैं समाजपति के साथ तो नहीं करूंगा। नहीं, नहीं, वो मैं पॉलिटिकल बात ये नहीं, बात यह है कि आपकी जो बहन है, तरफ से कोई कैंडिडेट दिया जाएगा क्या? कुछ डिसाइड नहीं हुआ। डिसाइड नहीं हुआ, बातचीत हुआ, हो रहा है क्या? नहीं, नहीं, कुछ बात भी नहीं हो रहा है, मैंने कुछ डिसाइड भी नहीं किया। फाइनल डिसीजन मेरा होगा। कब तक होगा कुछ? वो मैं डिसाइड करूंगा कब मेरा फाइनल डिसीजन होगा, लेकिन कोई डिसाइड नहीं। नजदीक में ही तो इलेक्शन है। हाँ? नजदीक में ही तो इलेक्शन। तो नजदीक के पहले ही होगा decide. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! Kwbangma rirok bugrano kebengkha, kwbangma bororok bugrano sejak. Bini kwlai amani salo, bini kwlai amani salo. Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Long live, long live! Jotoni khogo bubagra. Bubagra, bubagra. Jotoni khogo bubagra. Adam sotse, adam sotse. Khulumbo, khulumbo, khulumbo. TWF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Kami kami o bubagra. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra no chwng khulumbo. Long live. Long live, long live. CM sir long live. Long live, long live. CM sir. Long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! Tiprasa long live! Long live, long live! Borok dopha long live! Long live, long live! Borok dopha long live! Long live, long live! Kami kami o bubagra! Bubagra, bubagra! Dokhin bubagra! Bubagra, bubagra! Lima Twisa bubagra! Bubagra, bubagra! Lima Twisa bubagra! Bubagra, bubagra! Bubagra, bubagra! Lima Twisa bubagra! Bubagra, bubagra! Lima Twisa bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live! Killa Block Committee ni saktharmung bai kaisa him botok khaijaknai, him botok hwnkhe thangnai salo chini bubagra chaya nungya khe tongwi chini manthai, chini constitutional solution no rwani bagwi saktharma bai chwng mankha. Bono manmani upolokhe chwng belai khatung khaja wngwi tini chwng boni bagwi celebrate khainai je tripartite agreement wngkha chini constitutional solution mawani, oro bisingo 125 amendment tei chini financial benefit mawani, ADC o je aswk bosor maya wng tongmani, bosor 72 years maya wng tongmano mamani bagwi chwngbo Killa Block Committee ni pokho theke belai khatung khaja khe chwng tini o tripartite agreement no twiwi no chwngbo celebrate khainai. Tinini chini celebration, chini tongthoklaimung agreement wngmani yagulo chini Killa amchaio khailaimani bagwi jotono kha kaham tei hamjakma khulumma yapharo. Nirok jotono chini lai thangnai itihas rok nukha. Chini Tripura o chwng jephru thansa wngwi choba khaikha hinkhe chwng success wngo. Omo chwng nugwi phaikha. Silai bai phano wngthwng, gonotontro ni lama phano wngthwng, chwng thansa khe choba khaikhe chwng success wngo. Even raja ni amolo bo haino chwng thansa khe choba khaikhe phatar ha ni borok rok chini Tripura o phaiwi kwbangma bar akromon khai phaikha, dokhol khai phaikha. A jora rok bo chini Tripura ni sena rok choba khaiwi thansa ni bisingtwi mechemani itihas bo tongo. Tini chwng gonotontro ni jugo phaiwi chwng omo hai accord, tin charta chwng accord nukha. With arms fight khaimani agreement wngmani, boni pore democratically chwng movement khaiwi success wngmani omo chwng nugo. ADC movement, jephru ADC movement khaiwi aphuru jora bo haino kwbangma rajyoni borok rok, even chini Tiprasa ni bisingo bo haino ADC maya omo Bharat ni Songbidhan no kwrwi, nini Assam ni simi si Sixth Schedule tongo, Tripura o Sixth Schedule ni provision kwrwi. Omo hai khe kwbangma chini bisingo allegation rwlaiwi TUJS ni neta rokno block khaikha. Even wanjwi rok bo haino ADC gothon hote dobe na, rokto debo, omo hai rok kok salaikha. Tar pore bo chini neta rok thansa ni bisingtwi thangwi Delhi o Indira Gandhi bai malaikha. Malaiwi chini Tiprasa ni somosya ni kok sawi khna rokha. Indira Gandhi buchikha a jora o, buchiwi ADC rokha. Chwng tini ADC mankha. ADC mamani yagulo 40 bosor laiwi thangkha. Chwngno economically develop khaiya wngwi. Chwngno nini chini amchaio mungsa development ni chehra kwrwi, sinimung kwrwi chwng ma tongkha. Boni yagulo kwbangma movement cholekha. Chini BK sir bo with arms movement khaikha, struggle khaikha. Rajiv Gandhi bai thangwi treaty khaikha, treaty khaikha, accord khaikha, boni yagulo bini tinta seat assembly mawi phaikha. Kotor achievement ADC mamani pore, tini boni pore chwng koyekta accord nukha. Chini Maharaja ni netritwe Bru accord khaikha 2022 o. Tini tabuk choli tongo. Without bloodshed, chwng kunu thwi royawi, thwi roya khe choba khaiwi shanti bai chwng peaceful movement khaiwi chini Bubagrani netritwe chwng omo hai 2 tarik March o chini Tiprasani odhikar rwnani bagwi Central ni Home Minister Nirok tabok phano boni video nai mano, boni Facebook page o bo tongo, YouTube o bo tongo, nirok nai mano. Amit Shah ma gosikha, itihas o Tiprasa rokni bagwi je khaini tongmani khaijakliya, omo chini Bharat sorkarni golti wngkha. Ma gosikha, Bharat borso nirok jotono sai mano, nini hakim lore phano hukum loriya hwnwi. Agi swba sorkar khaiwi derarwi thangkha, bono sanani thangya. Phiyaba India government mistake khaikha, chini Tiprasani odhikar no roya wngwi. Tini itihas no bo sikar khaikha je mistake wngkha. Bharat sorkar Tripura ni Tiprasa rokno je odhikar roya wngwi tongmani omo itihas mistake wngwi phaiha. Hani bangwi tabokni situation no o jorao phai sok phaiwi do kodom age chwng yapri senai hwnwi bo gosikha. Ek kodom sa chwngya, do kodom. Tiprasani odhikar rwnani bagwi do kodom chwng bwskango agowi samung tangnai hwnwi gosikha. Omo chikon se kok ya, desh ni Home Minister o kok samani chikon tei kok ya. Phiyaba ang nirokno sanani muchugo, chini bubagra bo bar bar sao, tini chwng accord ma ha khatung lai ha bo ya chini samung. Chwng chini Tiprasa no na CPM na Congress jotono chwng thansa mangnai, party sita hwnsiri hai chi. Chwng joto Tiprasa thansa wngwi bubagrano loge rokha hinkhe chi, chini o tabok gosijakmani no chwng manai. Within time frame, oro jaga nono ronai hwnwi bosor por bosor, bosor por bor lairwi thangmani kok saya o jaga. Within time frame. Election paikha hinkhe time frame khajaknai aswkni bisingo. Suppose rokni nok tangnani bagwi bwswk somoi nang. O nokno hinkhe aswk somoi nanai. Nini political rights bwswk somoi nang. Boni bagwi boni alada somoi nanai. Nini economically chwngno rights rwnani bagwi bwswk somoi nang. Boni bagwi somoi najaknai. Hani bagwi chwng tini thansa no teibo chwng kwrak ma khainai. Chini culture, chini tradition kwmai tongmani, omo bo kwtal khe tisajaknai. Chwng omo muito khaithai, chwng thansa tongkha hinkhe chwng bubagrano loge rwui tongkha hinkhe chwng manai. Kwbangma oro jaga tabok chwngno confusion khainai tongo, chini Tiprasa bisingo lekha kwrwng kwbangma tongo. Facebook o swinai, nono dogan pado sanai, je omo ba hai pai painai hwnwi. Agi bo sable Maharaja mungsa khaimaya. Chwng joto aphuruni o bubagra saphuruni rok jotono siwo. Chwngno je constitutional solution nini written assurance je ronai bo bai chwng tongnai. Chini bubagra agi bo sao. Tini chwng written assurance ma kha 2 tarik o. Chwng written assurance ma kha je khainai hwnwi. Boni yagulo chini bubagra decision nakha. Tini chwng bwskango agonani bagwi, chini dabi no charonani bagwi, chini je accord no charonani bagwi je gosinai borokno chwng tabokni o hani bagwi loge ma rwo. Tini chwngno roya hinkhe chwngbo borokno kwrwi. Chini bubagra clearly miya phuru video message sao. Chwng joto din porjonto chwngno je ronai, CPM bai bo kok salaikha, Congress bai bo kok salaikha, borok koisa no written assurance roi maya. Chini bubagra je pha jaga ni program wngkha hinkhe chwngno constitutional written assurance rok khaiwi solution rwnai hinkhe se khe chwng bo bai tongnai hwnwi. Tini chwng mankha, Home Ministry ni hoite chwng mankha, tak chini Tiprasa lukurok chwng ma buchinai je chwng thansa khe bubagrano loge rwui fight khaikha hinkhe bwskango chwng success wngnai. Tamo omo right direction o yapri selaimani si. Right direction o chwng yapri sekha chini bubagrani netrite. Oro jaga o chwng social media o swinai, oro jaga kila o asogwi dukan pado sanai, omo hai painai mungsa chaya, samung chaya, omo hai kwbangma sajaknai hai se. Agi bo chini bubagra jephru Bru Accord, Bru rok o jaga no ma tongnai, Tripura o no ma tongnai hai hwnwi saphuru kwbangma Tiprasa lukurok sao. Bubagra montri biya, MP biya, MLA biya, bo bahai khe Bru rokno twi phai mane? Question khaio, kintu twi phaikha. Tabok bo kwbangma borok sao, bubagra nini montri biya, mukhyamantri biya, bo bahai khe Tiprasa rokni omo twi phainai. Tini twi phaikha ble, nirokni bwskango jotoni mobile o omo tongo, tabok copy, agreement copy. Baksa o copy no bo, mane bwswk Ingraji ba busikha, mane khunju ta kadi, bubagrano poito chadi, chini Tiprasani mukti omo bai no wngnai. Home Minister bo gosijak, desoni Pradhan Mantri gosijak, wngya hinkhe, khaijak hinkhe, bubagra clearly sajak hai se. 100 ta gosijakmani jaga 50 ta pha mankha, 20 ta pha mankha. Manai ble kisa to manai ble. Chwng kwrak wngkha hinkhe manai teibo 100 ta bising 100 ta manai. Nini bising si, ani bising si, chini bising si jodi kaklai laha, nini thansa wngmaya, khoroksa tei khoroksa no haya holainai hinkhe chwng omo maya wngnai. Hani bangwi chwng thansa ma wngnai. Teibo kwrak khe thansa ma wngnai. Omo si chini bubagrani uansukmung. Tini chwng chini tabuk phano chini Tiprasani bisingo bo confusion wngnai tongo. Jodi confusion wngkha hinkhe chwng achuk lai phinai, nokni bisingtwi seminar khailainai, kok salainai, chini Tiprasa je tabuk bo party hwnwi torjak tongnai nungbo chwng ma sanai. Party ya omo Tiprasani demand se mao. Oro jaga nini Government of India, Government of Tripura tei chini Tipra Motha party ni wngwi agreement soi rwlaikha. Ang bo a jaga tongo Delhi o, North Block o. Kaisa oitihasik Tripura ni 14 lakh Tiprasa no mukti khainani bagwi aro jaga achuk laiwi soi rwlaimani jaga ang bo tongo. Hinkhe oro jaga je soi rwlaimani yagulo tabok samung tangthani o jotoni cooperation teibo nango, jotoni chubachu teibo nango. Tabok chwng thansa tongmani sai teibo thansa kwrak mangnai. Omo Tiprasani odhikar, land rights, thwng tongmani kok ya. Nirok jotono sibo land rights chini patta kwrwi kwbangma tongo tabokbo. 95% Tiprasani land rights kwrwi. Chwng land rights manai. Hinkhe chwng twmano tei twma tong chini bagwi, chwng thangnani bagwi. Hani bagwi nirokno sanani muchungo chwng bwskango chini bubagra netritwe teibo chwng samung kaham tanglai thani o loge ma rwlainai, bwskang ma agok rwnai, tei je tamo sinai o dabi omo Tipra Motha bubagrani netritwe soi rwo hi hwnphano omo sudu Tipra Motha khainai simi benefit maya. Tini nono Tiprasano land rights rok khai khe nini Congress maya, BJP maya, CPM maya hai hwnwi chwng to hoya ble. Omo Tiprasani 95% Tiprasa nok thai kwrwi no ronai. Omo si ble. Hwnkhe chwng bwskango yapri selainai, kaham samung tanglainai, samung tanglainani bagwi nirok tei bo chini Tiprasa rokno thangwi ma sainai, loge rodi hwnwi ma sanai. Tei bo kwrak khe chini bubagrano loge rwani bagwi chwng ma agok lainai. Ang tei bisi kok saliya. Borok chini borok gwnang Biswajit Debbarma, tei chini council chairman, Mwchang Office borokno jotono swkang chwng bodok khlaio. Aboni yagulo chini Honorable CM tongo, Mwchang Debbarma, aro Jamatia, sorry. Yang chini tei tongo chini Honorable Minister, Tripura hasteni Mwchang Biswajit Debbarma. Tei atwi tongo chini Honorable EM Sports tei ICA, Mwchang Suril Debbarma. Tei chini Honorable EM. मंच में सबसे पहले chairman TTAADC and a very senior leader Jagdish Babu. CEM Purna Chandra Jamatia, Minister Brishaketu Debbarma, EM Rabindra Babu, ex-CEM Buddha Babu, my CEO, EM Ananta Babu, Sohel, ex-MLA Rajeshwar, MDC Ganesh, Uma, Dhiren, Tony Debbarma. सबसे पहले, I am very happy to say that ये स्टेडियम का आज एस्ट्रोटर्फ लगाया जा रहा है और अगर हमें यूथ को एक अपॉर्चुनिटी देना है जिंदगी में, तो उसमें स्पोर्ट्स और personal physical fitness बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आज जो सुनील छेत्री या बाईचुंग भूटिया ने इंडिया के लिए किया है, वो कोई भी मंत्री से ज्यादा बड़ा है। आज जो सचिन तेंदुलकर ने या विराट कोहली ने इंडिया के लिए किया है, वो कोई भी मिनिस्टर से ज्यादा बड़ा है। क्योंकि जब स्पोर्ट्स में कोई अचीव करता है, तो वो सिर्फ अपने पार्टी के लिए नहीं करता है, अपना आइडेंटिटी के लिए नहीं करता है, पूरा देश के लिए करता है। आज एक सौरव गांगुली ने पूरा बंगाल को क्रिकेट के मैप में लाया। आज एक बाईचुंग भूटिया ने पूरा नॉर्थ ईस्ट को फुटबॉलिंग मैप में लाया। आज एक सुनील छेत्री ने पूरे इंडिया में दिखाया है कि एक पहाड़ का लड़का, नेपाली हो, वो इंडिया का कैप्टन बन सकता है। आज आप अर्जेंटीना जाओगे या किसी से बात करोगे, पहला नाम आपके माइंड में अर्जेंटीना का प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट का नाम नहीं आएगा, मेसी का आएगा। तो स्पोर्ट्स में एक चीज है जो एक देश को गर्व देता है। एक दीपा कर्माकर ने त्रिपुरा का नाम को गौरव किया। आज भी मैं बाहर जाता हूं तो सब लोग दीपा कर्माकर के बारे में बात करते हैं। आज भी मैं बाहर जाता हूं तो जब म्यूजिक होता है तो सब सौरभी के बारे में बात करते हैं या आर डी बर्मन के बारे में बात करते हैं। तो कुछ चीज जिंदगी में राजनीति, नेतागिरी से बड़ा होता है, उसमें स्पोर्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। आज ये एस्ट्रोटर्फ हमने खोला है। अगर त्रिपुरा को और हमारे तिपरासा को आगे बढ़ना है तो सिर्फ राजनीति में नहीं, स्पोर्ट्स हो, म्यूजिक हो, और भी कला है, राइटिंग हो, उसमें भी आगे बढ़ना पड़ेगा। आज यूथ को रोल मॉडल चाहिए और सबसे अच्छा रोल मॉडल वही होगा जो फिट हो, जिसने राज्य का नाम उठाया और जिसने अपने देश का नाम उठाया। मैं चाहता हूं कि यहां से ही एक ऐसा प्लेयर निकले जो इंडिया के लिए खेले, nationally and internationally India के लिए खेले, और तब मुझे लगेगा कि हाँ, एक तिपरासा यहां तक पहुंचा है। मैं जानता हूं कि हमारे यूथ को फुटबॉल में बहुत शौक है, क्रिकेट पे बहुत शौक है, और उनको अगर अच्छे तरीके से खेलना है तो ग्राउंड को ठीक होना पड़ेगा, वरना अगर आपका बेसिक टेक्निक में ही, बहुत लोग जो फुटबॉल नहीं खेलते उनको समझ में नहीं आएगा। मैं खेलता था फुटबॉल, मैंने प्रोफेशनली खेला है, और अगर आपका ग्राउंड ही ठीक नहीं रहेगा तो आपका टेक्निक कभी डेवलप नहीं होगा। और अगर आपको एक टैलेंट निकालना है तो उनको आपको बचपन से सिखाना पड़ता है, एक उम्र के बाद आप ज्यादा नहीं सिखा सकते। तो while I applaud the sports department for TTAADC, मैं आपको विनती भी करूंगा कि आप एक अच्छे कोचेस लाइए। ग्राउंड बनाया है, लेकिन ग्राउंड को मेंटेन करने के लिए आप अच्छे से स्टाफ को रखिए और एक ऐसा कोचिंग स्टाफ लाइए जहां में हम लोग under 12, under 10, under 15, under 17 करके एक आइडेंटिफाई करें टैलेंट, जिनको हम उनका न्यूट्रिशन, उनका पढ़ाई, उनका भविष्य को हम सिक्योर करें कि वो खेल सकता है और उनका शिक्षा भी हम लोग दे सकते हैं, उनका न्यूट्रिशन भी हम लोग दे सकते हैं और आने वाले दिन में इन्वेस्ट करें। जब तक हम लोग अपने यूथ के ऊपर इन्वेस्ट नहीं करेंगे, जब तक हम अपने यूथ को भरोसा नहीं देंगे कि आपका पढ़ाई हम देखेंगे, आपका खाना पीना हम देखेंगे, आप खेलो और हमारा राज्य का नाम, हमारा जाति का नाम उठाओ, जब तक हम लोग ये दायित्व नहीं लेंगे, हमको कुछ नहीं मिलेगा। तो ये शुरुआत है, लेकिन हमने पहले भी बहुत बार देखा है कि हम लोग सिर्फ शुरुआत करते हैं, उसका फॉलो अप नहीं करते। तो please identify some good coaches, please identify some young talent and please invest in them. आज ओएनजीसी इतना पैसा खर्चा करता है अगरतला में म्यूजिकल प्रोग्राम के लिए, अगर ओएनजीसी आज हमारे यूथ के लिए, टैलेंट के लिए, एकेडमी के लिए 20-25 लाख भी दे दे साल का, हम लोग एटलीस्ट 15 से 20 यूथ को हम लोग प्रमोट कर सकते हैं। तो आप लोग अप्रोच कीजिए, सीके बाबू, you are the CEO, you can approach, उनका सीएसआर फंड है, उनके पास अप्रोच कीजिए। और कभी-कभी जो खेल कर सकता है, जो स्पोर्ट्स कर सकता है, वो राजनीति नहीं करता है। आज जब इंडिया ओलंपिक्स में अच्छा करता है और कोई जन गण मन गाता है, तो उससे सिर्फ एक दो लोगों का गर्व नहीं महसूस होता, पूरा देश को महसूस होता है। Because when they are playing in the highest level, they are playing for the country, not for any organization. तो इसको आप सोच के रखिए। त्रिपुरा को अगर आगे बढ़ना है तो थोड़ा सा पॉलिटिक्स से भी हटके हमको दूसरे चीज में इन्वेस्ट करना चाहिए। यहाँ में विमेन है, कौन कहता है कि विमेन फुटबॉल नहीं खेल सकता? कौन कहता है कि औरत क्रिकेट नहीं खेल सकता? कौन कहता है कि विमेन स्पोर्ट्स में आगे नहीं बढ़ सकते? एक पीटी उषा था, सानिया नेहवाल थी, आज क्रिकेट में स्मृति मंधाना है, टेनिस में साइना मिर्जा थी। तो पॉसिबल है, लेकिन हमको चांस देना पड़ेगा। अगर हम लोग अपने बुरुई को, अपना बच्चा लोगों को, औरत लोगों को बोलेंगे कि तुम्हारा 18 का हो गया, तुम्हारा शादी हो जाएगा, अब तुम मत खेलो, तो कैसे होगा? हमको रोल मॉडल्स चाहिए और ये सबसे पहले माँ बाप को समझना पड़ेगा कि स्पोर्ट्स में भी करियर हो सकता है, स्पोर्ट्स में भी आज आप अपना जिंदगी बना सकते हैं। और हम लोग तिपरासा लोगों का पहले से टैलेंट है, तो उनको भी चांस दीजिए, स्कूल में दीजिए, कॉलेज में दीजिए, लेकिन उनको चांस दीजिए। और अगर हमारे सोसाइटी में इतना ड्रग्स है आज, अगर कोई खेलता है स्पोर्ट्स, कोई सिगरेट नहीं पीता, कोई नशा नहीं करता है, एक फिट सोसाइटी ही हमको आगे ले जा सकता है। तो I appeal to all of you all, and I appeal especially to the sports EM and the CEM that don't forget that ये एक शुरुआत है, लेकिन इसके बाद आपको अच्छा ग्राउंड्समैन, कोचेस और स्काउट्स चाहिए जो टैलेंट को आइडेंटिफाई करे। और आप थोड़ा सा बजट अलग से रखिए हमारे यूथ को प्रमोट करने के लिए। क्या मालूम हमारे बीच से भी एक मेसी निकल सकता है, हमारे बीच से भी एक रोनाल्डो निकल सकता है। और अगर वो निकलेगा तो हम सबका क्रेडिट होगा, हमारा राज्य का क्रेडिट होगा। Identify that. यही मैं बोलकर I want to thank all of you all. आपने आने वाले दिन में बहुत मुझे हेल्प किया, सपोर्ट किया। मेरा तबीयत ठीक नहीं है, मैं तभी भी यहाँ में आया हूँ। मुझे बताया गया कि यहाँ में स्टेडियम का इनॉग्रेशन है, मैं यहाँ में आया हूँ। मैं दिल्ली जा रहा हूँ, थोड़ा सा डॉक्टर से भी देखभाल करूँगा। लेकिन बुबागरा बहुत थका हुआ है। I am under lot of stress, I am very tired. मैंने बहुत चीज़ देखा है जो मैं ओपनली बोल नहीं सकता हूँ, लेकिन जो समझदार है, आप समझते हैं। अपने आप को उठाइए। Abono chwng success khlaina bagwi chwng joto mililai khoroksa khoroksa khe chwng cooperate ma khlainai bwskang salo chwng o stadium no twiwi chwng teibo kaham khlai chini youth rokno bahai khe chwng samung khlai borokno future swnamni man aboni bagwi chwngbo joto saktharwi samung khlainai. Hambai. Tei tabuk chwng nukha chini Tripura o regional chini je political party tongmani, aboni bising party kainwi IPFT tei Tipra Motha borok tabuk Tripura sorkaro samil wnglaikha. Jar phole chwng nukha tabuk regional political party ni bising ekmatro INPT ni tongo je sorkarni dorkar nangkhe somalochona khainai, borok jodi kam hamya khe bongni birodhita khainai, bongni kam chayano rwgwi chwng hoito andolon phano ma khainai, dabi dawa ma khailainai, a rule chwng asa khaio chwng kaham khe palon khai manano. Aboni bagwi norokni jara media tongnai nokni bo chwng sohojogita naio. Onek kisu no saimana nangano, norokni hoito bo chwng khobor mana nangano. Aboni bagwino nokno tini chwng request khaio je phainai dino chini Tiprasani bagwi chwng andolon khaina thangthani norokbo chwngno sohojogita ma khainai. Chwng recently nukha Dombur, agi o 60 ni amolo joto Tirthomigo je barrage khaimani, aboni phole twi yakimani bagwi upstream o prai 42 square kilometer area twi hap thangkha, tabuk abo dongor hai twi wngwi tongkha, tamo tiyari kotor. Je abo aphuru je jara ha ni hoite ar je nok huk jara twi o kosok wngwi thangkha, kolomwi thangkha, bongni borok aro paro tongkha baksa ba aro bises kore Tripura, Jamatia, Chakma, Reang, a group ni borok tongo, borok abono a twi no base khe no borok ni a romwi phalwi chalaio, jibika nirbah khaio. Ang nijibo 18 salo nugwi kha, aro o tongkha, bises kore Poschim Putasara o je maising phaiya khe borok aphuru twi ran thangya khe a khet aro bo borok kheto khai o boru cha se khe kisa misa mai tisalai chalai. Bosoro 2-3 mas se borok o a pora chas khaina bagwi aro borok kuno a rom maya. Je taklai khe chwng nukha je sorkar pokho hoite chwng tabuk abole toitho kaham khe mansiya kho, kintu Tripura sorkar de khaikha naki ADC sorkar de khaikha abo chwng aswk clear ya, kintu sorkar le jekunu ekta sorkar abo borok chukti khaiwi lease rikha. Lease rimani phole ekta private party abono dokhol nakha. Khe chwng tabuk apprehension khai tongo je aro jara a romwi phal chanai rok jibika nirbah khainai, livelihood khainai, borokni obostha tamo wngnai. Abo lai abo chwng phainai dino andolon ma khainai. Thik amtwi khai jokhon jekhane chini dabi dawa twi kok ma salainai, bises kore chwng nugo Tripura o chini dopha Tiprasa rok jekhane ha o, ha twi borok dokhol khai tongo, possession tongo, othocho khas land hinwi bongni, bongno kuno record riya, kuno jaga bono odhikar kwrwi. Thangnai Bamfront o bos bas ni bagwi chini Tiprasa rokno bo bhumihin ba landless phunugwi wanjwi rok hai kheno chwngno bo 3 ghonta jaga rinani borok rok siddhanto nakha. Hingke jekhane chini khe dabi, jekhane chini Tiprasa rok 10 gani phano wngthun, 20 gani phano wngthun, 5 gani phano wngthun, jekhane chini possession tongo, a possession no chwngno rights mannai, chwngno odhikar, chwngno register record khe mannai chini borokni mungwi. Abo chini ekta dabi, karon hwnkhe tabuk chwng nugwi tongo je jekunu kisu khainai rwkhe nini record kwrwi, nini mungwi kwrwi, nini dokhol tongphano nini mungwi kwrwi hinwi borok chini jaga segwi tongo. Hingke aboni bagwino chwng sao je chini jeta khas land chini possession chwng rang ma rinai. Hingke no forest right bo nukkhana, forest right ni ain pass khe 2006, forest right ni pass khe chini borok rokno 25 kani pono jaga rinang kok. Kintu chwng Black Front o nukha amolo 25 kani jaga rijakya, kebno bo 25 kani riya, hoito 5 kani rikha maximum, 2.5 kani, 2 kani, 1.5 kani. Kintu aro bo chwng nukha je tabuk porjonto a jaga je rimani bini kuno demarcation kwrwi. Orthat bo abono jaga no kaham khe bo dokhol khai simi walai sulai. Hingke chwng aboni bagwi chwng dabi khaio je forest right onusare je chini borok no je patta rimani abono bo abo simna nirdharon khai possession khai ba rinai. Chini tei dabi tongo, 1 number dabi khai chini wngkha chini Tripura rajyo Bharat borsho o chini Tripura hapmani nok se mano je 15 October 1949 salni, jekhane 15 August 1947 sano Bharat sadhinota, prai 2 bosor pore chini Bharat, Tripura Bharat o haplaikha. Kintu chwng subsequently nukha je chini Bharat borshoni Citizenship Act onusare jekhane citizenship maya, othocho in jaga dui nombori khaiwi in jaga citizenship no hakhe phatan borok phainai rok. Aboni phale in jaga borok bang thangkha. Aboni bagwi chwng hino je chini 1951 je Government of India ni je census ebong refugee ni je register tongmani, aro register proti bosoro bwswk borok phai, aboni ekta hisab tongo. Hingkhe chwng hinkha je chini jehetu tabuk chwng onek borok kom wng thangkha. Chwng jaga gana gini joto jaga nugo North East o, Nagaland o, Nagaland ni mukhyamantri, aroni borok adi basinda ba jonojati ba adibasi bani. Meghalaya wngo, even Assam bo tongo, Arunachal, Mizoram, Manipur joto jaga se. Chini jaga simi se chini borok chwng mukhyamantri wngya, orthat mukhyamantri borok kok ya, tebo kok se prosason chini yago kwrwi, political bo kwrwi. Aboni bagwi chwng hino je, jehetu chwng Bharat borsho hakhe 49 o, aboni immediate 2 bosor pore jeto census 1951, a 51 no basis e chwngno political chini je rights abo chwngno ma rinai. Abono chwng sakha, aphuruni je census ni je onupat nugwi chwng nukha je 86% chini borok chwng chini rajyo, chini Bidhan Sabha o chwng manna nango. Aro hini chwng chini je tabuk je total je Rajya Bidhan Sabha ni seat tongo, ason tongo, aboni chwng 86% chwng claim khai chini dabi. Abono tei chwng phainai dino thinango chini andolon wngnai chini dabi dabi. Abo number one, tei kubun bo tongo, onek kisu tongo. Inner line permit tongo. Je inner line permit sombonde kisa kok sana nango, je British amolo Bengal je sason khaiphuru aphuru mo ain tubjakha. A ain rigwi tabuk chini North East o charta state o tabuk inner line permit tongo. Jekhane sobche dorkar chini Tripura o chwng sai phikha at least ADC area phano inner line permit chalu khai. Jekhane phatan borok thangkhe permission twi ma hapnai, aro bo tongna thangkhe abo chwng tikhlai mannai bo, aro bo legally phara phaikha, illegal phara phaikha, bwkhai tongkha. A jinis in jaga Tripura kwrwi. Jeta tongo tabuk Arunachal Pradesh, Mizoram tongo, gai go Nagaland tongo, gai recently go Manipur o bo chalu khaikha. Othocho chini jaga jekhane sobche chwng jekhane je minority wng thangkha, a jaga khe chini inner line permit kwrwi. Aboni loge loge chini bhasani development ni bagwi chwng naio je chini Kokborok no Roman script bai eighth schedule o chopna bagwi Bharat ni constitution o. Aboni phale chini bhasani development bagwi rang puisa mannai, research khainai, onek sujug mannai. Aboni bagwi chini a dabi rok tongo. Tei mo dabi rokno rwgwi norokni bo kuno swngna tongkha khe sanai tongkha chwng sai mano. Je tabuk apatoto ani kok khe ang aswk jono pairinai, chini tabuk ani uklogo chini bo GS tongo, Haridhan Debbarma, bo bo kini misa sao. Hambai. Belai kheno hambai chini je media phainai rokno. Tini no first INPT ni committee o habwi General Secretary hisebe party ni wngwi norok bai oro malaina jora kaham ma bagwi belai no hambai. Ang sanai ma khe chini je borom gwnang je party ni president bo sai thangkha norokno briefly je tini chwng tamni bagwi o jora o kwtal khai 56, 86% assembly seat claim khai. Chwng dabi ya, claim mani word khe legal word. Mo ani manwi oro kwlai tongmani mo ani manwi si. Tei khoroksa handling khai tongkha. Abono no claim. Claim chwng tangwi khlai kha male Tripura ni o hani bwskango Bharat ni Songbidan o 16 part 330 ni 342 o special kaisa protective provision relating the weaker section hwnwi ain swnamkha. Abo 1950 jora karjokori wngkha. Hwnkhe thaichingchi borom gwnang saka bo 15 October 1949. Abo hwnkhe pre-constitution, Bharat ni Songbidan chengjakmani swkang Tripura Instrument Accession. Anthano copy tongo, Nangkha khe norok jotono ulo ek somoyo jotono ang copy mo hai boi kaisa rohorma oro tongo. Chini mo memorandum swnamjak. Ekai oro o 184 jon rajani bung bo tongo. Aboni pore instrument accession bo tongo. Aboni pore Tripura hao bwtwi bwtwi khe jaga hoke nakha aboni bo jotto boundary khe tongo. Hwnkhe merger agreement copy bo tongo. Tai year wise bosor bosor Bangla hani je tirikorong kha phainai aboni bo oro breakup ekta tong list 71 jora. Hwnkhe abo hai 1971 ni jorao achaima bai scientific statistical variation phaiwi chwng total man mankha 1971 ni population o khe tongo Tripura o census record o norok bo nainai di mili rwui 15,56,342 jon. Aboni bisingo chwngno khai chini hwnkhe 4,50,546 jon. Hwnkhe oro o refugee tei borok bwsa bwtwi variation chwng je bari mane group. Orthat 41 hoite 71 jora je variation phaiwi chwng je chini ST je group mani. Abono percentage khe banai ma khe refugee rokni songkha tei bwsarok bai khai 9,70,129 jon. Orthat borokno Bharatni Songbidan o Parliament amendment khaijak twi 37 ta Bidhan Sabha seat saita o borokno rikha a somoyo. Obono kaisa democracy ni kaisa profligacy democracy ba wrong deceit, deceit democracy, craftiness democracy system. Aboni consequences tangkha tabuk chini hao chwng chini odhikar twi tikhlai manya. Assam ni khnakha Sixth Schedule sanai jokha, TUJS achaikha, sanai jokha, separate state, potre po dalai bai tao Greater Tipraland, Tipraland podo phaisa phailaikha. Sese mese joto compromise kri man compromise sanaikha. Da tabo INPT chini o revive wngkha, ang tini norni bisingtwi kok je samani norok mono recording khe tongdi, phere phiar phere jakya joto din ang o songgothon tongna jotoi. O je ek number issue no twi se chwng movement khainai, movement simi tabuk chwng eko mo kaisa chwng khlaikha, chini borok rok bo jaga siyang mwkha khai dabi daba rajniti rok manai hini slok hini jaga wngo. Chwng omo hai khe mo kaisa symbol se chwng kaisa puila swkang oro tamo tong khoroksa poriwi norok khorang kotor khe khwnaridi. Chwng omo hai khe Chwng Jishnu Debbarma bo chwng mani maya. Lathi rikhlaijak twi ma thangba. Bini akol chayani bagwi thwi bai bo phungma laima hai jiw tongsu tali bo. Bo kok thaisa tamo wngwi Jishnu Debbarma saimaya wng. Bini gyan kwrwi da. Bo hai Jishnu Debbarma abswk de sohor. Chini je Purbo Tripura o je BJP sorkar phaimani, ei je BJP sorkar Purbo Tripura ni je asono Reboti Mohan Tripura, bo kunu kisu kam khaima nukya kho ang. Bai khe nukya kho hwnmale je nirbachon pai thangmani chini je bini seat o bo bere berai be berai saimaya tobe chini bo Longkrai Valley sub division khe kunu bini mane phaiwi visit khaima rok koto kisu, erpore jonogon bai kok sama rok, aborok kunu ani mane nukmani kwrwi kho. Aboni bagwi ang Reboti Mohan Tripura no khub ani bwkha o hamya uansugo. Erpore je Reboti Mohan Tripura je MP wngwi je bini sak sak phikap phunugwi bo cholikha Tripura haste o. O je bini phikap bo jonogon bai phikap wng khaitun tobe chini bubagra no je hamya samani koto kisu je chini bubagra aswk kosto khaiwi hani bubagra se hwnkha di hwnkhe chini Tripura haste o hani bubagra bara sabo bo bo jaga o tong ei je Reboti. O Reboti tongmani jaga bo bo jaga tong bubagrani jaga o tongo. O bubagrani jaga o tongwi bo je tini chini bubagrano je bo tini obo hai kok hamya sitra koto kisu samani. Erpore aboni bagwi ang obo hai Reboti Tripura no je bwskang tabuk tei bisa bo jodi no bo Purbo Tripura o bo jodi no bo bachanani hwnkha di hwnkhe ek kothai ani jotoi je chini bo amchai area Koratisora Gaksoba je chini jonogonni je bukhuk khnamani bono khe tei jibono vote riya hwnwi joto swmai tangjak. Hwnkhe bahai khe bono vote rinai chwng? Bini kuno kaisa mane chini mo Longtrai Valley sub division o kaisa upojukto bini proman kaham haiya, nini lama hoite, twi hoite, erpore bijili hoite, koto kisu bibhinno rokom mane department twi no chini oro ondokar wng tongo. Aboni bagwi ang Reboti Tripura no ang tamo wngwi mwkhang se naisingnani maliya. Bo Morasora waisa phaimani biyang biyang koto kisu kok sawi. Bini o kok kuno ekta political ni kok buya, bini abo jonogono bujokmani kok buya, ram sam jodo modo sai si thango bo. Hwnkhe chini oroni je jonogon, obo hai Reboti Tripura no tei bisi jodi no vote bachari khadi hwnkhe chwng bono vote diya. Erpore Jishnu Debbarma chini bubagrani bongso phu. Chini bubagrani bongso hwnwi bo tam kam khainai. Bo Kokborok se kaham khe buji gra ya khu. O Kokborok bujiya o twi twi se bo tini kaisa ST no wngkhwna, ST ya bo, ST phano wngthun, bubagrani bongso phano wngthun. To phanse tabuk khai chini Tripura haste o chini Kokborokni pura poriskar clear khaiwi mannai borok nango. Political thwngnani hwnkadi hwnkhe bwkha kuphur khaiwi nini jonogon bai, jemon ang Reboti ba ang Jishnu ba ang tini obo Rampodo, bo kaisa constitution ni mane candidate. Ang bo jonogon no hwnwi bo kha kuphur khai kam khainai borok se chwng nai rinai. Aboni bagwi ang BJP sorkar no bisi kaham le hinya, ekote hasi hamya bo. Chwngno bobo hai khe khaikha, bubagra no bwswk khe jalokha, bubagra no bwswk khe thwngkha. Emon phutla thwngma hai khe, phutol nas khaima hai khe bubagra no khaimani bagwi ani bwkha mukti kwlamani takbo hamya. Aboni bagwi ang Tripura haste o chini Koratisora Gangsoba amchai, chini Mono RD block Gangsoba amchaini takhuk bukhukrokno ang jotono ma koio, tamo hwnkha di hwnkhe jotono bwkha mukti kwlaijak ba, kisa chwng sichawi nailai sinai, tabukle sichakha, joto baksa khaiwi tei baisa chwng je upojukto chini Purbo Tripura o je asonai je basanai chini upojukto hisabe chwng mankha di hwnkhe chwng bono no vote riwi pass khainai, chini bagwi kam khainai no chwng bono vote rinai. Tebe Reboti Mohan hai Tripura bo hai borok no jibono tai ekta vote phano bo man glak. Chini Uttor Pub je bini asono bo tabuk teisa jodi no basa kha di bo pura sui no khe se chwng bono gol chari rohonai. Aboni bagwi ang media bairokno hambai ma rio, ang tei bisi sana thangya, jemon twini somosya, erpore Damodar Riang para o kaisa twini kaisa somosya wngwi aro o pipe type kotor kisu fitting hai khe tabuk kuno kam khaijaya, phaibo naiphaiya. Aboni bagwi twini hahakar, tabuk bo Harpic twino nwnglai tongkhu. Aboni bagwi neta hwnkha di hwnkhe tamo, neta hwnkha di hwnkhe upojukto kaham hamya. Bo gram bo bwtwi wng tong, bo amchaio bwtwi wng tong, abo jonogon bai phai malaiwi kok sanai borokno khai se chwng risinai, tei Reboti Mohan Tripura no khai tei chwng vote diya hinwi chwng swmai tangjak. Chini Jishnu Debbarma, bobo Reboti Mohan Tripura ni seat o jodi no bo tumung bacha phaikha di hwnkhe bubagra wngwi je tini bubagra ni bini kaka kwlai phu, chwng ta aswk sichukya, chwng jonogon ba. Erpore bubagra ni bongso wngwi bo tini Kokborok si manya, tini bubagrano si bo hamya sai tongo, bo dorkar nangkha hinkhe bubagrano nangkhrup kamo, bini gusti hinkha di hinkhe bini uansukmani tongkha di hinkhe bukung barani jorori hinkhe bo tini bubagra kaham hamya aswk kosto khaiwi chaya nungya khaiwi bubagra chini kungthai barani bagwi je kok pirwi Tripura haste o bositam bosibrwi kakha, tabuk bo mai chaya, tini obo hunger strike khe tongo, erpore Delhi ma thango, koto kisu khe tongjak thani bo, bo kok thaisa tamo wngwi Jishnu Debbarma saimaya wng, bini gyan kwrwi da, bo hai Jishnu Debbarma bo Uttor Tripura bo bachanani ba, pari, aswk de sohoj. Jishnu Debbarmani slai jonogonni beren tabuk tin double achukjak. Ei je dimag, Jishnu Debbarmani dimag, chini thani tei tinta dimag tongo. jonogonni upojukto de khai khaiya chwng jotoi sio. Aboni bagwi chwng Jishnu Debbarma bo chwng mani maya, bubagrani bongso phu. O bubagrani bongso hwnkhe bo kok thaisa bubagrani logi bo kok thaisa sakadi hwnkhe bubagra tei kisa phan man thangkamo. O bubagra phan man khadi hwnkhe Jishnu Debbarma bini kakhasi hwnkhe ba do. Bohai pang situ. O Jishnu Debbarma jodi bono bo tini Tipra Motha o jodi no phai thangkadi hwnkhe ba chini ba sidai heleng wng thangkam le. Hwnkhe bo jaga o gusi hwnwi ulta bubagrano ajariya sai tong. Ajariya samani ta bo sayang kha tamo kha ba. Bini bwkha se hamya hwnkhe. Bwkha se sob kisu le. Bwkha hamkadi hwnkhe bubagrano kaham khe sakamo bo. Othoba secret hisabe no phuna phone khai phano kok thaiya thai bo sakamo. Bini aboni kunu proman kwrwi. Bubagra nasai hereni khai tongmani bo abo de Jishnu Debbarma, abo de Jishnu, abo bubagrani bini kaka. Aboni bagwi ang Jishnu Debbarmano bo kaham hinmaya. Aswk bosor, 5 bosor lai thangkha Bidhan Sabhani. O Bidhan Sabhani bo tamungwi lathi rikhlaijak twi wngma thangba. Bini akol chayani bagwi bo sak sak bini khino hukchawi kwpalo thewi waisa bino obo tam hwnani bono, dalan sakani baklaijak twi wng thangkha. Ta khai tamo wngkha obo muphuk ha thangma hai phu phu tongkha Jishnu Debbarma phu. Bo rajbongso bida muphuk ha thangma hai tong Tripura hai site bo. Swi bai muphuk malai ma hai jing tong su tali bo. Akol kwrwi, akol kwrwi ni ma hinai. Bini samung tangma se hamya hwnkhe ba, tabuk samung tangma bai se sob kisu. Bini samung tangma se hamya hwnkha hwnkhe buma phano phano akol kwrwi ma hino. Bwsa phano. Hwnkhe bahai Jishnu Debbarmano akol kwrwi hinani chini kisu bepar ya. Abo something si. Bahai Jishnu Purbo Tripura o basa khadi hwnkhe bobo rifrik jaknai no asa khaio. Chini Tripura rajyoni kaisa problem, chini Tiprasani bisingtwi onek problem tongmani bisingtwi kok thaisa thainwi sana muchugo. Bai chwng ang onek tongwi khe chwng charai bakharok, mane kha logwi tongwi mani kha logwi maliya. Tini onek sana muchugo ang masaka, ang bono sorry chaya tabuk. Kaisa accident wngmani makhangrok kekakjak. Aiphung bakha control wngya. Aboni bagwi masa sinai. Chwng naidi, eto bosor chwng onek thungjagwi phaikha. Chini bagwi Scheduled Tribe, Honeypot Tribe hinwi chwngno politics bai khobwi chwngno chini Tiprasa rok pura chai parokha. Chwng 35 years chwng bukung kalokrok bai CPM party twiwi Nipin Chakraborty hwtwi chwng twijakha. Bok bai onek thokaijakha chwng. Tak next o phaikha jonojati hinwi phaiwi chwngno pura bumung katal katal change khaiwi chwngno bokhorok thokwi chakha. Chwng tak aro chajaknani muchuk lagriya. Tabuk khai bom hai wngkha chwng sadharon chini Tiprasani wngwi chini bukung barani wngwi sadharon chini Maharaja, chini Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur bo phai chwngno ma thangnani bagwi phaimani bisingtwi kataro chwng chini borokrok bujiya sujiya lekha kwrwi pora kwrwi nwng sadharon BA pass khaimani bai simple khaimani bai thangkha 12 pass kwrwi ek dui din porimani bai obai simi Tiprasa rokno thokaikha. Nwngno ating ronai, nok ronai, latrine ronai, gas ronai, obo hai bibinno rokom thokai chwngno onek bani kha tabuk. Bomo hai khaikha chwngno obo hai nini ekta gas rona thakai chwngno 10 bat, 15 bat kagoj joma rona nangnai, imo hai khaina nangnai bising bising toi kagoj joma rokhai nwng manai manya tok khikot se charo se chini borok tok khikot, tok bukur bai tok khikot se charo sio tabuk bomo hai khaikha. Patal Koina to bono sana nangliya, bosta kano kha chini Tiprasa rokno duniya. Tabuk khai bo kainwi no chini bumung ganang hino hino Rai Bwtwi. Ang bono personal se attack khaio. Bono bumung hini se tas ta khurdi. Bo jatini bagwi kaisa kolong. Patal Koina bai Rai Bwtwi kainwi no bo kainwi no ang marriage khairo mangkha jutani mala kano nai ang. Khud my name is Donoko Tripura, ang bono challenge khai sago. Jutani mala bai se ang bongno kainai. Tini sari bak khanap sari nok kainwi phaidi. Ang ochai wngnai kono tension tala di. Phaidi. Siga, nok obo hai khe aro thokaina tanai sidi chini Tiprasa rokno. Chini bukung bara kino jati, party hinwi chwngno aro bibad takhai sidi. Chwng i jan pran tongsa Maharaja jab tak rehega tab tak hum rehenge. Ang direct kok sago. Bo ukhak chanai bai baksa si bo phai phai hinwi nihik chajaknai bai baksa si kwpalo lathi rwi rohorna jat khai se. khaisinai chwng bwskango. Twi kwcharo mwtha khogwi itsa moto khe chosma thubui si tongma nugo. Obo hairok abo de bini kaisa MP ni morjada tong, bini man soman borok Bubagrani hao tongwi de bo aswk upojukto swi bo salsa yakung yaphungo kwlaiwi ma khulumnai Bubagrano. Joto swmai tangjak Reboti Mohan Tripurano chwng tai vote di glak. Tipra Mothani BJP o joining rimani. Erpore Sobor hoite, Munda hoite, chuwak, erpore katakuti, obo hairok twiwi, khaniwi chariwi, pach jona joining, hwnkadi hwnkhe 100 jona bumung tisawi tlangwi thango. Abo de Reboti Tripurani tomung. O Reboti Tripurani tomung bo ukhak chanwi swkphano bini giyan kwrwi. Ei je Reboti Tripura, bo je obohai kaiwi je tini Koromsora bo joining phu koto kisu phu twma twma sawi wngkha bo hai borokno ang jodi no o somoyo thangmani jora hwnkha di hwnkhe ang tongkha di hwnkhe bono swi twiwi riphiri kamo swi latha kongsa twiwi riphiri kamo bo hai Reboti Tripura no ani jibono obo hahai Reboti Tripura bumung si ta khwnai si tun hwnwi ang ani bwkhao uansugo. Hwnkhe chini je Korati Sorbo lama, ei je lama sudu matro Monu to Kailasahar kaisa chikon sasa lama, abo simino lama chini. Tai hwnkha di hwnkhe latha twiwi son bai yang bai yang bai eri se mai himbo. Bo aborokno kisa phano uansukya de, Tiprasa bwtwi jwngjalo kwlai tongkha, bo abo kisa phano siya de, bo de MP, bo MP ya, bo ukhak chanai bai baksa si bo phai phai hinwi mihin chajaknai bai baksa si aswk khe tongthokjak tongo. O tongthokjakmani salsa bini kwma rinai chwng. Salsa ya tei bwskango phaijak bono sokomolwi rohornai. Uttor Tripura o tei bono naisik si maliya, bono sokomolwi ses khaiwi rinai. Aboni bagwi ang Reboti Mohan Tripura no naisik maya ni bagwi ang bo kok sao, joto takhuk bukhuk rok bo joto sikna, ang saichung siya o jaga o sara Tripura rajyo ni je chini kungthai bara le jotono Reboti Mohan Tripura ni tongmung le sikna. Ei je Reboti Mohan Tripura ni tongmung simani ang naisilema hai joto takhuk bukhuk bongso bono kwpalo lathi rwui rohorna jat khai se khaisinai chwng bwskango. Aboni bagwino ang bono bo hai khe ma sao, bini akolni kokno se ang sao, bini tongmungni kokno se ang sao. Bono MP chari rohormale chwng vote pass khai rohormale bo bo jagao hwnkha di hwnkhe twi kwcharo mwtha khogwi itsa moto khe chosma thubui si tongma nugo. Obo hairok abo de bini kaisa MP ni morjada tong, bini man soman borok, bini man soman kichu kwrwi, man soman bo sisiya, man soman sikadi hwnkhe bo chini Tripura haste o chini kungthai barano tai kisa kaham chamung nungmung kotor kisu bujok sujok khai khemo bini abo kwrwi, bini sajung sajung tokthok simi se wngwi tong sio Tripura haste o. Bono de chwng tai MP rinai, tai rimaya chwng bono. Bubagrano thwidi hwnwi oro je joining Bubagrano thwitun kotor kisu hwnwi kelenkari khai kok sawi kotor kisu samani bini abo bo ki kaisa MP ni kaisa upojukto abo de political ni neta, political ni neta hwnkha di hwnkhe kwchang kok bai khe se joto rokom bujok se bubagrano je kulmani abo bubagrani bini khwnai twngsani muilo se kwrwi. O khwnai twngsani muilo kwrwi o se bubagrano bo bai khe bubagrani hao tongwi de bo aswk upojukto swi bo salsa yakung yaphungo kwlaiwi ma khulumnai bubagrano bini upai de tong, tongthai tongglak, bini ha tongglak. Aboni bagwi ang tini ma sao bwskang je 5 bosor paiwi tabuk bwskang nirbachon wngkha di hwnkhe o nirbachono chwng Reboti Mohan Tripura hwnwi khna kha di hwnkhe chwng le vote diya, chwng swmai tangjak, chini Longtrai Valley sub division, erpore Dumasora amchai, Mono RD block, erpore nini yang Nepal tila, erpore chini Korai Trisora bisi hoite joto swmai tangjak Reboti Mohan Tripura no chwng tai vote di glak. Je chwngno nainai, chwng bono no vote dinai hwnwi chwng swmai tangjak tongo. Ba chini thibo phaiya kha, mo meeting tei bo thang jamaya khe. Chak bai sek, sok bai sek khone. Phai phaiya khe bo rogo. Ni bono le, mo le khnao, Reboti, Reboti no. Nukya khona. Ba. Ro phaiya. Mono le phaikhna. Angkhe mono le bwthang jamaya ba si chaya. Himaya thangmaya ang phio. Aro mi. Tabuk chini Raja Pradyot Manikya. Tiprasarokni hamkraini bagwi Delhi o kok bwkha. Delhi o chini mantri sanani thangmani nwng aboni twi tamo sana? Oh, okay. Abo mai phaijak khe bara chini jonogon bo kaham. Ma chanai mani subida subida wngnai. Hima chwng laijak na chwng pho. Khe nwngle tabuk bubagrano, kunu Tiprasa rok jotono pal pal logi logi lai tongmani. Nai chaya jara. Akai no. Hingke o jaga thani se, tabukni MP yango bachaui pai thangnai tabuk teisa Lok Sabha man thangwi thangkha. Bubagrano thwi thangthung chaya chaya tini dol rok hinwi khejakmani abono tei tamo sanai? Chini khe bo bacha pha bule, le buno sala chini diphi maya no tong ha. Bo je bo tere bacha ne bono nai di ma, buno le di ma iya. Tamni Reboti no nai liya tai. Nai ma iya. Ani bwskango. Subida bo khaiya bo. Ang te samo nung nung akhong bono. Aro mi chini. Thwi bo thang bo ba chini Maharaja bai no. Ri di nang nai bono na. Jang da cha phano. Aro mi chini. Bono ha chini prang. Ma hinjao. Bubagrano twi khe kulma rok le nwng le tamo sanai? Ake dukho ja butma samai ja nai ang. Dukho to nango. Next rogo teibo bubagrano kutuknai. Kutukya o. Nuk o, o te haram de khasi. Aro japha ke sabu. Tanga ke mai samai no dukho nang tomo no. Joto hiyakma joto sekma pho. Dukho nangwi tma khe jamai ni chwng rok ba. Mwkha ma kham twi jana. Ni umor le bwswk kayo? Aini ta kwlaio. 55 iraio jormo mo ba. Bali, bali sapi tong hale. Bwswk kajaha. Chwng o khebo kaichomwi tongo chwng Reboti no chini yang das dali aji. Bo Tripura ya. Bo kaisa kolong Tripura ni namwi kolongko borok si. Nangkhai norok pathak khai norok kaijak tongdi. Chwng norok bai asi bo rwna phainai aji. Rang 100 rwi phano mai lai khopsa cha phainai. Nwng to ano siniya. Kintu nwng bai ang chuak dos khai nwnglaimani oborok nwng sina dorkar. Doi Mohan nogo nugo tabo sakhi tongo. Proman tongo. Nwng rang puisa twiwi tabuk o je tongmani o bai phano patal khe thangwi khalai sidi norok. Chini Reboti Patal Konya borok jebabe kok sao, bo garani bumung sil silwi kok sao je. Obono tei kisa ang sana muchungo je borok omo hai kok sitongmani bagwi. Ang jotok simani uporo ang Reboti no against o swkang Reboti ni bepar o swkang thanai. Karon bo agi chini oro phaijak 2017 bo mukhusto tongo ang. Bes kai chwng bai bo ekdin salsa bo chuak nungwi thangjak. Chuak nunglai chwng kaisa jaga chwng Dumbur tabuk chini Dumbur mela, Hoko Twisa Dumbur Society mela o je phaiwi nai bo agi kerni hai khe master ni system o bo tongmani. Bo tamo khai khaya saimaya je bini khuktwi ang khnakha bo kaisa part time da na kerani khai tongo o somoi o moment o je aphuru BJP sokpaiya kho government o, aphuru CPM tongo. Hwnkhe omo mone bo sokphaikha, chini oro Poush Songkranti mela o phaikha bo. Bo kheno phaikha, phaiwi abo to bo kaisa jonosadharon hisabe bo sokphaikha. Phainai bo nugwi thangkha o somoino. Hwnkhe aphuru bo chwng bai baksano achuk laiwi chuak rok nwnglaikha, nwnglai kok rok jobab rok rwkha bo. Hwnkhe rwkha bo, ang bo din waisa omo hai je tabuk jekunu party o thana thangkha hwnkhe ang bo salsa le ang Tiprasa ni bai samung khwlangnai hinwi o kok rok swrwngjak tongo o somoio. Chajakha bini kok khwnawi joto chini Dumbur society ni je development committee je chini o Hokutuisa Jotindro para o Doymohon nogo nugo, tabuk sakhi tongo, proman tongo. O je nwngnai chuak nwngmani jaga thikana tabuk proman potro rwi mano, phai mano, o jaga omtwi wngjak hinwi sai rwi mano hai se. 2017 o time o Poush Songkranti mela ni bo o somoi phaijak, bono invite khaijak. Bo aphuru kunu wngkorok wngya kho. Kunu party level o wngkho kwrwi, tophono ringkha. Hinwi phai bo obotwrwk sakha, ang dino waisa kaham kwrwng joiso omtwi wngman tongkhai, development society ni bepare bo kok sai thangkha. Hwnkhe obo se tabuk je somoi BJP, chwngbo BJP ekdino prothom 2018 bai chwng onek cholo paltai bai chwng khachikha. Khaikha chwngbo joto pare chwngbo chesta khaikha. Khaima yagulo mankha tamo, ang ekjon kaisa service tongmani SPO chakri khaijak. Ani 14 bosor SPO chakri khaikha je 2017 ang SPO no khai tongo. Ang cholo paltaino naiwi naihorwi chwngbo pay commission marikha hwnkhe aphuru to chini beton 5000 something tongmani. Hwnkhe jehetu government change wngkha hwnkhe chwngbo pay commission bari tuki taki chwngbo 8500, 9000 phano beton rok mano hinwi chwngbo chesta khai cholo paltaio hemkha. Prothomo 2000 jehetu government Biplab Deb phaikha, Koilasora emon Modi bo phaikha, phainai sorkar bo change wngkha, chwng bono asawi chwngbo support markha, phaikha government. Phaima yagulo ang 2 bosor try khaikha. Je BJP sorkar phaikha 2 bosor ani bo beton barnai kha, ang SPO chakri khaimani beton barnai kha, ang bo tabukle songsar sol manai kha, koto rokom uansukha. Next pothe 2 bosor yagulo khai kunu nukjakliya. Tabuk ang buini birod against o kok sanalai thangya, tophan ang kha khamwi se ang SPO chakri yakarmani wngkha. Ani kisa ani bektigoto personal kisa kok sanai, tarpore next o buini kok sanai. Hwnkhe je SPO ni je tongmani, jemon 2019 o hwnkhe SPO ni interview najakha, khali SPO police interview najakha. Najakma yagulo wngkha, aphuru khai ST rokni seat kwrwi, general, SC, TBC rokni bagwi najakha. Hwnkhe najakma yagulo borok simi interview nakha, hwnkhe chwng to ST, ST, ST no khe buma khai nakha, joto civilian no baksa nakha, omo hai rok khe kisa wngkukha. Hwnkhe abono jolijagwi nai ang service no yakarkha, rajniti bepar. Khali buini bagwi khai tongo, chini bagwi kwrwi hinwi ang kha dukhu nangkha. Tarpore last o bubagrani samung phaikha, chwng barja mankha, chwngno, chwng bubagrano logi rwnani mankha. Hwnkhe Raiboti je somoi dui paikha bini wngkho phaiwi Raiboti bo sokphaikha, je somoi bono vote markha chwng next wngkho bo hwnkhe rwmani yagulo hwnkhe bo khurno phaikha, phai bo chajakya no nai thangkha, dul mela o bono invite khaikha, bo agi kok rwlangjak tongo. Obo se bo jolijagwi thangkha, thangwi wngwi last o khe ang chajakya wngwi thangkha bo, kaisa ang tamo hinai ang kaisa minister level ni borok, ang tamni bagwi hanang penang khaijaknai, bo khai borok mela o bo tamo, tamo subida wng, tamo wngkha bo nai phaiya, bo khai borok maya se jolijak thangrwkha pala kaisa Raiboti. He, 2019 o je Dumbur mela program bono invite khaijakha, bo phaikha. Phainai bo khai borok nukya se problem bini phaikha. Kintu tamo aswk bisi bo agi kintu bo je somoi vote bo bachaya kho, na BJP sini o bo, na tamo sini o somoi o phaikhai. Ang bai baksa chuak rok nungwi thangkha, o somoi khub bo aphuru to wngkoi thangkha, kintu last o bo je somoi o Bo tabuk por wngkha BJP ni kaisa, tamo hinai MP wngwi nai. Aphuru kok rwlangjak tongo. Ang dino waisa amtwi wngkha hwnkhe ang norokno nailangnai hinwi. Chini pura hoko twisa pura wngkha bo. Kintu tabuk tamo wngkha, tabuk dino khai phaikha. Election movement phaikha mane no bini chehara nukjakha. Haya khe yang yang berjarok se nuksinai, yang khe taisa o khemni bepar. 2024 ni bepar. 23 ni si himano, karon tak to February wngkha ba 24 ni bepar. Phaikha bono invite khaikha. Tabuk Dumur mela ni bagwi wngkha. Khusi nangjakha. Bo phaikha khusi nangjakha. Borok gila makha thumwi tongkha bole bo khe borok se nango. Karon bini oro tamo wngwi tong, tamo wngwi su obo sina thangya. Hwnkhe tabuk jebabe bo kok rwi kwlango, kok bo wngya. Aphuru bo wngkulaikha, kok salaikha, kunu kok usuk din wngkha, tabuk abo 36 bosor chole tongo. Chini oro Dumur mela cholemani. Hwnkhe abo kunu wngkuliya. Hwnkhe bo kok bo rwma, rwui bo kok wngya, hambai bono kebo phano chwng tabuk tak khai chongkha je bubagra ni loge kwrwi, chwng bono kwrwi hinwi chwng uansukma phaikha. Kathang tongsak joto pare bini loge rwnai chini elaka, joto elakani bagwi borokno gosekha, saka. Ang sama bai wngya, kintu ani je muchungmung ang saka, kintu ani je area ni borok taksuk jora chwng o next wngkha khai bono chwng kala potaka thepai chwng bono tai daliya. Jemon Patal Konya no chwng nungma hai khe chwng bo tai Raibati Tripura chwng chini yang sutukya. Dumasora, buini Dumasora, bo jaga hap chwng obo siya. Chwng o khebo kai chongwi tonga chwng Raibati no chini yang das daliya hai si. Chwng chini unit chwrai rok ba chini oro je bwrwi bodol wngthung je wngthung chwng bini chehra se naina muchukliya si. Bini batima chehra chwng naina muchukliya. Chwng jesuk phano wngsuthung chwng obo choice wngliya si. O Raibati no chwng sinungma singcha sana muchungliya. Nangkhai bo Patal Konya bo kaijak tongsithung. Nangkhai jesuk phano wngsithung. Ang ya duniya norok sina muchuk khai taisa tongo. Ang koyek din pore norok footage phano rwno. Emon borok khai chini yang to sinungjakha bono. Bo Tripura ya. Bo kaisa kolong Tripura ni namwi kolongko borok si. Jati chini dophano phalai chanai kolongko borok si bo. Hambai chwng bono Tripura hinwi manwi naliya. Bo chini Tripura kok manwi kok sai tongo na, tophano ang bono Tripura hinwi ang accept khai manliya hai si. Bini je kok samung, tongmung, bebahar, bo kaisa MP ni somano bo tongliya. Bo kaisa mone khaidi o simple district president, kaisa mondol president, omoni rank hai khe se bo kok sai tong sio. Jemon ang bwskang bwskang vote nana bagwi tuki taki MDC bwsanai, chairman bwsanai, omo hai khe system nai tong sio tabuk. Koyek jona o koyek din nukha ang. Kukilmoni para phaiwi je interview na phaio. Koijona tong hinwi ang jasa khe naimale, o ma, bini gari se dui gari borok tubui phaijak. Ekta max o koijona chak 30 jona. Hinkhe duita max hinkhe bwswk kakha 60 jona. Obo thum kwrwi nawi se Kukilmoni pa jona, tini Kartik Parani pa jona hai khe thumwi motamoti 50-60 jona swnamkha. Swnamwi nai wngkui saokha 135 jona voter mankha. 35 ta, tamo hinai, joining. O bisingo voter wngkha 135. Da salangkha na 34 ang kisale obo nugwi nai ang wngkha ek dui jon confuse wngwi mano. Hinkhe obo se bo sai thangkha je usuk mankha hinwi. Actually oro kwswi kwrwi. Uyang parani ekjon, uyang parani ekjon, omtwi khe chini oro pharwi glak. Chini obo wngkha kaisa Longtrai Gasoba plus hwnkhe Demsora bo khobjak chini oro, Botola bo khobjago, emon boundary jaga. Chini oro le bai, nwng je o, obono nini last, nwng je o Pusonti o thangwi phaikha, nono nini bwkha naimang naimang chwng akaikha, nwng next o ta phaisidi. Nwng hai berna khe berna phaidi, election movement ta phaidi. Ang khulumnai Rebati Tripura no. Nwng jibono tai kolpona ta se je Dharmajoy ni para Jotindro para o ang bohot doijo khai naikha nini beparo ang thanai mela bo ang sajak. Topon nwng lachiya nwng phai bihiya. Rebati Tripura nwng pura bihiya nwng. Thanai bo nwng phaijak. Ni mung ule wngjak, topon nwng phaliya sakha. Thanai ang nini bepar kok sajak. Kintu nwng taklai nwng bom mwkhang phaikha ang nono obo swngna mung Rebati Tripura. Nini tam khajak tong. Nini lama tabuk chole tongo. Nini focus phai nai phaidi. Nwng bo taklai to phaijak nwng lam kwtal nuk khna bo mohai. Nwng to lamni malik ble na nwng wngkoni tubui phainai ble. Ni samung ekdom poriskar wngsukha. Nono tamo hini sanai ang. Obono Patal Koina bai nwng thangwi kaijak tongsidi bisingo, chwng obo asiba rwphai nono. Kalibari ringkhai Kalibari sa, obo best sao nwng bubagra egono kok ta sadi, ba jonosadharon ni upuro kok ta sadi, nini Tiprasa rok mwkhang khorang baio, chwng bo last o nini dar twi chwng bo kaisa borok bai chwng kok sanani phan manai. Ang khulum kwbagwi nono request khainai Rebati, nwng chini against o kok ta thangdi, plus hwnkhe chini bubagra ni upuro bo nwng against o kok ta thangdi. Nangkhai norok patok khai norok kaijak tongdi, chwng norok bai asibo rwna phainai hai se. Rang 100 rwi phano mai le khopsa cha phainai. Busuk level oro bo malaikha. Nwng to ano siniya. Kintu nwng bai ang chuak tos khe nwnglaimani oborok nwng sina dorkar. 2017 Monindra tong. Nwng tamo BJP na ang ani jibon chang patik se himya ko. Ang aphuru tuki taki para development jeta ek oro Dumbur mela chongjak hinwi ang kaisa committee ni president tongo. O somoi no ang bai glass toklai chuak nwnglaima muito tang Rebati. Ei, nwng kok rwlama oborok chinta khaidi. Nwng bo rengo tong chwng obo siya. Nwng tamo khai tong obo chwng sina thangya. Rebati Patal Koina ni bepar twi ang Patal Koina to ani oro phaijak liya hai se. Agi tis bo je wngkha phuru wngkha o kisa finance khaijak. Advance borok bo jasai khaio. Soitan jaga thangwi oro mwsani, mwsa hakoro thangwi mwsa wajaknai borok sai mano. Haini bai Patal Koina to phairok liya, phairok liya. Duma sora jora thangwi bek khe ma thangkha. Iyang saka longtara phaikhe waisa bai pailangnai bo kaham khe sai mano hai phairok liya. Hai bai rok tabuk next bo Rebati nono sago Patal Koina ni line no nwng motom tei khopjak kha joto sai mano jonosadharon rok bo. Hai bai o next bo ta phaijadi. Ulo khai burpera wngwi advance saman kolai. Ulo khai chaya hinjagono. Iyang je Dumasora saka je chini Longtrai Gasoba plus chini o Demsora oyang rok ta hapjadi kisa bul pera nungwi. Je wngmani wngkha, je suman sukha, tabuk chehra ta phunuk paijak sidi. Gusan, ang nono request khainai. Ulo nwng tamo no samya, nwng rang puisa twiwi tabuk. O je tongmani, o bai phano Patal Koina thangwi khalai sidi norok. Goa no thanai, Thailand no thanai, boro thanai, norok hisakni thanglaiwi, tangwi chalai, songwi chalaiwi tonglai jasidi. Iyang tai bur rok sanani wngkhuna hinrok ta phai jasidi. Ang nono request khainai, ulo khai nwng tamo no sai manglak. Je chini Monu Photikrai road, Monu Photikrai Kailasor road kaisa. Obo tongmani chwng 5 bochor, 7 bochor porjonto lama kwkak ma tonglaikha. Delivery suda lama o delivery wngkha, abo hai obostha o ma tongkha 7 bochor. Erpore Gramganj ni lama to tai sana hamliya. Hingkhe tabuk koyek din se kobo 3 mas de na 4 mas jani wngkha o lama pis khemani, o lama kano repairing khemo abo to tau 5 bochor ni poro se. Bigoto 7 bochor swkang to ekdom kwkak no ma tongkha. Reboti 5 bochor to khonwi thangkha. Hingkhe taklai o se 3 mas de busu se lama je sisa swnamo. Para onchol to lama hing kwrwi. Age je sisa kisa misa kacha road swnamma rok obo paikha tabuk. Yakhrai bai thangkha. Yakhrai kwrwi twi di kasuni ma hino gari thangmaya puchar kama thango. Hingkhai tai khaijaya to khaijaya no tongo abo to gila mano. Hingkhe develop le himaya no tongkha. Bo je 5 bochor MP wngmani. Bini bochoro busuk jani rang phan man phu hin khnao. Aswk le saimaya. Tobe mano hin khnao. O rang rok biyang bai khorsa khaikha chwng nuksi nukya khu. Atwng tini bono phainai nirbachon o bono joto sorkar, party, borokni party hoite bo ang sao, bono ticket ta rithung hinwi. Ba chini Tipra Mothani hoite bacha khe chwng to orono rinai. Tobe borokni hoite phano bono party ticket ta rithung hinwi ang khe. Bo Tiprasa, Tripura rajyoni purbo asano khatung hai khe obotwi kok sai ang khamu. Bo poroborti bo MP tongna muchuk khai khai. Raja no, raja thwi khe le bo busuk hamnai, raja tong khe le bo busuk khoti wngnai bini. Hinkhe bono, bo karono bo thwi thung hin. Bo purbo asano khatung ya. Ek kothai jonata bo, bono, jonata bono hamjak, kintu bo jonata no hamjak ya. Ek kothai. Bini dabi je bosoro phan tongmani, boro tamo naikani khainani bo gram onchol, pahari jemon ST tongmani jaga rogo bo kichu naiya, sohor onchol rogo kisa misa naina naiyo tongmaro. Bo 5 bosor to Bidhan Sabha chai thangkha bole ortho montri. Bo ortho montri wngwi tongkha hinkhe no ADC no taisa phan khe rima khamu. Bo aphuru Biplab Deb tongo mukhyamantri. Tobe Biplab Deb ni yakni rang bo ribiya khe bini orthoni budget to bo kisa pho se rimaya. Rimano, tam rimaya bo. Bini yago se rang. Borongso Biplab Deb no bung se rimano. Komi rimano, rimano. Ortho bini yago se. Hinkhe bo bahai khe bo purbo asano bachawi kam khainai bung. Aphuru to ortho to kwrwi. Bo sudu MP se wngnai. Hinkhe bono bo chwng hamjakya no ma hino. Chakha bole 5 bosor. O 5 bosor chaphu se kichu khaimaya khe tabuk tam khainai. 5ta bosor to thangkha. Hinkhe tai 5 bosor tam khainai ba. Manna hinkhe salsa bai se mano. Bo 5ta bosor se kunu khaiya khe chwng tam khainai bono. Te tabuk chwng nukha chini Tripura o regional chini je political party Belai hambai norokno. Puilano kha kaham tai hamjakma chibai yapharo. Tai jara nai tongnai khajani takhuk tai bukhukrokno hasteni jotono no kha kaham tai hamjakma chibai tai khulumung yapharo. Actually, tini o ang ani jeta personal views, abono share khlainani bagwi, tai je tabuk, bishes khaiwi chini Tiprasarokni constitutional solution ba chini bororokni jeta India bai merger wngmani yagulo 1949 ni 15 October o Kanchan Prabha Devi versus chini last king Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya boni logisong tai kaisa party wngkha hwnkhe Government of India ni wngwi B P Menon je agreement khlaikha 1949 ni 15 October. A je agreement wngmani abo wngkha o hasteni, o hani bwsa borokni jeta India bai merger wngwi Indian citizen wngmani yagulo borokni political right, land right, education, identity, culture tai language safeguard ni bagwi. Phiyaba abo totally failure wngkha. Aboni bagwi 1949 ni 15 October ni simi tini o chwng suffer khlai tongo tini swk jorao. Aboni bagwi abono twiwi movement chengkha, bishes khai regional mentality twiwi 1967 ni simi. Abo hai khe andolon khlai last jeta Tripura Upojati Jubok Somiti ni bisingtwi khlai kaisa solution mankha je Sixth Schedule hwnwi 1984 ni 23rd August o. Phiyaba abono chwng tabuk enjoy khai tongo. Phiyaba chwng enjoy khaimani yagulo chwng sai mankha, abo bai chini totally jeta education, economic, health, culture, identity, language, abo chini safeguard wngya. Aboni bagwi 2009 ni simi IPFT haini hai tei kaisa dabi tisakha, one demand hwnwi. Abo wngkha Tipraland. A Tipraland ni meaning wngkha separate state. Indian Constitution ni article number 3 no base khlai. Phiyaba 2018 o BJP sorkar bai agreement wngwi alliance o thangwi 2018 o sorkar phaimani yagulo tai India government tai IPFT ni jeta kok salaimani bisingtwi khlai jeta olikhito a demand last porjonto phaiwi kaisa committee chongjakha, abono high level modality committee hwnwi. Ebong a high level modality committee ni samung tabukbo choli tongkho, abo tabukbo paiyakho. Phiyaba o jaga kwcharo tei kaisa sathai tongo, 2014 ni simi no tabuk BJP ni Janajati Morcha, borok khe naio State Council. 2018 o khomota phaimani pore 2019 wngkha na Janajati Morcha tai IPFT kaisa jaga phaiwi kaisa demand khlaikha ba kaisa cabinet o pass khlaiwi Ministry of Home Affairs o rohorjak, abo wngkha TTC, Tripura Territorial Council. Thik abono no base khlaiwi tei kaisa hwnkhe North East ni jara silai twinai rok, bishes khaiwi Assam ni Dimasa, DSD, borok bai agreement wngkha 2012 ba 13 o wngkha na. Tai kaisa group tongo Karbi, Karbi Anglong District Council no base khaiwi borokni bo kaisa dabi abo separate state. Kintu haiphano separate state o thangyawi BTC ni daso upgradation khainani bagwi a agreement onusare 2015 o kaisa bill swnamjakha, abo wngkha 125 Amendment Bill hwnwi. Sixth Schedule no upgradation khlaiwi Boro Territorial Council ni similar khlaiwi tabuk abono mohai bo hwno baksa, actually INPT je agi kaisa dabi tongmani borokni more power hwnwi. Thik abo hai khe power no upgradation khlaiwi 125 Amendment Bill put up khlaijakha. Kintu haiphano aphuru tamnai Lok Sabha o pass wngliya, Rajya Sabha o pass wngliya. Kintu aboni pore 2000 tamnai 17 de thik 18 ba 19 o wngkhana. Abo Lok Sabha bill pass khlaijakha 125 jeta bill amendment. Phiyaba abo Rajya Sabha tabo pass wngyakho, aboni bagwi abo aini porinoto wngyakho. Thik a muhurte no je chini bubagra, chini Maharaja Pradyot Kishore Debbarma, bobo Tiprasani constitutional solution hwnwi chengkha 2021 ni simi. Ebong a demand wngkha bobo one demand, Greater Tripuraland. That means ADC area no base khlaiwi, tai general o tongnai Tiprasa area no base khlaiwi kaisa separate state, aboni meaning wngkha. Phiyaba a je hubahu a demand rok tabukbo implement wngyakho. Kisudin swkang Bubagra je agreement khlaikha, on behalf of Tripura Mothani wngwi chini Bubagra, tai chini Tipra Mothani President chini BK da, tai chini a jorani LOP tai bwskangni tabuk je montri tongnai chini Animesh Babu borok khoroktham soi khlaikha. Central Government ni wngwi Additional Secretary Piyush Goyal, State Government ni wngwi Chief Secretary soi khlaikha a jagao. Abo wngkha Tripartite Agreement. Government of India, Government of Tripura tai Tipra Motha. Hwnkhe a jagao swijak tongo, political right, land right, means, tai economic development, identity, culture, tai language. A jaga mention khaijak tongo je history no repeat khlaiwi jeta Tiprasa rok jeta tamnai Indian citizen hisabo chini je as per agreement ni mote, merger agreement ni mote, chwng care mayani bagwi, chwng facilities mayani bagwi, chwng tamhnai komonani bwkhak thangwi tongo. Aboni bagwino o je andolon rok, o je songothon khlai democracy system o ma sanmani rok. Aboni bagwi bishes khaiwi tabuk chini Bubagrani agreement no twiwi kwbangma borok tamnai confuse wngwi tongo. Tai abono twiwi kwbangma borok podre pod kok salaio. Phiyaba ang khe sanani naio Bubagrani agreement no twiwi. Actually, je agreement o a jagao three para swijak tongo. First o swijak tongo agreement ni kok, sabai sabai agreement wngkha. Second o swijak tongo je abono implement khlainani thangkha hwnkha hwnkhe both party, that means, a jagao je India government, Tripura government, yang tei babaisa digi hwnkha hwnkhe Tipra Motha. A samungno implementation khainani bagwi kaisa tong kwchangni boyar sipcharwi tonani nango. Aboni bagwi a jagao tong kwchangni boyarno mwthagwi tong kutungni boyar sipcha rwnani bagwi, mane rwya khlainani bagwi aro mention khlaijak tongo hai se. Abono twibo borok confuse wngwi tongo. Phiyaba tabuk ang sana naima hwnkhe mo hai se. Tabuk merger agreement abo kaisa part thangkha. Aboni pore TNV agreement, aboni pore ATTF agreement. Aboni pore angbo agreement khlaikha ani netritwe, ani logi tongo soi khainai second o chini takhuk Ananto, Aron borok. Tin number o tongo takhuk Dilip Debbarma, Daniel borok. Char number o tongo Salka borok, Biu Molsom. Chwngbo agreement khlaikha. Sinabo bahaino ekta pata ono. Tamkhe point hwnkha khe pasta. Tamkhe kotokgulo jagao koyekta word thepaka, a word o kisa loss wngkha. Kintu phiyaba agreement 99% no chini agreement hwnkha hwnkhe, as a agreement khlainai hisabo ang sao 99% no abo bebak no implement wngkha. Karon tamni hinmale abo khanangnani kok, poristiti erom wngkha, a jagao chwng political demand nai manliya. Political demand kaisa nadi hwnwi hwnkha, abono ang reject khlai ri rikha. A political demand hwnkha hwnkhe Devanagari bai khe Kokborokno eighth schedule o danani bagwi a jorani DGP Tripurani GM Srivastav bo ano saka. Jokhon political demand kaisa phano maya wngwi ang kabwi tongkha. Aphuru bo saka, eighth schedule o dana dai rwnai Devanagari bai nwng goda gosi hwnwi. Phiyaba ang abo reject khlai rwkha. Karon tamni hwnmale ulo dophano chajak yangnai, dopha suffer khlainai hwnwi. Obo wngkha chini agreement ni kok. Hwnkhe aboni bagwi tabuk ang sana naima khe mohai se ang keboni favor o sana niya. Karon tamni hwnmale constitutional solution ani bo nango. Ang bo khoroksa Tiprasa. Aboni bagwi a constitutional solution no ang support ma khainai. Ang tabuk ani jeta party ni interest simi naikhe nang nanglak. Phiyaba ang jesa party phano khlaithung. A party ni bagwi no ang kharwi khlainai. Phiyaba a party ni jeta sorkar phano wngthung, ba montri phano wngthung, ba khomota tong hwnkha hwnkhe, a party no bo ang sannai jeta ani jeta manthai no. Abono ani uansukmani. Hwnkhe aboni bagwi tabuk je chini bubagra agreement khlaikha, abo negative ya, abo positive. Tamo hwnkha hwnkhe borok hisabo bul to tongwi mano hai se. Kintu hai phano chini bubagra, ang bono, boni bul tong mano ba bul phano wngwi mano. Phiyaba kom jorani bisingo chini Tiprasarokni je problem all over India o ba India ni je leader rokni thani o je chwng tamnai 67 ni simi movement khlaikha, phiyaba chwng abo hai khe procharo twlangwi manliya ba manya kho tabukbo. Phiyaba bubagra 2021 ni simi khlai tini swk jora o. O 2-3 years ni bisingo a prochar all over India o ebong all over India ni MP phano hwntwng, montri phano hwntwng, jotoni knowledge o boni bisingtwi khlai prochar sogwi khe abo wngkha khe oswikar khlaijaknai kebo kwrwi. Ebong ang nijebo oswikar khlaiya, ebong kebo jodi se oswikar khlai tong hwnkha khe abo boni bektigoto matter. Kuno party jodi se oswikar khlai tong hwnkha khe abo a party ni matter, phiyaba kubui kokno le ma sanai. O 3 bosorni bisingo bubagrani bisingtwi khlai je prochar wngkha, abono le kuno neta bo swikar khlai manya, ebong abono le swikar ma khlainai, jeta kahamno swikar ma khlainai. Hwnkhe aboni bagwi tabuk je agreement no twiwi wngnai wngya, kagoj lapsao, abo kagoj lapsa tong, lap nwi tong, abo kuno bepar ya. Ebong tabuk rom sidi, a jaga kaisa borok rok mane confuse wngo. Abo in detail rwjakya. Tabuk rom sidi political right. Political right tamo? Hwnkhe political right se aboni in detail ebong omo omo chwngno ma rwnai. Aswk swijakya hai se. Kintu hai phano ang biswas khaio. Jodi se poristhiti ba tong kwchang jodi se rwnai rok bai sannai rok kaisa naithok khe poristhiti jodi se swnamwi poribeso tong hwnkha khe abo implement wngwi mano ebong wngnai. Obono ani biswas ebong ang nugwi phaimani bo, ang nijibo practical. Jeta chini agreement, a jorao CPM government, kintu hai phano abono implementation khainani bagwi chwng chini system o chwng mane ma tongkha. Karon tang hinde a jorao chwngno baksa CPM hwnwi bo hwnwi pai bai kha hai se. Karon jehetu Tripura government sorkar CPM tongo. Tripura government sorkar CPM. Aboni bagwi Tripura government se implement khlainai. Aboni bagwi tamo wngkha, chwng je neutral khe tongkha, ba chwng je borok bai mili tongkha, montri bai mili tongkha, MLA bai mili tongkha, baksa jara ancholik dol khlainai rok, ang niji hwnjakha secret CPM hwnwi. Kintu tabukbo secret CPM da na, tamni open secret CPM da, kintu tabukbo CPM wngwi manjak hai se. Ebong abo hai khe bujeswk satong, a poribeso tongmani bagwi 99% means motamuti abo implement khlai mankha. Aboni bagwi ang poito khlaio. Chini bubagrani agreement bo tabuk romsidi chini Tipra Motha. Borokno bo ang koinani muchungo. Karon tamni hinmale chwng saboni thani san, sabo rwnai, hwnkhe Delhi government rwnai. Delhi government ni bokhorok sabo, head sabo Narendra Modi. Tai Ministry of Home Affairs, aboni montri sabo Amit Shah ji. Aboni bagwi tabuk Ministry of Home Affairs bo daityo nawi je agreement khlaikha, positive thinking o. Tei bo issa khlaikha hwnkhe bo rwi mano. Tei chini Narendra Modi ni concern nawino chini Ministry of Home Affairs ni jeta montri Amit Shah bo agreement khlaio boni ebong boni mane present o Ministry of Home Affairs ni Additional Secretary bono soi khlai rwo Piyush Goyal no. Abo somosto kisu abo ministry ni siddhanto. Hwnkhe aboni bagwi bishes khaiwi sorkar hwnkhe bo party ni BJP party ni. Bo jagao kendro o. Aboni bagwi chwng je dabi sanmani rwnai hwnkhe sabo Narendra Modi. Tai boni Narendra Modi ni concern bai implement khlainai hwnkhe sabo Ministry of Home Affairs ni montri Amit Shah ji. Hwnkhe aboni bagwi tabuk jehetu rwnai rok i hwnwi hwnkha, chwng poribesh kaisa naithok khe tonai. Chwng BJP sorkar means Narendra bhai Modi tai chini Amit Shah ji ni jeta positive thinking no implementation khainani bagwi o jorao bishes khaiwi party no torjakyawi party ni line o thangwi chwng je kwbangma negative kok samani abono positive o kok sana nangjago ani mote hwnkha khe. Karon tamni hinmale party chini bagwi kotor ya, CPM phano khaitwng, Congress phano khaitwng, ba chwng jekono party phano khaitwng. Aboni bagwi chwng abono poribesh naithok khlai ontoto 6 hoite 1 year chwng poribesh no kaham khe tonani nang. Hwnkhe tei kaisa tabuk romsidi chini jeta hasteni montri bokhorok borom gwnang Manik Saha, Doctor Manik Saha. Bo nijibo positive. Tabuk romsidi party ni kok sana thangkha hwnkha khe chini jeta party ni jeta president Rajib Bhattacharya ji, bobo positive. Karon tangwi hindi mukhyamantri tai party ni jeta president borokni concern sarabo tabuk nini Narendra Modi ji phano hwntwng, tabuk nini Amit Shah ji phano hwntwng, bongni concern sarabo borok agreement khlaiya ba borok gosiya. Aboni bagwi tabukni jeta o jora ba tabuk jeta environment hwnkha khe bishes khai rwnairokni twi nini Narendra Modi ni simi suru khlaiwi Amit Shah tai hasteni montri okra Manik Saha ji tai party ni jeta president Rajib Bhattacharya ji jotono kaisa positive o tong. Aboni bagwi tabuk chini bo kaisa duty hwnkha khe tamo onek somoy chwng salaio baksa, tamnai chwng state ni BJP bai ya, chwng central ni BJP bai se. Aboni bagwi a kok bo kaisa a jaga o negative tong. Karon tamo hini jodi se state ni BJP ni concern sara jeta hayung ni jeta minche jeta tamnai central ni jeta ba central government ba central government ni jeta representative BJP ni borok bo state ni concern sara borok abo hai khe khai samung khlaiya. Aboni bagwino o jorao chini dabi chwng nango. Baksa chini usango kwbang chini kabo saka, chini tabuk MOS, chini Biswaketu babu. Ba tei khoroksa bo neta jani abono twi statement rakha. Chini dabi mankha hwnkha khe chwng jekono party phano khlai mano, BJP phano khlai mano, chini kuno apotti kwrwi. Abono thik. Karon tangwi hindi chini main hwnkha khe chini constitutional right se nango, ba chini tabuk rom sidi thangwi tongmani chini jeta odhikar se nango hai se. Hwnkhe aboni bagwi abo jodi se implement wngkha hwnkha khe chwng jesa party phano khlai mankha. Hwnkhe aboni bagwi o jagao chwng nini party, sati ba abono chwng bukhugo mention khlaiya tongkhe chao. Chini dabi nango ebong chini dabi rwnai sabo Kendra Sarkar, Narendra Modi ji, Amit Shah ji, tai state ni jeta tamnai recommend khainai chini Chief Minister Manik Saha ji, tai chini party ni President Rajiv Bhattacharya ji. Jeno o je tamnai jeta BJP ni motto, Sabka Saath, Sabka Vikas, abono implement khlainani thangtani o, mane, kuno poribesh hamya phaiya twi khlaiwi, o jorao chini kok samani, chini himmani, chini yapri semani, abono chwng tamnai, a poribesh no tubunani bagwi a poribesh o chwng bachanani nango. Abo hai hwnkhe ang kha khaio, chini jeta bubagrani agreement abo success wngnai. Aboni bagwi tabuk chini bisingo bisai intellectual rok phano wngthung ba regional party ba nini tamnai national party CPM, Ganamukti Porishod hoite suru khlai tabuk rom chini ST cell Congress, chwng abono study khaina nango. Chwng actually bukhuk bai kok sama bai abo chao chaya hwnwi tabuk implement ba tabuk abo hai khe khaina. Positive sabo tong hwnkha khe rwnai rok tongo. Hwnkha positive tongo hwnkha khe ah jaga chwng hope khlai mano. Aboni bagwi at least 1 year jora twi chwng abono naina nango, ebong 1 year ni pore ba kuno implementation wngya hwnkha khe aphuru no chini kaham hamya kok sajaknai ebong sanani nango, satina nangnai. Phiyaba 1 year jora twi environment kaham khlai tongna nangnai, jemon Tiprasarokni constitutional solution ni bagwi, Tiprasarokni democracy right ni bagwi, political right ni bagwi, land right ni bagwi, identity right ni bagwi, culture, language, tei economic development ni bagwi. Aboni bagwi jekunu somoi chwng kok sana hwnkha khe positive o sana nangnai ebong positive environment o chwng tubuna nangnai abono implementation khlainani bagwi. Ebong ang tini media o phaimani ba norokni bisingtwi khlaiwi ang kok sana muchungmani ba ani chini Tiprasa dopharokno ang sana muchungmani khe obono jotono a agreement no twiwi ontoto 1 bosorni swkang negative wngyawi tongnani bagwi ang kobokjago. Ang tini bubagrani wngwi bo kobokya, ani bektigoto wngwi se kobok ang. Jotono no yakung yak romwi. Karon tamni hinmale implement wngya, abo bo wngya hai se. Implement wngnai. 100% wngya, 50% le wngnai. Phiyaba a 50% implement khainani, 100% implement khainani hwnkha khe chwng kaisa dorjo twiwi, omo to Tipra Mothani simi dabi ya, omo Tiprasarokni dabi, constitutional solution. Ani bagwi Tiprasarok o environment o chwng tamnai kaham khe tonani bagwi responsibility chini. Karon o constitutional solution ba constitutional right CPM ni Ganamukti Porishod rokni bagwi bo nango, Congress ni ST cell rokni bagwi bo nango, tabuk kubun je ancholik dol khlai tongnai borokni bagwi bo nango. Ebong ani bagwi bo nango, BJP jara jonojati khlai tongnai jotoni bagwi nango. Sudu Tipra Mothani bagwi simiya. Aboni bagwi o je tamnai 6 to 1 year environment no chwng chini manani bagwi chwng kaham khe tona nangnai ba kaham khe ton khang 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 khai ang kha khaio. Ontoto 1 bosoro 100% wngya phano 50% wngkha hwnkhe tei aboni development no naisigwi no chwng tei 1 year kaham de hamya chwng aphuru study khai mannai. Ebong jodi se negative wngwi tongkha, bandi khang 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 khai, hoito 1 bosorni bisingo chwng sai mannai. Aboni bagwi nakar di ano, jodi se ang o kok samani chaya wngwi tongkha hwnkhe. Phiyaba o kok ang ma samani ang bo khoroksa Tiprasa, ha dophani hwnwi khlai phaimang phaimang, Student life ni simi khlai phaimang phaimang tini swk jora tamnai 23 bosor, 43 bosor lai 44 bosor wngwi tongo. Hoito ang Jonojati Morcha khlaio. Aboni bagwi kwbangma borok rok Tipra Mothani chwrai rok ba kwbangma borok rok Tipra borok rok ba comments rogo ada mada bujiya rok swi musuk hwnwi comments khaio. Kintu hai phano BJP Jonojati Morcha bo dophano hamjago, dophani interest naio. Aboni bagwi BJP Jonojati ni jeta tamnai concern bo je Ministry of Home Affairs ni montri Amit Shah nahaya, abo norok tas, mane norok hoito uansukya. Jonojati Morcha ni theke bo a je agreement positive wngthung, abo Jonojati Morcha ni theke ba BJP ni theke ba abo positive thinking tongwino ebong positive suggestion tongwino abo sokoyo. Ang puilan saka, party ni president Rajib Bhattacharya bo positive, Ek Tripura Shreshtha Tripura. Tabuk chini Manik Saha ji, Chief Minister, bobo positive. Aboni bagwi BJP side o bebak positive. Aboni bagwi tabuk Tipra Motha plus jara Tiprasa rajniti khlai tongnai rok, rajniti khlai di, kintu hai phano dophani hamkraini samungo ba hamkraino hothat khlaiwi abono negative o ta twlang di. Rajniti khlai di. At least ontoto 1 years. Aboni pore hwnkha hwnkhe jodi se implement wngya ba wng khlaiya hwnkha hwnkhe ao. Abo hoito cheating khlaikha, chwng sai mano hai se. Ba abo borok chwngno thokirwi chwngno abo hai khe khlaikha. Kintu hai phano 1 bosor bai to chwngno pai manya bwle, ba Tiprasa rokno pai manya bwle. Aboni bagwi ani o kobokmungno ebong o kobokna bagwino ang media ni bisingtwi khlaiwi, norokni bisingtwi khlaiwi, hasteni joto lukurokno, Tiprasa intellectual, political leader, bibhinno party ni, national party, regional party, joto ni thani ani kobokmung, positive comments, positive thinking, positive environment no khlaiwi abono implementation khlaiyani. Aboni bagwi ang puila mention khlaikha, ang je CPM, rajyo wngkha CPM, ayang BJP, agreement khlai phaikha, tabuk implementation khlainai wngkha khe sabo tribal welfare department, nodal office, nodal department. A jagao implement khlainani thangwi secret CPM hwnkha ano. Abo jotono saimano, komar bes, jara hwnai rokbo saimano, neta rokbo saimano, kintu tabukbo ang CPM wngmaya kho. Tamo hwnkha hwnkhe BJP wngkha. Phiyaba CPM le wngwi maya kho. Phiyaba a implement khlainani bagwi joto borok baino positive environment o positive thinking twiwi, positive kok sawi, positive khe kwthai ma tongkha, ebong kwthamani bisingtwi khlaiwi CPM government bo chwngno chubakha. Ebong a chubamani bisingtwi chwngbo implementation khlai mankha. A jorao chwng kunu rajniti khlai liya. Tabuk paikha, chwng haino hai janja ja je muchung twi khlai, jata hamjakmani o chwng tabuk political o khlai tongo. Ang bo Tipra Motha khlai khe ang district president Sepahijala district ni. Agreement. Agreement ni kok sana thangkha hwnkha khe a jagao abo je tabuk samani IPFT ni jeta statement abo thik tongo 100%. Karon je agreement wngkha, a jagao soi khlaikha India government, Tripura government tai Tipra Motha. Abo thik, abo wngkha officially. A jaga BJP party ni soi bo khlainai kwrwi khe bo khlaiya. Haiya diba? Soi ja tongma jaga BJP party ni kwrwi bile. Hwnkhe bagwi India government ni bagwi hwnkha khe Piyush Goyal, Additional Secretary, North East ni daityo manjak. Chief Secretary chini oroni hwnkha khe, Tripura government ni hwnkha khe. Hwnkhe yang party ni hwnwi hwnkha khe sabo Tipra Motha. A jaga khoroktham ni soi. Bubagra, President, BK Rangkhol, tai chini Animesh Babu. A jorani LOP, tabuk bortoman minister. Hwnkhe abo wngkha khe agreement. Phiyaba tabuk abo kaisa part. Tei kaisa part wngkha khe politics. Aro wngkha khe politics wngkha sao paikha BJP Tipra Motha. Hwnkhe tabuk romsidi a je agreement o. A agreement o ki montri wngnani kok sajak ba? Hingke tabuk montri le bo jaga, bo agreement ni base khlaiwi abono montri wngkha ba. Aboni bagwi direct indirectly aro politics, political phaio hai se. A political matter phaino, a jaga o politically understanding o thangwi no, tini khoroknwi montri, khoroksa MOS, chini Biswaketu babu, tei khoroksa hwnkha khe cabinet minister chini LOP Animesh babu, already borok swmai tangkha. Hingke bono base khlaiwi, o agreement no base khlaiwi. Sabo gosika, BJP government gosika. Sabo gosika, BJP ni neta. Narendra Bhai Modi, India ni Prime Minister. Sabo gosika, Amit Shah, BJP ni neta. Ministry of Home Affairs ni montri. Aboni bagwi ei omo kaisa misunderstanding. Abo hai wngkha hwnkha khe, tabuk romsidi chwng BJP bai alliance wngya khoni sakha hwnkha hwnkha khe. Abo wngkha hwnkha khe haino hai environment abo kisa ulta hai khe thango hai se. A ulta hai khe thangkha hwnkha khe, jeta o implementation khaijani o kaisa poribesh nosto phai mano hai se. Tabuk romsidi ang bar bar sakha ble, borok bai joto bai kwthana thangtani, montri rok bai abono implementation khaina thangtani, CPM sorkar, secret CPM hwnjakha bole. Kintu haibeno secret CPM yako, bul tamo, ani je agreement ang implementation khainani. Aboni bagwi tabuk romsidi abo directly, indirectly abo BJP bai Tipra Motha abo kaisa alliance no. Hoito borok jeswk phano oswikar khlai tongthung ebong tabuk romsidi alliance tamo hwnwi hwnai hwnkha khe tabuk Tripura o tam government tong? Tam government? BJP government. Ebong BJP government no tabuk join khaikha sabo? Tipra Motha, khoroknwi montri. Tabuk tei kaisa naidi, agi swkango hwnkha khe tei kaisa anchalik party ni montri khoroksa kwrwi je, sabo? Chini Shukla Charan babu. Hingke bo hwnkha khe alliance partner. Hingke tabuk je alliance partner ya hwnkha khe bahai khe BJP sorkar tongmani jagao bo montri wngwi ba. Hingke aboni bagwi actually chwng tabuk romsidi BJP to constructive no tongo. Tabuk romsidi nini tei kaisa, nini tamnai, Tipra Motha bo constructive kok ma sanai, tatal khiko hujak bokhorok o bo khaijak hai khe abai khe. Abo hai hwnkha khe implementation wngya no wngwi mano hai se, karon poribesh no thik khe tonjak hwnkha khe. Tabuk romsidi a jora o ani jeta agreement khlai ba abo phaimani yagulo ang jodi se Congress o ang jodi se abo hai khe khai ba kubun party o jodi se join khai hwnkha khe aphuru ani jeta agreement ni jeta development fund ang implementation da khlai mankha mo, mangla khamo hai se. Hingke abo hai khe poribesh o swnaman bisingtwi khai kha ble. Karon chini to development chwng kha, development fund kono osubida kwrwi kha ble. Chief Minister hoite suru khlaiwi bibak jagano tabuk romsidi Khumulwngo college khlaina hwnkha khe eko khlaikha. Abo hai khe khai. Aro je chwng kotokla development rwkha, tabuk romsidi stadium hoite suru khlai, museum hoite suru khlai, supermarket hoite suru khlaiwi 55 ni bisingo prai aro 25 to 30 crore chwng investment khlaikha Khumulwngo. Hingke aboni bagwi jeto tabuk abo hai kok sai tong hwnkha khe abo thik ya, abo kaisa agreement no implementation khaina thangtani o abo kaisa kebengmung phai mano. Tabuk borok o kok samani hwnkha khe sangothonik jeta abono romwi narwknani bagwi se. Hai bo hai saya sabla se clear khe. Jodi se implementation wng hwnkha khe constitutional solution chwng BJP phano wng mano. Abo joto Tiprasa ma gosinai. Ganamukti Porishod neta phano ma gosinai hai se. Bo Ganamukti Porishod khlai Tiprasa ni bagwi bo tam khlai mankha ba. Hingke jodi se bo mane tamnai boni jeta Tiprasa ni somosya somadhan wngkha. Bo tangwi Ganamukti Porishod yakari wngnai ba. Ebong jodi se bo Ganamukti Porishod phano khai tong thang Tiprasa bon logi to tongna ba. Ebong nijini borokno twi rajnoitik to khlaina nangnai ble. Jeta nini o swngmani jeta answer wngkha mohai ta. Ebong jeta Tipra Mothani ideology angbo hamjago. Ang BJP wngkha hamjakya abo ya. Aboni bagwi phaidi. Obono ani kobongmung. Positive environment, positive comments. positive thinking twiwi chwng 6 to 1 years chwng waiting o tongwi obono implementation khlainani bagwi chwng jora kaham khlai jora kaham rwnani bagwi. Hambai, khulumbai khe. Accord no twiwi aro kok bothoma je tongmani. Tamo kok bothoma aro? Aro history, land rights, economic development, political rights, culture, language, omo se bwle. Hingke puila o kok bothoma rokni bisingo tamhinai bono, o reference twi directly, indirectly Greater Tipraland ni kunu kok no sotoboi twi manya. Aboni meaning no oro Greater Tipraland ni kunu provision kwrwi o agreement o. Abo chwng srai srai wngnani nango. Tei kaisa kok hwnkhe chwng teibo agreement rokno naikha hwnkhe, porikha hwnkhe, bujikha hwnkhe, chwng nugo agreement o language no twiwi jodi aro provision tongkha khe, language no twiwi bahai khlai bini wngnai, tahinai bono policy wngnai, arono clarity twiwi clearly mention khlaijago. Ahai khlai je tongmani aro land rights hindi, political rights hindi, economic development hindi, culture hindi, bebak no srai srai khlai swijak tongna nangmani. Hingke swijak kwrwi. Phiya oro kok sajak tongo. Joint Group Committee, Joint Working Group Committee, Group eba Committee, yes. Omoni bisingtwi tei further discussion wngnai. Further discussion wngnani no, phiya as a outline, pura je outline tongmani bini clarity tongna nangmani, jeta o jaga kwrwi. Hingke tabuk abo jora kok sanai, jora kok sanai o agreement no implementation khlainani thangtani, bahai khlai khlaijakno o joint working committee, working group bahai khlai khlaino bujijakmani bisingto abo tripartite agreement, o tripartite agreement ni joint working committee hingkai to bodol kaitham kaitham ni no representative tongnai. Hingkai oro bahai khlai borok samung tang. Tamo hwnwi ba chwng IPFT BJP bai je wngkha khlaimani, alliance khlaimani, borokni khai agreement le kwrwi, high level modality committee tongmani. O high level modality committee o socio economic, culture, land right, tai bono language ni kok tongmani aro bo. Hingkai chwng nukha thangnai bisi dogo, tabuk bisi dok pai tongkha ba, financial year paikhano hinwi mano. O bisi dogo chwng nukya borokni, tai bono o je high level modality committee ni je tongmani, sajak tongmani rok tini jora twi mukthang wngmani chwng nukya. Reality wngkha ba abono twi further discussion wngkha ba mungsaswk development ni samung najakkha, omo hai chwng nukya. Hingke obono bo chwng nuknani bagwi tai srapsa naising tongnai hinwi ang uansugo. Tabuk belai belai saka hwnkhe tamo wngnai, borokno bo jora rina nangnai, kintu jora oro je agreement o time bound hin samani, o time bound o Time bound ni definition bo tabukni simi sabo nangmani. Tabukni simi busuk jora. Tal busuni bagwi o time bound. Abo time bound bisani bagwi de, tal dokni bagwi de, tal thamni bagwi de, omo srai srai khlaiwi oro sajak kwrwi. Obo se kok. Ani kok khe o jaga se. Tipraland state demand under Article 3 of the Constitution of India, je sanjakmani, obo development ni bagwi development hwnwi sanjakmani ya. Obo sanjakmani hinkhe Tiprasarok baithangni hao minority wngkha, historical reasons, ebong chwng baithangni hao chwng komornai, chini survival ebong existence tonglak khatai. Tini chwng 15 lakh tongo, phainai kwbangma bisi, 100 years, 200 years, 300 years, so jodi chwng tabukni simi omono, ta hinwi bono, protection riwi jodi kwlangmaya hwnkhe Tiprasarok komornai no komornai. Bharat hasteo 3000 languages tongo, mane dialects and sal thugwi kaisa kaisa dialect komorwi tongo. Boroni kok komorwi tongo, boroni tongmung komorwi tongo, boroni culture komorwi tongo. Omo jodi chwng jodi consciously obono jodi chini bororokno, Tiprasarokno jodi protection khlaiya hwnkhe, chwng komorwi thangnai. Omo se ani kok. Tabuk borok, tahimano borokno, borok mane tamo je bororok soi khlaikha, borok tamungwi soi khlaikha, abo hai khlaikha, abo borokno sinai. Oboni meaning tamo, implication tamo, kintu phiya o je agreement khlaijakha, o agreement bai simi le Tiprasarokno je survival and existence ni je question tongmani, o question remains unanswered. Belai important kok no obo. O land right simi ya political right bo a phaina. Oro je kok bothoma swijak tongmani samung tangjaknai bagwi, jotono o raida twino thangnai, o samung tangmani bising twino thangnai. Tamoni ba joint working group je tongmani ba committee tongmani, abo borokni bising se decision wngsinai hingkhe. Bahai khlai wngnai, bahai khlai wngnai. Jehetu agreement o abono srai srai khlai swijakya. Hingkhe tabuk joint working group eba committee formation ni, formation wngna nangnai. Phiya tai kubun ni je agreement rogo, chwng je nukmani hingkhe je further abohai khlai tai bono committee khajakman rok nukya. Aro srai srai khlaino swijak tongo, bahai khlai khlainai, tamo khlai khlainai, bo department khlainai, bo ministry khlainai, oborok joto srai srai swijak tongo. Dagimung tongo ta, o wngkha bo tai bono agreement o. Hingkhe abo, oro jagano tai bono, tai hwnna bono kaisa kok phomokmung hai. Tamo aboni ultimately tamo wngno, chwng tabuk srai srai khlai sai mannani tongkho. Tamni aro kok khatorjak, economic development does not mean direct funding. Economic development abo to kaisa wngkha se. Abo schemes, project, package, that is related to the economic development. Package bo wngmano. Phiya direct funding, direct funding tahimono rinan thangkha hwnkhe ADC no, particularly ADC no, karon state ni to direct funding nangya. Particularly ADC no rinan thangkha hwnkhe bini constitutional je provision tongmani, jemon state ni hwnkhe tai kono nangya. Particular provision je tongmani, o provision o ADC no ma danai. Abono swkang direct funding wngkha. Hwnkhe chini bagwi simi khlai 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 to. North East ni je ADC tongmani, tamino Autonomous District Council tongmani, Karbi Anglong, Dima Hasao, aborokni bagwi bo wngnai. Tai Mizoram o tongo, aboni bagwi bo wngnai. Amhai wngnai. Tamni repetition hai khlainai hwnkhe, o je joint working group ni je sajak tongmani, abo borok thansa se decision nalainai, abo aro se discussion wngnai. Language development bahai khlai khlainai, tamo khlainai. Abo aro jodi consensusly abo bo proshno phai bwle, abo bo sumung phaio je o je salai phuru borok aro je state representative tongmani, central government ni representative tongmani, borok unanimously abono gosilaina nangnai. Gosimani yagulo se abo khlai mannai. Hingke protekta ono borok achukna nangnai. Achugwi abo khlaina nangnai. Jeta agreement ni mane nukmani ta. Ahai khe to khlainani tai kono lama kwrwi. Agreement o je provision tongmani, committee ni je provision tongmani, abo se provision hingka khe. Hingke tabuk borok to already aro sajakbo tongo je o agreement soi khlaimani yagulo agreement implementation wng tongmani jorao kunu agitation khlai manglak, kunu movement khlai manglak. Hwnwi abo sajak tongo. Hingke tabuk kunu agitation wnglak obono twi. Na, abo cabinet ministry o tongma bai borok Greater Tipraland subung manani kok aphaiya. Phiya agreement se Greater Tipraland kwrwi hingke Greater Tipraland le boroni supungnai. Ang khe agreement no center khlaina kisa kok sanai. Agreement se Greater Tipraland ni kok kwrwi hingke Greater Tipraland to agreement to se kwrwi hingke bahai khle tai Greater Tipraland kok le phai sokphainai ba. Mane agreement no nahar ka hingke. Hingke tabuk bo koita ang bini wngkha nukha sabo je na, oboni bade bo andolon khlai. Taile andolon buphuru khlainai, andolon khlainai te agreement o tongmani je provision implementation yagulo se andolon chengnai. Karon aboni swkang to andolon khlai manglak hinwi already provision rikha. Obo hwnkhe obo kok ta. Tabuk tai hwnna bono bini kaisa kok tongmani. Mungsa ya mungsa TV asak. Kaisa suk National Party bai gwdal ya. Hwnkhe bini kok to, bo bini kok jodi rom kha hwnkha khe, swkangni simi no mungsa ya mungsa TV phaiya sak. O mungsa ya mungsa ni kok je bo saphuru, aphuru bo saya je Greater Tipraland ni bagwi written assurance maya sak ba swi riya sak, chwng BJP National Party ba onnanno National Party je tongmani borok bai hapya hin saya bwle. Bo sabo mungsa ya mungsa written assurance tibiya sak ang norokni bagwi mungsa mungsa tibinai, tibiya sak, tibiya sak, ang ono tibinai. Abo se bini kok ni. Hingke mungsa ya mungsa ni meaning kintu Greater Tipraland ya. Public judge khlai tongo abo. BJP de thokai, Motha de thokai, ba even otito taibo political party rok tongkho. Laibuma o taibo kwbangma rajnitik bodol tongkho, je borok bo Tiprasa ni bagwi samung tango hwnwi borok bo phaikha. Hingke borok no, borok ni samung no bo public no judge khlainai. Ang tabuk directly saka khe wngya bo. Public judge khlai tong. Sabo thokai. Ani ideology Greater Tipraland ya ani tabuk sanung, ang sanan muchungo abo. Jehetu ang chengmani ADC area no twiwi Tipraland state ebong aphuru party ni bumung tongmani Tipraland State Party. Oboni bagwi no bumung bo Tipraland State Party, Telangana Rashtriya Samiti hai hinwi aphuru khlai rimani. Tamo hwnwi khlai rimani je bumung organization ni bumung, political organization ni bumung no jodi Tipraland hwnkha khe Tipraland yakar manya wngna hwnwi. Hwnkhe jephuru Maharaj phaikha, phaidi chwng thansa khlai sanlaiya no, hwnkhe bo Tipraland state no tongmani no bo Greater Tipraland khlaikha. Hwnkhe bo bai ang aphuru agreement khlaikha 2018, are sorry, 2021 18 tarikho. O jaga o clearly swijak tongo. Ani o, chini o agreement o. Tamo swijak tong? Greater Tipraland ni, Greater Tipraland state demand ni written assurance manya hwnkhe kaisa suk National Party bai bo kwdal glak hinwi swijak tongo. Tabukbo tongo. Ang tabukbo abono bago. Kintu o je tamino agreement ni je wngkha tongmani core issue je tongmani. Tini o agreement ni core issue already wngkha, violate wngkha. Abo kwrwi, o waisa bo bono samani bo khwnaya. Ang bono waisa wuisu bini bono reminder khlaina bagwi bini WhatsApp o abo copy rwui saka. Tini bo teisa sai mano. Ang obo hwnkha khe nini tamino borokni kisa kitingwi uansukmung. Saui mano, chwng tabuk agreement khlaikha, chwng Greater Tipraland ni bagwi teibo samung tangnai hinwi saui mano. Obo chengkha nai. Obo lukurokno amjokna nangnai. Lukurokno amjogwi sina nangnai. Bahai khlai obono khlaima. Wngya hwnkhe khe to ang tabuk sai rikha. Majra berwi rikha. Majra berwi rikha khe nungya. Buini uansukmani, lukurokni uansukmani, lukurokni naharmani, omono ang imposition khlaina naiya. Phiya lukurok judge khlaithung, lukurok amjokthung, abo ang naiya. Ang 2022 ni simi bujijak. Ang sabo saka, sabo saka mane ki, abo chini bisingo ang discussion khlainani bo khlaikha. Kintu borokni kaisa tamni norok thai sama hai je, je jaga phai sokpai tongkha, mane o jaga phai sokpai sugwi nan naio. Hingke bu ang saichung buji man rwngla, ang thaising aboni bagwi sao je, jephuru yapri belna nai tongkha, aphuru no saimanna nangnai yapri belna nai tongkha. Yapri bel bai ya koboi, ulo abono sabai wngya. Hingke ang abono sana naiyo, ang saichung siman bai wngya. Oro je intellectual group hin tongnai, even political intellectual hin tongnai, borokni bo kaisa role tongna nangnai. Ang saichungni role wngya, ang tini bo sabo, tao bo sabo, ang thwiya sak Tipraland state ni demand no ang yakarya. Abo ani, tai bono, abono ani objective life ni. Tai kuno ani objective kwrwi. Period, period ya, thasing nwng samana haino, poila hwnkhe, poila Greater Tipraland, aboni ulo hwnkhe constitutional solution, hwnkhe constitutional solution jodi saka hwnkhe constitutional solution saka hwnkhe constitution to jotono tongo. Constitution o, constitution solution meaning tamba? Constitution o je solution manmani, hwnkhe to bui tai mano, obo jodi uansuknai hwnkhe, o Article 3 bo tongo. Kintu aro kok wngwi mano je age Greater Tipraland hin tongmani, abo hinya boi, tamgoi constitutional solution saka. Abo se kok le. Tamgoi constitutional solution saka, wngo, tai mano, Greater Tipraland hinwi saya, sai tongmani no, tamgoi constitution solution hin saka, aboni tai mano explanation, abo norok bini thani se manna. Ang thani bahai khe mannai ba. Karon ano sungwi to bo, tai mano, Greater Tipraland ni simi constitutional solution no bo transform thangya ba swlaijagwi thangya, change thangya. Ang to, ang to saimaya. IPFT bai Motha at present je pheralai mankhe aswkno ang thaisingbo saka, teisa repeat khlainai khlainai. Abo hai hwnkhe. Abo hwnkhe tamo IPFT je alliance khlaimani hwnkhe without agreement. Motha je tabuk BJP bai alliance khlaimani hwnkhe with agreement. That is the difference. Hwnkhe tabuk hinano IPFT ni je implementation, IPFT alliance khlaimani modality high committee, high power committee khlaioi bini je wngkha tongmani aboni implementation chwng nukliya. Tabuk oro agreement mane to soi khlaijak. Soi khlaimani yagulo oboni implementation lukurok naithung. Ang kokthai sana muchungo. Ideology, nini ideology no ba keboni ideology no khibi rinani bagwi, yakarnani bagwi kebo force khlaiya. Kebo force khlaiya. Bo jodi baithangno bini ideology no bo yakarya hwnkhe, compromise khlaiya hwnkhe. Ang aswk sana naio. Ideology ni jodi keboni tong hwnkhe, bo ideology romwi tong hwnkhe, bini ideology romwi tongmano, bono aroni swkagwi twi phai manya, remove khlai manya. Kintu kebo baithangno jodi bini ideology ni konor kha hwnkhe, sorry, move khlai thangkha hwnkhe, abo sabo sanai. Jemon nwng thang saka, IPFT bo no khlaikan. Borok bo baithangno move khlaio. BJP force khlaio hin samano khe ang khai tahi nwng sana naimani BJP force te khlainai. Ang khai uansukgo BJP tamo khe nono force khlainai ba. Nwng jodi nini ideology no rom tong hwnkhe, BJP buino tani phinnai ba. Nwng IPFT jodi swlaijak tong hwnkhe, nwng tani swlaijak kha, abo nwngno naidi. Motha jodi swlaijak tong hwnkhe, abo Mothano ma nainai. Chini media ni adongrokno tini 9 tarik chwng oro Khumulwngni o conference hall o YTF ni kaisa meeting achuklaikha. Joto block presidents, district presidents, central ni adongrok tei active warriors rok bai chwng oro kaisa kok chaplaikha. Puilano ang media ni bisingtwi chini ha bubagrano hambai yapharo je bini bisingtwi je historical je accord sign wngmani Delhi o chini thansani phan ni bisingtwi, bubagrani phan ni bisingtwi je o accord sign wngmani bono chwng joto YTF ni siklarok paiphlaiya hambai yapharo. Tai hambai yapharo chini Home Minister Amit Shah no, tai chwng YTF rok tini o meeting ni bisingtwi decision nahakha khwna 10 tarik ni simi 5 din YTF rok joto block o, district o chwng door to door khainai, bubagrano hambai yapharwi, je o historical accord wngmano hambai yapharwi, bubagra je chini Tiprasa dophani manthai sokthai rok man rwna thang tongmani, je 60% je samung wngmani, accord sign wngmani, omono hambai yapharwi, chwng joto area o chwng door to door khainai, tei jara chini je o accord sign wngmani no bujiya bo kaham khe, chini takhuk bukhuk je Tiprasa dophani lukurok baksa kaham khe bujiya kho, omono teibo kaham khe chwng sukrubwi sanani bagwi YTF rok nogo nogo thanai, nogo nogo thangwi chwng bubagrani o kokno message no chwng pirlainai. Tai media ni bisingtwi ang sana muchungo je CPIM rok, baksa party rok je chini historical accord ni bepare bo siyawi je kok sai tongo. Chini o accord sign wngmani aat noita page tongo. Je final page, je last page, omo simi summary khe kisa sa khe phunukjakha. Omono phunukjaknai, khub datino implement wngnai, chini samung tongkho, tabuk se surungo, karon ki omono tei 40% no chwng implementation ma khainai phaini salo. Omo bagwino chini cabinet o bo chini minister hapkha, tai Delhi o bo chwng chini kok saimalaino, chwng Delhi o bo chwng joto thansani phan bai chwng rohornai. Tai bubagrani leadership bisingtwi chini manthai sokthai rwo, chwng je maya joto kisu phaini salo manpai. Omono ang joto lukurokno koinai thansa khe tongdi, thansa no chini phan, thansani bisingtwi, bubagrani bisingtwino chini manthai sokthai chwng phaini salo manai. Tai thansa no chini phan, tai chwng siklarok o 5 din actively khai jara kok bujiya rokno buji rinai, kaham khai chwng kok pillainai, bubagrano hambai yapharnai, tai directly chini Home Minister India ni je accord sign wngphuru, bobo directly saka, Government of India mistake khaikha, thani salrogo je Tiprasani manthai sokthai rok riya wngwi, ebong bobo assurance video tisi saka directly, accord bo sign wngkha, chini omo phaini salo implementation wngnai. Tai ang joto lukurokno koinai, chwng puilani simi bubagrano biswas khai tongmani, chwng biswas khaima tongnai. Je lai thangnaio IPFT je mistake khaimani, o mistake wng glak, karon ki bubagra ni leadership no alada, bubagra ni quality no alada, karon ki bubagra chini Tiprasa dophani lukurokno saka tisana muchungjago, tisaibo tongo, ebong chini manthai sokthai bo 70 bosor romwi je maya tongmani rok joto kisu manwi tongo. Omo bubagrani bisingtwi kwbangma samung wngnai phainai salo, kisa biswas khe tongdi, dhoirjo romdi, karon ki bubagra chini hamkrai naio, bo chini bagwi chaya nungyawi kosto khai tongmani no chwng bono phunukwi phan ma rwnai, ebong phainai salo chini manthai sokthai bo manbainai bubagrani bisingtwi. Hambai. Program khwna simi no 5 din byapi. 5 dino chini central leadership rok bo thanai, area wise chwng oro meeting o achuklaikha oro. Borok phungni simi sarik jora start khainai tei sarigo hwnkhe kaisa street corner eba kaisa soba khaijaknai. Tai o kok pilaimani o lagatar 5 din khaijaknai. Tini norok oro press, print, electronic media hai jara phainai, bono jotono chini INPT ni torophite ang Shibchandra Debbarma, President, nongno kha kuphur yapharo tei hambai yapharo. Chwng tini jaga norok bai malaimani main uddesho khai wngkha chini party INPT dirgo din dhore kisa nilal wng tongmani. Thangnai February mas ni 7 tarik chwng Agartala Press Club o chini seven Triennial State Conference wngkha. Aro o chwng kwtal khai chini Central Working Committee gothon khaijak kha. Tabuk a committee ni twiwi chwng sara Tripura o chini party ni kam bahai khe chwng abono sorgwi rinai, chini tam tam khaitai abono twi no chini nok bai kisa koklam salainai. Chini party norok saimano agi o Tripura Upojati Jubo Samiti tongmani TUJS, abono mung bodol laikha 2002 salni February maso. Tabukbo a INPT ni mung tongkho. Hwnkhe chwng chini Tripura ni, chini Tiprasa dopha ni bagwi chwng kam khailai tongo. Tabukbo chwng kam khai thanai, aboni bagwino chwng taklai toisa ni kwtal khe chwng gothon khailaikha, party no chwng reform khaikha hinmano, amtwi khe chwng agolainai. Tabuk norok saimano je phainai 18 Lok Sabha ni vote wngnai agami April, May rogo. Hwnkhe a vote o chwng taklai chini party ni torof khe chini Tripura ni seat kainwi no chwng batainai hwnwi chwng kok chaplaikha. Election declare wngkhe chwngbo chini candidate declare khainai. Abo chini torof khe ekta kwtal khai ghosona nongthani rio chwng. Chwng Jonojati Morcha jeswk phano chirikhok sadi abo wngya. Decision nanai Delhi. Siddhanto nanai Delhi bai Tipra Motha. Kaisa mobile o duita sim wngkha. BJP khe kaisa mobile, duita sim. Tipra Motha bai IPFT duita sim le. Oro bo nwng Tipra Mothani borok rok montri wngphai hwnkhe BJP ni MDC no aro EM ma marinai. Jonojati Morcha no dimani abo mandatory mas marinai. Tabo aro deputy CM post tongo, hwnkhe deputy CM khe wngwi hwnkhe Tipra IPFT BJP ni borok no marinai. Ahai de wansuk dai tonglai kha saimiya. Oro jodi borok khoroknwi hwnkhe aro khoroknwi sornani hwnkhe kaisa no mas ma tikhlainai. Kaisa EM pha ma tikhlainai. Wngya khe kunu upai kwrwi. Tipra Mothani je khoroknwi MLA cabinet minister wngmani abo belai no kaham. Borokno belai hambai ma rio. Tamni bagwi hinkhe Tripura rajyo tabuk ancholik dol birodhi hinwi BJP ni birodhi kwrwi. Tabuk je kainwi tongmani ancholik dol IPFT bai Tipra Motha. Abo mobile ni prepaid bai postpaid hai wngkha. Tamni bagwi hinkhe prepaid hinkhe IPFT age election ni swkang no alliance wngjak. Postpaid hinkhe Tipra Motha. Kok sabai se rang danai bahai. Bai elected wngbaiwi tabuk alliance wngkha, tini tabuk thansa wngkha. Hinkhe chwng je BJP khlai tongnai chwng khub khusi. Tripura rajyoni Tiprasarok khub khusi. Tamni bagwi hinkhe ekta no khusi je chini Tripura rajyo o je party tongmani, je political party tongmani, o aborok tabuk kaitham political party no tabuk kaisa satini tolao, kaisa sakoni tolao happaikha. Aboni bagwi khub kaham. Hinkhe tabuk BJP jehetu development samung nai tongo, develop khlainani, o develop ni yapri sethani BJP, IPFT, Tipra Motha khlai jodi thansa khlai salaikha hinkhe chini jeta manthai tongmano taibo chwng kuar yak bai kuar lama twi khlai yachak manani hai ang ma tongo. Aboni bagwino tini din je wngmani abo laibuma o swijaknani kokthai kokmung haino wngjak kha ang khai. BJP Jonojati Morcha kha phurnani kha phurya ya. BJP ni kendro bai rajyo je samung khlaimani, je borok kha phurmani, abono BJP Jonojati Morcha kha phurmani. Tamni bagwi hinkhai Delhi ni simi rajyo abo jotono khumtrang bai subjak hinkhai kurungjak. Aboni bagwino Delhi sorkar, kendro sorkar, kendro je chalok tongnai je leadership rok je khlaimani, abono chini BJP o satta morcha tongo, o satta morcha rok abono khorok patorwi naharo. Ageo gila chikon chikon political party rok sao, sabka saath, sabka bikas, sabka biswas, sabka prayas mani, abo tatal BJP tatal sao himani, abo tatal ya, abo kubui wngkha. Tamni bagwi hinkhai BJP Tipra Motha no bo hamjago, IPFT no hamjago, borok no bo bikas khlainani muchungo, borok no bo unnoyon khlainani muchungo, thansa khlai yapri salainani muchungo. Poito khlaiya phano tabuk practical to thansa wng tongkha ble. Aboni bagwino o BJP ni montro no BJP simi poriya. Aro IPFT bo porikha, Tipra Motha bo porikha hwnkhe ba khoti kwrwi kha ble. Khe biswas khlaikha phaikha, proyas khlaikha phaikha. Joto sabka saath tongnai hwnkhe BJP bai Tipra Motha ek saath tongkha, khoti tamba. Kaisa satini tolao watwi sijak kha hwnkhe khoroknwi khoroktham sati kaisa o phano tongwi bokhorok siya wngkha hwnkhe khoti tam tongba. Aboni bagwino kaham wngkha. Sabka saath sabka bikas hwnkhe ba abo bandima bo kwlaiya, abo thokokma bo kwlaiya. Tabuk hwnkhe nwng busu jora twi yapri se mannai. Nono bui sob sokomoya, nono naharya phano nwng automatically kwmanai bo tongo. Jemon CPM no Congress phaidi hi nahaiya belai. CPM se Congress bai thangwi manjuoyo. CPM rok age chwng kunu motei i Tripura rajyoni kwmaya hin tongmani kwmai thangkha belai. Thik amtwi haino keno kebo sokomoya je jagao nwng motha khawi narak maya hwnkha kai abo automatically abo khosoi thangnai. Aboni bagwino ang sanani muchungo nokni media, social media ni bisingtwi je Tipra Motha no bo BJP sokomoya, BJP bo, Tipra Motha bo BJP no sokomoya. Tipra Motha ni party Tipra Motha khlaio, IPFT party IPFT khlaio, BJP ni party BJP khlaio. Abo tabuk Dokhin Bharat o gila regional political party tongo, jemon Tamil Nadu hahai, Kerala hahai, Andhra Pradesh hahai, Telangana hahai, amtwi Karnataka hahai. O jagao kunu national political party Congress bo habwi maya, BJP bo habwi maya tong tong ble. Regional political party khlainai khlai tongo. Aboni bagwino tabuk BJP ni vote BJP mannai, CPM ni vote CPM mannai, Congress ni vote Congress mannai, Tipra Motha ni vote Tipra Motha mannai. Kintu tabuk thansa khlai khlai kaham khai oroi poroi wngya. Borok ni bisingo hamjakmung phaio. Borok ni bisingo time, money, energy khoros wngya. Kaisano chaya hinwi chwng saka hwnkhe aro time khoros wngo, energy khoros wngo, money khoros wngo. Hingke chini bisingo misunderstanding phaio. Aboni bagwino chwng sao je tini BJP tongphano khwna Tipra Motha wngmano, tini Tipra Motha tongphano khwna BJP wngmano, tini IPFT tongphano BJP wngwi mano. Borok to kunu din kaisa jaga aswk tongya ble. Borokni ideology, uansukmani turuk turuk, nini uansukmani je jaga nwng tongya, hingke o jagani o nini uansukmani kutulwi thango. Aboni bagwino borok fix jagao tongya, chair bo khali tongya, kunu jaga bo khali tongya, khali tongkha hingkai nokbar bai phano aro kupulung wngo. Aboni bagwino je borok je kha kamani wngya hingkai abo jan jan lama twi thango. Tipraland to tongo 587 ta village committee o. Greater Tipraland to 2021 ni simi borok ruprekha rimanliya, aboni noksa rimanliya, aboni map khlai manliya. Hai phano ang bar bar sao ba sanani chatiyago je ADC ni phataro je chini borok rokni para tongmani non ADC o 100-150 ta moto chikon chikon para tongo. O para no ADC bising khoboi de ba greater bar khlaina naikha. Hingke je jaga rok age ADC tongmani non ADC wng thangkha. Jemon Bisramganj hai jaga ADC tongmani. Chini Ambassa hai jaga ADC tongmani. Ba amtwi Champok Nagar hahai jaga rok ADC tongmani. O age ADC tongmani nono abodi danani ba naikha. Borokni kunu definition ang Tipra Mothani wngwi ang definition clear ang keno bo samani khanaya. Ke ang khai to bar bar no sao je BJP ni je RSS hin tongmani, Akhand Bharat hin jeta tongmani. Ha to alada, Bangladesh alada, kintu aroni Hindu rok Hindustan bai bwkha bai nanglaijak. Pakistan ni Hindu rok Bharat borso ni Hindustan, chini oroni Hindustan bai bwkha bai nanglaijak. Aboni bagwino Akhand Bharat hima hai Bangladesh bo rajani jaga tongo, rajani projarok tongo. Nini o jagani Tiprasa rok bode oroni Tipra bai nanglaijak. Aboni bagwi ba Tipraland hinwi sanmani IPFT abono gondi cross khlaiwi Greater Tipraland ba hinlangkha de. Abo borokno ruprekha rinai, abo borok nono sungkhai chanai. Ang khai o Akhand Bharat himani hahaino Greater Tipraland hahai ang nukjago ta. Age chini Maharani Kanchan Prabha Devi 1949 15 October o je merger agreement khlaimani, abo bo tabuk fulfill wng sukya. TNV 1988 o Rajiv Rangkhol chukti khlaimani, abo bo fulfill wng sukya. ATTF, All Tripura Tribal Force, Lalit Debbarma agreement khlaimani, abo bo fulfill wng sukya. NLFT returnees NNB project himani Noyan Basirokni group ni, abo bo fulfill wng sukya. Tabuk Sabir Kumar SD, NLFT ni kaisa branch, bo phaimani, bini bo project rok choli tongo, abo busu de tu fulfill wngno saimaya. Thik amtwi hekleno tabuk writing o rikha, agreement khlaikha India government bai Tipra Motha tai state government. Abo busu jora twi fulfill wngnai. Abo borokni je sannai rok, je rinai rok, sannai rok busu jora twi adai khlai mannai, rinai rok busu jora twi yak pholok rinai, aboni uporo depend khlainai. Hai phano kaisa kok tongo, hakim lori bo hukum lori ya. Hingke abo swijak tongmani ba, o swijak mannani bagwi abo ba je Tipra Motha khlainai party rok sudu bubagrani dayi deba? Abo joto Tiprasa rokni dayi. Je bubagra Tipraland Greater Tipraland sannai Tipra Mothani bisingtwi je demand khlai jodi sujuk mankha hwnkhe, abo ba CPM Gono Mukti Porishod ni bo lab wngnai, IPFT bo lab wngnai, BJP Jonojati Morcha ni bo lab wngnai, abo to bo personal san manya ble. Jodi manya hwnkhe, je borok bibinno political party o tongnai, tai bini political party o tongnai rok, bini o motha o tongnai rok, abo taisa sanoi yapri kwrak khlai sannani jora to kwmai thangya ble. Sal to paithak suk thangkha haiya ble. Tabuk 6 mas khator jaga rimani hinkai to abo committee khai rijaknai. Election process painani to 5-6 mas pai thanai. I jorao tai hurum durum khlaiyawi kwchang kwchang khlai BJP sorkar phaikha khe je borok election wngna nai tongo je party sorkar phaikha hinkai borokno rinai ble. Riya hinkai borok thani ma sannai. Jodi no BJP sorkar, rajya sorkar bai Tripura sorkar, BJP sorkar miliwi Tipra Motha ba Tiprasa rokno, raja ba rajani proja rokno jodi abo fulfill khlaiya hinkai borok chwngno khwikha, ha kotoro tongnai rok chwngno khwikha hinai chwng sikha hinkhe ba teisa kwrak khlai aro phan thonai chini tabukni sikkito chwrairok, chwla siklarok, bwrwi siklarok yak kwbak tonglak ble. Ok bukcha tongwi jeta uansuk laimani, jeta achuk laimani, aboni bisingtwi chaita ba chaitani kwbang, kaibrwini kwbang demand no swi rikha ble. Tamo hwnkhe political power, economic ba financial power, nini land power, language ni power, abo to sai rikha ble. Hai phano aro definition rinani jaga kwrwi na salai khna. Ke political power ni bisingtwi hinkhe bui salaio. Tamo Tiprasa rok ba politics khlainani power agile kwrwi diba? 1949 15 October o jephuru o chwng India bai merge khlaio, aphuru bo politics khlai tongo, tabuk bo khlai tongo, ulo bo khlainai ble. Political power ba chwng manjaknai ble hinwi baksa sao, kintu aboni bising taisa tongmani hinkhe ADC no dakti dakti 50 ta seat khlaiwi 44 ta khe elected, hinkhe nini wngkha hinkhe soita hinkhe nominated khlainani bagwi dakti deba khlai rino. Ba 2026 o delimitation wngkha khe Tiprasa ST rokni bagwi seat kwbang de rino. Ba Lok Sabha ni seat jodi bang kha hwnkhe aro bo de Lok Sabha ni MP rok de ST no kwbang rijakno. Keba hwnkhe ba tinta ST seat jodi wngkha khe MP o, duita hwnkhe non ST, kaisa khe ST hwnkhe Rajya Sabha ni sob somoi hwnkhe ST no bo de rohorjakno. Hinkhe political power hinkhe tabuk jodi sorkar wng hinkhe CPM ni amolo hinkhe a montri, bolong montri, he, nini PTG montri amtwi khlai rio, BJP phaio aro revenue minister rio, deputy CM rio, finance rio, nini RD rio, panchayat rio, tribal welfare rio, nini forest ministry rio, nini wngkorok statistics rok rio, amtwi khlai BJP 2018 ni simi ri tongo. Tabuk teisa phaiwi IPFT, Tipra Motha tei BJP o kaitham bodolni Tiprasa montri rokno taibo de power khlai rino, taibo de khomota rino, 64 ta department ni bisingo taibo de powerful rino, Home Minister Tiprasa wngya khu aro de rino, jemon Mukhyamantri hinkhe Home Minister mas bano Swarashtra Mantri. Dasarath Deb age Tiprasa to twi phano jephuru bo Mukhyamantri wngkha, Home Minister ni yak kwrwi Somar Chaudhary ni thani tongo. Tabuk ba Home Minister rok de rino, hwnkhe chini borok ba aswk jora prosason chaloknani borok upojukto kwrwi kha de, hwnkhe chini bisingo strong leadership taibo ma phainai, tabukni sikkito rok chwrai rok taibo kwrwng. Taibo sikkito, ageni borok se lekha pora kwrwi twi twi montri ma khlaio. Tabuk to doctor, engineer, ukil, BA pass, MA pass, engineer rok se MLA wngo hwnkhe bo, bongni bising teibo dynamic leadership chwng product khlai tongo. Bwrwi rokni bising leader kwrwi age tabuk graduate leader rok bangkha. Amtwino nai ta, abono develop. Aro kunu chini khoti wngnani kwrwi. Hwnkhe bui hino chwng khosoi thangchenai, kwmai thangchenai, chwngno hunger strike khlai rimani duijon montri ni bagwi de. Tabuk le Tipra Motha hunger strike khlaimani aswk chaya nungya khlai kolom twi ongkhoroi thuya chaya khlai khlaimani, montri land de naisi hi himani haiya, abo bhul bujiwi lab kwrwi. Montri bo nango, financial power bo nango, i swngcharo je je nangmani abo nango. Abo bagwino constitutional solution rok hi hinkena, constitutional solution khlaimani ta bo je sujug subida maya sak, i hao tongtwtwi kwmaya sak sujug mannani himani abono wngkhna constitutional solution. Hingke abo bui jodi hino hingke abo montri land de nai hingke abo borokno se sungwi si tong, ang to tamo sachinai. ADC o rang rohoya BJP IPFT sorkar hinwi Tipra Motha bar bar samani. Tabuk khe ADC ni EM, CM, chairman rok, MDC rok council tam sanai. BJP, IPFT, Tipra Motha sorkar ADC rang rohoya hinwi se ma sanai belai. Karon tale Tipra Motha ni MLA bo montri, IPFT ni MLA bo montri, BJP ni MLA bo montri hingkai. Ei Tripura sorkar BJP, IPFT, Tipra Motha ni montri rok, rajya sorkar ADC ni prosasono rang rohoya hinwi se Tipra Motha ni MDC rok bo Tipra Motha ni montri ni ma kul sinai belai. Aboni bagwino tabuk Tipra Motha ni borok rok hwnkhe oro phaiwi cabinet minister wngkha khoroknwi. Hingke age bo khati tonijak kaitham, tei kaisa khe baki se tongkho. Saboni kopalo bo nang tongkha saimaya. Hingke aro hingke age se montri ri paibi kha sap. Blank kwrwi. Blank se kwrwi. Hingke aro jodi oro bo nwng Tipra Motha ni borok rok montri wngphaio hingke BJP ni MDC ni bo aro EM ma marinai. Jonojati Morcha rokni demand. Jonojati Morcha rokni demand ni abo mandatory mas marinai. Tabo aro deputy CM post tongo, hingke deputy CM kebo ni hingke Tipra IPFT BJP ni borok no marinai. Ahai de wansuk dai tonglai kha saimaya. Oro jodi borok khoroknwi hingke aro bo khoroknwi sorinani hingke kaisa no mas ma tikhlainai. Kaisa EM pha ma tikhlainai. Iya khe kunu upai kwrwi. Kintu aro khe ageno post fill up wng thangbai kha. Sabka saath, sabka vikas. Sabka vikas, sabka vikas bole. Nwng oro hwnkhe sabka vikas hinwi montri nai paikha, aro hwnkhe sabka vikas hinwi tala rijak. Abo sabka vikas wnglak bole. Ka aboni bagwino bujinai kwrwng rok, jotto sinai rok, nukjak rok, abono balance khlai no agok lai khna, abo jora no kok sanai. Chwng jesuk phano sadi wngya abo, abo kendro BJP, aro Tripura ni BJP prosason, Tipra Motha ni borok rok balancing khlaina abo thik wngthothok khe ma tongo. Chwng Jonojati Morcha jesuk phano chirikhok sadi abo wngya, decision nanai Delhi. Hingke Poschim Tripura hingke chini ex CM already declare wng thangkha. Poschim Tripura o hingke BJP, IPFT, Tipra Motha ex CM no BJP ni poddo chini vote rinai. Abo haino belai. Khe Purbo Tripura hingke je candidate wngnai, bono BJP, IPFT, Tipra Motha rok vote ma rinai. O jaga candidate hingke aro BJP ni chini ageni kwcham MP de manphino, naki Tipra Motha de manno. Jodi Tipra Motha mankha khe sabo candidate wngno hingke bazaro hingke tang gilama dui tin ali ni borok ni bumung khwnai tongo. Aboni bisingo Raj poribar ni borok ni bumung khorokbwrwi ni khwnao, Bubagra ni kok khwnao, Bibi ni kok khwnao, chini Rajkumari Pragya, tei kaisa Rajkumari Priti Debbarma Singh, Ranchi o kaijak thangkha phung Raj poribar baino, arini phano tubui bwcharina rok bo hin khwnao. Hingke chini ex deputy CM Korta bobo Raj poribar nino bono bwcharina hin khwnao. Chwng jesuk phano abo chirikhok sari chini kok bai wngya. Siddhanto nanai Delhi bai Tipra Motha. O jagao jodi Bubagra bwchakha hingke kaham. Bubagra bwchakha hingke omtwi kaham. Ani mote, ani feeling o. Bharat borsho o Uttor Purbanchal ni national figure leader kaisa mang kwrwi kho, except P A Sangma ni prai borok salaio. P A Sangma thwi thangjakha, kwrwi kha bo. P A Sangma ni ulo tai national figure leader atta rajyo tongmani Uttor Purbanchal o kebo kwrwi. Tabuk wngnani upojukto fitted hingkai Bubagra, tabuk jora twi hingkai Bubagra, hingkai chini Meghalaya ni Chief Minister Sangma, hwnkhe Arunachal Pradesh ni kaisa kuisu tongo, amtwi rokni bisingo. Jottoni hile raja hinwi chongjagwi sijakmani hwnkhe Bubagrano. Tei nini Assam ni, Nagaland ni, Manipur ni, Mizoram ni hwnkhe raja shobdo thepanani jaga kwrwi. Bo khai raja. Hwnkhe tabuk chini CM, chini Swarashtra Montri songse Maharaj Pradyut ji hin tong hwnkhe, tei buino hi hinbo. Khe i sujugo ang bwchaya hinwi hwnkhe abo chini borokni talikha hamya hailangsa wngma haide wngjano do. Abo to borokni bepar. Raja, Maharaja, koto koto netarokni bepar. Chungtwi, chuktwi, chukyatwi borokrok chwng tamo sanani tongba. Aboni bagwino hino. Chongnaisa borokno chongkha, borokno twidulna nango. Ang khe hino je Raj poribarni borokno Bharatiya Janata Party borom rio. O boromno yachagwi bini projarokno seba khlainani sujuk. Obono chwng mankha khe sao. Thanai election o chini Rajkumari vote bwchakha, fail wngkha. Ulo no nukjakliya biyong thangkha. Tabule chwng o Priti no khe si siniya kho. Boroni bo phaikha hwnkhe tamo wngno. Nwng rasi bo khe rasi bwsai ta borok oro ba hi hi ne bwle buina. Aboni bagwi no Bubagra hwnkhe chwng bai achugo, chao, bwchao, thuo, ha? Joto bai tongo, chaya nungyai tongo hwnkhe Bubagra no no bui sinio. Tai o program no sinio. O Priti hwnma rok khe totong totong ya tak se bumung kai phai bwle. Bui saman ta. Hwnkhe Bubagra wngkha kai khoti ya. Kaham no chini. Wngmani hai ma tong ta. Abo to ang buino majra berna muchungya. Ang chuk bai chuk se majra berma nugo. Bises khe ang nukha, ayang Monu Monpui route o, aro o Masli ni simi ayang Kanchanpur thaman je lama o. Baluk kha aro current sungmani. O current tar no rawoi, o kunia swnamo, kunia chini borok rok. Phalu. Current tar no rawoi hacksaw blade bai abono phalwi rohoro. Solar reke solar phalwi chao. Abo phaldi hi riya bwle nono na. Hinkhe chini borok rok hinkhe current office o thangwi tamo chini current phaiya hinwi sanai borok khoso. Hinkhe je kunu montri tong bwle MLA kwrwi jaga kwrwi. Tabuk chini Krishnapur elaka o kunu jaga pherang chati kwrwi hinkhe aro aroni tribal welfare montri no romna rwngya diba aroni borok. Waksa masa mannani bagwi hinkhe ba aro nini loan mannani bagwi ST corporation hinkhe ayang tokla mangni phalai montri nok phaiman ble. O borok sungdi, montri no sungdi, nono chwng vote di rohorkha, chini oro current chungri na khe chungriya. Chini oro current chungri na nangnai, current manna bagwi chwng tamo khlaina nang sadi. Joto MLA, MDC rok tong phano saya ble. Hinkhe tabuk sohor elaka o hinkhe current buduk rawoi kunia khlaima nukya ang. Ang ani borokno chaya hi himani ya, kintu amtwi bo tongo. Hinkhe chini borok rok hinkhe thangkha hinkhe ang BJP o nugo. BJP ni neta rok thangkha hinkhe prai no sao chini borok rok, ano mondol president ridi, ano general secretary ridi, ano omuk pod ridi, ano waksa ridi, chikon baniyani loan ridi hi hino. Wanjwi ni area o thang hinkhe tamo sajak hinkhe chwngno ATM ridi, chwngno bank ridi, chini yango bus chalu khlainani ridi, chini lamano black topping khlaidi, chini yango abo current ni chwng wngkonai khuti kainani dorkar hinkhe chwng nijeno kainai chwngno tar ridi. Amtwi hinwi sao, sanmani se pherlaio, hwnkhe i hani bwsa chwng hinwi buini mang dosari chaya. Ang nugo, CPM wanjwi bai CPM, Congress wanjwi walai laiya. Aboni bagwino chwng bai chwng khai walai laiwi thwi laio. Aboni bagwino ang sana muchungo, chini bo jaga golot abono rectification khaina nango. Chwng onek salaio, Tipra Motha chaya, yang chao, abo salaio. Gabo buini dophani bising khe salaiya. Abo chwngno chwng rectify khlaina nango. Tabuk Atharamura, Borbora, Lamtrai, Sakantango twima twisa phai paio. O aro khe twi ma nungya, je jagani twi phaio, je jaga phai twi bwthak phaio, aro khe overflow wngo. Teliamura ni twi no twlangwi Mungiakami khani o. O aboni tender mannai khe sabo Sintex bai. Chini borok rok maya, lenden hamya. O abono chwng thik khlaina nangnai. Berma thokjago, berma khlaina rwngya. Hai ble. Abono chini bo jaga gaping tong, chwngno swrwngna nango. Aboni bagwino tabuk talika kaham. Kaisa mobile o duita sim wngkha. BJP khe kaisa mobile, duita sim. Tipra Motha bai IPFT duita sim ble, kaisa khe postpaid, kaisa khe prepaid. Mobile kaham. 3 in 1. Kaisa wngkha ono tape record bo tongo, radio bo tongo, mobile bo tongo. Amtwi khe tei kunu sotru kwrwi ble. CPM bai Congress hwnkhe tei abo diboro phano torch bui phano nai rwtwk manglakha. Amtwi haino bwle kaham. Abono wngthong chwng naio. Je tabuk Tipra Mothani montri rok doptor ma hwnkhe kaham khlai chaloknai. Borok oro salaiya khe rang rohornai ADC o rang kwbang mannai. Maya hwnkhe age borok jeta kulmani BJP rok, BJP IPFT sorkar rang rohoya, ADC o rang rohoya hinmani. Tabuk aroni MDC EM mani hinjaknai. IPFT Tipra Motha BJP ni montri rok rang hoya hinai. Hai ble, aboni bagwi ang sana muchungo jora kaham sokpai tongo chini, naisingdi, khalokdi, kwmaya chwng. Musukno kapai khai rwma hai, kapai khai rwma hai khlaikha. Mokol muktwi, muktwi phaiyaui, bwkrajwk thwikhe baksa, ba bwkra thwikhe baksa, khukti phul, khukti phulwi kama hai se bo abo. Borokno taibo se mwsadi hinwi sao. Je mwsai tongnai rokno ta mwsadi hinwi saya. Tai se mwsadi kham kotor kotor naui meeting kotor nai mwsalai. Sat sumudru ter nodi o kotoi rok. Sat sumudru ter nodi o kotoi rok. Nwng la amno da no compromise wngba. Nwng la amno da no compromise wngba. Omo hai khe natok khaiwi 2023 no alliance wngwi montri rok wnglai khe kaham. Tangla hai khe natok khai khe ba. Haiya da. 2023 no thansa khe bwsalai montri khoroknwi ba khoroktham nai mankha hwnkhe. Hwnkhe tamoni twi natok kha. Abo thangma hwnkha, abo natok khlaimani ba, abo sara tei kunu kwrwi. Tal dok, mane abo khai, bo khai rwkha. Musukno kapai khai rwma, kapai khai rwma hai khlai. Chwng maina khe musukno kapai khai rwya diba, bo tei chai maliya. O tal dok bo kunu kok tei sai maliya ta. Mane nini bak motamot ni odhikar no horon khaikha, sekha, muthubwi rwkha. Oro to bo puilano bini ko aroni kutuli phaikha. No compromise without Greater Tipraland. Obo kutuli phaisuk kable dang dang. Nang tam sana ta. Obo twi ba, ko Bijay Rangkhol bai Rajib Chukti wngkha accord. Laldenga o accord khaikha. Laldenga accord khaima kai punang rijom mankha. Kenu tai kubuni dam Telangana nama phano, Chhattisgarh nama phano, Jharkhand nama phano, ba u Ladakh nama phano accord khaiya ble, chukti khlaiya ble. Chukti khai mankha na ble borok. Hwnkhe oro ba eko tamse eko ATTF bai bo Lalit bai bo chukti wngkha Dosrot tong. Chukti ni le bwswk bastobayon khaiba, khaima kwrwi ble. Omo chini Tiprasani mokolo hachingsa sarmani khlaijak kha ta. Tao hoito borok khwnatokjak la, o ang je kok kubui samani, abo ano swi musuk wak no hwnai. Kenu ulo ang thwima yagulo phano, bo o salo omtwi o, omtwi dino o kok sai kwlangmani mo kubui saka hwnwi. Ang agi bo saka, bubagrani chehera tong nungnai. Nukha, no compromise. Tamo compromise khaikhe ba. Abo seng sengma bo baksa ang chajak yang kha phu. Nwng constitutional solution ba duita Article 2 and 3 and 244A abo da. Bo ta hai sai to, ma ka pa kya mari pa ya to, nalai ba to. Ken nini commitment to nwng apti khe diya blei. Jono sadharon no, public no, nwng ta no compromise without Greater Tipraland. Hingke biyang le nwng thangka ba oroni wngkha yakarwi. Biyang khalangkha, abo se ma swngnai ble. KM Chenna Reddy no Chief Minister khlaikha Andhra Pradesh ni Indira Gandhi. Wngkha yakarwi tamo se Telangana rajyo yakarwi ma mankha. KM Chenna Reddy mada malangkha, malangliya ble Telangana. Sabo tukha Chandrasekhar Rao, Congress bai alliance wngkha, 2004 o bo agriculture minister wngkha. Wngma yagulo bini Telangana implement khaijakya, bo minister yakarkha, MP bo yakarkha, vote MP vote bwsai pass khaikha, ulo onoson tongkha, tongwi se bo 22 din da 20 din onoson tongwi se bo Telangana rajyo Congress rw ble. Buphuru kwthai kwthai mamani nukha ba. Indira Gandhi bai TUJS alliance wngkha, Sixth Schedule twi abo belai khe borok dorba ma khaikha. Tobo Indira Gandhi chini borokni bagwi nahama bai se bo wngkha 1993 salo, 94 salo ri rw ble. 84 salo ri rw ble. Sixth Schedule. Agi ko India government bai ngo Maharani Kanchan Prabha Devi wngkha ble. Nongni Tiprasarokno chwng naikolnai, jottono khlai tonnai, mungsa norokno dera rwglak mani, ai, abo nana rwkha. Ebong Sardar Vallabhbhai Patel bo saka, a kok nana rwkha, narwkya ble. Buphuru narwkha ba, TNV Accord phuru bo tinta singwi lama rwma kasukha ble borok. Rajiv Gandhi ni bai accord wngphuru. Buphuru le kok narwkha ba, hwnkhe o swkang high power model committee ni khaiyokha, NC Debbarma, IPFT bai wngkha BJP ma mankha, ta mankha. Abo to kaisa referendum naikhe to bukcha mang se dula. Ebong tamo twi le nor khaikhe ba. Land rights samni yago, state ni yago ya da. Economical power samni yago, state government yago ya da. Kendro direct oro sasakha ba, direct fund nongno rohornai hinwi sasakha. Sixth Schedule no direct fund rwnai chwng hinwi sasakha. Sama nungya oro. Result next o nungnai. Bwswk jora borok wngkha, tabo ang advance sana naiya o beparo. Bujikha? 6 mas bisa ano ulo nukjaknai. Borok sanya. O bugra hwnjaknai bo sanya. Sanma kwrwi. Baba u wngkha se mokol muktwi phaiyaui bwkrajwk thwikhe baksa, ba bwkra thwikhe baksa, khuktwi phul, wngkha khuktwi phulwi kama hai se bo abo. Acha, kaisa example tongo. Dosor Deb, agi Chief Minister wngya phuru khub Chief Minister wngna bagwi wngkha, muchungjakha. Bo Chief Minister wngwi tam tam khai mankha. Bini Chief Minister amolo Rachon Toi sokjakya da, Rajkobra sokjakya da, Takamabari sokjakya da, nini ko Kurnabari sokjakya da, bwtharjakya da, khoroktham tam khai mankha bo. Samni yago bo Chief Minister bo bini thani power kwrwi, Home Minister aphuru wngkha se. Bap tong tam thang o kok. Bini bo pok thangkha. Wngkha bwchanai. Don boro bwchanai. CPM ni. Puro pok thangkha bini bumung. Portfolio tam mankha bo. Wngkha tabuk je tini swmai tangnai rok. Tam tamo rijak khano ang naijakya. Kunu portfolio bagya kho. Bagya kho. Bagni samni under bo bo. A file bo Chief Minister ni yakon thanai bile. Chief Minister khaya khe tang hinsa bo. Plus je tabuk sanai rok bo really sanya. Borok vote o, vote, Tipraland sanwi sorkar thana bagwi se bongni target. Swkangni bo IPFT ni bo, tabukni bo. Tabukni Mothani bo a target se. A target ni tini wngkha o jaga phai bile, o accord o kwrwi bile. Strong leader, determined tongna nango. je leader, agi IPFT ni phuru bo determined leader ebo dabi no twiwi power ni se determined. Tabukni bo hoito bo power o thangya, buino rohorkha, power ni determined se. Actually, Tiprasa ni mukti nango, abo kwrwi. Abo tongkhai, tini sijak tongo. Tei buphuru, hoito bo tau 40, 45 wngkhana. Chini boyeng thangphuru khai, sao khainai. Ang khaimaya, ani bwsarok khaimanai. Bwsarok khaimaya, busuk khaimanai. Busuk khaimaya, bora khaisinai. Ahai khe tongya bwle, bini to kaisa limitation tamo le time. Nwng hai teng tei zero point thangai le tamo khainai ba. Nwng bwswk, mane, greatest scope tongmani. Agi IPFT bo tongmani, tau Motha bo tongmani. Kintu abono to saya ta. Saya baino hoito uklok twi kuno mungsa greater interest ta tong bini personally. Tongmano, au public rok saimaya. Nini kha kamo khe bo hai bini, obo hai greater uansukmung ba bini target rok bo tamo rok wngnai? Abo ulo result mannai. Ang tau ahai wngnani hwnwi khe saimaya bwle, ang prophecy khaikha bini greater interest tongmano. A jaga bo khwi kwchaui tongo. Bo actually really bini bai bo satrwngkha bwle Tripura no dui bak wngnani riya hwnwi. Small state, very small state. Bini bai saya bwle very small state, oro aswk huge number of in migrant, migrant rok oro ta thitok sidi. Chwng zero point o thangani saya bwle saka. ছোট ত্রিপুরা কি করে সম্ভব divided? Hai se sabole kwbangma political party rok sada, a borok bo sayale, toma Congress, toma CPM, are, toma BJP sayale, obo ছোট ত্রিপুরা। এখানে আর মানে বহিরাগতদের স্থান দেওয়া চলবে না hwnlai. Continue phai tongle. Nge norok dara chwng Tiprasa rok chwng uansuk sidi. Chini future tamo no. Borok tau bagorong barwi montri wngkha, gari kawano, red light kawano. Tongthok tonglai no paikha. Tongna hwnkhe to o je dabi ono kwchai tongbai khamu. 18 BJP no power tubula khamu. 23 BJP no power tubula khamu indirectly. Indirect tu khable. 42 ta seat rwi. 22 ta seat general ri khable. Rwi twi phaikha ble. Abo da no compromise. Demand no kisai tubuo, power thana bai se kobor bai o. Public abo bujiya. Alada mane Tipraland puila IPFT sampur bo amtwi wngkha. Tao Greater Tipraland samwa abo twi wngkha. Ekdom phang phang jotoni mokol no phiyogwi rwkha. Kintu chini Tiprasarok Bible o kaisa kok sama hai, mokol tongo mokol kwrwi, khunju tongo khunju kwrwi hai wng tongkha. Chwng mokol phiyok naiya. Ebong khunju bo, khunju bai bo kwkhwrwng khai khna laiya. Oro chwng kwthai tongo. Ang uswkang nono waisa interview rwphuru sakha, Soyong Ishwar Kaitor hwnwi je chwngno swnamnai, bo chwngno khairokjak suk kaham khai, he, nwng Mongol Koloi no leadership wng sidi, ang nono phan rwkha, hwnkhe ba nwng thwng charwi phan mankha, ebong nini kok bui khnakha, ebong nwng je kubui kok himkha, jotono proof khai nwng ri mankha, a bororok, abtwi borok phai achai phai nangnai. Oro hai maya karna wngkhe chukya, je naima ta, obtwi nuk tong ta. Ringwi tongo, phaidi khailaiano, public response ekhele bahai khainai. Ang bo sakha bole, ang bo Kaitor bai Ishwar bai chongjak leader ya bole. Ang just ekdom buini slai joto tolani leader. Jeta ang claim se khaimaya, ang leader hwnwi. Ang kaisa follower ba ang kose lata sungwi tongnai se. Ang tangwi claim khainai. Public phaiya, ringnaio phaiya, kok kubui sainaio, swi wak musuk se hinjak wngkhe tam sanai la. Belai kok kotor. Boyes bo motamuti wngwi tongo. Phan seng tongna nango. Jeta noyo, noini simi chenglai phuru 10 jora. 11 khaino chehra sijak thangkha. Ang bo belai sorol wngkha. O sorolni bagwino tini derakha. Abo ba 17 bo wngkha bwle. Hathai kotoro IPFT mankha hinwi sakha je bar salai Komol Koloi bo swngkha bwle. Ma mankha ba, ma mankha, sabo saka, saka hinwi swngkha bwle khwnanai kwrwi khlai waisa gudum sai gudum, gudum sai gudum, kham tangkha. O Upendra Reang koni Damsorani, bono swngkha. Tamo aswk tongthok lai kha chwla, ata, hinwi se, mankha bwle, hinwi se. Tamo manba, Tipraland, sab saba, NC Debbarma. Kukubida, NC Debbarma le tatal saya ta. Ma mankha. Ma mankha. A borok tau bathroom barwi mothao bo thangbaikha. A borok no. Aphuru mwsanai le thangbaikha tabuk. Thangya da? Hwnkhe aphuru mwsamani le chwng khai mwsakra. Tiprasa rok khai mwsana khai khub kobor chwng. O mwsakra wngwi no mwsana muchung lai khna ta. Tamo tamo mankha maya, miya kaisa ko bason rwma tongla. Land, land ni kok so. State list, concurrent list, central list. State list o land no rwjak, mane government yago. Finance, state ni yago. Government of India budget theke finance direct state government no rwo. State government finance ni joto kisu khalai. Nwng tamsiko municipality phano wngthung, nogor panchayat no phano wngthung, district council no 60 no phano wngthung, bo rwnai. Nwng kha bini under o. State ni under o Sixth Schedule. State ni under o municipality, nogor panchayat, joto bini under o. Hwnkhe buro le nwng abo sai tongkha ba, abo mannai, mankha, economic power mankha, economic power state no rwngta. State economic power exercise khaina. Nwng saya kubla ro direct ADC no pura puri fund rikha ko. Direct fund. State ni aro tai thangna nangliya. Direct ngoni Sixth Schedule rikha. Sa saka ro totong clear and clear da sa. Ngai boro pori ni da kwbangma educated headmaster nugo. Tongthok laimani bung kaya. Omo hai khe ma mankha, agi Dosor babuni amalo se lekha pora kwrwi sikito bororok siya. Subarno, Ponchano, Sapana rogo phatani borok narwgwi rwmani 4.5 lakh chiri khoklaikha chini bororok. উদ্বাস্তু আগমন বন্ধ করা চলবে না, উদ্বাস্তুদের সুস্থ পুনর্বাসন দিতে হবে। Aphuru se bul wngwi mano. Sikkito kwrwi kha, sana, bujina rwngya. Tabuk aro to BA pass, MA pass, korok bo tong bwle, tamsi kamu law rok bo tong bwle, borok khai toli naiya diba? Toli naiya de borok. Direct nwng statehood ni power Article 2 and 3, Tripura o tini simi implementation wngwi sinai. Abo accord bo nangya, o kumoino bo. Abo accord buphuru wnglaiba, bolong borok rok bai hwnkhe wngkha, Laldenga bai wngkha. Wngkho Rajiv Gandhi, Bijirang khe wngkha Rajiv Gandhi. Aphuru bo nongni o tinta seat bai yani saka, norok wngkho se tlang thangni, UT phan tlang thangni. Chini hang tam bangnani. Oro se wnglai tongla chwng. Hwnkhe tai bwswk thangkha, Dosron duk, Dasamasong duk thangkha. Tak tei kisa duk phai tongo. Buphuru le nwng overcome wngnai sla. We shall overcome, overcome. Buphuru overcome khainai nini Tiprasa rok. Kintu obo pura khela o khlaijak. Ano swi, wak, musuk, tok phano tu. Pura khela o. Ulo ang thibi khe obo toli ne. Game hwnwi uansuknai borok bangnang. Doptor to bangnai bwle. Doptor ni samung tangkhini to samung ni joto control power khe to chief minister. Nwng tini rohorkha file, chief minister abono chajakya hwnkhe bo a file no muthungwi tonwi mano, lerwi tonwi mano. Game khai dabi kha khaiwi sorkar thangma abo se game. Bo tamo montri thangwi game na thwngjak, tamo thwngjak to bong bepar. Kintu bo montri mankha hinwi bathalaimani abo ulo nukjaknai. Ulo khe nwma nukhani tala da nukha, nukhani tala nukgani. O chwng agi chini borok rok chuan sukhai. Chuan sugwi a chuan no dului a koijak khai ulo khe bwrwi rok tang khoiba. Nwma nukhani tala da nukha, nukhani pwtak, pwtak, pwtak khaimano tala nukgani ta. Tabuk nukla. Tabuk khe chwng kubui kok sanai hwnkhe swi, musuk, wak, tok, bono phaigra tok, musukno, haino, swino se nang. Keno asol toli naiya. Percentage tongnai tabuk ano ang je o samano hamjaknai bo. Percentage kisa tongnai, besi le wngla kom wngnai ta. Ayang mang thanai. Kara tau kwtwi ayang ar tau misru kwtwi, kwtwi mang wngnai. Kwtwi mankha ble minister mankha mani kwtwi mankha. Kwtwi mankha hwnkhe misru mang thanai. Tau agi Anil Babu no chajakya phano se sar sar thanai. O tamse Biswaketu no chajakya phano sar sar thanai. Mo bo IPFT tongphuru ikono raja no kul kha ble. IPFT ni swbai hwnwi Tipraland se kul kha ble bo. Keno bo aro thangwi tabuk bo bai mili tang eko minister mankha ble. Lucky borno taibo se mwsadi hinwi sao. Je mwsai tongnai rokno ta mwsadi hinwi saya. Tai se mwsadi kham kotor kotor nawi meeting kotor nai mwsalai. Tangwi bono ang ta mwsadi hinwi bo mwsano muchung mwsato. Borok manda khna ta. Alada wngkho Greater Tipraland. Abo mwsakha ta. Mwsato. Haikhe hom hom dom dom. Tas ta yakalai di. Montri ma bo mwsadi. Mwsana nango borok. E ho ho khe mwsalai di. Taibo. Tang kwchana tong borokno chwng tam sana tong. Tabuk totally je dabi jotono mane swkamai rwya sat sumudru tero nodi o kochoi rwui kha. Tabuk clear. Omo nai nagra thobo hwnai tong hwnle. Tai tamo ba omo nagra tho, omo phan thugam le. Nwng la amno da no compromise hwnba. Ha, amno bai no compromise. Nwng to omo sana bagwi sara Tripura ni duniya ni bwrwi bodol, sikla bodol, u tamse somajpoti, tamapoti wngwi ya na ble. Nga somajpoti tongnai rok kisa uansukliya da. Jeta nini rajyo tongmani, tabuk nwng oro microscopic minority wngwi o rajyo chini liya. Nwng nukya diba? Naila Bharat borso bu rajyo tong chwng hai. Ha, amorok nuk na ble, borok itihas pori na ble. Tam pori borok. Thangna ble, nini Andhra bo thangna, Andhra dui bhag wngkha. Telangana buphuru 2013 o, 14 o. I ko swkang Ladakh wngkha. 2019 o. सा बात करना चाहता, आप लोग 2 मिनट शांति से, शांति से। आप लोग सब शांति से 2 मिनट बुबागरा का बात सुनना चाहता है? हाँ, तो 2 मिनट बैठ जाओ, बैठ जाओ। Ang puila no norokno khulumma swkang yapharo, khulumkha joto nono. यहाँ में बहुत लोग हैं। अभी स्पीकर ने कहा honourable MLA, honourable minister, honourable EM, honourable MLA, ex MLA, ex minister. कोई पद का मतलब नहीं होता है। हम लोग सब तिपरासा वॉरियर्स हैं। जिस दिन हमारा पोस्ट हमारा जाति से बड़ा हो जाता है ना, उस दिन जाति कमजोर हो जाता है। तो सुहेल, यहाँ में रंजीत भी है, tiger. Next time कोई भी प्रोग्राम हो, यहाँ में कम लोग होना चाहिए, वहां में बैठना चाहिए हम लोगों को। यहाँ में आके बात करके मंच में कम लोगों को रखो। हम लोग सबसे पहले, सोहेल, हम लोग सबसे पहले तिपरासा है। और ये minister, EM, MLA, Bubagra बनने से कुछ नहीं होगा अगर तिपरासा कुछ नहीं मिला। मैं यहाँ में आया हूँ ये एम्बुलेंस को स्टार्ट करने के लिए और वहां में एमएलए का ऑफिस भी देखने आया पहले बार। अच्छा लगा देख के कि दोनों काम कर रहे हैं। लेकिन मैं आपको सच बात बोलना चाहता हूं, यहां में मैं बैजलबारी में आया हूं आपको एक बात बोलने के लिए। आज से थोड़े दिन पहले एग्रीमेंट साइन हुआ between government of India और बुबागरा। सब लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं, सब लोग खुश हैं, लेकिन जो गलती आईपीएफटी ने किया, वो हमको नहीं करना है। सेलिब्रेट करो, लेकिन आज भी होशियारी रखो, क्योंकि एग्रीमेंट साइन किया है, एग्रीमेंट के अंदर जो बात है, जब तक वो पूरा नहीं होता है, हम सब तिपरासा को होशियार रहना है, एक रहना है। यहां में वृषकेतु है, ये अभी मंत्री बना है। ये मंत्री अगरतला में प्रेशर रखेगा, एमपी दिल्ली में प्रेशर रखेगा और बुबागरा तिपरासा के संग गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर रखेगा जब तक एग्रीमेंट नहीं हो। और जो गलती आईपीएफटी ने किया, वो गलती हमको नहीं करना है। कहीं में भी अगर अपना तिपरासा के ऊपर अत्याचार हुआ, कहीं में भी अगर हमारा तिपरासा के संग अन्याय हुआ, तो मंत्री को कैबिनेट के अंदर बात करना पड़ेगा, बुबागरा को आपके साथ बात करना पड़ेगा और दिल्ली में भी हमको दिल्ली में आवाज पहुंचाना पड़ेगा, क्योंकि आपका प्यार ने, आपका आशीर्वाद ने हमको बनाया है। हमने आपको नहीं बनाया है, आपने इनको बनाया है, ये हमको माथे में रखना है। Thik kok saka? क्योंकि बुबागरा, सब लोग बोलता है कि बीजेपी ने बुबागरा को लॉलीपॉप दिया। बुबागरा लॉलीपॉप नहीं चाहता है। बुबागरा का पास भी दिमाग है। मैंने कहा था, मैंने कहा था, जब तक राइटिंग में नहीं देगा, मानेगा नहीं। राइटिंग में दिया ना, लेकिन राइटिंग के बाद में भी ग्राउंड में देखना है हमको। बहुत लोग बोल रहा है कि तिपरा मोथा भी खत्म हो जाएगा। खत्म होगा? जब तक बुबागरा जिंदा है, तिपरा मोथा खत्म नहीं होगा। क्योंकि बुबागरा एनसी देबबर्मा नहीं है। Hathai Kotor में जब अनशन किया, भूख हड़ताल किया, दिल्ली ने बुलाया। क्यों? तिपरासा का सपोर्ट देख के बुलाया, तिपरासा का प्यार देखकर बुलाया। आज भी यहां में हमारा कुमारी आया है, हमारा बहन है मोना। 90% हम लोगों का यहाँ में विमेन है, बुरुई है, बुमा लोग है, हम लोगों का सपोर्ट। आप लोग, हम लोगों का जो बुरुई बुमा लोग है ना, आप लोग 9 महीना बच्चे को पेट में रखता, आप लोग अपना बच्चा को जन्म देता है। आप जानता है कष्ट क्या होता है, आप जानता है कि आपका बच्चा को कल क्या मिलना चाहिए, आप जानता है, आप लोग जानता है। और आप लोग मेरा सबसे बड़ा सपोर्ट है। आप लोग का प्यार, आप लोगों का सपोर्ट। आज मोना को जमीन से भूमिहीन किया, उनके साथ पॉलिटिक्स करना है, आपके साथ नहीं। और आने वाले दिन में मैं आपको बोल रहा हूं, ऋषिकेतु है यहां में, रंजीत, आप है, राजेश्वर, मेवार, मेवार है यहां में, अनंत बाबू, कितना साल हो गया आपको त्रिपुरा के लिए, अपना बुकुंग बारा के लिए फाइट करते करते? फाइट किया ना आपने? रंजीत, आपने भी फाइट किया, आपने इससे फाइट किया, हाँ? अब बुबागरा इससे फाइट करेगा। अब दिमाग से फाइट करना है। सब लोग बोलता है, "Ang thwi wngkha Tripura hani bagwi, खून देगा त्रिपुरा के लिए।" नहीं, एक तिपरासा अपना खून नहीं देगा। ये एग्रीमेंट हमने किया, एक तिपरासा का खून नहीं बहा। ये एग्रीमेंट हमने किया, एक गोली नहीं चला, एक बंदूक नहीं चला। बुबागरा हाताई कोतोर में बैठकर गवर्नमेंट को समझाया कि अगर राजा भी भूख हड़ताल कर सकता है, भीख मांग सकता है, तो गरीब तिपरासा का आज त्रिपुरा में क्या हालत है, government of India ने देखा। अमित शाह ने, देश का होम मिनिस्टर है अमित शाह, क्या बोला अमित शाह ने? त्रिपुरा में गलती हुआ है पहले, हम मानते हैं कि त्रिपुरा में गलती हुआ है, अन्याय हुआ है, अब आगे ठीक करना है। देश का होम मिनिस्टर ने जिंदगी में पहले बार 75 साल के बाद स्वीकार किया कि त्रिपुरा में बुकुंग बारा तिपरासा के संग अन्याय हुआ है। ये बहुत बड़ा बात है। और बुबागरा को अकेला नहीं बोला, टीवी के सामने पूरा इंडिया को बोला कि त्रिपुरा में जनजाति के साथ अन्याय हुआ है, अब ठीक करना है। ये पहला कदम है। दूसरा कदम होगा कि मंत्री बनने के बाद भी आपको बदलना नहीं होगा। वृषकेतु ऑनरेबल मिनिस्टर नहीं, वृषकेतु तिपरासा वॉरियर बन के जाना होगा कैबिनेट में। एमपी कोई भी पार्टी से हो, कोई भी सिंबल से हो, एमपी ना बीजेपी का, ना मोथा का, एमपी तिपरासा जाति का बन के जाना पड़ेगा। और बुबागरा अपना आप को बुबागरा बोलता, महाराजा नहीं बोलता, क्योंकि बुबागरा महाराजा पूरा इंडिया में मिलेगा आपको। बुबागरा सिर्फ बुकुंगबारा का बुबागरा मिलेगा आपको। यहां में यूथ है, आप लोग यहां में हम लोगों को क्या मिला है? सीपीएम रोज अटैक करता है। सीपीएम लाल सलाम बोलते बोलते तिपरासा को मानिक सरकार ने भिखारी बना के रखा। पूरा इंडिया में, पूरा इंडिया में प्रचार हो रहा है सीपीएम का। মানিক বাবু তো গরিব মুখ্যমন্ত্রী আছে। ঠিক আছে, তুমি গরিব, আমার hani bwsa কেন গরিব রাখছে তুমি? क्यों रखा आपने हमको गरीब? आज अगर हम अपना बच्चा को शिक्षा देना चाहता है, हम बोलता है कि हम लोगों को कोकबोरोक, हमको एग्जाम में परीक्षा देना है, रोमन में दे, देवनागरी में दे, बांग्ला में दे, ये हमारा चॉइस है। आप कौन होता है बोलने वाला किस लैंग्वेज में हम लोग परीक्षा देगा? हम लोग का भाषा, हम लोगों का भाषा, हम लोगों का आइडेंटिटी है। सब लोग, আরে মহারাজা তো কমিউনাল আছে, উগ্রপন্থী আছে। वीर विक्रम का नाती हूं, महाराजा वीर विक्रम का नाती हूं। अगर महाराजा वीर विक्रम, आप लोग भी थोड़ा चिंता करो, अगरतला में हम लोगों का यहां में गरीब तिपरासा लोग, आप लोग भी चिंता करो, अगर महाराजा वीर विक्रम अपना बाउंड्री नहीं खोलता और बांग्लादेश से लोग यहां नहीं आता, तो आज जो आप लोग राम, राम, राम बोलकर बात कर रहा है ना, आज सब आपका धर्म मुसलमान होता। ये त्रिपुरा महाराजा ने आपको रक्षा दिया, आपको जगह दिया। आपको जगह दिया, आपको पनाह दिया। और ये त्रिपुरा महाराजा ने बुद्ध मंदिर बनाया, मिशन कंपाउंड में चर्च के लिए जगह दिया, मां त्रिपुरा सुंदरी का पूजा किया और सूजा के लिए मस्जिद भी बनाया। ये महाराजा बीर विक्रम सबका साथ सबका विकास आज से 100 साल पहले से कर रहा था। और हमने राजनीति नहीं किया, हमने रास्ता अपने नाम में नहीं बनाया, महाराजा ने अपने नाम में एक मूर्ति नहीं बनाया। आज तो नेता अपने नाम में रास्ता बना रहा है, अपने नाम में मूर्ति बना रहा है, अपने नाम में हॉस्पिटल खोल रहा है। महाराजा बीर विक्रम ने अपने नाम में, महाराजा बीरेंद्र किशोर मानिक्य ने अपने नाम में, राधा किशोर मानिक्य ने, त्रिपुरा का राजा ने कभी भी अपने नाम में एक बिल्डिंग का नाम नहीं रखा, सिर्फ अपना जाति के बारे काम किया। ये फर्क है, ये फर्क है एक राजा में और एक नेता में। और हम आपको यहां में अपने Buma को, अपना Bwrwi को, अपना Sikla, अपना Sikli, अपना नेक्स्ट जनरेशन को एक बात बोलना चाह रहा है। जो लोग महाराजा को kobor बोला, chikon party बोला, महाराजा को गाली दिया, दिया कि नहीं? मैं उनको अब खत्म करके अपना लोगों को दिल्ली भेजूंगा, आप देखना। आप लोग thansa रखो, thansa नहीं होगा, कुछ नहीं मिलेगा। ये जो एग्रीमेंट साइन हुआ, ये सिर्फ जमातिया के लिए नहीं है, ये देवबर्मा के लिए नहीं है, ये मोलसोम के लिए नहीं है, ये रियांग के लिए नहीं है, ये त्रिपुरा के लिए नहीं है। रांगलोंग, दारलोंग, कोलोय, हमारा मुंडा, हिंदुस्तानी, संथाल, नहीं, उनके लिए नहीं है। ये पूरा हमारा 20 का 20 जाति के लिए। और अगर हम लोग एक रहा तो कुछ मिलेगा, अगर हम लोग एक रहा तो कुछ मिलेगा, वरना अगर हमने अपना वोट 500 रुपया के लिए, थोड़ा सा chuwak के लिए, थोड़ा सा नौकरी के लिए, कोई मंत्री बनने के लिए, कोई पोस्ट के लिए अपना वोट बेचा ना, आपका बच्चा गरीब है, गरीब रहेगा। आज हमारा टाइम तो गया। यहां में एक Buma है, यहां में उम्र है, इनका टाइम भी गया। अनंत बाबू, आपका टाइम भी गया। सच में, आपका नाती का क्या होगा? आपका बच्चा का क्या होगा यहां में? आप नहीं चाहता कि आपका बच्चा को शिक्षा मिले? आप नहीं चाहता कि आपका बच्चा ऑफिसर बने? आप नहीं चाहता कि आपका बच्चा को अच्छा नौकरी मिले? आप नहीं चाहता कि आपके पास स्कूटर, गाड़ी हो? आज अगर मैं कोई तिपरासा से पूछता हूं, क्या करना चाहते हो, बोलता कि मैं गाड़ी चलाना चाहता हूं, ड्राइवर बनना चाहता हूं। असली तिपरासा का टाइम तब आएगा जब तिपरासा पीछे का सीट में बैठेगा, ड्राइवर कोई और होगा और साहब पीछे तिपरासा बैठेगा, वो Bubagra चाहता है। और ये एग्रीमेंट सिर्फ शुरुआत है। देश का होम मिनिस्टर ने हमको प्रॉमिस किया है टीवी के सामने, आपने देखा है कि नहीं? देखा है कि नहीं? अगर home minister TV के सामने हम लोगों को प्रॉमिस कर रहा है, तो उनको भी हमको उनका बात मानना चाहिए, लेकिन प्रेशर भी रखना चाहिए। प्रेशर रखो, प्यार से रखो, हंस के रखो, लेकिन अपना जगह जहां में खड़ा है वहीं में रहो, पीछे मत हिलो। पीछे गया तो कुछ नहीं मिलेगा। जहां में है तिपरासा वहीं में खड़ा रहेगा। जहां में तिपरासा है, ये जमीन हमारा, जगह हमारा, राज्य हमारा और भविष्य भी हमारा होगा। This fight is for all of you all. ये आपका फाइट है, आपका बच्चे का फाइट है, आपका नेक्स्ट जनरेशन का फाइट है। फाइट कर सकते हो? फाइट कर सकते हो? बहुत लोग अगरतला में बोलते हैं कि तिपरासा कितना दिन फाइट करेगा। आज एक टाइम आईपीएफटी था, टूट गया। अभी मोथा है, बीजेपी के संग हाथ मिलाया, टूट जाएगा, दूसरा पार्टी आएगा, टूट जाएगा। तिपरासा कहीं में भी एक नहीं हो सकता, ये बोल रहा है। उनको दिखाना है कि नहीं? हम लोग जहां में है और जब तक बुबागरा आंख से आंख मिलाकर दिल्ली से बात कर रहा है, आप बुबागरा का संग रहो, आप मेरे संग रहो। I will not compromise on my people and my future of my Tiprasa people. ये मेरा कसम है। टाइगर, आप बोलते रहता है, "Ang keboni kiriya." हाँ? हम भी किसी से नहीं डरता, टाइगर। हम डरता नहीं है, लेकिन आपका प्यार हमको बहुत पसंद लगता है। आपने इतना प्यार दिया हमको, प्यार दिया कि नहीं? अभी यहाँ में सब लोग हाथ पकड़ रहा है, "बुबागरा, I love you." हम भी बोले, "I love you." मुआ। जब पेट में खाना नहीं था, कुमारी भी मेरे लिए कुछ लाया, बोला, "कुछ खा लो भाई।" हमने बोला, "जब तक एक तिपरासा भी भूखा है, बुबागरा भी कुछ नहीं खाए।" और इतना सपोर्ट आपका, इतना विश्वास आपका, सच बोले, बिथी से ज्यादा आपका प्यार हमको पावर देता है, बिथी से ज्यादा आपका प्यार। सुहेल, विशु, रंजीत, यहाँ में और भी हम लोगों का बुरुई बदल का प्रेसिडेंट है, हम लोगों का वाईटीएफ है, बहुत लीडर्स हैं। पहले आप लोग हमारा कम्युनिटी के लिए काम करो। महाराजा दिल्ली में फाइट कर रहा है, यहाँ में आपको अपना परिवार के बारे कम, आपका असली परिवार ये है, इनके लिए काम करो। हमने सुना है कहीं कहीं में लीडर लोग थोड़ा सा वीआईपी बन गया है। ये वीआईपी से कुछ नहीं होगा। आपको वेरी इंपॉर्टेंट तिपरासा बनना है, not VIP, VIT बनना है। आप लोगों को अपना जाति के बारे सोचना है। मेवार यहाँ में आया मेरे साथ, यहाँ आओ मेवार। ये मंत्री था। आज मेवार को मैंने बोला, "मेवार, आप मंत्री था, अभी नहीं है, लेकिन जिस दिन से आप पैदा हुआ ना, और जब तक आप जिंदा है, जिस दिन आप मरेगा, आप तिपरासा ही बन के रहेगा, ये कभी मत भूलो।" न्यू मंत्री जी बृषकेतु, यहाँ आ जाओ। मैं आपको मंत्री नहीं बोलने से चलेगा? हाँ? चलेगा, चलेगा। चलेगा कि दौड़ेगा? तिपरासा बोलने से खुश होगा। वॉरियर बोलने से कैसा रहेगा? बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। तो आप जाकर कैबिनेट में हम लोग के लिए फाइट कीजिए। ताली मारो इसके लिए भी। दुख मालिफा भी आ गया। दुख मालिफा को पहचानता? इनका स्पीच यूट्यूब में बहुत वायरल होता है। रविंद्र बाबू, एग्रीमेंट साइन होने के बाद हम लोग यहाँ में, आप तो ईएम एजुकेशन का है, यहाँ में अच्छा सा स्कूल और बोर्डिंग भी हम लोगों को खोलना चाहिए। ना? मेरा बहन है, काला चश्मा में है, रजनीकांत जी। कैसा लगा? काला चश्मा के पीछे से भी बहुत साफ दिख रहा था, अभी भी साफ दिख रहा है। तो यहाँ में हम लोग एक परिवार, एक कम्युनिटी बन के आए हैं और आने वाले दिन में भी हमारा जवाब एक परिवार, एक कम्युनिटी, एक जाति बन के होगा। Tiprasa ayuk lokthung! Tiprasa! Tiprasa! Belai belai no hambai, khulumkha, I love you, I love you. Mwah! Tei tini ni je panda, ujan paikha, chini bubagrano uja phaima jama belai kheno hambai, tei noro joto ma pha takhuk bukhuk, noro pal baksa kai uja malai phinai, tei entire chini je o tini ni panda no je team rok arrangement khainai, ZDC chini, Zonal Development Committee ni chini tei ZDO, tei joto entire team rokno belai kheno hambai, tini ni je o program ni arrangement khaitani, joto volunteers, TWF ni joto buma songno bo belai khe hambai, norok belai khe cooperate khai chini bubagrani phaimani pandano successful khaima bagwi belai kheno hambai. Belai hambai, chini swnam lainai, chini lama kisa side rikhe belai chao, yang. BJP ni field level o, office level o, prosason level o je mamani BJP ni samung khlai tongo. Tabuk Tipra Motha, Tipra Motha ni samung khlaio. IPFT, IPFT ni samung khlaio. Tipra Motha rok 28 tarigo hunger strike khlainani hwnmani chaya nungya tongo je dabi maya sak. Jodi dabi maya hwnkhe thwiphan thangmano. Hwnkhe aboni bagwi andolon khlaimani borok abo bongni bepar. Karon jekunu political party no gonotontro ni bisingtwi khlaiwi movement ma khlaio. Movement bo kaisa jekunu political party ni kaisa samung, kaisa part. Abo borok khlaio, khlai tongo, khlai thung. Kintu BJP, BJP ni development samung BJP khlai tongo. Tabuk hwnkhe ang BJP ni MDC wng tongtwtwi. O aboni motamot tamo hwnkhe, motamot osuno je Tipra Mothani je Supremo Bubagra, bo khlaimani Tipra Motha party ni simi bagwi khlaiya, abo bini joto projani bagwi khlaio. Aboni bagwi ang kuno birodita bo khlaiya, hwnkhe aro thangwi somorthon khlaiwi borok bai chubachu rwnani amtwi baiya, karon ani bodol ang khlai tongo, bongni bodol bo khlaio. Hai phano ang nukmani nongni media, social media ni bisingtwi khlaiwi Tipra Motha BJP ni B team hinwi onek salai phano, abo ang nugo BJP bai Tipra Mothani borok rok Delhi level o jogajog tongo, kok salaio. Aboni bisingwi kuchuk level o, kuchuk beremo, bomtwi borokni kok malaimung ang to siya. Kintu thanai assembly election wngthong, Bidhan Sabha ni by election wngthong, o jaga rogo chwng nukmani hinkhe abo jani jani khlaimung ja khlaio. Kintu political party ni jani jani game jani jani wngkha. Aboni bagwino i beparo bongni pokhe bipokhe sanani ani kunu kok kwrwi, osono ang sao, bongni party ni activities borok khlainai, BJP ni party ni activities BJP khlainai. Hinkhe bo jodi khlai tongmani abo CPM, Congress, BJP, Tipra Motha, IPFT, joto Tipra dophani bagwi khlai tongo. Hinkhe o abo je birodita khlainai khlaio, birodita khlaiya borok khlaiya. Abono borokni movement, borokni bepar. Tabuk nwng as a Tiprasa wngwi bubagrano o sanmungno thinango bobo hai wngno je o movement khlaimani situation Tripura hasteo bobo hai wngno. Jekunu movement no purpose tongo, purposeless movement ya abo, purpose tongo. Abo i hao i dopharok khosokha, i hao i dopharok bongni jeta right manna tongmani manya, i hao bini dopharok khosoi tongmani jorao phainai salrogo kwmasuk de thangno. O aboni bagwino tabuk bahai kwlai sorkar je rinai bai, je rinaisa, jehetu India government chalok tongo, bahai kwlai abo CPM jemon i dophani bagwi mungsa khlailiya, Congress bo jesuk khlaina tongmani khlailiya, kintu BJP i Tiprasarokni bagwi onek kisu kaham khlai tongo ba kaham sawi tongo. Oboni bisingtwi tai tam tamo mannani tongkho, bo je sanmani Greater Tipraland hindi, constitutional solution hindi, ADC o taibo empowerment hindi, direct funding system hindi, revenue power hindi, area demarcation khlaiwi oroni borok rokni land right rok hindi, borok je samani central government, state government tai Tipra Motha ADC prosason no bahai khlai salaiwi i problem no solve khlainai, i abo salainani nango. Karon chwng nukho bibinno state o, Bodoland rogo ba Dima Hasao rogo, Karbi Anglong rogo nugo. O aroni borok rok, sengkrak rok, aroni thamchi kutung rok India government bai salaiwi gila achievement manma rok no chwng nugo. Kintu Tripura rajyo o 1988 o Rajiv Rangkhol chukti rokni onek achievement no chwng nugo. Omtwi khlaino gonotontro ni movement tai bibinno movement ni bisingtwi khlai i ha sakao thang tongnani bagwi je je andolon khlai tongmani abo songbidhan ni bisingtwi no khlai tongo, abo kuno osangbidanik ya hinwi ang uansugo. Tabuk je omo hai tumungno hunger strike o tongphuru, first Antyodaya hunger strike o tumungno mungsaswk deya khe, hai khe abo state government tei central government ni kari yoknai hinwi Maharaja je statement rwkha, abono twi nini uansukmung bahai? Tabuk Maharajani to, Bubagrani to sori bo hamya, bwsak chaya, praino nugo, himwi maya rok tongo, wheelchair rogo ma thango, bwsak chaya. Hai phano bo ani dophani bagwi ang thwina kai thwi thangtong, jodi thwika hwnkhe ang hunger strike tongmani jagao, chaya nungyai tongmani jagao jodi ang thwika kai, aro ano sokdi hinwi kaptwtwi sama rok. Kunu kisu karonwi jodi thwi phan thangka hwnkhe, Tripura o jottoni hile abo Bharat borso ni kolongko wngmani hai ma tongo ang. Hinkhe Uttor Purbanchal ni je borok rok bo, i abono twiwi kaisa birat kaisa laibuma wngthotok hai ma tongo. Aboni bagwino ang to borokni bisingo tamo bomtwi salai, salaiya ang saimaya. Ani personally khe ang obono sanani muchungo je i dopharok lahana twi kwlai tongmani BJP sorkar siyali tongya, BJP party siyali tongya, BJP ni borok, BJP ni party, BJP ni sorkar, ba CPM, Congress, jekunu borok phano, oroni wngthong, phatani wngthong, i borok rok really kwmanani lama thangsukha, abo Delhi ni borok, Tripura ni borok jotono sio. Sititwi jodi taibo abo thunglai tongkha hwnkhe, abo thinango tabukni je sikkito chwrairok, abo mani nahar glak. Age je wngmani wngkha, Uttor Purbanchalo je satta atta je rajyo, o aboni chwrairok tabuk national, international level rogo bongni academic sound PhD khlainai bilarok tongo. Borok tabuk national level ni bororok je motive twi tongo, o level o North East ni siklarok, North East ni leadership rokbo abo uansukmani jora sokpaikha. Aboni bagwino kunu kisu wngkha kai abo jottoni hile sitra suknai laibuma, laibuma sitranai hai ang ma tongo. Hwnkhe abo jodi thungwi tongo ano hinwi sawi ang thwikhe thwikha hinwi kunu kisu wngkha kai abo dai India government bo wngnai, state government bo wngnai hi himani abo saya phano, bo saya phano automatically haino wngnai bwle. Abo jotono abo phatar wngthong national, international level ni borok rok abo India government bai state government no abo phingkluk da hai ang ma tongo. Tabuk omo hai khe kisaswk bising twi koktwma manmani. I je Maharajani je demand, Maharajani je sanmung constitutional solution. Hasteni tabukni CM Doctor Manik Saha abono gosiya hinwi je chwng sai mano. O busu jora tei kubui hai khe logic tamo? Greater Tipraland le gosiya. Central BJP bo gosiya, Tripura ni BJP bo gosiya. Abo sudu borom gwnang Mukhyamantri Doctor Manik Saha simiya. As a whole BJP party, tei BJP ni je bini murcharok, BJP party ni je ideology, Greater Tipraland gosiya. Abo badwi phano, jemon ADC no unnoyon khlainani, ADC no phan rinani, ADC no teibo phan kwrak boksinai, ADC area ni village committee rokno develop khlainani bagwi khai rajyoni BJP, central BJP jottoni agree. Doctor Manik Saha bar bar sao, ADC ni unnoyon chhara Tripura rajyoni unnoyon wngwi manya, village committee ni unnoyon chhara BJP Tripura rajyo unnoyon wngwi manya hinai protekta montri, protekta chini chief minister, including chini Jonojati Kalyan Montri Bikash Debbarma ponto sawi tongle. I jagao abono hino, bahai khlai ADC elaka, Tiprasa elaka no develop khlainani hinai je khlai tongmani, BJP khe bini mote khe khlai tongo, kintu je ADC tongnai rok khai ba Tipra Motha rok khai khlaijak ya hai ma tongo. Abono bo jaga balancing khlainani hinkhai borok to sao Tipra Motha rok 1985 ni simi seven schedule wngwi 1985 o six schedule wngkha. Protekta bosor je rang rohorna hin tongmani rang tabuk bo rohor baiya. Toma CPM ni jora wngthung, toma Congress ni jora wngthung, toma tabuk ni jora wngthung, rang rohoya. Rang rohoya mane no unnoti naiya. Hingke kok bai simi sao, oro bo wngko nayo hinai, unnoti nayo hinai, chwngno rang rohoya hinai borok sao. Kintu state government sao, je rang rohormani hingke hisab rina nango, utilization certificate rohoya hinai se state government rang rohoya. Abo tabuk ADC authority bai state government je finance je chaloknairok ba je audit khlainairok, je borok tabuk utilization certificate rohornairok, nainairok, abo naikha hwnkhe saboni chaya sijak tongle. Aboni bagwino Tripura sorkar sao je ADC ni unnoti chhara, village committee ni unnoti chhara Tripura rajyoni unnoti hinwi maya hinwi sai tongo. Central BJP tai haste BJP Greater Tipraland no gosiya. Bohraja saka Greater Tipraland samung to tongono. Chwng naio constitutional solution, additional direct funding, land power, political rights, abo hai rokno chwng sano. Abono twi le bahai abo statement bo hai. BJP to tal porjonto Greater Tipraland to riya no, abo bade phano nongno phan riya, ADC no taibo empowerment khlaiya, ADC no chwng taibo durbol khlainai, ADC no chwng naikolya hin saya koble. Tabukbo BJP kendro sorkar tei rajya sorkar ADC no chwng empowerment khlainai, ADC no taibo powerful khlainai, ADC no taibo rang rinai, BTC hai khlai, TTC khlainai, ADC ni 50 ta seat wngnai, 50 ta seat ni bisingo 44 ta khe elected, nominated soi jon, khoroktham bwrwi, khoroktham chwla, omtwi khlainani bagwi uansugwi sai tong ble, 125th amendment khlainani, taibo rang rohornani, earmark mani rohornani hinwi salai tongmani. O salaimani jaga buphuru finalize wngno abo ADC authority bai Tipra Mothani je supremo rok bai BJP rajyo kendro BJP salaioi busuk wngkha, ang khnamanto drafting rok bo wngkha hinwi hino. Oro interlocutor rohorkha A K Mishra no, rohorwi bo oroni rai bai wngwi aro thang kok tonwi khna. Oroni pura jinis no sisuknai borok no appointment khlaijago. Hinkhe bo thangwi oro phaikha protekta NGO, BJP ni Jonojati Morcha, tai nini bibhinno political party, Tipra Motha, NGO, aborok bai malaiwi joto bo report tlang thangkha. Even returnees group bai bo malaiwi report tlang thangkha. Report tlangwi bo thang sawi kana, Bharatborsho to kotor. Kotor ni bagwi je montri rok, kendro ni montri rok bo samung kwbang tongmani bagwi sudu oboni bagwi simi se naiwi final shape o tlangnani abo jora nangkhana. Jodi bo Kashmir issue no khai abo onek borok pressure ri tongo. whether Kashmir issue is ripened or raw or over ripened ni samani. Munui de bai khlaika naki kuthung ko hi himani. Abo Kashmir ni matter no salsani salno no abo tubuoi salsani salno bill pass khlaioi salsani salno table bulaioi Kashmir ni problem ni BJP solve khlaika. Thik amtwi phano Tripura rajyoni je problem no 1988 o Rajiv Rangkhol chukti ni bisingtwi salsani salono problem solve khlai rimani hai i sorkar bo khlai maya tongya, abo tamoni bagwi le tongkha, o jora twi uansugwi nani jora khai ang aswk sogwi jaya kho. Tabuk omo hai khe koklam swlaimani yagulo bo bisi, bisi sa lai thangkha, tabuk bo rwjakya, thwngjakma hai wngwi tongo. Ani ba thwngo singjo ba lengo, obo hai ekta poristiti wngwi tongmani bo, abono naharwino bwskangni 28 tarik February o hunger strike thangwi tongo. Oro ang kunu particular ang ani BJP ni party ba Tipra Motha ni party ni hinwi samaya. Tipra Motha no chaya hin sama boya, BJP ni chao hin sama boya. Ani kok khe hai. Tipra Motha bai BJP party thansa ya. Party alada alada party. BJP party 2023 o sorkar phaikha IPFT BJP party. Hai phano IPFT ebong BJP party ni somorthok rokno Tipra Motha ni borok rok belai torture khlaikha. O aborokno jole jaga aborokno chajakya wngwi de ba, abo ba thwngmani ba kwlaikha, na jora mayani bagwi de ba, abo ba lewi tongkha. Aro Tipra Motha as a whole Tiprasa rok chwngno thwngo hinwi uansugwi o sinjo, ami sabai thwngjakma hahai thwngjago hinwi abo jodi sa phano abo real jinis ta tamo abo bisingo hapchukya khai abo saimaya. Bisingo hapchuknai sao ba tabuk Tripura rajyoni BJP ni party tei Tripura rajyoni IPFT BJP ni prashason tai Tipra Motha ni relationship tai Delhi bai je BJP ni supremo rok borok bai salai tamo wngkha interlocutor oro A K Mishra phainai bongni bisingtwi khlai IB report joto report o nai tongo bo jaga kwchai tongkha je sinai rok abono tikhlaina nango. Aboni bagwi no hino BJP party, BJP IPFT ni prashason, tai Tipra Motha ni je oroni supremo, hingke oro ADC prashason, hingke rajyo o Tipra Motha ni opposition bench, Delhi government, abo joto salaioi, karon borok se lama rutuknai, borok se analysis khlainai. O platform wngkha khe final platform, o platform wngkha direct face to face kok sai mannai je platform. Borokni bising salaioi output phainani bo jaga kwchakha abo borokni sichinai. Kintu BJP kunu din hinya chwng norokno rangni empowerment bo riya bo hinya, mungsa riya hinya, kintu Tipraland ba Greater Tipraland le abo rajiya BJP, kintu nono rang riya haibo hinya. Oro BJP Jonojati Morcha rokni bisingtwi khlaino BJP 125th amendment rok cabinet o pass khlaiwi thangnai mukhyamantri ni bisingtwi khlai rohorman tong bwle. Abo Bharatiya Janata Party ni bwkha jodi hamya hwnkhe aswk jora twi thangwi sogwi glak khamung. Hwnkhe CPM le 20-25 ta bosor bongni proshason tong phano really Tiprasa rokni bagwi abo warai chakmani hai khlaijak swkha. Ang nukmani BJP aswk ya hai ang nugo, kintu bisingo tamo uansuk tongkha. Karon mayung bua hai saka o nukjak tongwi bisingni bua bai laiphang chama hai diba wng tongkha. Ang asugo ang sogwi yakho. Tabuk hunger strike no twi nai Tripura o omo hai kaisa statement hai khe ba kwbangma video nugwi mankha je MP Rebati Tripura Maharaja no je bo thwikhe thwithung, amo hai rok statement no phirok lai Tipra Motha ni phaising no sakha, Rebati Tripura logo boniya. Abo hai rok kok phirokmung. Hai khe ba bwskangni salo Rebati Tripura je MP wng tongmani, bo bwskango tei se MP mannani bagwi kok khobor khobor sai tongkha. Maharaja no o attack khai tongo. Maharaja ni biruddhe kok sai tongo. Oro sudu Tiprasani, sudu Tipra Mothani bagwi simi Maharaja o sanmung tubuya. Joto Tiprasani, twma BJP, twma Congress, twma CPM, joto Tiprasa rokni hasteni manthaini bagwi se sanai tongo. Abono yasi surwi MP Rebati Tripura no je yasi sur tongmani, abono nwng bahai khe phirok mano? Chini borom gwnang MP Rebati Tripura bubagra thwisinai thwikhai chao rok himan rok abang khanaya kho. Jodi hai sawi tongkha hwnkhe abo bo jukti twi bo saka saimaya. Bubagra thwi bo chaya, chini Rebati thwi bo chaya. Thwilai man se chaya. Hinkhe bo thwitong hwnmani abo chaya. Hinkhe thwitong hinwi phano borok kebo thwidi hinwi kebo thwiya. Thwiphuru jotono thwinai. Rebati bo thwinai, bubagra bo thwinai, ang bo thwinai, nwng bo thwinai. Jotono thwinai. Kintu abo khe bo thwitong, bo hai wngo hi hinlaimani khe abo joli laimani kok. Amtwi rok saka hwnkhe o je Tipra Mothani je siklarok bubagrano thwidi hi hinjagwi khnakha hwnkhe borok bo jolinai. Phainai sal rogo de ayango chini borokni bising bising thangwi aborok joliwi deba chini MP ni sago bo hadul rok de khitano amtwi rok bo ta wngthung. Hinkhe ang teibo khwnao, chini mwnaiti Patal Kanya bo bubagrano twma bo chaya saphung abo ang khwnaya. Hinkhe ang bazaro prai no ang kisa bui phone no khlai sao, bahai hinwi le hinkhe ang khwnaya kho hinwi sakha. Tabuk hinkhe bolong bisingo Tiprasa rok chini mwnaiti Patal Kanya bai chini takhuk Rebati MP no kisa sikla rok tulung tulung joli lai tongma hai hinwi ang kisa bahai mano. Ka aboni bisingo aswk joli lai khe chaya, abo slai kakhlaiwi de saka, na samani asol meaning de ba alada de tongkha. Jemon chini okra kuk Harinath Debbarma 1000 bosoro phano Bubagra Greater Tipraland manya, Greater Tipraland bo noksa ri manya hinwi samani abo jotono chini Harinath Debbarma no hinbai kha bui. Kintu ang bisingtwi ang khoj khobor naina man hwnkhe, nwng nini Greater Tipraland ba Tipraland jodi sano hwnkhe, dakti dakti noksa khlai di hinwi samani se bo. Abo kok huijak. Hinkhe abo baksa borok rajniti kokno bujina rwngya. IPFT ni Tipraland le 587ta village committee no twiyai. Nwng le greater hinkhe ba biyan twi nwng bo kaisa map khawai buino phunuk sidi hinwi samani se pung. Hinkhe abo kobor ya. Harinath ni bisingtwi no 23 tarik August o 1982 sono Harinath Debbarma tai Diba Chandra Rangkhol borok kwnwino parliament o achukjak, je dino pass wngo, je dino aboni Indira Gandhi pass khlaiwi table buo. Tei khe kwrwi borok kwnwino. Tabuk ADC ni itihas, Tipraland wngthong, Greater Tipraland wngthong, ADC ni twi no le. O ADC no twiwi present ADC 587ta village committee twiwi ADC khamani TTADC. ADC ni kok saka hwnkhe no Harinath bai Diba Chandra Rangkhol ni bumung khe bangma sao. CPM ni khe Dosoroth ni porjonto kaisa kok sanai se sijak. CPM rok biri di tamang khlai tong. Hinkhe Harinath Debbarma bai Diba Chandra Rangkhol ni kok bade ADC ni itihas swimaya. Ang je bujimani. Hinkhe abo borokno kobor rok hino, chaya rok hino, osonman khlai hinkhe rajniti o jeta wngmani wngo ta. Abo bwkha twinani kok kwrwi. Narendra Modi no bo bui chaya hinya diba? Bui ba wngkono phano, Joe Biden no phano chaya hinya diba? Omtwi rok wngo. Abo kunu bepare politics ni khela no. Kintu asol hinkhe kaisa bai kaisa thwitong hwnmani, kaisa kaisa thwimani chaya. Ang khai jotono kwthang tongwi, jotono i jwngjalno seplenani muchungo. Chini takhuk Reboti ni bising phano jwngjal seplejak thung, Bubagra ni bisingtwi phano jwngjal seplejak thung, chini mwnaiti Patal Kanya ni bisingtwi phano jwngjal seplejak thung, kebo thwiya khai se chao ani kok khai. Ang thwijakna muchungya. 5 bosor lai thangmani yagulo MP Rebati Tripura hasteni wanjwi Tipra jotoni bagwi mungsa hamkraini samung khlai manya. Tei Purbo Tripura asono bo je ST seat o represent khaimani pass wngwi MP wngkha, Tiprasarokni hamkraini bagwi 5 bosoro mungsa phano hamkrai samung tangwi manliya. Tak phainai bisio bwskango 2024 election, MP election phai tongo. A jorao tei kami amchairogo bono hapnani rwliya. Abo hai khe je khorang kasai tongmani Tiprasarokni bisingo abo hai no nwng bo bahai khe politically uansuk? Hapnani riya hinwi le sao ba. Habwi tongwi le o sakang bo Kalyanpuro thangwi joining nai tongjao bwle. Sob somoi no Purbo Tripura o bo berai tongjao bwle. Hwnkhe abo output tamo wngkha wngya, bini report card bono rinai. Karon corona wngkha, hai wngkha, onek disturb wngo. Bo bini je mantwi khlaio, je bini mantwi bo khlaijakha. Ang bai salai phuru samani hinkhe Tripura rajyoni MP rokni laibumao jotto hinwi proshno khlainai hinkhe bo hinwi bo sao ano. Hai phano answer kaibwswk mankha, parliament o proshno khlaimani kwbang thik tongo. Answer kaibwswk manwi abo samung khlaijakha, abo to bosi sisidai. Hinkhe abo to bahai khlai tamung nai wngya. Ang khai aswk bo sogwi yakhoba, ang aboni beparwi ang kok tamo sasinai ba tai. Borokno sio, jorano kok sanai abo. Hinkhe bo samungno khlai tongo. Je tamo tamo samung khlai tong, norok to media, social media, public, abo to tamo sanai. Kintu bo bising bising habwi tak bo public bai communication khlai tong. Bwskang salrogo bo chwng nugwi, lai thangwi salo chwng nugwi mankha. MP Rebati Tripura ni bisingtwi kwbangma Tipra Motha CPM da kare BJP hapkha. Abo hai khe koktwma rok kaui wngwi tongmani. Phiyaba chwng bisingtwi kami amchaini lukurokni bisingtwi koktwmani bisingtwi sai mankha. Tipra Motha ba BJP o je hapainai rok ba CPM, Tipra Motha, BJP hapainai rok dojona phaikha hwnkhe 15 jona, amo hai khe joining program khlaiwi prochar khai tongo bwskangni salo tei waisa MP ticket manani bagwi. Amo hai khe je kok kawai wng tongmani, abo khe bo hai bwswk jora tei kubui wngna nwng as a bodol thansa tongwi bo hai nwng thani report tong? 10 jon joining khlaiwi 100 jon hi sama rok khe ang khwnaya kho. Jodi hai wng tongkha hwnkhe abo chwkap nangma hai ta, mai kwrwi chwkap nangmani hai. Ani khe hino 10 jon phaikhai 10 jon no joining khlai khe chao. 10 jon borok joining khlai kha hwnkhe ek poribaro jodi tin jon rok phano khlai voter tong hwnkhe tin doso 30 jon rok joining khlaima 10 poribar ni 30 jon join khlaikha. Ba 30 poribar ni join khlaikhe tin 30 90 jon rok ba 100 jon rok baksa char voter rok tongo. Ahai saimano. Tei borok joto attend kuri phano omtwi sao ba salaio. Kintu asole khai phaiyawi bo join khlaiyawi bo khlai hi saka hwnkhe abo khai o mai gola o chwkap dai tonma hai ang nugo ta. Jemon kaisa jagao ang nukha je 1000 voter ni bisingo 750 join khlaikha. Election phuru hwnkhe 150 jon se mano result sheet o. O join khlainai rok biyang thang bai khe ba. Amtwi rok bo wngo. Aboni bagwi no abo jora tabuk bo kaham kho, jora kaham phai tongo. Hinkhe BJP je sekle bo kendro o sorkar tubunai abo imang nukjak, sorkar taisa phaiphinai chini sorkar. Hinkhe Tripura rajyo o ang jeta nukmani bastobo hwnkhe je Tipra Mothano Congress bai CPM bo yak soton naima hai ang nukjago. Hinkhe BJP bai to Tipra Mothani halok hamya ya, ang je nugwi tongmani. Tamni bagwi hinkhe Bubagra chini borok gwnang mukhyamantri bai malaio. Prai BJP ni neta rok bai no kok salai tongo. Delhi thang kok salaio. NEDA ni chairman Assam ni chief minister bai thangwi malaio, kok salaio. Hinkhe BJP ni netarok bai, Tipra Mothani netarok ba Tipra Mothani Supremo halok manjujak hai se nukla ang. Hwnkhe tabuk abo bahai khlai bo jaga bo aro khatorjagwi tongkha, banthajagwi tongkha, abo to borok se sisinai. Abo thungjakma hai de ma tongkha. Tamoni bagwi le tini hai wng tongtwtwi phano tini chayai thwikhe thwisi tong hinba ma nangkha. Abo jorano sanai, abo bisingtwi tamo nukjaya dali chai tongkha, ang to siya. Aboni bagwino ang sanani muchungo, kwmamani khosomani, tai lahana twiwi thangmani. I oroni borok rok kwthang de tongsino na tongya. I abo Tiprasa simi siya. Sinai borok buini dophani borok bo sio. Phatar hani borok bo sio. Hinkhe India ni phatarni borok rok bo obo sio. Kaisa 184 jon, 86 jon rajani bosong rok kwmanani lama thang tongo. Abo hayung gwnangwino abo sijagwi tongo. Hinkhe bwkha thwijani kok kwrwi, i dopha komo suk thangya. Israel dopha ba chikonte jaga 1-1.5 koti borok se kwthang tongwi swngchar gwnangwi borok phunuk tong le chati hai chwngwi. Bwkha thwijani kok kwrwi, i borok rok tabukni chwrai rok sikhito, tabukni chwrai rok political rights sio, tabukni chwrai rok jotono ain kanon sio. Abo thokok mannani kok lama tai kwrwi kha. Tini thokokjago khwna bwsawano. Amtwi khe ang khai khub khao aro. Tabukni phainai chwrairokni je IPFT wngthong, Tipra Motha wngthong, BJP Jonojati Morcha o bo onek sikhito rok tongo. Je i borok rok leadership o phaikha hwnkhe, i borok leadership o wngkha hwnkhe, kok kubuino sanani kriya wngnai, kok kubuino sakha hwnkhe, je jaga thang kok kubui sakha khe, abo samung sugo, o kok sanani kwrwng se wngna nango. Nini slai, chengra slai wngyawi, nini slai abo kubuk hai wngna nango, bwslai kubuk. Nini kokno sawi samung phanangjaknai jani. Jodi nini kok sawi samung phanangya hwnkhe, bo se darai naijak, o jagao sogwi nangnai. Tamni hwnkhe nwng se kwrak wngna nangnai, nwng se kubui wngna nangnai. Chwng busu jora twi contribution khlaikha. Ang nwng bai tongo hi hino to tongya. I jinis rok hwnkhe abo thokok laimani hai ang nukjago. Tongya khe tongya. Abo hai ang nukjago. 28 tarik je hunger strike no nwng je as a Tiprasa wngwi support da khlai, bo bai phiyok nai. Abo ang tam sasinai, support de khlai, support de khlaiya. Hingkai tabuk je BJP tongnai, CPM tongnai, Congress tongnai, tei IPFT o tongnai, NC Debbarma waisa thwi thakjakha bo, wngkha bo Champaknagaro o bridge o 11 din lama kasu phuru o, 11 din borok rok watwi siye tongphuru rogo, CPM Congress joto borok no mairung rok tunui kha himle. Radhacharan bwsla bo se thangwi aro thang tongwi kha bwle. Bwsla no romna rwng maliya hin khwnam le, kubui de ring abo nok se sisinai. Ang ta aphuru BJP se. Hinkhe tabuk oro bo haino bwle je sabo tamo jani bwkha wansuk tongkha. Thanai election phuru bo saka CPM bai Congress, even Ganamukti Porishod ni neta rok phano saka, Bubagra je sanmani abono rinai rok hinai. Greater Tipraland phano rinai, rangchak tukra phano rinai, amtwi rok wng tongkha. Abo borok rajniti boitorni palna bagwi deba saka saimaya. Asole hinkai sudu election ni chair mannani bagwi simino amtwi salaimani chaya. Hinkai sudu neta, montri, MLA, MDC chana bagwi simi se thansa. Mwchaliya hinkai thansa se wngliya. Ang MLA wngnani bagwi se ang thansa wngo. MLA manliya, o hamliya, o haiya. Nini target tamo hai tongna nangnai, nini wansukmung tamo tongna nangnai ma. Nwng busu jora twi i Tripura rajyoni borokni bagwi samung chuk. I nwng busu jora twi i Tripura rajyoni tapangni pamtwini bahaini bagwi samungo chuk. Abo nini samung nwngno sanai. Nwng thwi thanai, nini je samung samani, nini je kok samani, nini je wansukmani, nini je khlaimani, abono sijak thanai bwle. Abo de nini laibuma bwle. Tini nokni oro kok saka, abo to hui maya bwle. Aboni bagwino hino ang, salno wakur bai khawi narwk maya. Tini sal kutung tongmani sal habwi thango. Aboni bagwino jora tongsani nini je bwsakni phan tongmani, jora tongsani nini kok slai jeta kok suar tongmani, abono sanani uchit hai ang ma tongo. Hoitoba bo BJP ni neta wngwi tongmani bo asole bo hoitoba bo buchijak, ani mote khe hoitoba bo buchiya. Ongya khe bo buchino siprai lai thangna. Haji ta bekti. Abo jokhon nwng sorkaro si phaikha hinkhe, tamni le ang tei andolon nangnai, aro tamni le ang tei lama kasonai. Tei tamni aro 6 mas andolon ma khlaiya bai sorkar ni nijini sorkar no niji rasta open kaklai ba hai kono dino. Tei Tipra Motha ta sorkar si phaijak hinkhe. Tamni nijini sorkar ni lama no niji lama kaso niji bottom wngnai ba. Niji sorkar tong abo ade khlai miya khe, Delhi tong abo ade khlai mani kiba rasta open khlai somoi ja somoi da ni ba. Ta je sine bo pondit, BJP rok hai rasta open kha khlai ba. Tamni khlaiya nijini sorkar. Rasta open khlaikhe sab kosto mannai, nijini sorkar ni rajyo bisingo tongnai jonosadharon kosto mannai. Bo nijini jonosadharon niji kuno sorkar kosto rwo hai khe kosto rwo. Te tabuk jodi Tipra Motha sorkar tongo, borok kebo haino rasta open khaina nang hwnkhe sorkar tongwi tam lab khe borok. Kuno lab kwrwi. Te je BJP ni neta sanai rok asole borok bektigoto bhabe borok hoito ba borok somosya tongo. Ongya khe ba borok besi buji laijak siplai. Ongya khe ba bo buji bujiya abo khe ani bektigoto ang ma sao tongo. Naidi ang to sadharanto BJP ni kaisa chikon je kaisa karjokorta samung tangnai borok. Tobe ani bektigoto nwng sungkha bang ma sanai abo wngkha high level jahai khe siddhanto khlai chwng hai kheno manini. Tak high level jodi si salaijak hinkhe je norok bo rajya sorkar hapdi, chono bo no ADC o bag rwdi. Hai hinkhe kintu borok bo rwnai ta, kok salaijak tongkhe to borok rwnai. Tabuk jodi hai phano wngwi mano, je Lok Sabha o norok ticket ta rwsidi, Lok Sabha o norok ticket ta rwsidi, chwng ADC o bo habliya, nwng ADC chalokdi, BHC chairman no bo norok ta phaidi. Hai phano wngwi tongmani agreement. High level ni bepar. Norok BHC chairman ta hapdi, chwng no zonal habliya. ADC no ba nwng chalok sidi, rajya sorkar no tong sidi, Lok Sabha no candidate ta rw, jono somorthon khai. Hai je jephano agreement wngwi mano. Ar tei kaisa agreement tamo, rajya o bo norok phaidi, ADC o chwng thanai. Sub zonal chairman no bo phaidi, BHC chairman chwng bo hamnai. Hai je tobe agreement wngwi mano. Asole ta borok bumtwi hai khe agreement wngkha, chwng tak phano chini ani thani abo kintu clear babe ani aro kuno news kwrwi. Tobe ang khnao je ADC o bo mangnwi theke maktham EM chini BJP ni pokho wngwi rwi mano, rwi mano hinwi chwng salaimani khnao. Ebong hai wngkha khe to mili samung tangnai. Borok chwng jehetu borok rajyo sorkar sitogwi chwng jodi borok samung tangmani wngkha khe borok chwngno oro twi samung tang tamo apoti tongnai ba borok. Jehetu thansa ni kok samung khe chwng thansa jotono nango. Jehetu ADC development hwnkha khe IPFT development, BJP development, Motha development nai hwnkha khe aro nini ani tei kwrwi kha. Jehetu juto wngwi paikha hwnkhe songsar khala hwnkhe chwla bwrwi, chwla abo bwrwini sompoti, obo chwlani sompoti hai kwrwi. Jotono no ani International tini Women Day ni jotoni hambai yapharo. Tai tini ni sanja jorao jehetu nwng ano aro phaikha, norok phaimani bagwi norokno bo ang belai belai khe hambai yapharo. To bwswkangni Lok Sabha je chongmari ni kok, Lok Sabha chongmari ni je kok, Tripura rajyo duita Lok Sabha nirbachon, Lok Sabha kendro, Poschim Tripura ni to candidate digla wngwi thangkha Bharatiya Janata Party ni mononito prarthi Biplab Kumar Deb, 2018 prothom BJP sorkar phaimani prothom mukhyamantri, hai khe bortomano Rajya Sabha ni sangsod, bini mungwi BJP central ni je chini neta rok ghosona rwkha. To Tripura rajyo jehetu duita seat, abo asole duita seat no chini BJP bwchanai. Tabuk nini sumung hai je miya je Tipra Mothani je mangnwi montri sopoth grohon namani, masa khe Biswaketu khe protimontri, bo Animesh Debbarma hwnkhe montri. Hwnkhe protimontri hwnkha hwnkhe pura montri ya, abo ordek montri, jemon chairman ni logi vice chairman hai. To borok phaimani bagwi ang borokno belai khe hambai yapharo, pai pai hambai yapharo. Tamni bagwi hinma Maharaj je samani thansa hinwi. Tak phainai BJP o thansa phaimani bagwi, BJP, IPFT, Motha, tabuk ek logi mili hoinai Tripura rajyo ADC elaka no development khainani bagwi je thansa phaimani bagwi ang borokno Maharaj no pai paiya hambai yapharo, pai paiya hambai yapharo. To agami Lok Sabha nirbachon o borok Motha party rok chini BJP no somorthon khainai ebong Lok Sabha ni duita seat o no chini BJP ni protinidhi wngwi nai lorai khlai chwng kwbang vote bai chwng painai, bipul vote bai chwng painai, chwng vote kwbang khe rwini chwng Modi ji no duita seat o no chwng bono podo central o patoknai. To lukorok onek sungkha je asole Tipra Motha ki candidate rwnai kina. Asole abo borok bo sai mano, chini BJP ni high command bo sai mano. Borok chwng jesuk je chini thani je khobor. Chwng jesuk BJP ni kaisa chikonsa party kormi, karjokorta. Chini thani je khobor wngkha hwnkhe, Tripura rajyo duita Lok Sabha seat o no BJP ni ongoi ni batainai, baki IPFT ni ebong Tipra Motha ni borok jotto poddo phul marka o vote rwinai chini BJP ni mononito prarthi no kwplai khai. Naidi, abo chwngbo khnakha, ang nijibo khnakha. Asole Kriti Debbarman hinwi, Kriti Singh jani Kriti Debbarman Maharaj ni chini bahanok bo bwchana hinwi chwngbo khnao. Abo asole final tei koyek din pore kintu abo ongkhorwi phainai. Takbo abo final yakho. Jodi tabuk Maharaj jodi siddhanto khlai tongo hwnkha khe, Maharaj no chwng jotono hamjago. Maharaj already nini Tipra Motha ni party ni chief founder bo. Bono Tipra Motha party no songchanai. Chwng Maharaj no chwng jotono hamjago. To hamjak hwnkhe to Maharaj ni decision, bini siddhanto ni baire kebo thanani kok ya. Tar chwng Maharaj ni logi tong, Maharaj no logi rwnai hwnkhe Maharaj kaham ni bagwi no to Tipra Motha bai BJP no alliance bo sorkar o happaio. Maharaj to kaham no wansugwi no, chwng nugwi tongmani abo kaham no wngnai hinwi no bo phaimani. Development ni bagwi no, manna dabi dasa manna ni bagwi no bo BJP o happai, bo to haino happai mani ya. Hingkha abo jodi Maharaj ni siddhanto khlai khe tamni bono Tipra Motha ni warriors rok tamni mani ya wngnai ba. Bono nichoi mani nai abo ani biswas borokni proti. Aro Maharaj ni upor abo kok sawani ni ang abo khakaiya abo. Abo wngwi bo maya kunu dino. Maharaj ni biruddhi khe thangwi nai, borok tabuk chwng Tipra Motha si vote rwnai, chwng BJP vote rwya. Ai hinwi borok obo hai sawani hinwi ang khakaiya. Tamni hinba Maharaj ni siddhanto no abono churanto siddhanto. Maharaj jeno sao bono i Tripura ni Tiprasa rok mani nao. Taksudra Maharaj ni purino biswas. Maharaj ADC no development khai nai tongo, Tripura no development khai nai tongo, bukung bara no development ni bagwi bo chaitokjak. Bo jesuk buji chwng ta aswk bujiya. Bo jesuk buji chwng aswk bujiya. Hotoba bo tak buino bo jai khlaimani sadharon borok bujiya rok bono bul phano bujina tongo. Kintu ang moni khlaio Maharaj je lama thangkha abo sotik lama no hinwi ang kha khlaio. Obo aswkni bagwi no Tipra Motha khlaio, aboni bagwi jatini kok sa amo o jaga ya. Kok wngkha BJP saka, ang nongni sanmani no rwnai, kintu nwng ani wngwi ma phainai. Mane borok Tripura rajyoni borok rok tamo nai, abo BJP rwnai no already agi no gosijak. Ke kintu nwng ani wngwi phaidi. Hingke Maharaj abo bujikha je ang abo BJP bai judongmani pore no bondhutwpurno babe no a dabi no mannai. Bo bondhutwpurno swkang ongnani bagwi, a bondhutwpurno swkang ongmani pore se o dabi mannai hingke ba. Bondhutwpurno swkang ongnani nango. Ga bondhutwpurno ni bagwi swkang jut khlaikha. Ga tabuk jodi bondhutwpurno ongyawi abo mase manya hingkha khe ba, mannani bagwi bondhutwpurno phano ma wngkha ta. Ga abo asole jehetu agreement rok wngkha ba, agreement to abo ekta birat bepar. North East o Lok Sabha ni swkang Griho Montri Amit Shah tongwi nai, jehetu Tripura rajyoni Mukhyamantri tongwi nai, jehetu abo agreement wngmani ba, asole aro land right bo tongo, political nini power bo, political ni je right bo tongo, bhasha unnayon theke suru khlainai, orthoniti unnayon theke suru khlai, aro jotono tongo. Tamo khe abo mannani bagwino BJP rok bai ma gwdal rwini ang mone ma khlaio. Jodi BJP rok bai gwdal ya khe BJP abono rwya. Ar BJP rwya khe to jur khe kebo namiya. Hingke abo, abo manna thangwi nai BJP bai Tipra Motha jur dongwi jodi mankha khe ba apoti tamo tongba. Abo to apoti wngnani kok ya. Othoba montri ni bagwi borok phaimani ya. Kintu sorkar to ma hapnai. Montri masa phano to monnai mangnai phano to bondhutto bo nongnai. Ekoi logi thansa hingkha khe to Maharaj bo sao thansa, chwng bo sao, chwng bai baksa phaidi, ek ong phaidi, ani ongwi phaidi hingkha khe to a jaga to tei kono phelemung kwrwi. Chwng bo nation first borok bo, borokni ancholik ni je tongmani borok, borokni rajnoti borok kok sao. O jaga to desh birodhi bo ya, ar kono rashtra birodhi bo ya. Hingkha khe tabuk mannani thangtene montri masa phano wngthun, kosa phano wngthun. Hoto ordek montri phano wngthun, pura montri phano wngthun. Tabuk montri ongmani pore jodi abo manu manu hwnkha khe khoti tam tongma. Asole ancholik dol khlaimani uddesho tamba. Montri chanani borok khlaiya, neta chanani borok, party khlaiya, ancholik dol khlaiya. Borok tamo nijini odhikar mannani bagwi se borok ancholik dol khlaiya. Hingkhe tabuk aro Maharaj bai, Maharaj jehetu bujijak borok, bo obiggo borok, bo ta jehetu tamo hini ni bujiwi ni abo agreement khainai tabuk phaikha. Jehetu abo mannani bagwi hini phaikha khe to abo kaham ni kok se aro dugan pato somalochona khlai kuno labh kwrwi. Abo agami dino chwng mannai ni, agami 2-3 bosor pore tamo wng a je agreement abo chwng mannai sinai. Naisingya jinis ang ta borok saka hamya saka Maharaj no, Tipra Motha no hamya saka, kintu 3 bosor ni pore jodi abo dabi mani thangma pore khe bo borok tokon tamo wngnai ba. Chwng bujinani dorkar tongo jehetu. Karon joto ancholik dol no Bharat borsho joto BJP ni upor National Party ni upor si borosa. National Party rwya hingkha khe kuno ancholik dol bo borokni manthai manya. Jesuk je na ancholik khlainai rok joto borok BJP no hamya sanai rok pitono tabuk joto BJP bai jut. Ek somoy Tipra Motha bo BJP no hamya sajak, BJP bo Tipra Motha no hamya sajak, kintu tabuk buji mani tamo, tamo khe buji kha. BJP bai jut wngya khe abo masi manya hingkha khe ba. Ta BJP bai jut mangnai. Tei BJP bai jut wngma pore to BJP no vote ma rwnai. Borokni manthai se mannai hingkhe ba borok tei tana Tipra Motha vote rwna nang ba. Borokni manthai se mannai hingkhe ba borok tei tani bagwi aro birodhi khlainai ba. Borokni manthai se mannai hingkhe ba tei tani somalochona khlainai ba. Bulai tolai tani nongnai ba aro. Borok to chairman, BHA chairman, zonal chairman, montri ni bagwi borok to ancholik dol ya bwle. Borok jati ni bagwi se ancholik dol, borok hani bagwi se ancholik dol. Hingkhe khe o jaga chairman se bulai bo labh kwrwi, alochona khlai bo labh kwrwi, somalochona khlai bo labh kwrwi. Borokni manthai se mansinai hingkha khe ba, abo to jut wngmani le tei tamo apoti tong. Ani kok khe o jaga. Naidi, abo je chukti wngmani khe tripakhik chukti. Tripakhik chukti tamo tinta dol ni chukti. Ek dol BJP, ditiyo dol IPFT, tritiyo dol wngkha abo Motha. Tripakhik mane tinta dol. Sorkaro tabo tinta dol tongo BJP. Tripura rajyo tabo BJP ni koita dol sorkaro? BJP ni jut songi IPFT, BJP ni tabuk jut wngkha Motha. Tripakhik je chukti. A chukti working committee kaisa gothon khlaijak kha. A working committee rok siddhanto nanai je aro bhasha unnoyon, orthonoitik unnoyon, political je power, ebong aro tei jemon nini, tam hini nini je land right. Land right. Hingkhe abono twinai abo working committee kaisa khlaijak kha tinta political dol ni hai khe bo sorkar ni protinidhi no. Borok abo siddhanto nai porborti somoyo je jinis no mannani muchungmani, a jinis no hothat khe jodi manwi thangkha hingkhe, abo actually abo kwlai hai kheno ma tongo. Manwi paimani pore hingkhe abo asole abo bago nangya hai. Je jinis no mannani bagwi IPFT rok 2009 ni theke lak mane andolon khlaikha. Tipra Motha bo haino hai Tripura rajyo kom andolon khlailiya, kom choba khlailiya. Kintu hothat khe jehetu abo agreement wngwi thangmani pore, khe borok abono biswas wngliya. Halka hai khe nukha, sohoj hai khe manwi tongkha, takhon biswas agra maya kho. Actually abo ani biswas abo bastobayito wngnai. Tobe khali mo simi bastobayito wngkha wngya. A jagao agreement no 125 tomo songbidhan no songsodhon a kok no ullekh narwkna tongmani. Abo tongkha hwnkhe teibo chakhamani nangmani khlai. Jehetu aro tam 125 tomo songbidhan no songsodhon ni kuno ullekh kwrwi ba, abo wngya hwnkhe ba tak je bhasha ni, bhasha unnoyon ni kok samani, land right ni kok samani, orthonoitik development ni kok je samani, political power ni khobor je samani, a jagao jodi 125 tomo songbidhan no jodi songsodhon khlainai teibo o direct funding ni chwng je samani, orthonoitik team bo tongo, orthonoitik rajyo sarkar ni madhyome rwi mano, bari ri mani, kintu direct funding ni bebostha jodi chuya tongkhe ang teibo hamkhamon hinwi mone khlaio. Tobe ang to aswk bujiya ba, borok to teibo bujijak, obigota borok tongbaio, Tipra Motha ni BJP ni central ni netritwo tei obigota tongbaio, borok ja khaika abo kaham hinwi ang mone khlaio. Agami dino ADC elaka o development wngnai, chwng thansa khe jotono samung tanglainai, BJP, IPFT, Tipra Motha, jate nongni channel ni madhyome ang kaisa abedon khaijani muchugo, jate Tripura rajyo o bigoto dino IPFT bai BJP bulainai, ADC elaka chwng develop khainani kosto wngya twi, tabo chwng tinta rajnitik dol chini ADC elaka no, tinta party hai khe tinta sorkar ni protinidhi, chwng tabuk jate bulai tolai onglai yawi kwchang kwchang khe bahai khe development khaiman o dike ma agok lainai. Jodi ADC elaka tei bahai ni hai chairman seklainai, member seklainai, block seklainai, zonal seklainai jodi bulai lai tongkha hwnkhe, rasta samung tangna thang tene jodi kasulai tongkha hwnkhe, rasta samung tangna thang tene contractor no jodi rang san thangkhe, twi ni samung tangna thang tene contractor bai ke hinano hai khe ma khlainai, tei dol kaisa hino hai khe ma khlainai, hai khe jodi thera theri nang ya hwnkhe kintu ADC elaka development wngnai. Jodi omo hai khe jodi thera theri nang kha hwnkhe kintu agami dino ADC elaka development wngya hwnkhe agami dino teibo 50 bosorni pisono chini ADC elaka kwlainai. Chwng jodi miliwi jodi samung tangmaya hwnkhe chwng thansa ni tani slogan rwnai ba. Tabuk chwngni khomota tong hinwi no chwng IPFT bai Mothano chwng twinai, chorinani chini khomota tong hinwi no chwng bini tu. O jaga o tabuk jodi chwng block seklainai, rasta seklainai, ponchayat seklai jodi bulai toklai tongkha hwnkhe kintu chini ADC elaka pisainai, aboni bagwino sa khajani Tripura rajyoni joto ADC elakani netritwo takhuk tei bukhuk song IPFT, Motha, BJP jotono ang no channel ni madhyome kaisa kobongmung ani chwng jekhe phano chwng nini samung tangna nangnai, jotono bagwi chwng ma samung ma tanglainai, jotono ADC ni development naio, IPFT bo ADC ni development naio, BJP bo ADC ni development naio, Motha bo ADC ni development naio hwnkhe khe chwng tani bulainai? Bulainai kono proshno jikaya. Ar sabo sabo bulainai, bukung bara bukung bara bulainai. Bukung bara bukung bara bulai tam mannai. Chwng emne kom. Masa busu bulai tei thwi thango. Yathek bo bai thanai. Emne gorib borok bo bulai thangkhe, yak phano bai thangkhe, yathek phano bai thangkhe. Ha? Chwng hamya hamya comment simi khlai laino. Yathek yak bai thangkhe, aboni bini poribarno sabo cha rwnai. Omo hai wnglai yawi. Nang thangkhe public interest ni bagwi kisa misa chwng sao. Kintu focus o thangwi bulai ya hwnkhe no chanai hinwi ang mone khlaio ta. Hoitoba bo BJP ni neta wngwi tongmani bo asole bo hoitoba bo buchijak, ani mote khe hoitoba bo buchijak. Ongya khe bo buchini siplai laisi thangjak bo. Hai jeta bekti. Abo jokhon nwng sorkaro si phaikha hwnkhe, tamni le ang tei andolon nangnai, aro tamni le ang tei lama kasonai. Tei tamni aro 6 mas andolon ma khlaiya bai, sorkar ni, nijini sorkar no niji rasta oborod khlai da hai kono dino. Tei Tipra Motha ta sorkaro si phaijak hwnkhe, tani nijini sorkar ni lama no niji lama kasoi niji botnam wngnai ba. Niji sorkar tong abo adai khlai miya khe, birodhi tong abo adai khlai manai diba, rasta oborod khlai somosya somadhan diba. Ka je sine bo pondit, BJP rok hai rasta oborod khlai ba, tam bagwi khlaiya nijini sorkar. Rasta oborod khlai khe sabo kosto mannai, nijini sorkar ni rajyo bisingo tongnai jonosadharon kosto mannai. Ke nijini jonosadharon niji kuno sorkar kosto rw hai de, kosto rwya. Ke tabuk jodi Tipra Motha rok sorkar tongo, borok tei bahai rasta oborod khaina nango ke sorkar tongwi tam lab se borok. Kuno lab kwrwi. Ke je BJP ni neta sanai rok asole borok bektigoto bhabe borok hoito ba borok somosya tongo. Ongya khe ba borok besi buji laijak siplai, ongya khe ba bo buji buji ya, abo khe ani bektigoto ang ma sao taboni. Naidi, ang to sadharanto BJP ni sikonsa kaisa karjokorta samung tangnai borok. Tobe ani bektigoto nwng sungkha bang ma sanai, abo wngkha high level jahai khe siddhanto khlai chwng hai kheno manini. Tak high level jodi si salaijak hinkhe je norok bo rajya sorkar hapdi, chono bo norok ADC o bag rwdi. Hai hinkhe kintu borok bo rwnai ta, kok salaijak tongkhe to borok rwnai. Tabuk jodi hai phano wngwi mano, je Lok Sabha o norok ticket ta rwsidi, Lok Sabha o norok ticket ta rwsidi, chwng ADC o bo habliya, nwng ADC chalokdi, BAC chairman o bo norok ta phaidi. Hai phano wngwi tongmani agreement. High level ni bepar. Norok BAC chairman ta hapdi, chwng no zonal habliya. ADC no ba nwng chalok sidi, rajya sorkar no tong sidi, Lok Sabha no candidate ta rw, chwngno somorthon khai. Hai je jephano agreement wngwi mano. Ar tei kaisa agreement tamo, rajyo o bo norok phaidi, ADC o chwng thanai. Sub zonal chairman no bo phaidi, BAC chairman chwng bo hamnai. Hai je to bo agreement wngwi mano. Asole ta borok bumtwi hai khe agreement wngkha. Chwng tak phano chini ani thani abo kintu clear babe ani aro kunu news kwrwi. Tobe ang khnao je ADC o bo mangnwi theke maktham EM chini BJP ni pokho wngwi rwi mano, rwi mano hinwi chwng salaimani khnao. Ebong hai wngkha khe to mili samung tangnai. Borok chwng jehetu bono rajyo sorkar sitogwi chwng jodi bono samung tangmani wngkha khe, borok chwngno oro twi samung tang tamo apoti tongnai ba borok. Jehetu thansa ni kok sa hwnkhe chwng thansa jotono nango. Jehetu ADC development hwnkha khe IPFT development, BJP development, Motha development nai hwnkha khe aro nini ani tei kwrwi kha. Jehetu juto wngwi paikha hwnkhe songsar khala hwnkhe chwla bwrwi, chwla abo bwrwini sompoti, obo chwlani sompoti hai kwrwi. Wngwi tongo kom bes. Tobe bo jaga development ni somosya. Tabuk jodi contractor samung tangnani thangwi nai, ADC elaka thangwi nai tabuk jodi jamela nango khe rang sanjago hwnkha khe, kono contractor kintu ADC elaka thangwi nai rasta khlainani bagwi thanglak. Ar ADC ni rasta no thik khlainani daitto ADC elakani je jani jagani je jonoprotinidhi tongnai bono thik ma khlainai. Bo jodi jonoprotinidhi no khe bo jodi samung tangnani rwngya hwnkha khe, jonogon je asa twinai je bono je imang nugwi je bono vote rwmani je chini ADC elaka mane bini Bidhan Sabha kendro kaham wngnai ba bini ADC kendro ni elaka o rasta twi manwi subida mannai. Hai jeta asa khlaini borok vote rw. Kintu onek chini MLA tongo ba jonoprotinidhi tongo, bo kintu samung adai khlai maya. Hwnkhe asole abo jonosadharon ni betha ya, abo CPM ni phano wngthun, Motha ni phano wngthun, BJP ni phano wngthun, abo jonjar jonoprotinidhi bono abo betha. Tago sorkar to rwya hinya. Chini BJP ni kok direct samano ka, sabka saath, sabka bikas, sabka biswas, sabka prayas. BJP kul ke bono bo Motha khlai bono nok ta rwdi hai kok saya. Bo CPM khlai bono nok ta rwdi kok saya. Bo IPFT khlai bono twi ta rwdi kok saya. BJP wngkha jotono si rwdi. O jaga o je jaga jeni jaga MLA tongnai, MDC tongnai, bo bini elaka bo rasta ghat khlainani daitto bini. Bo bahai khe twlangnai abo bini. Sorkar to kono somoi, kono somoi bak khlaiya. Hingkhe abo bigoto dine tam himba bini je jaga IPFT kendro besibak o jaga tongnai hingkhe IPFT ni MLA rok development khaiya khe BJP ni kuno jonoprotinidhi thang development khai maya. Je jaga CPM ni kendro tongnai hingkhe aro BJP neta rok thangwi development khainani khomota kwrwi. Hingkhe omo hai jaga kisa somoi joto tongkho, kisa ya kwbangma no sara Tripura rajyo somoi joto tongkho ADC elaka o. Tobe abo ekmatro somosya somadhan wngnai miliwi samung tangkha khe, ekota khe, unity bai samung tangkhe, Maharaj je kok samani thansa khe samung tangkhe abo success wngnai. Alka alka khe jodi abo nini ani hinlai tongkha khe le abo kintu kono somoi success wnglak, ADC teibo birman khe phai tongnai. Khulumkha chibai मेरे सब प्यारे तिपरासा लोगों को। मैं आज Facebook live में आ रहा हूँ आप लोगों को कुछ बात बताने के लिए। सबसे पहले मैं अपने तिपरासा लोगों को धन्यवाद देना चाहता हूँ। आप मेरे साथ फाइट कर रहे हो, आप मेरे साथ स्ट्रगल कर रहे हो, आपने स्ट्रगल किया है। आज विमेंस डे भी है। मैं अपने सब माँ को, अपने बहनों को, मेरे बुमा को, जो मेरा असली पावर है, जो मेरा असली शक्ति है, मैं आपको अपने दिल से ये बात बोलना चाहता हूँ कि आज अगर हमारा शक्ति कुछ भी है, तो वो आपसे है। आपने हमारे लिए बहुत संघर्ष किया है और आपने मुझे प्यार दिया है, आपने मुझे इज्जत दी है, और जब मैं कमज़ोर था, तो आपने अपना हाथ मेरे सर के ऊपर रख के आपने अपने बुबागरा को राजा बन के नहीं, अपना बेटा समझ के, अपना बड़ा भाई या छोटा भाई समझ के आपने मुझे जो प्यार और जो शक्ति दिया है, वो बहुत कम लोग समझते हैं उसका मतलब क्या है। पिछले 2 दिन से मैं देख रहा हूँ कि सोशल मीडिया में बहुत लोग जो मुझे पसंद करते हैं, लेकिन थोड़ा कंफ्यूजन है, उनको लगता है कि हम बीजेपी के संग ज्वाइन हो चुके हैं, हमने कॉम्प्रोमाइज कर दिया है, हमने अपना जो आइडियोलॉजी है उसको कॉम्प्रोमाइज किया है। वो फेसबुक में लिख रहे हैं, मुझे मैसेज भी कर रहे हैं। बहुत लोग बोल रहे कि बुबागरा, हम आपके ऊपर विश्वास करते हैं, लेकिन बहुत लीडर्स हैं जो तिपरा मोथा में है, उनके ऊपर विश्वास नहीं करते। ठीक है, मैं समझता हूँ, आपका इमोशन मैं समझता हूँ। मेरा ड्यूटी भी बनता है कि आपको समझाऊं कि मैंने ये किया है, क्यों किया है। सबसे पहले एक बात क्लियर है कि मैंने हमेशा कहा था कि जब तक राइटिंग में मुझे कोई आश्वासन नहीं मिलेगा, मैं किसी के साथ अलायंस नहीं करूंगा। मैंने कांग्रेस से बात किया, मैंने सीपीएम से बात किया, मैंने बीजेपी से बात किया। इलेक्शन के पहले ना बीजेपी, ना कांग्रेस, ना सीपीएम ने हमें गारंटी में कुछ लिख के देने के लिए बात किया। बीजेपी ने एक ड्राफ्ट दिखाया, लेकिन मैं उसमें राजी नहीं था, हम लोग राजी नहीं थे। मैं इलेक्शन के बाद भी मैंने कांग्रेस से बात की, मैंने उनको भी कहा, लेकिन उनका अपना रीजन होगा, लेकिन उन्होंने बात नहीं माना। लेकिन जब मैं हंगर स्ट्राइक में गया, जब हमने प्रेशर किया, तब फाइनली जो लोग मेरा मजाक उड़ा रहे थे कि मिश्रा नहीं आएगा, नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, क्या है ये आपका डिमांड, क्या है ये कॉन्स्टिट्यूशन सॉल्यूशन, आज government of India के होम मिनिस्टर ने खुद टीवी के सामने स्वीकार किया कि त्रिपुरा में, त्रिपुरा का हिस्ट्री एक चीज है और त्रिपुरा में गलती हुई है, government of India से गलती हुई है। ये government of India Congress का हो या बीजेपी का हो या जनता दल का हो या किसी का भी हो, government of India का होम मिनिस्टर अगर स्वीकार करता है कि त्रिपुरा में अन्याय हुआ हमारे तिपरासा के साथ, तो ये एक बड़ा एक्सेप्टेंस है कि गलती हुई है और आने वाले दिन में वो गलती को सुधारना चाहते हैं। अब ये अग्रीमेंट जो हुआ है, ये अग्रीमेंट में state government, central government और हम हैं। हमें प्रेशर रखना है। हम प्रेशर कैसा रखेंगे? प्रेशर हम इसीलिए ऐसे एक तरीके से रख सकते हैं कि स्टेट में अपना दो लोग जाएंगे और कैबिनेट में प्रेशर रखेंगे कि जो भी हमारा एडीसी का फंडिंग है, जो भी हमारा लोगों का डिमांड है, उसको आप टाइमली क्लियर कीजिए। आपने देखा, 110 पोस्ट के लिए 27,000 लोगों ने अप्लाई किया। मैं एडीसी में कंप्यूटराइजेशन करना चाहता हूं, पैसा नहीं मिलता है। मैं टीचर्स को, English speaking teachers को नौकरी देना चाहता हूं। हमारे इतने यूथ अनएम्प्लॉयड हैं जो इंग्लिश टीचिंग कर सकते हैं, पैसा नहीं दिया जाता है। हम जो भी प्रोजेक्ट्स भेजते हैं, पास नहीं होता है। अब हमारा दो कैबिनेट मिनिस्टर, दो मिनिस्टर्स हमारे कैबिनेट के अंदर रहेंगे। अब ये प्रेशर डालेंगे कि हमारा पुलिस बिल, जिसके लिए फंडिंग चाहिए विलेज पुलिस के लिए, वो क्लियर हो। हमारा कस्टमरी कोर्ट्स, होदा का, हमारा चंताई का, हमारा समाज का, चुबलाई बुथु का, जो भी हमारा कस्टमरी, उसका पैसा टाइमली आए। अब एडीसी में अगर पैसा भेजना है तो हमारे दो लोग हैं अंदर, और मैंने विकास और शुक्ला को भी कहा कि पहले आप पार्टी को छोड़िए और जाति के बारे एक होकर हमारे मिनिस्टर के साथ मिलके फंड्स टाइमली भेजिए, हमारे लोगों को हेल्प होगा। इसके लिए मैंने दो लोगों को कैबिनेट में भेजा प्रेशर डालने के लिए। लोकसभा में हम चूज करेंगे कैंडिडेट कौन जाएगा। Symbol national election में मतलब नहीं होता, पाइनएप्पल हो या कुछ और हो, कैंडिडेट मैं चुनूंगा, क्योंकि मैं जानता हूं कि अगर गलत लोग दिल्ली गए तो वही मजाक उड़ाएंगे हमारा, वही हमें खत्म करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि इनको दिल्ली जाने के बाद इनका आवाज बदल जाता है। तो मैंने सोचा है कि जिसको हम लोग चुनेंगे वो जाएगा दिल्ली और हमारे बारे बात करेगा और हमारा ऑपोजिशन नहीं करेगा। मैं परवाह नहीं करता हूं कि सिंबल क्या हो, असली आदमी, right man has to go और right person has to go to Delhi. और मेरा रोल, मैं ना गवर्नमेंट में बैठूंगा, ना मैं कैबिनेट में बैठूंगा, ना मैं दिल्ली जाऊंगा। मैं आपके साथ रहूंगा और मैं प्रेशर आपके थ्रू दूंगा। ये कमेटी बनेगा, कमेटी में मुझे लॉयर्स चाहिए जो लैंड का कानून जानता है, कमेटी में मुझे वैसे लोग चाहिए जो इतिहास त्रिपुरा का जानता है, जो लैंग्वेज के बारे जानता है। पॉलिटिशियन कम और इंटेलेक्चुअल ज्यादा चाहिए, क्योंकि जो 6 महीने में हमको निकालना है, वो हमको सोच समझ के और यहां से फाइट करना पड़ेगा। ये माइक पकड़ के फाइट नहीं करना पड़ेगा, यहां से करना पड़ेगा। मैं बहुत क्लियर हूं, मैं बहुत क्लियर हूं कि मुझे क्या करना है। आज अगर मैं अकेला भूख हड़ताल नहीं करता तो गवर्नमेंट यहां तक भी नहीं आता। तो मैं दिमाग से फाइट करूंगा। आपका सपोर्ट तो चाहिए, लेकिन आपका प्यार, आपका आशीर्वाद भी चाहिए। कोई कह रहा था कि B team of BJP. Pradyot Manikya किसी का बी टीम नहीं है। प्रद्योत मानिक्य तिपरासा का ए टीम है। और अगर हमको अपना पॉइंट, अपना लोगों को, अगर आज government of India हमें कुछ देता है, तो ये मेरे लिए नहीं होगा, हम सबके लिए होगा। हां, बहुत लोगों को खराब भी लग रहा होगा, क्योंकि मेरे ऊपर इतना गाली दिया, मुझे अटैक किया गया, और यही लोग आज जो बीजेपी में हम उनके साथ बैठ रहे हैं। मैं नहीं बैठ रहा हूं, मैं तिपरासा के संग बैठ रहा हूं। और अगर तिपरासा के लिए कुछ मिलने के लिए मुझे कोई 10 गाली भी दे, मैं सुनूंगा। मैं सुनूंगा जब तक हमारे तिपरासा को उनका constitutional solution fully नहीं मिलता। और उसके बाद मुझे जो करना है, मैं करूंगा। आप लोगों को लगता होगा, एक आदमी ने मुझे फोन किया और कहा कि बुबागरा, बीजेपी ने आईपीएफटी को धोखा दिया, आपको भी धोखा देगा। आईपीएफटी मेरा रोल मॉडल नहीं है। मेरा रोल मॉडल अगर होगा तो श्यामा चरण त्रिपुरा होगा या नागेंद्र जमातिया होगा। आप जानते हो, बहुत लोग जो यूथ है, आपको मालूम नहीं है, जब श्यामा चरण त्रिपुरा और नागेंद्र जमातिया, द्राव कुमार रियांग ने एडीसी के लिए फाइट किया और जब बात चला तो इंदिरा गांधी ने कहा कि आप हमें सपोर्ट करो। उन्होंने सपोर्ट किया। उस समय सीपीएम के लोगों ने कहा कि द्राव कुमार रियांग, नागेंद्र जमातिया और श्यामा चरण त्रिपुरा ने टीयूजेएस को बेच दिया है कांग्रेस के लिए, लेकिन एडीसी मिला। 1988 में जब विजय रांगखोल ने राजीव गांधी के संग बात किया टीएनवी अकॉर्ड के लिए, तो उस समय सीपीएम के गणमुक्ति परिषद के लोगों ने कहा, अरे, विजय रांगखोल ने तिपरासा को बेच दिया, अब ये तो राजीव गांधी को बेच चुका है, क्योंकि सेंटर में राजीव गांधी वो पैसा खाकर बैठ गया। इतिहास गवाह है कि आज 17 से 20 सीट जो हमें मिला है, वो विजय रांगखोल ने दिया। क्या विजय रांगखोल के पास महल है आज? नहीं, लेकिन उसने हमें तीन सीट दिया। आज जब मैं बात कर रहा हूं, मैं कांग्रेस से बात नहीं कर रहा हूं, मैं बीजेपी से बात नहीं कर रहा हूं, मैं government of India से बात कर रहा हूं। और जब मैं ये कर रहा हूं तो बहुत लोग बोलेंगे कि अरे, महाराजा ने बेच दिया, महाराजा ने बेच दिया। मुझे खरीद नहीं सकते आप, मुझे खरीद नहीं सकते। आज मैंने, जो लोग बोलते थे कि प्रद्योत तो उग्रपंथी है, कम्युनल है, आज तिपरासा को उग्रपंथी बोलते थे आप लोग, आज बिना एक गोली चलाए, बिना एक आदमी का खून बहे, हमने government of India को अपने टेबल में लाकर एक्सेप्ट कराया कि इतिहास में गलती हुआ है और एक एग्रीमेंट कागज में साइन करके हमने किया। हम आईपीएफटी नहीं है। आईपीएफटी का एग्रीमेंट में जेपी नड्डा का साइन था, वो बीजेपी का प्रेसिडेंट है। हमारे एग्रीमेंट में home secretary, chief secretary, जो ऑफिशियल्स हैं, उनके साथ हुआ है। आईपीएफटी ने और एक गलती किया, जब वो पावर में आए तो उनका top to leaders, NC Debbarma president, Mevar Kumar Jamatia general secretary, दोनों मंत्री बन गए। जिस दिन पार्टी का top to leaders ही मंत्री बन जाते हैं, तो एक मैसेज जाता है कि मंत्री पार्टी से बड़ा है। तिपरा मोथा में मुझसे बड़ा लीडर नहीं है कोई, और मैं मंत्री नहीं बन रहा हूं, और मैं मंत्री परिषद से बाहर रहकर वही करूंगा जो मेरे लोगों के लिए राइट है। मैंने कभी कहा था, अगर घी सीधे उंगली से नहीं निकले तो टेढ़ा उंगली करके भी निकालना पड़ता है, लेकिन घी निकालना ही पड़ेगा। आज मैं वो कर रहा हूं, मैं कर रहा हूं, और मैं डरता नहीं हूं। अगर मैं डरता तो चुप बैठता। मैं फेसबुक लाइव में आकर आपको बता रहा हूं मैंने क्या किया। और लोकसभा के बारे में भी मैं आपको बता देता हूं मैं क्या करने वाला हूं। लोकसभा में मैं अपना लोग को भेजूंगा, ना कि वो लोग जिसने हमारे जनजाति का मजाक उड़ाया, जिसने हमारा मूवमेंट का मजाक उड़ाया, जिसने गाली बका, जिसने क्या नहीं अनाप शनाप बका। मैं अपना आदमी क्यों भेज रहा हूं, मैं अपने लोगों को क्यों भेज रहा हूं? क्योंकि मैं जानता हूं कि दिल्ली में भी हमारे ऊपर प्रेशर आएगा, और अगर एमपी अपना नहीं हुआ, एमपी हमारे हाथ में नहीं रहा, पार्टी कोई भी हो, सिंबल कोई भी हो, अगर अपना बारे, अपने कॉन्स्टिट्यूशनल राइट के बारे वो एमपी ने बात नहीं किया, तो नुकसान कम्युनिटी का होगा। मैं लंबा खेल रहा हूं, आपके लिए कर रहा हूं। और हां, सीपीएम बोल रहा है कि आप ये है, वो है, वो। अरे सीपीएम, आपने क्या किया 25 साल तक हमारे साथ? पावर में थे, क्यों नहीं किया जब आपके पास पावर था? आपको किसने रोका था? यूपीए था, मैं था कांग्रेस में, आईएनपीटी, विजय रांगखोल, जगदीश देवबर्मा, रविंद्र देवबर्मा, लेट रविंद्र देवबर्मा, कितने बार दिल्ली गए, कितने बार शंभू सिंह से मिला, कहा कि 125th amendment पास कीजिए, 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 नहीं किया आपने। आपने सचिन तेंदुलकर को भारत रत्न दे दिया, लेकिन हमारे नॉर्थ ईस्ट के काउंसिल्स को आपने 125th amendment नहीं दिया, क्योंकि आपका प्रायोरिटी ही कुछ और था। आज आप बोल रहे हैं कि हम करेंगे, आज आप पावर में नहीं हैं, और मैं जानता हूं कि आप पावर में नहीं आ रहे हैं, तो मैं उसी से बात करूंगा जो हमें कुछ दे सकता है। मैं आपका लड़ाई लड़के अपने लोगों को और गरीब, भिखारी और वंचित नहीं रख सकता हूं। लेकिन हां, मैं आज भी राहुल गांधी के खिलाफ, प्रियंका गांधी के खिलाफ, सोनिया जी के खिलाफ कुछ नहीं कहूंगा, क्योंकि मैं ऐसा इंसान नहीं हूं, क्योंकि मैं आज भी इज्जत करता हूं। लेकिन मैं ये भी समझता हूं कि हमारे लोगों को आज न्याय चाहिए, हमारे लोगों को आज जस्टिस चाहिए। और मैं उन्हीं से बात करूंगा जो आज पोजीशन में है, पावर में है, हमारे लोगों को कुछ देने के लिए। मैं अपने मंत्री को भी बोलना चाहता हूं, वृषकेतु और अनिमेश को मैंने बोल भी दिया है प्राइवेटली, लेकिन आपके थ्रू भी बोलना चाहता हूं, आपका काम हमारा आवाज को कैबिनेट में रखने के लिए। अगर माधव बारी जैसा कुछ हुआ तो मैं आपको बोलूंगा कि आपको हटना होगा, और आपको हटना होगा, क्योंकि आपको ये पोजीशन पब्लिक ने दिया है। और जिस दिन आप पब्लिक के बारे कम बोलोगे, उस दिन आपका टाइम खत्म हो जाएगा। मैं प्रद्योत विक्रम माणिक्य भूख हड़ताल में गया, 5 दिन तक कुछ नहीं खाया, आपके लिए रोया, आपके लिए फाइट किया। आज मैं वही प्रद्योत विक्रम माणिक्य आपको बोलना चाहता हूं, लोकसभा के बाद 6 महीने का टाइमलाइन है। 100% मिलेगा, मैं जानता नहीं हूं, लेकिन अगर 70% भी मिला, जैसे होम मिनिस्टर ने कहा है, गलती हुई है पास्ट में, गलती हुई है, आने वाले दिन में देखकर हमें आगे का रास्ता निकालना पड़ेगा, होम मिनिस्टर ने कहा है। होम मिनिस्टर ने और एक चीज कहा, हम एक कदम नहीं, हम दो कदम आगे बढ़ेंगे। अगर देश का होम मिनिस्टर ये प्रॉमिस करता है, मुझे नहीं, टीवी के सामने सब तिपरासा को प्रॉमिस करता है, तो हमें भी विश्वास करना चाहिए, चांस देना चाहिए। मैं आपको बोलना चाहता हूं कि दूसरे के फाइट में मत गिरो। कौन बिहार में जीत रहा है, कौन उत्तर प्रदेश में जीत रहा है, कौन बंगाल में जीत रहा है, कौन तमिलनाडु में जीत रहा है, कौन कर्नाटका में जीत रहा है, उसमें मुझे नहीं पड़ना है। किसी ने चिंता किया जब हमारा क्या हो रहा था? किसी ने चिंता किया जब हम लोग के लोग मर रहे थे? किसी ने चिंता किया जब हमारे ऊपर किसी और का भाषा लगाया जा रहा था? किसी ने चिंता किया जब हमारा माँ, गरीब माँ, किलोमीटर चलता था पानी के लिए? किसी ने चिंता किया जब हमारे ब्रू को कंचनपुर में भिखारी जैसा रखा गया था। किसी ने आवाज उठाया? नहीं। तो मैं भी आज आवाज उनके लिए नहीं उठाऊंगा, क्योंकि आपने मेरे लिए आवाज नहीं उठाया। आज मेरा वफादारी मेरे कम्युनिटी के साथ, आज मेरा ईमानदारी मेरा कम्युनिटी के साथ, आज मेरा फाइट मेरा कम्युनिटी को उठाने के लिए। और जब तक, और हाँ, यहां में दो तीन लोग हैं, Where is your Tipraland? Where is your Tipraland? कहां एग्रीमेंट में लिखा है कि नहीं मिलेगा? सर, मजाक मत उड़ाइए हमारा। आपने मजाक उड़ाया कि छोटा पार्टी है, आपने मजाक उड़ाया मिश्रा नहीं आएगा, आपने मजाक उड़ाया भूख करो, भूख से मरो, कुछ नहीं मिलेगा। मिला ना? आज भी आप मजाक उड़ाते हो, ज्यादा मजाक मत उड़ाओ। महाभारत में पांडव ने पांच गांव मांगा था, पांच गांव। अगर दुर्योधन दे देता तो महाभारत नहीं होता और दुर्योधन को मरना नहीं पड़ता। दिल बड़ा करो। हमारे तिपरासा ने बहुत सैक्रिफाइस किया है। आज समय आया है कि हम सब भाई भाई बनकर रास्ता देखें, एक दूसरे से ना लड़ें। और इसके लिए हमें क्लियरली भाई भाई बन के लड़ना है, भाई भाई के साथ लड़ना है। आज अगर त्रिपुरा के महाराजा बाउंड्री नहीं खोलते 46-47 में, तो जो लोग आज जय श्री राम बोल रहे हैं, अल्लाह अकबर बोलते। समझ के जाइए कि हमने भी अपना जमीन खोला, कंट्रीब्यूट किया। हमारे बारे भी थोड़ा सा सोचिए। हम किसी के खिलाफ नहीं हैं, हम अपने लोग के उठाने के लिए। ये मेरा मैसेज है। बहुत लोग जो उल्टा सीधा बोलेंगे, उनको बोलना है, बोलने दीजिए। आपका नफरत को मैं प्यार में कन्वर्ट करूंगा। और हां, आज जो मेरा दोस्त है, पहले मेरा जो दोस्त था, वो दोस्त ही रहेगा। आज भी मैं, क्योंकि मैं यहां में आया हूं, तो मैं अपने पुराने दोस्तों का, राहुल गांधी हो, प्रियंका जी हो या सोनिया जी हो, उनके खिलाफ कुछ नहीं कहूंगा। मेरा लड़ाई उनको गाली देकर उठना नहीं है। मेरा लड़ाई अपने लोगों को उठाकर, अपने नेक्स्ट जनरेशन को कुछ देकर हम अपना लड़ाई को जीत सकते हैं। और अब टाइम आया है कि हमें ये फाइट यहां से भी और यहां से भी लड़ना है, और वो मैं करूंगा। अगर आपको कुछ बुरा लगा तो मैं माफी मांगना चाहता हूं। I love you and I am sorry if I have hurt you, but I am only fighting so that we can get a better tomorrow. This tomorrow is for you. Once again, belai belai no hambai and happy Women's Day to all my Bumas, sisters, mothers. I love you. God bless you. God bless Tiprasa. একটা গ্রেট নটেরিয়াস অপদার্থ একটা সরকার tabuk chini rajyo choli. Nwng khe kwmajak kiri Tipraland, Greater Tipraland sanwi tongo. Forest right ni bisingtwi je jaga manmani international border elaka theke 100 kilometer ni bisingo je jaga nwng mankha, o jaga tabuk nwng belai abo duma chunani kagoj wng sinai tongo. Neta rok se BJP bai Delhi thangwi rang puisa ni deal wnglaiwi borok se motom lai phano public kintu Tipra Motha ni public, public kintu anti BJP. Duijon montri khe duijon phunukna nangmani, kaisa half, kaisa full, mane der montri, kaisa half montri. Borok sabai sabai thwnglaikha, sabai sabai game plan wngkha, abo raja bai Amit Shah no sai mannai, kintu jai phano khaithung chwng public borok khe thwikha, amin ba thwngkha, sinjo bai lengkha, abo chwng sakano borok thwngnani. Ontoto pokhe Tipra Mothani o neta rok bai le Tiprasa thangya. Je mansa thanai bamphang 25 bosor chwngno thwkha. Abo phaikha khe chwngno hwnani daityo chwng nana. Jonojati Morchani je dabi abo to thikno tongo, nwng rajyo sarkar saphang khe ADC tongni bagwi BJP o jaga hapmaya ni kok. BJP ni je hapmani right tongo, hapthung. Tobe BJP happhano oro half montri, full montri wngphano jonogon le bisi lab wngla. MLA rok hoito tabuk lab wngano. Ontoto pokhe Tipra Mothani o neta rok bai le Tiprasa thangya. Ekta great notorious opodartho ekta sorkar abo chini rajyo choli. Nwng khe kwmajak kiri Tipraland, Greater Tipraland sanwi tongo. Forest right ni bisingtwi je jaga manmani international border elaka theke 100 kilometer ni bisingo je jaga nwng mankha, o jaga abo belai abo duma chunani kagoj wng sinai tongo. Neta rok se BJP bai Delhi thangwi rang puisa ni deal wng laiwi borok se motom lai phano public kintu Tipra Motha ni public, sadharon public kintu anti BJP. Duijon montri khe duijon phunukna nangmani, kaisa half, kaisa full, mane der montri, kaisa half montri. Borok sabai sabai thwnglaikha, sabai sabai game plan wngkha, abo raja bai Amit Shah no sai mannai, kintu jai phano khaitong chwng public borok khe thwikha, amin ba thwngkha, sinjo bai lengkha, abo chwng sadharon borok thwngmani thangkha. Ontoto pokhe Tipra Mothani o neta rok bai le Tiprasa thangya. Je mansa thanai bamfront 25 bosor o chwngno thwkha. Abo phaikha khe chwngno hwnani daityo chwng nana. Jonojati Morchani je dabi abo to thikno tongo, nwng rajyo sarkar saphang khe ADC tamni bagwi BJP o jaga hapmaya ni BJP ni je hapmani right tongo, hapthung. Tobe BJP happhano oro half montri, full montri wng phaino jonogon le bisi lab wng lab. MLA rok hoito tabuk lab wngano. Ontoto pokhe Tipra Mothani o neta rok bai le Tiprasa thangya. Effect to tai tamo wngnai. Effect Tipra Motha to suru thekeno 2023 ni Bidhan Sabha nirbachon thekeno BJP bai kwrwng laijak. BJP ni borok onekta B team hisabe no borok kaj khai phaijak. Borok BJP no jidi rinani bagwi somosto dhoroner prochesta Delhi theke arombo khai Guwahati, Delhi, Shillong achuklai borok siddhanto nawi BJP no borok khomota tubuna bagwi ja nangmani borok samung tangkha. Uponirbachono ekoi bhabe borok samung tanglaikha. Tarpore speaker nirbachono ekoi bhabe borok samung tanglaikha. Ebong birodhi dolni, dol hisabe je bhumika tongnani dorkar, abo to 10% phano bhumika kwrwi. Kaje se dik theke Tipra Motha BJP te age theke no kwrwng laijak. Hwnkhe a jaga jodio neta rok se kwrwngjak phano public kintu kwrwngjak ya. Tipra Mothani neta rok se BJP bai kwrwngjak phano, Delhi bai Amit Shah, JP Nadda bai kwrwngjak phano, Narendra Modi bai kwrwngjak phano, public kintu Tipra Mothani bisingo birat songkok anti BJP. Karon anti BJP wngmani mul karon wngkha BJP to asole Tiprasani birudde jemon rajyoni birudde bo borokni activities, bongni je bhumika, bongni je karjokrom, sompurno bhabe obo asole rajyoni siklarokni birudde, tangwi chanairokni birudde, chakri khainairokni birudde, bebsa banijyo khainai, mane bororokni birudde, sadharon borokni birudde juddo ghoshona khaiwi i sorkar bo samung humung tangwi tongo. Bahai abo ek dik tei dui dik tei jodi bichar khaiya khai, jemon chwng jodi development ni dike bichar khaikha hwnkhe, tamo development wngkha? BJP ni kisu neta, Tipra Motha ni kisu neta ni hoito development wngkha. Borokni bank balance wngkha, borokni kene kene nok dalan bari wngkha, jaga jomini malik wngkha. Kintu sadharon borok Tipra Motha khainai phi wngthung. Kami amchaini borokni obostha tamo? Ihi tini kami amchaini bazar hahakar obostha. Borokni o puisa kwrwi. Ragari samung thik wngya. Samung tangkhe puisa manya. Tini o sani age samung mani tini 6 mas kai tongkha. Khobor kwrwi. Hwnkhe twma Tipra Motha, twma CPM, twma Congress, twma IPFT, sadharon borok, borok belai kheno jera obostha kwlai tongo. Tini kamini borok rok obostha bahai, lakaini upor lakai, lakaini upor lakai. Khoros, sadharon borokni khoros bari laha. Sorkari school ni upore to tabuk borokni kono biswas kwrwi kha, tabuk bebak no private school, English medium school khasi khlaibai kha. Hwnkhe tabuk porina thangkhai 1, 2 porina thangto se maso 7-8 hajar taka khoros. 9-10 o porina thangkhe 10-12 hajar taka, college o porina thangkhe abo bosoro se ontoto pokhe lakh der lakh taka khoros. Boroni rang mannai? Boroni rang mannai? Eirokom ekta obostha, borokni yago rang puisa kwrwi, rojgarni lama kwrwi, kwtal khe chakri bakri kwrwi, bekar juborokni emang nuknani jaga kwrwi, kwtal khe rubber bagan khainani jaga kwrwi, tamthai nini cha bagan khainani jaga kwrwi, mane kwrwi mane kwrwi kwrwi. Ekta kwtal college khulukha, ekta kwtal 12 school khulukha, ekta kwtal high school khulukha, kwtal ekta ICDS center khulukha, 5 kilometer kwtal lama khulugwi pitch lama khaikha, abo yasi twi phungnani khomota ei sorkarni kwrwi. Kwmajaknani kirimani, kintu tini nwng khe kwmajaknani kiri Tipraland, Greater Tipraland sanwi tongo. Abar nwng hwnkha khe nono komornani bagwi tabuk CAA ain chalu khainani bagwi tabuk saktarwi tongo. Tabuk nwng khe ha kwmajaknani kiri tongo. Bo hwnkha khe Forest Conservation Act khaiwi nwng ha mamani, patta mamani, forest right ni bisingtwi je jaga manmani, international border elaka theke 100 kilometer ni bisingo je jaga nwng mankha, o jaga tabuk invalid. Abo duma chunani kagoj wng sinai tabuk. Hwnkhe nwng khe kwmajaknani kiri tongo, nini identity, porichiti, nini porichiti mane tamo, nini poshak, asak, riti, niti, custom. Hwnkhe i custom no dongso khainani bagwi tabuk ain khaisa tabuk dongso khainai UCC, Uniform Civil Code, Obhinno Dewani Ain. Common Civil Code ni bisingtwi tabuk nwng je eto din dora aino kwrwi phano conventionally, traditionally nwng je odhikar buk khai tongmani, ei odhikar no tabuk monok chanani chesta khai tongo. Ang bagwi to BJP tamnai, ei je customary law ADC theke pass khai rohormani pore bo o customary law no pass khaiya, ei karone no, karon borok nini riti niti, nini identity, je nini custom, bono borok accept khaiya. Boni custom, borokni riti niti hwnkhe Hinduttwbad, nini Hinduism, abono se borok nono chalanani naio. Hwnkhe hai khaiwi nini je identity, nwng khe ha kwmajak kiri tongo, bo ha segwi Forest Conservation Act ni bisingtwi nini hano mwlwngna chesta khai tongo. Nwng khe hani guarantee ADC elakani hano tongpokhe jate ADC yago tongthung, aboni bagwi nwng khe choba khaio. Aboni bittite Bamfront sorkar tongphuru ADC ni ha tamnai ADC ni authority no swngya kai ADC ni acting se ha rwnani right kwrwi khaiwi tamnai ekta executive order khaiwi i right buk khai tongmani. Nwng hwnkha khe i right no tabuk segwi nawi tabuk allotment committee state government se khainai, ADC ni kunu power kwrwi tabuk ADC jekunu jagao tabuk state government, central government bo use khai mannai. Age tomtwi tongmani ya. Hwnkhe ahai khai ektar por ekta odhikar no seginani chesta khai tongo. Aboni bagwi neta rok se BJP bai Delhi thangwi rang puisa ni deal wnglaiwi borok se motom lai phaino public kintu Tipra Motha ni public, sadharon public kintu anti BJP. Kaisa nwng jeta samani tabukni miya je sopot nawi montri sabha sopot namani pore obosthani bahai wngnai. Hwnkhe obostha tamo wngnai? Jonogon to anti BJP, bo anti BJP no tongnai. Aro tabuk aro montri wngkha hwnwi nwng birat kisu khatungna to kwrwi. Montri tamo ba der montri se wngo. Duijon montri wngkhe to duijon full wngna nangmani. Kaisa half, kaisa full, mane der montri, kaisa half montri. Are etoma montri. Toma aswk powerful. Tipra Motha aswk powerful, obo de nini powerful. Montri duijon mankha, abono poito nwng powerful montri, full montri nanani right kwrwi. Game ba oro no nwng ba ordek cheni thangkha bole. Nwng tamo samung tangnai ba cabinet meeting o poito hapnani nini kuno right kwrwi. Cabinet meeting o porjonto hapnani nini kuno right se kwrwi. Half montri. Abo tamnai man gwnang Biswaketu Debbarma tak tong montri wngkha ba man gwnang ma hinsinai, LLB porijak, tao Sukla Charan man gwnang montri ni under o tamnai Bikash Debbarma under o nwng samung tangna nangano. Nwng khai LLB khaijak, sijak nukjak, Tipra Motha powerful neta, half montri. Tipra Motha no BJP bahai khe honor rw, bahai khe morjada rw, bahai khe dam rw, oro no to poriskar. Kaisa nwng je montri sabha thangwi birat Tiprasa ni bagwi samung tangwi nwng Tiprasa ni poriborton khainai ebong vote o bini reflection goti rwnai, abo khainai nini bwtwi sujok khub bisi tongo hwnwi ang kha khaiya. Bebakno, bebakno thokaka. Jonogonno rajniti o neta rok porospor porospor no thokaka, ar tamnai aming bo thongo sini bo lengkha aswk jora tei saibo. Borok sabai sabo thanglaikha, sabai sabo game plan wngkha, abo raja bai Amit Shah no saimannai, kintu jai phano khaitong chwng public borok khe thwikha. Sinjo ba aming ba thangkha, sinjo bo lengkha, abo chwng sadharon borok thwinani pantang se. Tabuk omo hai khe kwbangma urumuru nangwi tonglaima jorao sadharon public bo lama twi himnai. Na, chwng sadharon borokno sanai, takhurok bukhurok bul ta khaidi. Jai norokni bwskango to norok nukha, norok kwkha kwtwi, bobo sotto mitha, bebakno mokol bwskango srai srai khe nukha. 2017 theke 2018, Tipraland IPFT theke arombo khaiwi tabuk Tipra Motha porjonto. Chwngno bo norok nukha, chwngbo 25 bosor sorkar tongwi chwng borokni bagwi tamo khaikha. Norok chwngno bo nukha, borokno bo nukha, norok sothik lamao himnani bagwi ang koinai. Tobe obo thik Bamfront chwng Ganamukti Porishod bo sara Tripurani sadharon borok borokno mwthangnani lama tai kebo khaimaya chwng khakla bui sai mano. Gram Tripura o ja khaikha, Bamfront no chwng khaikha. Tabuk teibo bisi susuk chini bwskango phainai. Tabuk to India jot chwng Bharatborsho somosto BJP birodhi thansa khaiwi taklaini vote o bachalainai. Vote o bachakha hwnkhe oro nischoi thangnai din rogo Congress borok bo thangnai Manmohan Singh ni sorkar Bamfront bai kwthalaiwi onek kaham kaham samung bwtang yago nakha, rega chalo khaikha, tarpore nini right to education, je tamthai Sarbo Shiksha theke arombo khaiwi nini je somosto forest right, tarpore right to information, onekguli tamnai khaddo nirapotta ain, aborok khaiya koi. Khaikha tabuk jodi tamnai India bloc jodi sorkar phaikha hwnkhe taibo bisi samung tangwi mannai. Kajei o jaga tabuk emne se birat ongso bekar jubok, chakri bakri kwrwi. Birat ongso tabuk tamnai bororok jibon jibika ekebare bhoyonkor ekta onischayotani bisingo tongo. Kaje obo hai khe to choli maya. Aboni bagwi chwng jonogonno sanai, takhurok bukhurok bul ta khaidi, phaidi teisa chwng bebak mililaiwi India jot, Bamfront, o jaga chwng oikoboddo bhabe chwng cholinani chesta khai tongo, o phanno kwrak khaiwi. Ei je tabuk je CAA, Khristan dophani takhuk bukhurokni je bongni je political right, abo hai twi rokno tabuk segwi nanani je chesta khai tongmani. Bono kasui miya wngkha khe thinango chini belai khe tamhai durdosa phainai. Kaje bono kasunani bagwi nwng je party phin khaidi, phaidi chwng bebak mililaiwi i BJP no mechenani bagwi chwng saktanai nangnai. Ar hachingmo nwng je samani, asole montri, ang to kha khaiwi je duijono montri wngkha, Duijon no montri, half montri, full montri wnglaikha, abo tongna se kok tongmani ya. Ebong Tipra Motha to borokni hoito abo wngwi borok half montri Tipra Motha wngwi mankha, full montri wngwi mankha, kwnwi montri hoito wngwi mankha. Kintu chwng to naimani half montri ya, full montri ya. Tiprasa se mukhyamantri wngthung, abo se Tripura rajyoni borok 2023 ni nirbachon naimani. 2023 o, ebong obo hai sujog chini Tripura rajyo bodino phaina ang saimaya. Ang abono bagwino o jora samani, last fight ya, obo golden fight. Tiprasa mukhyamantri wngnani, a tei nwng tini Tiprasa mukhyamantri, Tiprasa nwng tini half montri. Kajei obo nini rangchakni mai khlai, nini chathai segwi tlang thangmani kwlai khe. Kajei obo to khoti wngkha chini balai khe, o khoti no chwng puron khe nangano. Abo jebabe BJP tamnai akrasin niti nai jebabe choli tongo, ekebare ses wngwi thangnai. Ain kwrwi, gonotontro kwrwi, songbidhan kwrwi, nini somosto kisu silpo kwrwi, karkhana kwrwi, somosto je silpo karkhana tongmani private khaidi, chakri bakri ni kwrwi, reservation kwrwi, ei to obostha. Ei obostha to bisi din choli tongwi maya. Aboni bagwi thik ase, Tipra Mothano bo netarokno nukha, nongni je buchungmani, nong je asa akhankha, tini bo jaga tlang thangkha naikradi. Aboni bagwi phaidi bebak mililai BJP no kasunani bagwi chaitok thung obono chini. Jonojati Morcha ni je dabi abo to thikno tongo, nwng rajya sarkar sapang khe ADC tamni bagwi BJP o jaga hapmaya wngna kok kwlai. BJP ni je hapnani right tongo, hapthung. Tobe BJP happaino oro half montri, full montri wng phaino jonogon le bisi lab wngla. MLA rok hoito tabuk lab wngano, MLA to tabuk ei je beton bata barinai, 1,32,000 taka beton bata bariwano. Tarpore borokni nok tangnani bagwi 50 lokho taka already thanai budget o approve wngkha, sanction wngkha. Tabuk 50 lakh takani nok tangnani MLA rok odhikar manano. Bini elakano samung tangnani bagwi 75 lokho takani samung tangnani o jaga manano. Hingke to tarpore ADC ni EM wngkha hingke ontoto pokhe rajya sarkar, rajyoni MLA rok 50 lakh taka mantwi, aro EM wngkha hingke EM ni nogo police guard tongna hwnwi ontoto pokhe 20-25 lakh taka khoros khai ek tala do tala nok, dalan nok tangwi nai manano. Tabuk jare EM tongnai rok bebak no tangwi nabai kha, hingke kwtal kwnwi hoite EM wngkha khe kwtal ta kisa dalan nok tangwi nanani bebosta khai manano. Abo borokni khai mannai iPhone 1 lakh 30-32 lokho taka rwi, tamnai iPhone kinani bebosta khai manano, 25-30 lokho takani gari pai kai manano. Kintu jonogon ni le je timire tongo, o timire no tongo. Jonogon ni khub ahamori poriborton hwnwi ontoto khe khakaya. Karon BJP ni je orthoniti policy, bini je political je ideology, bini je motobad, obo to tini o jaga theke Tripura ni Biplab Deb Manik Saha swnambai able, obo Nagpur theke 1925 salo bini je ideology swnamani. Kaisa nwng Tipra Motha half montri, full montri no kiriwi bong ideology theke borok uktwi thanglak. Kajei i je ideology twi borok choli tongo, obo to borok mane bwskang tei aguknani chesta khainai no. Ar abo khai nini Tiprasa ni je identity obo ses wngwi thangnai. Hingke tabuk obo hai political scenario omo hai aswk jwngjal. Sudu political leader, neta, montri, MLA borokni bagwi simi se government ni hoite aswk facilities wngwi tongo, hingke sadharon public rokni aswk birman tabuk je manwi khwnwi morokmani jorao i sadharon Tiprasa rokni ba lukurokni, hasteni lukurokni mokolni mwktwi sabo hwnai? Je mansak thanai Bamfront 25 bosoro chwngno hoka, tabuk phaikha khe chwngno hwnani daityo chwng nanai. Chwng to istiharo poriskar rwkha. Tabuk kami khe kami current kwrwi. Ang kisu din age Kanchanpur elaka thangkha. Tinta village committee kono current se kwrwi. Ang kisu din age Longthai Valley thangkha. Current kwrwi. Nini tam sanai Rajdor, Malidor, ereng kwrwi. Hwnkhe tamni bai kwrwi? Current ni bill rimiya, abo smart meter phaikha, payment rimiya, smart meter nosto wngkha hwnkhe 12-13 hajar taka khoros khai replacement khimiya. Bahai khe wngnai? Chwng to samani ontoto pokhe duita bulb, ekta fan cholinani bagwi 50 unit current free se rwnai. Chwng tongkha khe tini chakri bakri. Ei je tini bekar siklarok kisa hin kobor wngnani banta, thwinani banta. Khobor nanai borok tongo. Chwngno khobor nanai. Chwngno khobor nanai. Onek protikulotani bising tongwibo, bada bipottini bising tongwibo chwng samung tangkha, chakri bakri rwkha, elakani development khaikha, school khaikha, college khaikha, lama khaikha, twi hor khaikha, borokni samung humung rwi raja montri snamaya phano ontoto khe mairung solok nai chana nangkha, current kwrwi, ondokaro thwi tongnani nangkha, amtwi chwng bebosta khai. Agini dino kwrwi, abo theke chwng kahogwi mankha. ADC tini rang kwrwi, rang kwrwi sao. Are rang kwrwi, rang kwrwi hai de. Nini iPhone tini khe rang tongo, kwtal gari painani rang tongo, nwng 80-90 hajar taka ni khat pai thunani bagwi rang tongo. Nwng saradin mineral water kari kari nogo thangwi porjonto kari kari tlangwi nwnglainani bagwi rang tongo. Borokni bagwi samung khainai rang kwrwi. O je rang tongmani o nokni chaite kom rang manwi no ADC prosason samung tangwi gari no tongwi rangno nok tangwi rwkha 8-9 lokho taka khoros khaiwi. Bekar juborokno gari magna rwkha. Sikla ham khaiwi 10 lokho taka porjonto kono guarantor sara bank theke lagai rwui, subsidy rwui, bebsa banijyo khainani jaga khe rwkha. Norok hai ei je tamnai social channel tenel chaloknai rokno 1,90,92 hajar taka khoros khaiwi ekta camera paiwi khaidi. Abo jodi mankha hwnkhe, o rang bai tini norok rang kwrwi hwnwi mungsa khaimaya, Dumbur Lake phalna nangnai, Khumulwng Park ni log hut no phalna nangnai, o Jompui Hill ni dak bangla no phalna nangnai, tabuk thokni depot kaisa khuluk kai phaikha, abono norok phalna nangnai, rent richana nangnai. Aswk bewaliya. Kaise sobta asole rang baiya, porikolpona nango. Rang to nischoi nango. Kintu ontoto pokkhe Tipra Mothani o neta rok bai le Tiprasa thangya. BJP no neta o montri sobha rok bai le Tiprasa thangya, Tipra rajyo thangya. Ang khakla bui sai mano. Borok mwthangwi miya. O himmot borokni kwrwi. Walainani, bulainani, phan phungnani a himmot borokni tongo. Kintu jonogonni samung tangni himmot kwrwi. Abo himmot nango. Uansuknani nango. Babinani nango. O uansukmung baimung Tipra Motha netarokni kaisa kuisini tongo, kintu borok implement khaimiya. Tabuk nwng to tabuk kwbangma kami amchairok berai tongo, thangwi tongo, nai tongo lukurokni dukho durdosha nai tongo. Nwng se kwbangma village o tabuk current kwrwi. 25 bosor je hapang tongphuru o, aphuru khe a amchairogo current rinani kunu bebosta khlaijakliya da? Saka bole Mitrojoy para 18 sal porjonto current tongmani, tini o kami o ai village committee elaka current kwrwi. Simlwng, Kalagang, duita village committee 18 porjonto current tongmani, 18 ni pore tini khe current naimang nukya. A kami o thangwi ekbar Mizoram border, Jompui Hill ni ayang na Jompui theke tai 12-15 kilometer par wngwi Mizoram thangmani lama. BJP ni neta ni nogo thangkha, bini nogo bo current kwrwi. Mwkhang hui tono, ang saka ta lachi di, sahos khe protibad se khai di. Sahos khe protibad se khai di. 18 porjonto current tongwi tini aro tamung current kwrwi na. Are belai kheno khao mukti kwlainani kok. Ang je somoi thango 10-11 degree kwchangmani Bandarima bo. Thangwi nugwi kha pat twimani pathor thumlai pathor pokhlai tongo. Tamo saba chwngno masing kwchangma twi kutung nango, mai kutung sano, borok sano mai kutung thokya sir, mai kwchang se thogo hwnwi. Tamni bagwi i kunu bikolpo kwrwi. Kwchangmani jorao se o je twimani twisani pathor thumwi borok bokhok laio. Tino 40 taka phalo. Salo bwswk 5 tin, 6 tin, 7 tin, 8 tin bisi khaimiya. Hwnkhe 8 tin khaibo bwswk 6 tin maximum kwnwi kwnwi bokhok laikhai bwsa bwtwi mili bo hwnkhe 8 tin bokhok mano. 8 tin hwnkhe bwswk 40 taka hwnkhe 4 ata 32, 320 taka. Hwnkhe kwnwi bokhok laikhe bwswk phaiba? Ha? 150 taka, 160 taka. Hwnkhe bokhokma bokhokma yapha patlai thangkha, kutung nangmaya. Hwnkhe aboni bagwi kwchangmani 10 degree, 11 degree o se sao mai kutung thokya, mai kwchang se thogo. Ang saka bwle, aro thangwi Tipra Mothani neta kaisa malaikha. Age dino bo chini man gwnang Jagadish Debbarma chairman ni office o phai thangkha hinwi sao. Bo bai kok saka. Age bo da hai khe norok cholimani na sir, nongni sorkar ni amalo ontot pokhe obo khainani. Norok chini sorkar ni amalo khe ba khe choli, nong sorkar ni amalo khe radar tongo, JFM tongo, Joint Forest Management no chwng sangmano, Indo-Germany samung tongo, tarpore bibhinno forest ni samung tongo, agriculture ni samung tongo, prochur samung bwle sir nongni amalo. Hwnkhe tabuk kwrwi chini sorkar ni tamo khe ADC khata khai, buko ADC bo khaiya bwle kono phano nong amalo chwng huk khainani bagwi phano 2000 taka, 2500 taka, 3000 taka jora jora mano, huk hokna phuru rang mano, huk mai kainani jora rang mano, huk ni sam saina phuru rang mano, huk ni mai rana phuru porjonto rang mano. Ahai kheno chubachu rwo, tabuk chwngno khobor se nanai kwrwi. Ang bono sakha, hwnkhe nwng bahai Tipra Motha khai tongsa sakai. Sa abo khai Greater Tipraland manani bagwi se. Hwnkhe to tabuk to Greater Tipraland no mankha, tabuk teisa jodi thangkha khe boi kok sakha khe sai mansinai. Bini emang ontopokhe chaya phano tongmano tobo Greater Tipraland manthung, kintu tabuk chukti ni tong thangkha, agreement to soi wngkha, oro to agreement to Greater Tipraland bo kwrwi, Tipraland bo kwrwi, hwnkhe bini bwkha tamo wng tongkha saimiya, bini number, mobile number kwrwi, jodi thanani sochuk wngkhe thangwi kok sanai. Jodi accord no implement khaya, execute khaya hwnkhe chwng montri yakarnani kunu bepar. Jekunu somoi resignation rimani kunu problem. Srai srai khe swijak tongo accord o time bound, a time bound ni bisingo no abo khlaijak. Bo Atul Debbarma, bo se Bangla bai swiya hwnkhe FIR khaidi hinwi yakwi chithi rijak. Amo to joto sebok khlaiwi 60 bosor par wngsugwi sorkarni je sujog subida thungkwrwi, bel, chwngni bel chama hai pura thungkwrwi yogwi khorogwi bini pura rogwi chabaima pore phaiwi ta, politician hai khe kok sai tongkha tongya. Kintu nogo aswk social media o rima baile, chini dopha bwskango agulak. Kintu nogo aswk social media o rima baile, chini dopha bwskango agulak. Rilai ta tam tongba satung ta, boni union minister tongo, boni Amit Shah tongo, kok salai ni. Oroni BJP bai tong kok salai ni. Chini accord sign wngthani, chini accord sign wngthani chwng oroni BJP rok bai kok thaisa phano saya no nang. Obo se oro ni bai chwng kunu kok thaisa phano saya. A jaga o jedin sign wngkha, a sign wng phuru porjonto oro ni Chief Minister nukya. Home Minister songsa just twi phaikhe, Chief Secretary soi khaikhe, chini yang soi khaikhe, tei Home Secretary ni borok soi khaikhe, olo se nugo borok draft. Montri manthung maya thung montri othoba montri mannani abo to kotor kok ya. Montri ni swkangno ang MLA tongphuru 2020 salo chini Bishal, Bimika tei Majuli borokni bini buma tei bupha khoroknwino o swngchar yakarmani yagulo chwng aphuru thangkha belai kheno kharwi susu, chwrairokni kebo nainai kwrwi. Tei aphuru simi chwng ang specially ang kok rijak tei borokno je borokni nijini yakung bai bachai maya swk jora twi chwng borokno naikolnai hinwi. Ishwar hai khe ba Bhogoban naikhlai tongnai kaham kwrwng toni kha hwnkhe, obosoi borok je boni yakung bai bachai maya sak, chwng bono nai tongnai. Tabuk bai 5 bochor choliwi tongo, 2020, 21, 22, 23, 24. 5 bochor choliwi tongo, borok tak Majuli class 6 o sogwi nai. Hwnkhe tei Bishal tei Rimika kusu borok tak class 2 o sogwi nai. Exam paikha, tak result rikha, hwnkhe bo teisa readmission wngnai. Readmission wngthani bongni school fees rok, akorok next o chwng ma rinai, yearly rijago. School committee rok bo ah jaga o belai kheno cooperate khalaijak. School bo belai kaham, Ebenezer English Medium School, abo jotono saimano. Tei miya thangkha, kwbangma chwngto politician ba politics ni bagwi je November maso thama se, hwnkhe kisa balugwi thangkha. Ani bagwi miya thangwi borok bai nogo malaikha, borok chuti o thangjak, vacation. Tei kaham kheno apatoto kaham kheno tongbai. Tei lukurokno ang omono koinani muchungo, o jagao confusion wngnani kunu kwrwi. Karon chini bubagra joto lecture no sakha, chwngno je rajnoitik bodol, jatiyo rajnoitik bodol khlainairok chwngno writtenly chini songbidhan ni solution, ekebo constitutional solution no chwngno je bukhuk bai ya swiwi rinani gosinai, chwng nangkhe borok bai tongwi mano. Tamni bagwi tongwi mankhe o hani Tiprasarokni kahamni bagwi. Thik ase, political demand, chini political demand khainani odhikar tongo. Hani bagwi chwng nukha IPFT phuru ang tongphuru, aphuru chwng Tipraland ni bagwi andolon khlai, tabuk Greater Tipraland ni bagwi chwng andolon khlai lai tongo. Abono naharwi no public rok, jonogon rok bo yok sanani mannani muchungmani bagwi jotono motamuti hinphano bubagrani logi thansa o logi rilaijak. Tei tabuk central government, eko union government, kendro sorkar tabuk phatsa to boro nono Greater Tipraland khe separate state rinani gosenai ba. Pressure nwng aswk ma khainai, borok bound, baidhyo wngwi jephuru riyasa porjonto chwng separate state no manani chance kom. Hwnkhe chwng tabukbo baidhyo khainani poristiti o thangwi sogwi maya kho. Nwng naidi, chwng Bidhan Sabha 2023 ni election bo chwng 13 jon MLA wngkha. Chwng kintu magic figure o thangwi manliya. Chaitok kha. Hoito tini, jodi tini tei tin char jon MLA wngkha hwnkhe tini chwng magic figure o tongwi mankhamu. Chwng Tipraland ni kok, khe Greater Tipraland ni kok no chwng honor tongwi no chwng nangkhe sorkar o aswk ya tongwi mankhamu. Kintu tini tamo nukjak hwnkhe o jaga BJP borok saichung no o jaga sorkar gothon khainani khomota, 31, 32 ta seat manwi borok tabuk sorkar chalogwi tongo. Actually naina thangkha hwnkhe BJP tabuk central government o tongo, state government o bo tongo. Borok Tipra Mothano kam bo nangya. Tipra Mothani je demand je Greater Tipraland hai khe constitutional solution, abono borok kunu step nayawi no tongwi mano, karon borok chwngno kam nangya bwle. Khe tobo chini bubagra tongwi, chini Maharaj no borok respect khlaiwi, chini je 13 jon MLA no phano borok respect khlaiwi tabuk. A 13 jon no respect mane no jonogon no respect se kintu. 13 jon MLA, MLA sabo bai ba, jonogon bai, lukurok bai. Lukurok no respect khai tini chwngno at least chini land rights, economical development, language, je history oborok chwngno je tripakhi khai khe ba chini je accord, triangle ni je accord, accord sign wngkha. Obo bo kaisa history, karon khomota, chwng magic figure o kwrwi twtwi chwngno tini o constitutional solution rinani bagwi central government bai chwng achuk laikha, a jaga soi khai laikha. Abo ahaino tongwi tongmanani kok ya. Lai thangnai salo IPFT bo khaikha, kintu IPFT ni je high level modality committee bai obo totally different, hor bai sal. Tangwi hor bai sal hwnkhe nwng naidi, IPFT ni high level modality khajak phuru kunu accord sign kwrwi. Kintu mo o jaga naidi norok Union Government ni head Home Minister tongo a jaga o, Home Secretary tongo a jaga o, a jaga o chini North East ni Home ni Additional Secretary rok tongo, Piyush Goyal song rok, chini IB ni Director, Tripura ni Chief Minister, Tripura ni Rajya Sabha ni MP, Tripura ni khoroknwi montri, chini Shukla Charan Noatia bai chini Da Bikas tongo, state government ni wngwi signature khlainai signatory Tripura ni Chief Secretary. Omo hai high level kaisa all India ni a jaga o chwng sign khailaikha chini Tipra Motha ni Supremo founder chini Maharaja Bubagra bo tongo. Hwnkhe o jaga chini aphuru to LOP, chini Da Animesh tongo, tei chini Tipra Mothani President, chini Bijoy Kumar sir tongo, borok khoroktham signature khaikha. Hwnkhe o accord rok sign rok to obo haino phaiya bwle. Obo lukurokni je chubamung, lukurok je Tripura o Bubagrani bisingtwi thansa wngkha, o thansani bagwino tini bwswk jora twi agogwi tongo. Hwnkhe o accord rok dakti implement khlainani wngthung, nwng chwng bai accord khe thikno dakti implement khainani wngthung, aboni bagwino chwng borokno teibo pressure riwi samung khainai ta. 6 month time binding. Aro time bound ni kok srai srai khe swijak tongo accord o time bound, a time bound ni bisingo no abo khlaijak. Jodi khlaiya hwnkhe chwngno to tabuk minister rijak kha, hoito chwngno portfolio riya kho department bai kho. Jodi accord no implement khaya, execute khaya hwnkhe chwng montri yakarnani kunu bepar. Je kunu somoi resignation ri mano, kunu problem kwrwi. 6 month khe abo after parliament election ni pore da? Abo accord ni jedin chwng accord sign kha aphuru ni simi no. Parliament election bo bwswk nangnai ba, o mas kaisa hwnkhe paikha. April mas hwnkhe parliament ni joto samung humung joto paibainai, aboni pore working committee swnamwi bwswkangni salo o samung implement khlaijaknai. Andolon khaimaya, abo da na 6 month ni bisingo je accord implement khaijaknai bobo? Na, tabuk a jaga je swijak tongmani andolon khlaimaya chirikhok. Romdi tabuk Naga ceasefire talk. Nagaland bai ceasefire, NSCN chwng bai ceasefire ni wngkha. Ceasefire o to gula guli khainani kok ya. Chwng tabuk omo ceasefire haino apatoto. Chini Tiprasarokni je manthai sokthaino rinani bagwi se o committee khajago, o accord khlaijago, tei committee khajaknai hinkhe o jaga to andolonni proshno no phaiya. Tabuk romdi kokni kok, udaharon hisabe example rina thangkhe chini Kokborok Roman script. Khwna jodi Kokborok Roman script choli liya phung khe chwng khwnabo andolon khlainai. Kunu problem kwrwi. Aro to, abo to chini accord ni bising kwlai ble. Kintu chini accord ni bisingo je land rights ni kok, chwng tak land rights ni twi andolon khlai tongnai hai da. Chwng already accord o se sign khlai paikha. Amo land right ni bagwi, economic development ni bagwi, tei direct funding bagwi chwng tabuk andolon thang khe abo to chwng khe accord khaina se nangya. Lukurok to ekebare nong chini media channel norok bo jotono ano congratulations yaphar laikha over telephone, WhatsApp, Facebook, jotono congratulation yapharo. Ang khe hino, congratulation ano ya. Chwngno je public rok chwngno vote riwi kwplai khai rohorkha, borokno se congratulation ma jano. Karon chwng o MLA wngmani TPSC o thangwi porikha riwi pass wngwi chwng TCS officer othoba TPS officer wngmani ya ble mo. Mo wngkhe chini jonogon rok chwngno hamjagwi Bubagrani leadership o chwngno candidate swnamkha 2023 o. chwngno candidate swnamwi bubagrano hamjagwi chwngno vote rikha. O vote rinairokno se congratulation yapharnani dorkar. Hwnkhe naikhlai tongnai chini Kaitor, Bhogoban, God, bono belai no hambai ma rio je chini bubagrano swk sori kaham toniwi chini dophani bagwi swk chaya nwngyawi chirikhogwi tongo. Tei bono bo chwng mane bini bagwi bo chwng suri thai khlaio. Nangkha hwnkhe bo aram khai tongwi mankha mo. Tamle dorkar ba aswk borok rok bai hamya hinjaknani, chini borok rokno mwthangnani bagwi chini bubagra chaitogwi tongo, kosto khai tongo. Phiya kisasa lukurok bo khai khoroksa khoroknwi hamya hinjak khe se bini bwkha dukho nangwi thango. Hwnkhe ang bo, a borokno bo koinani muchungo. Chini jodi no takromni kokni kok bubagra kwrwi, sab samlok kamo. Chini Tiprasarokno sabo samloknani bagwi agugwi phaikhamu. Karon je chini Tiprasarokno samloknani hwnkhe bo, chwng to democratic country o tongo. Chwng gonotontro desh o tongo. Election wngnai, ei elected khlai lainai, elected wngjak neta, rajneta rok, neta rok o desh no chaloknai. Hwnkhe oro to rajtontro kwrwi thik no, kintu chwngno thansa khlai thani sabo logi rikhamu. Tini je chwngno Ishorni kaisa dut hisabe chini bubagrano rohorjak thani Tiprasarokno thansa khaiwi borokni ha kwmai tongbaikha, borokni language kwmai tongkha, borokni culture kwmai tongkha, borokni education uklogo usrwi tongkha, borok piring poroi wngwi tongbaikha, borokno kisa chabwi yakoi bwswkango twlangdi hinwi se Ishwar to bubagrano rohor bile. Tei a jagao chwng bubagrano kwbangma borokno chini Tiprasani bisingono bubagra hinya, raja hinya, bumung khuwi ri hino. Are chini bubagrano chwng respect khaiya hwnkhe, chini kokno chwng, chini nijini language no chwng respect khaiya hwnkhe, chini culture no chwng respect khaiya hwnkhe, bui kha khaino ba. Bui to khlai glak ble. Hwnkhe aboni bagwi jotono koinani muchungo. Phaidi bubagrani je thansa, o thansani mari 3 bochor se ko bubagra thansani mario kaisa ancholik rajnitik bodol habwi Tiprasani bagwi samung khaimani matro 3 mas se ko. Chwng nugo All India o kwbangma choba, je romdi nini Jharkhand rajyo wngnani, Telangana rajyo wngnani, a jaga rogo, aphuru rogo, tak romdi Gurkhaland ni demand 55 years ni above wngwi tongo. Telangana manmani rok 55 years borok andolon khaimani yagulo manbaio. Chwngle bwswk years andolon khlai khe ba? Chwng hoito chini ha-o tongwi chwng andolon khlaiyaino chini ha wngna tongmani. Kintu phatar hasteni borok rok phaimang, phaimang, phaimang tini bo obostha o tong sogwi kha. Chwng 2018 o MLA wngmani yagulo koyekbar ang niji thangwi boundary o Bangladesh ni phainai rokno romwi kha, police detain khai kha, case khai kha. Kintu khorok bwswk le amtwi hai khe MLA thang thangwi border o duty ri mannwi ba. Amono aphuru ni simi motamuti lara nangwi tabuk je je jaga o ani simna area o je je jaga o bridge tongo, a jaga o tola o bridge kwrwi, tabuk bridge wngbai kha norok thangwi nai mano. Je je jaga o culvert tongmani, a culvert rok joto tabuk barricade khai ribaijak kha. Hard rod hai khe kotor kotor rod bai khai keseng khe jate twi lai manna jat, kintu borok lai maya, amtwi hai khe swnamwi ma ribai kha. Onek lara nangkha. Tei kintu tabuk je obostha, je poristiti Tripura hasteo, chwng nijini manthai, tamo nijini kokthaino chwng bo script bai swinani bagwi porjonto last week rogo chwng bomo hai khe andolon khai chini porinai porinai rok bagwi thansa khai aphuru bo chwng andolon ma khaikha. Agi to andolon khlaina nangya. CPM ni amalo Bangla othoba Roman script bai cholimani, kintu tabuk o jaga je present koyekjona government o tongnai rok Devanagari hino, Bangla hino. Abo sabo hinba, chini daha Atul, Doctor Atul Debbarma song se omo hai khe chithi riwi tongo. Bo Atul Debbarma, bo se Bangla bai swiya hwnkhe FIR khaidi hinwi yakbai chithi rok rijak. Amorok to, mane abo hai durbhagyojonok tei tam tongba chini Tripura hao chwng Tiprasa wngwi achai. Tei bui to kunu se saya. Hwnkhe chini bai chwng se chwng pailaiya nanglai tong bwle. O jagao no chini bubagra thansa khai chini bwskangni salo Tiprasarokni manthai soknaini twi je chubachu khlai tongma, abo belai kotor tei bolaijaknai kok hinwi ang uansugo ta. Tabuk Minister of State manmani yagulo nwng nini baithangno sasidi je nwng kha pengjakya, amo hai khe lukurok kwbangma salai tongmani, abo bwswk jora twi kubui? Ano minister state phan thung, cabinet phan thung, riya phan tong thung, MLA phan tong thung, ani kunu problem kwrwi. Bubagra je dagio, bubagra je sao, ang amtwi kheno samung khainai. Karon bubagra bai ani relation bui hoito saimanya na. Bubagra bai ani relation 2014-15 rok simino bubagra bai ani relation kaham khe je hoito IPFT khaimano, kintu bubagra bai ani relation kaham agini simi. Bo saimano ang bomo hai borok, bomo hai khe ang samung khlai tong, dophani bagwi bumtwi samung khlai tong. Ang MLA no bo torjakya, MLA ni beton no bo torjakya, ang MLA bachanani othoba politics khainani bo ani kunu aim tongmani ya. Kintu nukha Tripura ni situation omo hai obostha thang sokya 2018 ni swkang, ang jephuru society ni samung khai, ang khoroksa advocate wngwi dophani bagwi samung khai tongo. Advocacy khaite khaite chini Tiprasa rokno bo ang chubawi tongo a jora rogo ta. Hwnkhe 2014 no kaisa ang nono muitu khaina muchungo. 2014 o abono actually chini borok bo jotono pogwi thangbaio, amon se problem. Kebo abono serious khaiwi wansukya, kintu ang jebabe serious khai wansugwi samung khlaikha a jora rogo 2014 o. Chini Dholai tei North Tripura o a jora o malaria ni prokupo total chini borok cherai cherai rok, jeta chini future, chini next generation ni cherai rok koijona thwikha sai de man? 104 jona. Record o simi se anthani file tongo, chwng ang aphuru Tripura ni High Court o file khaimani. 104 jona chini cherai rok malaria wngwi thwi thangkha. Abo se chini borok a jorao na kunu andolon tongo, na kunu reaction tongo, na kunu case tongo. Ang sak sak torjagwi samani kok ya, ang a jorao court o practice khai tongo. A jorao chwng mane a total case ni je khoros theke arombo khai je khlaina nangmani aphuru chwng Da Mongol, ang chini Keshob song bai mililai High Court o case khaikha. Doctor rok aphuru 104 jonani saja se 2-3 bochorni suspension se. Bomo hai obostha Tripura haste o choli tongkhana a jorao, tabuk kintu tabuk 2024 tong, prai 10 bochor swkangni kok. A jorao mane amo hai khe Tiprasa rokno chubanani bagwi tei chwng aphuru health, aboni swkangno chwng health camp rok khaio, legal awareness camp khaio, hwnkhe jara jara para o kwrwi borok bono chwng blanket rok riyo chini NGO soite, omo hai khe chwng samung khlai tongo a jorani simi. Bono bubagra bai chwng touch tongo. Hwnkhe politics o phaimani main karon khe omono je o ha-o CPM rok jebabe Tiprasarno dongso, Tiprasarni je culture, Tiprasarni history no je dongso khlai tongmani, amo chwng khoroksa porijak wngwi chwng bahai khe amorokno soijo khai tongsinai ba. Hwnkhe ano Da Mongol song a jorao chini simnani tabuk bo BJP khlaio, IPFT khlai tongmani a jorao request khaikha, ano barongbar request khaikha, prai 1 bochor moto ani nogo borok thangkha, nwng vote o bachadi, nwng vote o bachana yasa simnao kwplai wng manglak. Last o finally ang decision nakha ani nokni borok bai kok sawi, thik ase, jokhon jehetu chini itihas, chini astabol rok Swami Vivekananda khlaijakma rok, abo to chwng nugwi tongo, mokol bai chwng Agartala tongo, court o thang phai khaina khe twi thana khe laisu laisu khe nugo. Tei chini mokol aborok nugwi mokol krai krai wngo, tongwi maya, mane sakni thwi, blood pressure bario. Khe amorok tamo tini se jora twi Tripura hasteo jodi CPM tongkha hwnkhe, tini Maharaja Bir Bikram Airport wngla kha hwnde. Hwnkhe chini itihas no khe tamni bagwi aswk sokomorna muchungba? Amo se chini proshno aphuru tongmani. Kwbangma CPM ni family ni nukhungni chini porwi tongnai, college o porwi tongnai, university porwi tongnai, borok bo bebak no buji bai khe mo chwngno dongsoni lama o twlangwi thangwi tongkha. Chini kunu phan tongla khamu. Chwng jodi 18 o norwi maya khe o hasteni CPM rokno, hwnkhe amtwi hai khe chwng vote o bwchakha, kwplai wngkha, sorkar o phaikha, hwnkhe tabuk Tipraland ni kok, aphuru ang to Bidhan Sabha o san sao, saphano chini borok rok tamba mane sujog subida simi manani muchungjago, kisa khani pogwi thango. Amtwi hai khe wngya. Chwng kwrak ma tongnai, bubagra tabuk chini leader o tongo. Bubagrani leadership o chwng samung khainai. Leader ani mote hinkhe leader hinkhe leader omo ya je next election, next election. Mane leader hinkhe next generation ni bagwi je wansuknai bo se leader. Leader omo ya je next election ang bahai khe jitinani, next election ang bahai khe teisa kwplai wngnani, amono wansuknai, amo leader ya, amo politician. Kintu chini bubagra is not politician, he is a leader. He think about the next generation. Aboni bagwino chwng bubagrano kha bai, khuk bai, bwthwi bai, mang bai khe pura chwng bubagrano logi rwi tongo. Bubagra je sao, chwng amtwi kheno samung khlai. Kaisa khe purbo montri, kaisa khe ada montri. Abo hai khe je sai tong. Tipra Mothani leader rok bai le Tiprasa mwthangjakya. A kokno nwng bo hai khe phirokno. Je borok rok, othoba je leaders rok o kok, a kok jodi sawi tongkha hwnkhe, ang borokno sanani muchungo, chini bubagrani bisingtwi je thansa khlai je samung tongmani, thansa khlai je movement choli tongmani, chini bubagrani bagwino to tini wngsuk jora twi chwng agugwi phaikha bwle. Hinkhe o jagao montri mannani amo importance ya. Montri mankhe je joto kisu wngwi thangkha amo ya. Montri bai tam manna ba? Montri mankha khe escort manano, kei office manano, secretary achukna manano, koyekta doptor nono rimano, hwnkhe nwng personal enjoy khai thangmani nini montri ni je sujog subida abo. Amo bai, amo to chini naharmung ya. Chini naharmung hwnkhe chini je accord sign wngkha, Tiprasarokno, jara chini TTC, ADC area tongnai Tiprasarokno, bomo hai khe o je general area ni borok je sujog subida manwi tongma hai kheno chini lukurokno bo chwng sujog subida rinani muchungo. Tei directly abo chwng Bidhan Sabha bising koibar sanai ba sain tong bwle 2018 ni bisi simi tabuk suk jora twi. Kokborok Roman lipini kok phano wngthung, chini Tring no salsani chuti phano wngthung, chini Tiprasarokni je bazar ni bumung, hathaini bumung, kamini bumungrokno je Kokborok hoite Roman, Kokborok, Bangla hoite Kokborogo je twlangnani abo, aborok. Hwnkhe aborokno swkang norok nukha na chwng assembly bisingo abono twibo chwng kok tisalaijak. Chini tribal welfare minister aboni uttor rikha je tinta taksuk jora twi Kokborok bai swlaijakha, jeta agi Bormula tongmani hatai kotor khlaijakha, omo hai khe tinta jagani bumung, mane Gondasora hwnkhe Gonda Twisa, amtwi khlaijakha. Hwnkhe ang bono swngkha, amono assembly bisingo norok to aphuru tongmani no, norok bo assembly o tongmani. O je tinta, tamni bagwi aswk somoi nangkha bo? Tinta aphuru koyekjon ruling party ni chini Tiprasa netarokno ani khunju sokphaio, assembly o achugwi phis phis khe salaio. Abo sampradayik kok, sampradayik kok. Are chini jagani bumung, kamini bumung thaiplok phangrokno chalta bari khaisima, amono tak thaiplok phang khaina. Abo to sampradayik kok ya ble. Chini lukurokno chwng chini manthai rinani, chini itihasno chwng teisa mwthangnani, abo to sampradayik wngwi manya. Kokborokno Roman script bai sirinani, abo to sampradayik kok ya ble. Khe amtwi hai khe chini borokrok power ni bagwi, rajniti khainani bagwi je omo hai khe agi bo CPM ni amolo INPT hinkhe se sampradayik pho, INPT hinkhe se bolong borok pho, omo hai rok khe Bidhan Sabha bising rogo, newspaper rogo swijago. Abono ta chini mane wansuknani nango, chwng babinani nango je tini je swk agugwi phaimani, swk kai chwng accord rok sign khailaimani abo bubagrani jarwi se wngo. Hwnkhe tabuk je koyekjona bubagra bai jai khaijak rok hino, koyekjona leader sao bubagra nuhunliya hino. Ari bo to bubagra ble, bo Tripura hao lokho lokho Tiprasa tongo. Bo khaiba, mane, 1 lokho borok le, 1 lokho borok bai kok saimanani, amo to osombob ble. To phano se bo je mansa, tamo kwrwi, tamo gwnang, jotono no bo chubachu khaiya koi, rang puisa bai phano wngthung, moral support bai phano wngthung, bubagra khai tong le, ang to khaiya kunu phano nukya. Je, jemon tabuk ni kaisa operation nangwi tongkha po, a jaga bubagra nangkhai 50,000, 1 lakh, amo hai khe pura sompoti phali se mari mano. Aswk khe khai tongo. Khe nwng othocho Tripura ni Chief Minister phano aswk sahajyo khai manya na. Chief Minister rok tei baki Cabinet Minister tamba borok sorkari sujog subida naharwi sorkari ni je chubachu amono sirio. Kintu chini bubagra khai bini pocket ni sirio. E aro different. O jaga bujina nango ta chini lukurok bo, chini leaders rok bo, Tiprasa leaders rok bo bujinani nango. Tini aswk lamao nongkhorwi chini bubagra je samung khai tongmani, amtwi hai khorokbwswk leaders le nongkhorwi phaikhe ba. Chwng sudu sikhito, sikhito, educated hinwi tongma bai simi bo wngya bwle. Bubagrani ukulogo somalochona khaima bai simi bo wngya. Phaidi ta bubagra nogo phaidi, bubagra bai kok sadi, bubagrano suggestion ridi. Obosoi chini bubagra bo khwnanai, kintu bubagra je samung khaimano nugwi bubagrani step no bini o step bul wngkha, o step bul wngkha. Amtwi hai tei sawi nogo sangbadik rokno nuhun nuhunwi kok sama bai simi le chini Tiprasa rok development wngya, chini Tiprasa rok kuchuk sakao kai manglak hinwi ang uansugo. Kisa se Tiprasa sinai nuknai rok tamo hai kheno kok tisawi tongo je ontoto i Tipra Mothani i tomung bai. O tomung bai le o Tipra Mothani leader rok bai le Tiprasa mwthang bai ya. Omoni phirokmung bahai nini. Jodi a sikhito borok rok omo hai jodi kok tisai tongkha hwnkhe amoni ani phirokmung omo nwngnai, nwng phaidi Tipra Mothani leaders ni bisingtwi mwthangjak hwnkhe nini bisingtwi mwthangjak thung. Nwng agugwi phaidi bwswkango sacrifice khai phaidi. Sacrifice khaiwi nogo simi achugwi social media o, WhatsApp, Facebook o swiwi rima bai simi le nini Tiprasa bo mwthangjak glak. Kintu je mansak chini bubagra le lamao nongkhorwi samung khai tongo, sacrifice khai samung khai tongo. Chwng nugo kwbangma leaders rokno tabuk je social media o nogo achugwi je swi tongnai rokno, thik ase, no doubt you may be educated person, abo kunu doubt kwrwi. Kintu nwng le bwswk sacrifice khai khe ba? Nwng bwswk nini sacrifice khai nini dophani bagwi nwng tamo khai khe ba tini sak jora twi? Nwng sorkari sebok khlaiwi a jagani kogwi maya, sorkari sebok khlaiwi 60 bosor par wngsugwi sorkarni je sujug subida thumkwrwi, bel, chwng agi bel chama hai pura thumkwrwi yogwi khorogwi mane pura rogwi chabaima pore phaiwi ta politician hai khe ye kok sai tong khai tong ya. Phunuk di, sacrifice khai di. Gandhiji songrok bomo hai khe nijini desh sadin khaina phuru bomo hai khe sacrifice khai kha. Chini borok bo sikhito kom ya. Chwng jotono sai mano sikhito kom ya. Kintu nwng tini sorkari sebok khaio hinwi lakh lakh beton manwi tongo hinwi nwng a beton no se hamjagwi tongo. Tiprasani bagwi kunu khlai manya. Tiprasani bagwi 2 taka khoros khaina hwnkhe bwsakni thwi thangma hai wngjago. Agartala o 1 lokho ni slai phano chini borok rok tabuk nok tangbaikha. Tin tala, char tala building tangbaikha. Tongble chini borok bo doctor, engineer, kwbangma TCS officer, TPS officer, hakim tongo, advocate tongbaio. Khorok bwswk nijini baithang sacrifice khaiya koi bwswkang agugwi phaikha ano sadi. Kebo phaiya. Sudu no chini andolono, chini chobao, chwng jephru nongkhoro, Roman script ni bagwi choba nongkhoro, khorok bwswk educated people rok phaikha ba nongkhorwi. Jotono kamini borok mang se phai bile. Hinkhe nogo achugwi omo hai khe comment khaima bai simi nini dopha mwthangjak glak. Chini bubagra lamao nongkhorwi samung khai tongo. Lamao nongkhorwi chwng bai baksa andolon khai tongo. Chini bubagra tei osikhito deba. Chini bubagra jothesto sikhito, jothesto rang puisa tongo. Jodi movable, immovable property romkha hwnkhe kwbangma industrialist rok phano se paiglak chini bubagra no bo rang puisa o. Karon bini dadu songni, bini thakur songni je rajbari rok ri kwlang baikha, je Shillong, Kolkata rogo kotor kotor jaga, heart of the city rogo 15-16 kani Shillong hai jaga rogo jaga tongo. Nini Shillong rogo 40-50 kani jaga tongo, hotel rok tongo, kwbangma tongo. Rang puisa ni kunu mane bo saichung chai thanani othoba bini family no nainani kunu biyal kwrwi hai se. Koti koti rangni malik. Bo tongwi mankha wng le London rogo thangwi, USA rogo, Canada rogo jaga pai tongwi mano. Tangmaya tongnai ba. Bini bo tini 46, 47 bosor wngwi thangkha. Tini porjonto bo songsar khaiya kho, kaijak ya kho. Bo chinta khainai na nango ta chwngbo as a Tiprasa hisabe chini bubagra chini bagwi tamo khai tong. Noko achugwi sudu somalochona khaio, sacrifice se kwrwi hinkhe tongya bwle. Ang jotono koina muchungo joto leaders rokno bubagrani birudde somalochona khainani bondo khaidi. Chini bubagrani birudde somalochona khaikha hwnkhe o tokma kosom rokbo aram nangjago, tongthokjago. O tokma kosomni bwsarok chini bubagrano belai kheno cholijagwi tongo, kintu buktwi sarakya. Karon saka hwnkhe borokni bo problem phaimano, karon chini bubagra jebabe samung khai tongo, abo borok Tripura hasteo nukha, proman khaikha, Tiprasa thansa dige thangkha, sudu bubagrani leadership o. Borok kunu saya, hwnkhe sabo sai tong, nini borok. Chini Tiprasa rok. Sabo osikkito borok de he, jara sikkito, jara uccho sikkito, educated person rok se omo hai khe kok sawi tongo. Tamoni bara kwpal hamya tam tongba. Kintu nai di nwng o tokma kosomni bwsarok samung khalak bongni teibo sikkito tongo. Chini slai koto PhD, Vice Chancellor, Chief Justice, Justice, High Court ni Justice rok tongbaio. Borok kebo bongni tokma kosomni bwsa, bongni tokma kosomni bisingo kebo omo hai khe Chief Minister ni birudde, Minister ni birudde borok kebo kok kunu social media o swswi sasa saya. Chwngbo omo hai khe chwng borom rina nango ta, chini je jaga 184 jona raja chai thangjak bongsorok. Chwng tamni bagwi le tini aswk selfish wnglaikha ba? Selfish yakarna nangnai. Selfish je din poronto yakar manya sak chini borok rok, chwng kunu dino bwswkango agugwi thang manya. Chwng Greater Tipraland ni, Tipraland ni separate state ni je choba, amono bo chwng haino omo hai khe somalochona khailai khailai kunu dino success khai manya. Nwng Jharkhand manmani, Telangana manmani, abo ahaino manya. Choba khlai se mananai. State government, central government nono haino gift rima hai khe kunu dino nono riglak. Nwng andolon ma khainai, choba ma khainai. Je miya khoroksa ano sangbadik swngo, chwng swmai tangma dino. Hinkhe Greater Tipraland buphuru mannai hini kaisa wanjwi sangbadik swngo ano. Ang saka, Greater Tipraland mannai, tangmaya tongnai, kintu andolon khaina nangnai. Hinkhe bo swngo a jorao bwswk somoi nangnai. Ang bono aphuru no saka je Ram Mondir swnammani koyekdin swkang protista divos wngo Ram Mondir o, Ram Mondir ni thangnai February maso protista divos khlaikha. Koi, Ram Mondir ni bagwi andolon khaimani koi bosor pore Ram Mondir swnam mankha hinwi swngkha ang. Prai 500 bosor ni pore Ram Mondir swnamjago. Government India o BJP sorkar onekbar chalokha borok bo. Tak continue 2014 ni simi borokno chalogwi tongo. Ram Mondir buphuru wngkha nwng chinta khainai 500 bosor ni pore. Je Telangana rok 50, 55, 60 bosor andolon kaham khai kwrak khai thansa khai khaima pore se mano. Je chwng le chini bising se chwng sanlai tongkha, tei kaisa sai tongkha, chwng tangwi chini jaga no rinani, chwng separate state nangya. Tei khoroksa ekdom highly educated borok sai tongkha, ihi omo pura se chini state, chwng buino oroni rohorma pore se chwng oro susto khai tongnai. Khe amorok amtwi rok khe kok swlaima rok. Amo belai kheno chaya. Khe o wanjwi reporter ano swngo, khe norok bode 500 bosor naisingwi tongnai Tipraland ni bagwi hinwi swngo. Khe ang saka bono, "Are bhai, 500 bosor ya, 1000 bosor phano wngthung, tobo chini andolon jari tongna nangnai, chwng banchina nangnai. O nijini hao tongwi chwng tei bwswk buini selengwi samung khlai sinai. Chwng banchi tongnani hinkhe chwng andolon jari ma tongnai. Chini political demand, Greater Tipraland, abo tongnai, chini bubagrani leadership o, bubagrani thinang, bubagrani future, bono bo chwng kaijakjak nukna muchungo, bo bwsa bwtwi khai bini bongso, teibo chini Maharaj swnam kwlangna nangnai, abo chwng bono request khlaijak, chwng tabukbo asai tongo, bubagra chini kokno narwknani hinwi. Phiya chini bubagrani proti chini biswas tongna nangnai, poito tongna nangnai. parani borok, kamini borok rok jotono bisas tongbaio, kintu chini koyekjona highly educated borok rok hwnkhe chini bubagrani ei proti je hamya samani amorok chaya, norok bujidi, respect khaidi, nangkhai phaidi bubagrani aro chwng twlangnai tongo, chwng bai contact khaidi. Rajbari thangwi kok salainai ta tam solution tong. Kintu nogo aswk social media o rima baile, chini dopha bwskango aglak, othocho buini dophani borok sujuk mannai, iko Tiprasa bai Tiprasa se chajak laiya, borok nijera nijera se nanglai tonglaio. O jaga solution ni kunu tonglak hini buini dophani borok hinwi tongo, teibo teibo hinjaknai. Agartala je tongnai rok, Tiprasa rok tin tala char tala building tangwi tongnai rok, borok Greater Tipraland naiya. Tamni bagwi hinkha hwnkhe borok i Agartala o tongwi wanjwi Tipra milwi tongmani bagwi borokni scenario juda. Aboni bagwi borok totally Maharaja no se birud khaio. Borok Greater Tipraland naiya. Obo bahai khe nwng phiyok. Abono chwng bujina nangnai je kaisa separate state, tabuk Tripura bo kaisa separate state, Meghalaya bo separate state, Assam, Manipur, Mizoram, Nagaland, Arunachal Pradesh, kaisa kaisa joto separate state ble, Kolkata rok joto jani jani separate state. Hingke chwng o hani Tiprasa rok ki chini Assam o jaga pai nok tangjak kwrwi hai de. Abo motamuti chini Tiprasa 90% Tiprasa no support khlai tongo. Para tongnai phano wngthung, Agartala tongnai phano wngthung. Omo hai khe social media o othoba directly ano othoba kunu jaga ang omo le swijak nukya kho, othoba sama bo khnaya kho je Greater Tipraland no birod khlaio hini. Tabuk suk jora twi khnaya kho ta. Jodi kunu borok jodi omono birod khlai tongkha hwnkhe to, jara politician jemon tabuk BJP khlainai Tiprasa borok bong political bwkha bisingo muchung tongphano borok sarak ya amtwi hai tongo. Jemon CPM khlainai rok borok bo Tipraland separate state no chajak ya borok oro, jati upojati Tiprasa wansa jotono thansa khe chwng khe buphuru birod khai khe ba chwng wansani birudde saya kobole khaya bole. Chwng to chini existence ni bagwi se chwng banchi thanani, chini future no chwng thik khe thanani amo se ble. Chwng kintu borok bai tongwi le chwng tei wngliya. Tabuk romdi 27,000 crore budget wngkha, chwng Tiprasa rok bwswk mannai ba 5,000 crore mannai tei baki borok development wngnai ba in general area bo. Wngkha omorok saimano nang, bujina nang. Hingke jotono rajnitik o nongkhornani, rajniti ni dialogue khnanai muchungo rajniti ni bisingtwi khe bwswkang abono hingke phaidi sikhito borok jotono phaidi hai se. Kunu problem kwrwi ble. Nwng dophani bagwi kubui kubui samung khaikha hingke nwng khai tang rajniti khaimaya tongnai ba. Khaimano phaidi. Resignation ri phaidi jodi chakri nwng sebuk khai tongkha hingke. Sacrifice khai phunukdi chini Tiprasa ni bagwi. Ang to, ani to resignation rinani ani kunu problem kwrwi. Maharaja khna jodi resignation ri ri hingke khna ri ri mano kunu problem kwrwi. O jaga montri chanani, montri ni je sujog subida naharnani abo naharmung ya. Chini naharmung lukurokno bahai khe chubachu khlainani. Ang abono celebration rok bo ang khlainani muchungya. Tamno celebration khainai ba, jephuru mano aphuru celebration khainai. Nono rinai kok rima bai simi ang celebration no ang believe khlaiya. Ani believe hwnkhe kubui bai ma tongnai, nwng samung jephuru chao, aphuru nwng celebrate khaidi. Tipra Mothani khoroknwi montri rwkha hwnkhe ADC o bo, ADC o bo BJP ni bwkhaktwi montri rwjak abo hai, bo hai khe bo. Rilaini ta tam tongba satung ta, boni union minister tongo, boni Amit Shah song tongo, borok bai kok salainai. Chwng to oroni BJP bai kunu kok saya bole. Chini accord sign wng thani, chini accord sign wng thani chwng oroni BJP rok bai kok thaisa phano saya, norok ang tini sai tongo. Oro bai chwng, oroni bai chwng kunu kok thaisa phano saya. A jaga o jedin sign wngkha, a sign wngphuru porjonto oroni chief minister nukya. Home minister song se just twi phikhe, chief secretary soi khe khe, chini yang soi khe khe, hwnkhe home secretary ni borok soi khe khe, just pai khe. Olo se nugo borok, hwnkhe draft. Hwnkhe chwng oroni BJP sama bile chwng borokno ri maya. Chwng salainai sakao, sakao salaimani bisingtwino chwng joto kisu khlainai. Chwng o jaga cabinet khoroknwi rijak kha. Oroni mukhyamantri song, oroni BJP ni president song ri ba bo center. Center se, center song saimano chini Tripura hani obostha bahai. BJP ni center ni je leaders kotor kotor tongnai. Tripura o tamo wngkha, 1946 o tamo wngkha, 1950 o tamo wngkha, 1970 o tamo wngkha, tabuk bo obostha o tong. Abo borok jotono sai mano. Aboni bagwi borok bo Tiprasa ni proti kaisa soft corner tongo bongni bwkhao. Borok chwngno chubanani gosio. Aboni bagwi chwngbo apatoto abono accord o sign khaiya koi. Chwng dophani bagwi bwskango twrwk twrwk agulai thanai. Kishore Manikya ki! Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya ki! Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya ki! इसे इंट्रोड्यूस कीजिए। मैडम राजकुमारी जी, they all are seated over. Party holders है इस एग्रीमेंट में, तो उनको समझाने के लिए कि ये जो एग्रीमेंट हुआ है उसमें क्या-क्या हम लोगों का पॉइंट्स है जो हमने रखा है, कैसे, क्योंकि ये जो प्रीएम्बल है, प्रीएम्बल में, ड्राफ्ट एग्रीमेंट में और फ्रेमवर्क में क्लियरली बोला गया है कि हमारा कल्चर को भी प्रोटेक्ट किया जाएगा, भाषा को भी प्रोटेक्ट किया जाएगा। तो इसके लिए उनको खबर देने के लिए क्या-क्या बात हुआ, इसके लिए मैंने আচ্ছা, সামনেই লোকসভা নির্বাচন। वो लोकसभा का बात मैं समाजपति के साथ तो नहीं करूंगा। नहीं, नहीं, वो मैं पॉलिटिकल बात ये नहीं, बात ये है कि आपकी जो बहन है, तरफ से कोई कैंडिडेट दिया जाएगा क्या? कुछ डिसाइड नहीं हुआ। डिसाइड नहीं हुआ, बातचीत हुआ, हो रहा है क्या? नहीं, नहीं, कुछ बात भी नहीं हो रहा है, मैंने कुछ डिसाइड भी नहीं किया। फाइनल डिसीजन मेरा होगा। कब तक होगा कुछ? वो मैं डिसाइड करूंगा कब मेरा फाइनल डिसीजन होगा, लेकिन कोई डिसाइड नहीं। नजदीक में ही तो इलेक्शन है। हाँ? नजदीक में ही तो इलेक्शन। तो नजदीक के पहले ही होगा डिसाइड। মহারাজা প্রদ্যোৎ বিক্রম কিশোর মাণিক্য কি! মহারাজা প্রদ্যোৎ বিক্রম কিশোর মাণিক্য কি! মহারাজা প্রদ্যোৎ বিক্রম কিশোর মাণিক্য কি! इसे इंट्रोड्यूस कीजिए। मैडम राजकुमारी जी, they all are seated over. Party holders है इस एग्रीमेंट में, तो उनको समझाने के लिए कि ये जो एग्रीमेंट हुआ है उसमें क्या-क्या हम लोगों का पॉइंट्स है जो हमने रखा है, कैसे, क्योंकि ये जो प्रीएम्बल है, प्रीएम्बल में, ड्राफ्ट एग्रीमेंट में और फ्रेमवर्क में क्लियरली बोला गया है कि हमारा कल्चर को भी प्रोटेक्ट किया जाएगा, भाषा को भी प्रोटेक्ट किया जाएगा। तो इसके लिए उनको खबर देने के लिए क्या-क्या बात हुआ, इसके लिए मैंने আচ্ছা, সামনেই লোকসভা নির্বাচন। वो लोकसभा का बात मैं समाजपति के साथ तो नहीं करूंगा। नहीं, नहीं, वो मैं पॉलिटिकल बात ये नहीं, बात ये है कि आपकी जो बहन है, तरफ से कोई कैंडिडेट दिया जाएगा क्या? कुछ डिसाइड नहीं हुआ। डिसाइड नहीं हुआ, बातचीत हुआ, हो रहा है क्या? नहीं, नहीं, कुछ बात भी नहीं हो रहा है, मैंने कुछ डिसाइड भी नहीं किया। फाइनल डिसीजन मेरा होगा। कब तक होगा कुछ? वो मैं डिसाइड करूंगा कब मेरा फाइनल डिसीजन होगा, लेकिन कोई डिसाइड नहीं। नजदीक में ही तो इलेक्शन है। हाँ? नजदीक में ही तो इलेक्शन। तो नजदीक के पहले ही होगा डिसाइड। মহারাজা প্রদ্যোৎ বিক্রম কিশোর মাণিক্যর কি? মহারাজা প্রদ্যোৎ বিক্রম কিশোর মাণিক্যর কি? মহারাজা প্রদ্যোৎ বিক্রম কিশোর মাণিক্যর কি? इनसे इंट्रोड्यूस कीजिए। मैडम राजकुमारी जी, they all are chieftain of our party holders है इस एग्रीमेंट में, तो उनको समझाने के लिए कि ये जो एग्रीमेंट हुआ है उसमें क्या-क्या हम लोगों का पॉइंट्स है जो हमने रखा है, कैसे, क्योंकि ये जो प्रीएम्बल है, प्रीएम्बल में, ड्राफ्ट एग्रीमेंट में और फ्रेमवर्क में क्लियरली बोला गया है कि हमारा कल्चर को भी प्रोटेक्ट किया जाएगा, भाषा को भी प्रोटेक्ट किया जाएगा। तो इसके लिए उनको खबर देने के लिए क्या-क्या बात हुआ, इसके लिए मैंने আচ্ছা, সামনেই লোকসভা নির্বাচন। वो लोकसभा का बात मैं समाजपति के साथ तो नहीं करूंगा। नहीं, नहीं, वो मैं पॉलिटिकल बात ये नहीं, बात ये है कि आपकी जो बहन है, तरफ से कोई कैंडिडेट दिया जाएगा क्या? कुछ डिसाइड नहीं हुआ। डिसाइड नहीं हुआ, बातचीत हुआ, हो रहा है क्या? नहीं, नहीं, कुछ बात भी नहीं हो रहा है, मैंने कुछ डिसाइड भी नहीं किया। फाइनल डिसीजन मेरा होगा। कब तक होगा कुछ? वो मैं डिसाइड करूंगा कब मेरा फाइनल डिसीजन होगा, लेकिन कोई डिसाइड नहीं। नजदीक में ही तो इलेक्शन है। हाँ? नजदीक में ही तो इलेक्शन। तो नजदीक के पहले ही होगा डिसाइड। মহারাজা প্রদ্যোৎ বিক্রম কিশোর মাণিক্যর কি? মহারাজা প্রদ্যোৎ বিক্রম কিশোর মাণিক্যর কি? মহারাজা প্রদ্যোৎ বিক্রম কিশোর মাণিক্যর কি? इनसे इंट्रोड्यूस कीजिए। मैडम राजकुमारी जी, they all are chieftain of our party holders है इस एग्रीमेंट में, तो उनको समझाने के लिए कि ये जो एग्रीमेंट हुआ है उसमें क्या-क्या हम लोगों का पॉइंट्स है जो हमने रखा है, कैसे, क्योंकि ये जो प्रीएम्बल है, प्रीएम्बल में, ड्राफ्ट एग्रीमेंट में और फ्रेमवर्क में क्लियरली बोला गया है कि हमारा कल्चर को भी प्रोटेक्ट किया जाएगा, भाषा को भी प्रोटेक्ट किया जाएगा। तो इसके लिए उनको खबर देने के लिए क्या-क्या बात हुआ, इसके लिए मैंने আচ্ছা, সামনেই লোকসভা নির্বাচন। वो लोकसभा का बात मैं समाजपति के साथ तो नहीं करूंगा। नहीं, नहीं, वो मैं पॉलिटिकल बात ये नहीं, बात ये है कि आपकी जो बहन है, तरफ से कोई कैंडिडेट दिया जाएगा क्या? कुछ डिसाइड नहीं हुआ। डिसाइड नहीं हुआ, बातचीत हुआ, हो रहा है क्या? नहीं, नहीं, कुछ बात भी नहीं हो रहा है, मैंने कुछ डिसाइड भी नहीं किया। फाइनल डिसीजन मेरा होगा। कब तक होगा कुछ? वो मैं डिसाइड करूंगा कब मेरा फाइनल डिसीजन होगा, लेकिन कोई डिसाइड नहीं। नजदीक में ही तो इलेक्शन है। हाँ? नजदीक में ही तो इलेक्शन। तो नजदीक के पहले ही होगा डिसाइड। মহারাজা প্রদ্যোৎ বিক্রম কিশোর মাণিক্য কি? মহারাজা প্রদ্যোৎ বিক্রম কিশোর মাণিক্য কি? মহারাজা প্রদ্যোৎ বিক্রম কিশোর মাণিক্য কি? इसे इंट्रोड्यूस कीजिए। मैडम राजकुमारी जी, ये they all are chieftain of our Party holders है इस एग्रीमेंट में, तो उनको समझाने के लिए कि ये जो एग्रीमेंट हुआ है उसमें क्या-क्या हम लोगों का पॉइंट्स है जो हमने रखा है, कैसे, क्योंकि ये जो प्रीएम्बल है, प्रीएम्बल में, ड्राफ्ट एग्रीमेंट में और फ्रेमवर्क में क्लियरली बोला गया है कि हमारा कल्चर को भी प्रोटेक्ट किया जाएगा, भाषा को भी प्रोटेक्ट किया जाएगा। तो इसके लिए उनको खबर देने के लिए क्या-क्या बात हुआ, इसके लिए मैंने আচ্ছা, সামনেই লোকসভা নির্বাচন। वो लोकसभा का बात मैं समाजपति के साथ तो नहीं करूंगा। नहीं, नहीं, वो मैं पॉलिटिकल बात ये नहीं, बात ये है कि आपकी जो बहन है, तरफ से कोई कैंडिडेट दिया जाएगा क्या? कुछ डिसाइड नहीं हुआ। डिसाइड नहीं हुआ, बातचीत हुआ, हो रहा है क्या? नहीं, नहीं, कुछ बात भी नहीं हो रहा है, मैंने कुछ डिसाइड भी नहीं किया। फाइनल डिसीजन मेरा होगा। कब तक होगा कुछ? वो मैं डिसाइड करूंगा कब मेरा फाइनल डिसीजन होगा, लेकिन कोई डिसाइड नहीं। नजदीक में ही तो इलेक्शन है। हाँ? नजदीक में ही तो इलेक्शन। तो नजदीक के पहले ही होगा decide. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! Kwbangma rirok bugrano kebengkha, kwbangma bororok bugrano sejak. Bini kwlai wngmani salo, bini kwlai wngmani salo. live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Jotoni khogo bubagra. Bubagra, bubagra. Jotoni khogo bubagra. Adam sotse, adam sotse. Khulumbo, khulumbo, khulumbo. TWF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Bubagra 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 no chwng khulumbo. Long live. Long live, long live. CM sir long live. Long live, long live. CM sir. Long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! Tiprasa long live! Long live, long live! Borok dopha long live! Long live, long live! Borok dopha long live! Long live, long live! Kami kami o bubagra! Bubagra, bubagra! Dokhin bubagra! Bubagra, bubagra! Lima Twisa bubagra! Bubagra, bubagra! Lima Twisa bubagra! Bubagra, bubagra! Bubagra, bubagra! Lima Twisa bubagra! Bubagra, bubagra! Lima Twisa bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live! Killa Block Committee ni saktharmung bai kaisa him botok khaijaknai, him botok hwnkhe thangnai salo chini bubagra chaya nungya khe tongwi chini manthai, chini constitutional solution no rwani bagwi saktharma bai chwng mankha. Bono manmani upolokhe chwng belai khatung khaja wngwi tini chwng boni bagwi celebrate khainai je tripartite agreement wngkha chini constitutional solution mawani, oro bisingo 125 amendment tei chini financial benefit mawani, ADC o je aswk bosor maya wng tongmani, bosor 72 years maya wng tongmano mamani bagwi chwngbo Killa Block Committee ni pokho theke belai khatung khaja khe chwng tini o tripartite agreement no twiwi no chwngbo celebrate khainai. Tinini chini celebration, chini tongthoklaimung agreement wngmani yagulo chini Killa amchaio khailaimani bagwi jotono kha kaham tei hamjakma khulumma yapharo. Nirok jotono chini lai thangnai itihas rok nukha. Chini Tripura o chwng jephru thansa wngwi choba khaikha hinkhe chwng success wngo. Omo chwng nugwi phaikha. Silai bai phano wngthwng, gonotontro ni lama phano wngthwng, chwng thansa khe choba khaikhe chwng success wngo. Even rajani amolo bo haino chwng thansa khe choba khaikhe phatar hani borok rok chini Tripura o phaiwi kwbangma bar akromon khai phaikha, dokhol khai phaikha. A jora rok bo chini Tripura ni sena rok choba khaiwi thansa ni bisingtwi mechemani itihas bo tongo. Tini chwng gonotontro ni jugo phaiwi chwng omo hai accord, tin charta chwng accord nukha. With arms fight khaimani agreement wngmani. Boni pore democratically chwng movement khaiwi success wngmani omo chwng nugo. ADC movement, jephru ADC movement khaiwi aphuru jora bo haino kwbangma rajyoni borok rok, even chini Tiprasani bisingo bo haino ADC maya omo Bharatni Songbidhano kwrwi, nini Assamni simi si Sixth Schedule tongo, Tripura o Sixth Schedule ni provision kwrwi. Omo hai khe kwbangma chini bisingo allegation rwlaiwi TUJS ni neta rokno block khaikha. Even wanjwi rok bo haino ADC gothon hote dobe na, rokto debo, omo hai rok kok salaikha. Tarpore bo chini neta rok thansa ni bisingtwi thangwi Delhi o Indira Gandhi bai malaikha. Malaiwi chini Tiprasani somosyani kok sawi khna rwkha. Indira Gandhi buchikha a jorao, buchiwi ADC rwkha. Chwng tini ADC mankha. ADC mamani yagulo 40 bosor laiwi thangkha. Chwngno economically develop khaiya wngwi, chwngno nini chini amchaio mungsa development ni chehra kwrwi, sinimung kwrwi chwng ma tongkha. Boni yagulo kwbangma movement cholekha. Chini BK sir bo with arms movement khaikha, struggle khaikha. Rajiv Gandhi bai thangwi treatment, treaty khaikha, treaty khaikha, accord khaikha, boni yagulo bini tinta seat assembly mawi phaikha. Kotor achievement ADC mamani pore, tini boni pore chwng koyekta accord nukha. Chini Maharaja ni netritwe Bru accord khaikha 2022 o. Tini tabuk cholai tongo. Without bloodshed, chwng kunu thwi royawi, thwi roya khe choba khaiwi shanti bai chwng peaceful movement khaiwi chini Bubagrani netritwe chwng omo hai 2 tarik March o chini Tiprasani adhikar rwnani bagwi Central ni Home Minister nirok tabuk phano boni video naimano, boni Facebook page o bo tongo, YouTube o bo tongo, nirok naimano. Amit Shah ma gosikha, itihas o Tiprasa rokni bagwi je khaini tongmani khaijakliya, omo chini Bharat Sarkarni golti wngkha. Ma gosikha, Bharat borso nirok jotono saimano, nini hakim lore phano hukum loriya hwnwi. Agi swba sarkar khaiwi derarwi thangkha, bono sanani thangya. Phiyaba India government mistake khaikha, chini Tiprasani adhikar no roya wngwi. Tini itihas no bo sikar khaikha je mistake wngkha. Bharat Sarkar Tripura ni Tiprasa rokno je adhikar roya wngwi tongmani omo itihas mistake wngwi phaiha. Hani bangwi tabokni situation no o jorao phai sok phaiwi do kodom age chwng yapri senai hwnwi bo gosikha. Ek kodom sa chwngya, do kodom. Tiprasani adhikar rwnani bagwi do kodom chwng bwskango agowi samung tangnai hwnwi gosikha. Omo chikon sa kok ya, desh ni Home Minister o kok samani chikon tei kok ya. Phiyaba ang nirokno sanani muchungo, chini Bubagra bo bar bar sao, tini chwng accord ma ha khatung laila ha boya chini samung. Chwng chini Tiprasa no na CPM na Congress joto no chwng thansa mangnai party sta hwsiri hai chi. Chwng joto Tiprasa thansa wngwi Bubagra no loge rokha hinkhe chi chini o tabok gosijakmani no chwng manai. Within time frame, oro jaga nono ronai hwnwi bosor por bosor, bosor por bor lairwi thangmani kok saya o jaga. Within time frame. Election paikha hinkhe time frame khajaknai aswkni bisingo. Suppose rokni nok tangnani bagwi bwswk somoi nang. O nokno hinkhe aswk somoi nanai. Nini political rights bwswk somoi nang. Boni bagwi boni alada somoi nanai. Nini economically chwngno rights rwnani bagwi bwswk somoi nang. Boni bagwi somoi najaknai. Hani bagwi chwng tini thansa no teibo chwng kwrak ma khainai. Chini culture, chini tradition kwmai tongmani omo bo kwtal khe tisajaknai. Chwng omo muito khaithai, chwng thansa tongkha hinkhe chwng Bubagrano loge rwui tongkha hinkhe chwng manai. Kwbangma oro jaga tabok chwngno confusion khainai tongo, chini Tiprasa bisingo lekha kwrwng kwbangma tongo, Facebook o swinai, nono dogan pat o sanai, je omo ba hai pai painai hwnwi. Agi bo sable Maharaja mungsa khai maya. Chwng joto aphurni o Bubagra saphurni rok joto no siwo. Chwngno je constitutional solution. Nini written assurance je ronai bo bai chwng tongnai. Chini Bubagra agi bo sao. Tini chwng written assurance ma kha 2 tarikh o. chwng written assurance makha je khainai hwnwi. Boni yagulo chini bubagra decision nakha, tini chwng bwskango agoknani bagwi, chini dabi no charonani bagwi, chini je accord no charonani bagwi je gosinai borokno chwng tabokni o hani bagwi loge ma rwo. Tini chwngno rwya hinkhe chwngbo borokno kwrwi. Chini bubagra clearly miya phuru video message sao. Chwng joto din porjonto chwngno je rwnai, CPM bai bo kok salaikha, Congress bai bo kok salaikha, borok koisa no written assurance roi maya. Chini bubagra je pha jagani program wngkha hinkhe chwngno constitutional written assurance rok khaiwi solution rwnai hinwi se khe chwng bo bai tongnai hwnwi. Tini chwng mankha, Home Ministry ni hoite chwng mankha, tak chini Tiprasa lukurok chwng ma buchinai je chwng thansa khe bubagrano loge rwui fight khaikha hinkhe bwskango chwng success wngnai. Tamo omo right direction o yapri selaimani se. Right direction o chwng yapri sekha chini bubagrani netrite. Oro jaga o chwng social media o swinai, oro jaga kila o asogwi dukan pat o sanai, omo hai painai mungsa chaya, samung chaya, omo hai kwbangma sajaknai hai se. Agi bo chini bubagra jephru Bru Accord, Bru rok o jaga no ma tongnai, Tripura o no ma tongnai hai hwnwi saphuru kwbangma Tiprasa lukurok sao. Bubagra montri biya, MP biya, MLA biya, bo bahai khe Bru rokno toi phaimanai? Question khaio, kintu toi phaikha. Tabok bo kwbangma borok sao, bubagra nini montri biya, mukhyamantri biya, bo bahai khe Tiprasa rokni omo toi phainai. Tini toi phaikha ble, nirokni bwskango jotoni mobile o omo tongo tabok copy, agreement copy. Baksa o copy no bo, mane, bwswk Ingraji ba busikha. Mane khunju ta kadi, bubagrano poito chadi, chini Tiprasani mukti omo bai no wngnai. Home Minister bo gosejak, deshoni Pradhan Mantri gosejak, wngya hinkhe, khaijak hinkhe, bubagra clearly sajak hai se. 100 ta gosejakmani jaga 50 ta pha mankha, 20 ta pha mankha. Manai ble kisa to manai ble. Chwng kwrak wngkha hinkhe manai teibo 100 ta bising 100 ta manai. Nini bising si, ani bising si, chini bising si jodi kaklai laha, nini thansa wngmaya, khoroksa tei khoroksa no haya hwnlainai hinkhe chwng omo maya wngnai. Hani bangwi chwng thansa ma wngnai. Teibo kwrak khe thansa ma wngnai. Omo si chini bubagrani uansukmung. Tini chwng chini tabok phano chini Tiprasani bisingo bo confusion wngnai tongo. Jodi confusion wngkha hinkhe chwng achuk lai phinai, nokni bisingtwi seminar khailainai, kok salainai, chini Tiprasa je tabok bo party hwnwi torjak tongnai nungbo chwng ma sanai. Party ya omo Tiprasani demand simao, or jaga nini Government of India, Government of Tripura tei chini Tipra Motha party ni wngwi agreement soi rwlaikha. Ang bo a jaga tongo Delhi o, North Block o. Kaisa oitihasik Tripura ni 14 lakh Tiprasa no mukti khainani bagwi aro jaga achuk laiwi soi rwlaimani jaga ang bo tongo. Hinkhe oro jaga je soi rwlaimani yagulo tabok samung tangthaini o jotoni cooperation teibo nango, jotoni chubachu teibo nango. Tabok chwng thansa tongmani chai teibo thansa kwrak mangnai. Omo Tiprasani odhikar, land rights, thwng tongmani kok ya. Nirok jotono sibo land rights chini patta kwrwi kwbangma tongo tabokbo. 95% Tiprasani land rights kwrwi. Chwng land rights manai. Hinkhe chwng twmano tei twma tong chini bagwi, chwng thangnani bagwi. Hani bagwi nirokno sanani muchugo chwng bwskango chini bubagra netrite tei bo chwng samung kaham tanglai thani o loge ma rwlainai, bwskang ma agok lornai tei je tamo sinai o dabi omo Tipra Motha bubagrani netrite soi rwo hi hwnphano omo sudu Tipra Motha khainai simi benefit maya. Tini nono Tiprasano land rights rok khai khe nini Congress maya, BJP maya, CPM maya hai hwnwi chwng to hoya ble. Omo Tiprasani 95% Tiprasa nok thai kwrwi no ronai. Omo si ble. Hwnkhe chwng bwskango yapri selainai, kaham samung tanglainai, samung tanglainani bagwi nirok tei bo chini Tiprasa rokno thangwi ma sainai, loge rodi hwnwi ma sanai. Tei bo kwrak khe chini bubagrano loge rwani bagwi chwng ma agok lainai. Ang tei bisi kok saliya. Bipul Debbarma, tai chini council chairman Mwchang Office Debbarma joto bai chwng kasuna bodol khlaio. Aboni yagulo chini honorable CM tongo, Mwchang Debbarma, aro Jamatia, sorry. Yang chini tei tongo chini honorable minister, Tripura hasteni Mwchang Biswaketu Debbarma. Tei atwi tongo chini honorable EM Sports tei ICA, Mwchang Surul Debbarma. Tei chini honorable EM. मंच में सबसे पहले chairman TTAADC and a very senior leader Jagdish Babu, CEM Purna Chandra Jamatia, Minister Brishaketu Debbarma, EM Ravindra Babu, ex-CEM Buddha Babu, my CEO, EM Ananta Babu, Sohel, ex-MLA Rajeshwar, MDC Ganesh, Uma, Dhiren, Tony Debbarma. सबसे पहले, I am very happy to say that ये स्टेडियम का आज एस्ट्रोटर्फ लगाया जा रहा है और अगर हमें यूथ को एक अपॉर्चुनिटी देना है ज़िंदगी में, तो उसमें स्पोर्ट्स और personal physical fitness बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आज जो सुनील छेत्री या बाईचुंग भूटिया ने इंडिया के लिए किया है, वो कोई भी मंत्री से ज़्यादा बड़ा है। आज जो सचिन तेंदुलकर ने या विराट कोहली ने इंडिया के लिए किया है, वो कोई भी मिनिस्टर से ज़्यादा बड़ा है। क्योंकि जब स्पोर्ट्स में कोई अचीव करता है, तो वो सिर्फ अपने पार्टी के लिए नहीं करता है, अपना आइडेंटिटी के लिए नहीं करता है, पूरा देश के लिए करता है। आज एक सौरव गांगुली ने पूरा बंगाल को क्रिकेट के मैप में लाया। आज एक बाईचुंग भूटिया ने पूरा नॉर्थ ईस्ट को फुटबॉलिंग मैप में लाया। आज एक सुनील छेत्री ने पूरे इंडिया में दिखाया है कि एक पहाड़ का लड़का, नेपाली हो, वो इंडिया का कैप्टन बन सकता है। आज आप अर्जेंटीना जाओगे या किसी से बात करोगे, पहला नाम आपके माइंड में अर्जेंटीना का प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट का नाम नहीं आएगा, मेसी का आएगा। तो स्पोर्ट्स में एक चीज है जो एक देश को गर्व देता है। एक दीपा कर्माकर ने त्रिपुरा का नाम को गौरव किया। आज भी मैं बाहर जाता हूं तो सब लोग दीपा कर्माकर के बारे में बात करते हैं। आज भी मैं बाहर जाता हूं तो जब म्यूजिक होता है तो सब सौरभी के बारे में बात करते हैं या आर डी बर्मन के बारे में बात करते हैं। तो कुछ चीज जिंदगी में राजनीति, नेतागिरी से बड़ा होता है, उसमें स्पोर्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। आज ये एस्ट्रोटर्फ हमने खोला है। अगर त्रिपुरा को और हमारे तिपरासा को आगे बढ़ना है तो सिर्फ राजनीति में नहीं, स्पोर्ट्स हो, म्यूजिक हो, और भी कला है, राइटिंग हो, उसमें भी आगे बढ़ना पड़ेगा। आज यूथ को रोल मॉडल चाहिए और सबसे अच्छा रोल मॉडल वही होगा जो फिट हो, जिसने राज्य का नाम उठाया और जिसने अपने देश का नाम उठाया। मैं चाहता हूं कि यहां से ही एक ऐसा प्लेयर निकले जो इंडिया के लिए खेले, nationally and internationally India के लिए खेले, और तब मुझे लगेगा कि हाँ, एक तिपरासा यहां तक पहुंचा है। मैं जानता हूं कि हमारे यूथ को फुटबॉल में बहुत शौक है, क्रिकेट में बहुत शौक है, और उनको अगर अच्छे तरीके से खेलना है तो ग्राउंड को ठीक होना पड़ेगा, वरना अगर आपका बेसिक टेक्निक में ही, बहुत लोग जो फुटबॉल नहीं खेलते उनको समझ में नहीं आएगा। मैं खेलता था फुटबॉल, मैंने प्रोफेशनली खेला है, और अगर आपका ग्राउंड ही ठीक नहीं रहेगा तो आपका टेक्निक कभी डेवलप नहीं होगा। और अगर आपको एक टैलेंट निकालना है तो उनको आपको बचपन से सिखाना पड़ता है, एक उम्र के बाद आप ज्यादा नहीं सिखा सकते। तो while I applaud the sports department for TTAADC, मैं आपको विनती भी करूंगा कि आप एक अच्छे कोचेस लाइए। ग्राउंड बनाया है, लेकिन ग्राउंड को मेंटेन करने के लिए आप अच्छे से स्टाफ को रखिए और एक ऐसा कोचिंग स्टाफ लाइए जहां में हम लोग under 12, under 10, under 15, under 17 करके एक आइडेंटिफाई करें टैलेंट, जिनको हम उनका न्यूट्रिशन, उनका पढ़ाई, उनका भविष्य को हम सिक्योर करें कि वो खेल सकता है और उनका शिक्षा भी हम लोग दे सकते हैं, उनका न्यूट्रिशन भी हम लोग दे सकते हैं और आने वाले दिन में इन्वेस्ट करें। जब तक हम लोग अपने यूथ के ऊपर इन्वेस्ट नहीं करेंगे, जब तक हम अपने यूथ को भरोसा नहीं देंगे कि आपका पढ़ाई हम देखेंगे, आपका खाना पीना हम देखेंगे, आप खेलो और हमारा राज्य का नाम, हमारा जाति का नाम उठाओ, जब तक हम लोग ये दायित्व नहीं लेंगे, हमको कुछ नहीं मिलेगा। तो ये शुरुआत है, लेकिन हमने पहले भी बहुत बार देखा है कि हम लोग सिर्फ शुरुआत करते हैं, उसका फॉलो अप नहीं करते। तो please identify some good coaches, please identify some young talent and please invest in them. आज ओएनजीसी इतना पैसा खर्चा करता है अगरतला में म्यूजिकल प्रोग्राम के लिए। अगर ओएनजीसी आज हमारे यूथ के लिए, टैलेंट के लिए, एकेडमी के लिए 20-25 लाख भी दे दे साल का, हम लोग एटलीस्ट 15 से 20 यूथ को हम लोग प्रमोट कर सकते हैं। तो आप लोग अप्रोच कीजिए, सीके बाबू, you are the CEO, you can approach, उनका सीएसआर फंड है, उनके पास अप्रोच कीजिए। और कभी-कभी जो खेल कर सकता है, जो स्पोर्ट्स कर सकता है, वो राजनीति नहीं करता है। आज जब इंडिया ओलंपिक्स में अच्छा करता है और कोई जन गण मन गाता है, तो उससे सिर्फ एक दो लोगों का गर्व नहीं महसूस होता, पूरा देश को महसूस होता है। Because when they are playing in the highest level, they are playing for the country, not for any organization. तो इसको आप सोच के रखिए। त्रिपुरा को अगर आगे बढ़ना है तो थोड़ा सा पॉलिटिक्स से भी हटके हमको दूसरे चीज में इन्वेस्ट करना चाहिए। यहाँ में विमेन है, कौन कहता है कि विमेन फुटबॉल नहीं खेल सकता? कौन कहता है कि औरत क्रिकेट नहीं खेल सकता? कौन कहता है कि विमेन स्पोर्ट्स में आगे नहीं बढ़ सकते? एक पीटी उषा था, सानिया नेहवाल थी, आज क्रिकेट में स्मृति मंधाना है, टेनिस में साइना मिर्जा थी। तो पॉसिबल है, लेकिन हमको चांस देना पड़ेगा। अगर हम लोग अपने बुरुई को, अपना बच्चा लोगों को, औरत लोगों को बोलेंगे कि तुम्हारा 18 का हो गया, तुम्हारा शादी हो जाएगा, अब तुम मत खेलो, तो कैसे होगा? हमको रोल मॉडल्स चाहिए और ये सबसे पहले माँ बाप को समझना पड़ेगा कि स्पोर्ट्स में भी करियर हो सकता है, स्पोर्ट्स में भी आज आप अपना जिंदगी बना सकते हैं। और हम लोग तिपरासा लोगों का पहले से टैलेंट है, तो उनको भी चांस दीजिए, स्कूल में दीजिए, कॉलेज में दीजिए, लेकिन उनको चांस दीजिए। और अगर हमारे सोसाइटी में इतना ड्रग्स है आज, अगर कोई खेलता है स्पोर्ट्स, कोई सिगरेट नहीं पीता, कोई नशा नहीं करता है, एक फिट सोसाइटी ही हमको आगे ले जा सकता है। तो I appeal to all of you all, and I appeal especially to the sports EM and the CEM that don't forget that ये एक शुरुआत है, लेकिन इसके बाद आपको अच्छा ग्राउंड्समैन, कोचेस और स्काउट्स चाहिए जो टैलेंट को आइडेंटिफाई करे। और आप थोड़ा सा बजट अलग से रखिए हमारे यूथ को प्रमोट करने के लिए। क्या मालूम हमारे बीच से भी एक मेसी निकल सकता है, हमारे बीच से भी एक रोनाल्डो निकल सकता है। और अगर वो निकलेगा तो हम सबका क्रेडिट होगा, हमारा राज्य का क्रेडिट होगा। Identify that. यही मैं बोलकर I want to thank all of you all. आपने आने वाले दिन में बहुत मुझे हेल्प किया, सपोर्ट किया। मेरा तबीयत ठीक नहीं है, मैं तभी भी यहाँ में आया हूँ। मुझे बताया गया कि यहाँ में स्टेडियम का इनॉग्रेशन है, मैं यहाँ में आया हूँ। मैं दिल्ली जा रहा हूँ, थोड़ा सा डॉक्टर से भी देखभाल करूँगा। लेकिन बुबागरा बहुत थका हुआ है। I am under lot of stress, I am very tired. मैंने बहुत चीज़ देखा है जो मैं ओपनली बोल नहीं सकता हूँ, लेकिन जो समझदार है, आप समझते हैं। अपने आप को उठाइए। Abono chwng success khlaina bagwi chwng joto mililai khoroksa khoroksa khe chwng cooperate ma khlainai bwskang salo chwng o stadium no twiwi chwng teibo kaham khlai chini youth rokno bahai khe chwng samung khlai borokno future swnamni man aboni bagwi chwngbo joto sakthari samung khlainai. Hambai. Chwng Jishnu Debbarma bo chwng mani maya. Lathi rikhlaijak twi ma thangba. Bini akol chayani bagwi swi bai bo phunga lai hai jiw tong tali bo. Bo kok thaisa tamo wi Jishnu Debbarma saimaya wng. Bini gyan kwrwi da. Bo hai Jishnu Debbarma abswk de sohos. Chini je Purbo Tripura o je BJP sarkar phaimani, ei je BJP sarkar Purbo Tripura ni je asono Reboti Mohan Tripura, bo kunu kisu kam khaima nukya kho ang. Bai khe nukya kho hwnmale je nirbachon pai thangmani chini je bini seat o bo bere berai be berai saimaya tobe chini bo Longkrai Valley sub division khe kunu bini mane phai visit khaima rok koto kisu, erpore jonogon bai kok sama rok abo rok kunu ani mane nukmani kwrwi kho. Aboni bagwi ang Reboti Mohan Tripura no khub ani bwkha o hamya uansugo. Erpore je Reboti Mohan Tripura je MP wngwi je bini sak sak phika phunugwi bo cholikha Tripura haste o. O je bini phika bo jonogon bai phika phang khaitun tobe chini bubagra no je hamya samani koto kisu je chini bubagra aswk kosto khaiwi hani bubagra se hinkadi hinkai chini Tripura haste o hani bubagra bara sabo bo bo jaga o tong ei je Reboti. O Reboti tongmani jaga bo bo jaga tong bubagrani jaga o tongo. O bubagrani jaga o tongwi bo je tini chini bubagrano je bo tini obo hai kok hamya sitra koto kisu samani. Erpore aboni bagwi ang obo hai Reboti Tripura no je bwskang tabuk tei bisa bo jodi no bo Purbo Tripura o bo jodi no bo bachanani hinkadi hinkai ek kothai ani jotoi je chini bo amchai area Koratisora Gaksoba je chini jonogonni je bukhuk khnamani bono khe tai jibono vote diya hwnwi joto swmai tangjak. Hwnkhe bahai khe bono vote rinai chwng? Bini kuno kaisa mane chini mo Longtrai Valley sub division o kaisa upojukto bini proman kaham haiya nini lama hoite, twi hoite, erpore bijili hoite, koto kisu bibhinno rokom mane department twi no chini oro ondokar wng tongo. Aboni bagwi ang Reboti Tripura no ang tamo wngwi mwkhang se naisingnani maliya. Bo Morasora waisa phaimani biyang biyang koto kisu kok sawi. Bini o kok kuno ekta political ni kok buya, bini abo jonogono bujokmani kok buya, ram sam jodo modo sai si thango bo. Hwnkhe chini oroni je jonogon obo hai Reboti Tripura no MDC jodi no vote basa rikha di hwnkhe chwng bono vote diya. Erpore Jishnu Debbarma chini bubagrani bongso phu. Chini bubagrani bongso hwnwi bo tam kam khainai. Bo Kokborok se kaham khe buji gra ya khu. O Kokborok bujiya o twi twi se bo tini kaisa ST no wngkha na, ST ya bo, ST phano wngthun, bubagrani bongso phano wngthun. To phanse tabuk khai chini Tripura haste o chini Kokborokni pura poriskar clear khaiwi mannai borok nango. Political thwngnani hwnkha di hwnkhe bwkha kuphur khaiwi nini jonogon bai, jemon ang Reboti ba ang Jishnu ba ang tini obo Rampodo, bo kaisa constituency ni mane candidate. Ang bo jonogon no hwnwi bo kha kuphur khai kam khainai borok se chwng nai rinai. Aboni bagwi ang BJP sorkar no bisi kaham le hinya, ekote hasi hamya bo. Chwngno bobo hai khe khaikha, bubagra no bwswk khe jalokha, bubagra no bwswk khe thwngkha. Emon phutla phuno, phutla thwngma hai khe phutol nas khaima hai khe bubagra no khaimani bagwi ani bwkha mukti kwlamani takbo hamya. Aboni bagwi ang Tripura haste o chini Koratisora Gangsoba amchai chini mono RD block Gangsoba amchaini takhuk bukhukrokno ang jotono ma koio, tamo hwnkha di hwnkhe jotono bwkha mukti kwlaijakba kisa chwng sichawi nailai sinai, tabukle sichakha joto baksa khaiwi tebaisa chwng je upojukto chini Purbo Tripura o je asonai je basanai chini upojukto hisabe chwng mankha di hwnkhe chwng bono no vote riwi pass khainai, chini bagwi kam khainai no chwng bono vote rinai. Tebe Reboti Mohon hai Tripura bo hai borokno jibono tai ekta vote phano bo man glak. Chini Uttor Pub je bini asono bo tabuk teisa jodi no basa kha di hwnkhe bo pura suino o khaise chwng bono gol chari rohonai. Aboni bagwi ang media bairokno hambai ma rio, ang tei bisi sana thangya, jemon twini somosya, erpore Damodar Riang para o kaisa twini kaisa somosya wngwi aro o pipe type kotor kisu fitting haikhe tabuk kuno kam khaijaya, phaibo naiphaiya, aboni bagwi twini hahakar, tabuk bo Harpic twino nwnglai tongkhu. Aboni bagwi neta hwnkha di hwnkhe tamo, neta hwnkha di hwnkhe upojukto kaham hamya. Bo gram bo bwtwi wng tong, bo amchaio bwtwi wng tong, abo jonogon bai phai malaiwi kok sanai borokno khai se chwng risinai, tei Reboti Mohon Tripura no khai tei chwng vote diya hinwi chwng swmai tangjak. Chini Jishnu Debbarma, bobo Reboti Mohon Tripura ni seat o jodi no bo tumung basa phaikha di hwnkhe bubagra wngwi je tini bubagra ni bini kaka kwlai phu, chwng ta aswk sichukya, chwng jonogon ba. Erpore bubagra ni bongso wngwi bo tini Kokborok si manya, tini bubagra no si bo hamya sai tongo, bo dorkar nangkha hwnkhe bubagra no nangkhrup kamo. Bini gusti hwnkha di hwnkhe, bini uansukmani tongkha di hwnkhe, bukung barani jorori hwnkhe, bo tini bubagra kaham haiya, aswk kosto khaiwi chaya nungya khaiwi bubagra chini kungthai barani bagwi je kok pirwi Tripura haste o bositam bosibrwi kakha, tabuk bo mai chaya, tini obo hunger strike khe tongo, erpore Delhi ma thango, koto kisu khe tongjak thani bo, bo kok thaisa tamo wngwi Jishnu Debbarma saimaya wng? Bini gyan kwrwi da? Bo hai Jishnu Debbarma bo Uttor Tripura bo bachanani ba. Bari aswk de sohoj. Jishnu Debbarma ni slai jonogon ni beren tabuk tin double achukjak. Ei je dimag, Jishnu Debbarma ni dimag, chini thani tei tinta dimag tongo. Jonogon ni upojukto de khai khaiya chwng joto sio. Aboni bagwi chwng Jishnu Debbarma bo chwng mani maya, bubagrani bongso phu. O bubagrani bongso hwnkhe bo kok thaisa bubagrani logi bo kok thaisa sakha di hwnkhe bubagra tei kisa phan man thangkamo. O bubagra phan mankha di hwnkhe Jishnu Debbarma bini kakha se hwnkhe ba do. Bohai pang situ. O Jishnu Debbarma jodi bono bo tini Tipra Motha o jodi no phai thangkha di hwnkhe ba chini ba sidai heleng wng thangkam le. Hwnkhe bo, bo jagao, bo jagao gusi hinwi ulta bubagrano ajariya sai tong. Ajariya samani ta bo saya wngkha tamo wngkha ba? Bini bwkha se hamya hwnkhe, bwkha se sob kisu le. Bwkha hamkadi hwnkhe bubagrano kaham khe sakamo bo. Othoba secret hisabe phano, phone phone khai phano, kok thai thai le bo sakamo. Bini aboni kunu proman kwrwi. Bubagra naswk hereni khai tongmani bo, abo de Jishnu Debbarma, abo de Jishnu, abo bubagrani bini kaka. Aboni bagwi ang Jishnu Debbarmano bo kaham himaya. Aswk bosor, 5 bosor lai thangkha Bidhan Sabhani. O Bidhan Sabhani bo tamungwi lathi rikhlaijak twi ma thangba. Bini akol chayani bagwi bo sak sak bini khino hukchawi kwpalo thewi waisa bino obo tam hwnani bono, dalan sakani baklaijak twi wng thangkha. Ta khai tamo wngkha obo muphuk ha thangma hai phu phu tongkha Jishnu Debbarma phu. Bo rajbongso bida muphuk ha thangma hai tong Tripura hai site bo. Swi bai muphuk malai bai hai jing tong su tali bo. Akol kwrwi, akol kwrwi ni ma hinai. Bini samung tangma se hamya hwnkhe ba, tabuk samung tangma bai se sob kisu. Bini samung tangma se hamya hwnkha hwnkhe buma phano phano akol kwrwi ma hino. Bwsa phano. Hwnkhe bo hai Jishnu Debbarmano akol kwrwi hinani chini kisu bepar ya. Abo something si. Bo hai Jishnu Purbo Tripura o bacha khadi hwnkhe bo bo riphikjaknai no asa khaio. Chini Tripura rajyoni kaisa problem, chini Tiprasani bisingtwi onek problem tongmani bisingtwi kok thaisa thainwi sana muchugo. Bai chwng ang onek tongwi khe chwng charai bakharok mane kha logwi tongwi mani kha logwi maliya. Tini onek sana muchugo ang masakha, ang bono sorry chaya tabuk. Kaisa accident wngmani makhang rok kakjak. Aiphung bakha control wngya. Aboni bagwi masa sinai. Chwng naidi, eto bosor chwng onek thungjagwi phaikha. Chini bagwi Schedule Tribe, Honeypot Tribe hinwi chwngno politics bai khobwi chwngno chini Tiprasa rok pura chai parokha. Chwng 35 years chwng bukung kalok rok bai CPM party twiwi Nipin Chakraborty hwtwi chwng twijakha. Bok bai onek thokaijakha chwng. Tak next o phaikha jonojati hinwi phaiwi chwngno pura bumung katal katal change khaiwi chwngno bokhorok togwi chakha. Chwng tak aro chajaknani muchuk rwliya. Tabuk khai bom hai wngkha, chwng sadharon chini Tiprasani wngwi, chini bukung barani wngwi sadharon chini Maharaja, chini Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur bo phai chwngno ma thangnani bagwi phaimani bisingtwi. Kataro chwng chini borok rok bujiya sujiya, lekha kwrwi pora kwrwi, nwng sadharon BA pass khaimani bai, simple khaimani bai thangkha, 12 pass kwrwi, ek dui din porimani bai, obai simi Tiprasa rokno thokaikha, nwngno ating ronai, nok ronai, latrine ronai, gas ronai, obo hai bibinno rokom thokai chwngno onek banikha tabuk. Bomo hai khaikha, chwngno obo hai nini ekta gas rona thakai chwngno 10 bat, 15 bat, kagoj joma rona nangnai, emo hai khaina nangnai bising bising toi. Kagoj joma rokhai nwng manai manya, tok khikot se charo se chini borok tok khikot, tok bukur bai, tok khikot se charo sio, tabuk bomo hai khaikha. Patal Koina to bono a sana nangliya, bosta kanokha chini Tiprasa rokno duniya. Tabuk khai bo kainwi no chini bumung ganang hino hino Rai Bwtwi. Ang bono personal se attack khaio. Bono bumung hini se tas ta khurdi. Bo jatini bagwi kaisa kolong. Patal Koina bai Rai Bwtwi kainwi no, bo kainwi no ang marriage khairok mangkha jutani mala kanonai ang. Khud, my name is Donoka Tripura, ang bono challenge kaisa go. Jutani mala bai se ang bono kainai. Tini sari bak khanap sari nok kaini phaidi. Ang ochai wngnai, kono tension tala di. Phaidi. Siga, nok obo hai khe aro thokaina tanai sidi chini Tiprasa rokno. Chini bukung bara kino jati, pati hini chwngno aro bibad takhai sidi. Chwng i jan pran tongsa Maharaja jab tak rehega tab tak hum rehenge. Ang direct kok sago. Bo ukhak chanai bai baksa si bo phai phai hinwi nihik chajaknai bai baksa si kwpalo lathi rwui rohorna jat khai se khaisinai chwng bwskango twi kwcharo mwtha khogwi isa moto khai chosma thubui si tongma nugo. Obo hai rok abo de bini kaisa MP ni morjada tong, bini man soman borok bubagrani hao tongwi de bo aswk upojukto swi bo salsa yakung yaphango kwlaiwi ma khulumnai bubagrano joto swmai tangjak Reboti Mohan Tripurano chwng tai vote di glak. Tipra Mothani BJP o joining rimani, erpore Sobor hoite Munda hoite Chuwak, erpore Katakuti, Obo hairok twiwi khaniwi chariwi pat jona joining hwnkadi hwnkhe 100 jona bumung tisawi tlangwi thango. Abo de Reboti Tripura ni tomung. O Reboti Tripura ni tomung bo ukhak chanwi swkphano bini giyan kwrwi. Ei je Reboti Tripura bo je obo hai kaiwi je tini Koromsora bo joining phu koto kisu phu twma twma sawi wngkha bo hai borokno ang jodi no o somoyo thangmani jora hwnkadi hwnkhe ang tongkhadi hwnkhe bono swi twiwi riphiri kamo, swi latha kongsa twiwi riphiri kamo bo hai Reboti Tripura no. Ani jibono obo hahai Reboti Tripura bumung si ta khwnai situn hwnwi ang ani bwkhao uansugo. Hwnkhe chini je Korati Sorbo lama, ei je lama sudu matro Monu to Kailasahar kaisa chikon sasa lama, abo simino lama chini. Tai hwnkadi hwnkhe latha twiwi son bai yang bai yang bai eri se ma himbo. Bo aborokno kisa phano uansukya de, Tiprasa bwtwi jwngjalo kwlai tongkha, bo abo kisa phano siya de, bo de MP, bo MP ya, bo ukhak chanai bai baksa si bo phai phai hinwi mihin chajaknai bai baksa si aswk khe tongthokjak tongo. O tongthokjakmani salsa bini kwma rinai chwng. Salsa ya tei bwskango phaijak bono sokomolwi rohornai. Uttor Tripura o tei bono naisik si maliya, bono sokomolwi ses khaiwi rinai. Aboni bagwi ang Reboti Mohan Tripura no naisik maya ni bagwi ang bo kok sao, joto takhuk bukhuk rok bo joto sikna, ang saichung siya o jaga o sara Tripura rajyo ni je chini kungthai bara le jotono Reboti Mohan Tripura ni tongmung le sikna. Ei je Reboti Mohan Tripura ni tongmung simani ang naisilema hai joto takhuk bukhuk bongso bono kwpalo lathi rwui rohorna jat khai se khaisinai chwng bwskango. Aboni bagwino ang bono bo hai khe ma sao, bini akolni kokno se ang sao, bini tongmungni kokno se ang sao, bono MP chari rohormale chwng vote pass khai rohormale bo bo jagao hwnkadi hwnkhe twi kwcharo mwtha khogwi isa moto khe chosma thubui si tongma nugo. Obo hairok abo de bini kaisa MP ni morjada tong, bini man soman borok. Bini man soman kichu kwrwi. Man soman bo sisiya. Man soman sikadi hwnkhe bo chini Tripura hasteo chini kungthai barano tai kisa kaham chamung nungmung kotor kisu bujok sujok khai khe mo. Bini abo kwrwi, bini sajung sajung tokthok simi se wngwi tong sio Tripura hasteo. Bono de chwng tai MP rinai, tai rimaya chwng bono. Bubagrano thwidi hwnwi oro je joining Bubagrano thwitun kotor kisu hwnwi kelenkari khai kok sawi kotor kisu samani bini abo bo ki kaisa MP ni kaisa upojukto abo de political ni neta, political ni neta hwnkadi hwnkhe kwchang kok bai khe se joto rokom bujogwi se tolo. Bubagrano je kulmani abo bubagrani bini khwnai twngsani muilo se kwrwi. O khwnai twngsani muilo kwrwi o se bubagrano bo bai khe bubagrani hao tongwi bo aswk upojukto swi. Bo salsa yakung yaphango kwlaiwi ma khulumnai bubagrano bini upai de tong, tongthai tongglak, bini ha tongglak. Aboni bagwi ang tini ma sao bwskang je 5 bosor paiwi tabuk bwskang nirbachon wngkha di hwnkhe o nirbachono chwng Reboti Mohan Tripura hwnwi khna kha di hwnkhe chwng le vote diya, chwng swmai tangjak. Chini Longtrai Valley sub division, erpore Dumasora amchai, Mono RD block, erpore nini yang Nepal Tila, erpore chini Koraitisora VC hoite joto swmai tangjak Reboti Mohan Tripura no chwng tai vote di glak. Je chwngno nainai, chwng bono no vote dinai hwnwi chwng swmai tangjak tongo. Ba chini thibo phaiya kha, mo miti titi bo thang jamaya khe. Chak, chak bo sek, sobo sek kone. Phai phaiya khe bo rogo. Ni bono le, mung le khnao, Rebati, Rebati no. Nukya khona. Ba. Ro phaiya. Mondir le phaikha. Angkhe mondir o bwthang jamaya ba si chaya. Himaya thangmaya ang phio. Aro mi. Tabuk chini Raja Pradyot Manikya. Tiprasarokni hamkraini bagwi Delhi o hok bwkha. Delhi o chini mantri sanani thangmani nini aboni twi tamo sana. Oh, okay. Abo mai phaijak khe bara chini jamagun bo kaham. Ma chanai mani subida subida wngnai. Hima chwng lai jana chwng pho. Khe nwngle tabuk bubagrano, kunu Tiprasa rok jotono pal pal logi logi lai tonglaimani. Nai chaya jara. Akai no. Hingke o jaga thani se, tabukni MP yango bachaui pai thangnai tabuk teisa Lok Sabha man thangwi tongkha. Bubagrano thwi thangthung chaya khe chaya tini dolok ni khejamani abono tei tamo sanai? Chini khe bo bacha pha bule, le buno sala chini biphi maya nong tong ha. Bo je bo tere bacha nai bono nai ma, buno le bi ma iya. Tamni Rebati no nai liya tai? Nai ma iya. Ani bwskango. Sujog subida bo khaiya bo. Ang te samo nu nu akong bono. Aro michine. Thwi bo thang bo ba chini Maharaja bai no. Ri di nang nai bono na. Dejan da cha phano. Aro michine. Bo no ha chini prang. Ma hinjao. Bubagrano twi khe kulma rok le nwng le tam sanai. Ake dukho ja butma samai ja nai ang. Dukho to nango. Next rogo teibo bubagrano kuphurno. Kuphur ya o. Nu o, o te haram de khasi. Aro ja pho ke sakbu. Tanga ke mai samai no dukho nang tomo no. Joto hekma joto sekma pho. Dukho nang ma khe jamai ni chwng rok ba. Mukha ma kham tong jana. Ni umor le bwswk kayo? Aini taklaio 55 iraiya jormo mo ba. Balu, balu sapi tong hale. Bwswk kajaha. Chwng o khebo kaichomwi tongo chwng Rebati no chini yang das dali ya haji. Bo Tripura ya. Bo kaisa kolong Tripura ni namwi kolongko borok si. Nangkhai norok pathak khai norok kaisa tongdi. Chwng norok bai asi bo rwna phainai haji. Rang 100 rwi phano mai le khopsa cha phainai. Nwng to ano sini ya. Kintu nwng bai ang swak dos khai nwnglai mani obo nwng sina dorkar. Doi mohon nogo nugo tabo sakhi tongo. Koman tongo. Nwng rang puisa twiwi tabuk o je tongmani o bai phano patal khe thangwi khalai si norok. Chini Rebati Patal Konya borok jebabe kok sao, bo garani bumung silsilwi kok sao je. Obono tei kisa ang sana muchungo je borok omo hai kok silchaman bagwi. Ang joto simani uporo ang Rebati no against o swkang Rebati ni bepar o swkang thanai. Karon bo age chini oro phaijak 2017 bo mukhusto tongo ang. Bes kai chwng bai ekdin salsa bo chuak nungwi thangjak. Chuak nunglai chwng kaisa jaga chwng Dumbur tabuk chini Dumbur mela, hoko twisa Dumbur society mela o je phainai bo agi kerani hai khe master ni system o bo tongmani. Bo tamo khai khaya saimaya je bini khuktwi ang khnakha bo kaisa part time da na kerani khai tongo o somoi o moment o je aphuru BJP sokpaiya kho government o aphuru CPM tongo. Hwnkhe o moment o bo sokpaikha chini oro Pus Sankranti mela o phaikha bo. Bo kheno phaikha, phaiwi abo to bo kaisa jonosadharon hisabe bo sokphaikha. Phainai bo nukgwi thangkha o somoino. Hwnkhe aphuru bo chwng bai baksano achuk laiwi chuak rok nunglaikha, nunglai kok rok jobab rok rwkha bo. Hwnkhe rwkha bo, ang bo din waisa omo hai je tabuk jekunu party o thana thangkha hwnkhe ang bo salsa le ang Tiprasa bai samung khlainai hinwi o kok rok swrwngjak tongo o somoio. Chajakha bini kok khwnawi joto chini Dumbur society ni je development committee je chini o Hokutuisa Jotindro para o Doymohan Nogor nugo, tabo sakhi tongo, proman tongo. O je nwngnai chuak nungmani jaga thikana tabuk proman potro rwi mano, phai mano, o jaga omtwi wngjak hinwi sai rwi mano hai se. 2017 o time o Bosong Omtwi mela ni bo o somoi phaijak, bono invite khaijak. Bo aphuru kunu wngkorok wngya kho. Kunu party level o wngkho kwrwi, tophono ringkha. Hinwi phai bo obotwrwk saka, ang dino waisa kaham kwrwng joiso omtwi wngman tongkha. Development society ni bepare bo kok sai thangkha. Hinkhe o se tabuk je somoi BJP, chwngbo BJP ekdino prothom 2018 bai chwng onek cholo paltai bai chwng khachikha. Khaikha chwngbo joto pare chwngbo chesta khaikha. Khaima yagulo mankha tamo, ang ekjon kaisa service tongmani SPO chakri khaijak. Ani 14 bosor SPO chakri khaikha je 2017 ang SPO no khai tongo. Ang cholo paltaino naiwi naihorwi chwngbo pay commission manrikha, hwnkhe aphuru to chini beton 5000 something tongmani. Hwnkhe jehetu government change wngkha, hwnkhe chwngbo pay commission bari tuki taki chwngbo 8500, 9000 phano beton rok mano hinwi chwngbo chesta khai cholo paltaio hemkha. Prothomo 2000 jehetu government Biplab Deb phaikha, Koilasora emon Modi bo phaikha, phainai sorkar bo change wngkha, chwng bono asawi chwngbo support markha, phaikha government. Phama yagulo ang 2 bosor try khaikha. Je BJP sorkar phaikha 2 bosor ani bo beton barnai kha, ang SPO chakri khaimani beton barnai kha, ang bo tabukle songsar chol rwmanai kha, koto rokom uansukha. Next pothe 2 bosor yagulo khai kunu nukjakliya. Tabuk ang buini birod against o kok sanani thangya, tophan ang kha khamwi se ang SPO chakri yakarmani wngkha. Ani kisa ani bektigoto personal kisa kok sanai, tarpore next o buini kok sanai. Hwnkhe je SPO ni je tongmani, jemon 2019 o hwnkhe SPO ni interview najakha, khali SPO police interview najakha. Najakma yagulo wngkha, aphuru khai ST rokni seat kwrwi, general, SC, TBC rokni bagwi najakha. Hwnkhe najakma yagulo borok simi interview nakha, hwnkhe chwng to ST, ST, ST no khe buma khai nakha, joto civilian no baksa nakha, omo hai rok khe kisa wngkukha. Hwnkhe abono jolijagwi nai ang service no yakarkha, rajnitik bepar. Khali buini bagwi khai tongo, chini bagwi kwrwi hinwi ang kha dukhu nangkha. Tarpore last o Bubagrani samung phaikha, chwng barja mankha, chwngno, chwng Bubagrano logi rwnani mankha. Hwnkhe Raiboti je somoi dui paikha bini wngkho phaiwi Raiboti bo sok paikha, je somoi bono vote markha chwng next wngkho o hwnkhe rwmani yagulo hwnkhe bo khurno phaikha, phai bo chajakya no nai thangkha, dun mela o bono invite khaikha, bo agi kok rwlangjak tongo, obo se bo jolijagwi thangkha. Thangwi wngwi last o khe ang chajakya wngwi thangkha bo. Kaisa ang tamo hinai, ang kaisa minister level ni borok. Ang tamni bagwi hanang phenang khaijaknai, bo khai borok mela o bo tamo, tamo subida wng, tamo wngkha bo naina phaiya. Bo khai borok maya se jolijak thangkha pala kaisa Raiboti. He, 2019 o je Dumbur mela program bono invite khaijakha, bo phaikha. Phainai bo khai borok nukya se problem bini phaikha. Kintu tamo aswk bisi bo agi kintu bo je somoi vote bo bachaya kho, na BJP sini o bo, na tamo sini o somoi o phaikhai. Ang bai baksa chuak rok nungwi thangkha, o somoi khub bo aphuru to wngkoi thangkha, kintu last o bo je somoi o bo tabuk por wngkha BJP ni kaisa, tamo hinai MP wngwi nai, aphuru kok rwlangjak tongo. Ang dino waisa amtwi wngkha hwnkhe ang norok nailangnai hinwi chini pura hoko twisa pura wngkhubo. Kintu tabuk tamo wngkha, tabuk dino khai phaikha. Election movement phaikha mane no bini chehara nukjakha. Haiya khe yang yang berjarok se nuksinai, yang khe taisa o khemni bepar. 2024 ni bepar. 23 ni se himano, karon tak to February wngkha ba 24 ni bepar. phaikha, bono invite khaikha. Tabuk Dumur melani bagwi wngkha. Khusi nangjakha. Bo phaikha khusi nangjakha. Borok gila makha thumwi tongkha bole bokhai borok se nango. Karon bini oro tamo wngwi tong, tamo wngwi su obo sina thangya. Hwnkhe tabuk jebabe bo kok rwi kwlango, kok bo wngya. Aphuru bo wngkhlaikha, kok salaikha, kunu kok usuk din wngkha, tabuk abo 36 bosor chole tongo. Chini oro Dumur mela cholimani. Hwnkhe abo kunu wngkuliya. Hwnkhe bo kok rwma, rwui bo kok wngya, haibai bono kebo phano chwng tabuk tak khai chongkha je Bubagra ni loge kwrwi, chwng bono kwrwi hinwi chwng uansukma phaikha. Kathang tongsak joto pare bini loge rwnai, chini elaka, joto elakani bagwi borokno gosekha, sakha. Ang sama bai wngya, kintu ani je muchungmung ang sakha, kintu ani je area ni borok taksuk jora chwng o next wngkha khai bono chwng kala potaka thepai chwng bono tai daliya. Jemon Patal Konya no chwng nungma hai khe chwng bo tai Raiboti Tripura chwng chini ayang sutukya. Dumasora, buini Dumasora, bo jaga hap chwng obo siya. Chwng o khebo kai chongwi tongkha chwng Raiboti no chini yang das daliya hai se. Chwng chini yuni chwrai rok ba chini oro je bwrwi bodol wngthung je wngthung chwng bini chehra se naina muchukliya se. Bini batima chehra chwng naina muchukliya. Chwng jesuk phano wngthung chwng obo choice wngliya se. O Raiboti no chwng sinungma singcha sana muchungliya. Nangkhai bo Patal Konya bo kaijak tongsitung. Nangkhai jesuk phano wngsitung. Ang ya duniya norok sina muchuk khai taisa tongo. Ang koyek din pore norok footage bo nugo. Emon borok khai chini yang to sinungjakha bono. Bo Tripura ya. Bo kaisa kolong Tripura ni namwi kolongko borok si. Jati chini dophano phalai chanai kolongko borok si bo. Haimai chwng bono Tripura hinwi manwi naliya. Bo chini Tripura kok manwi kok sai tongo na, tophano ang bono Tripura hinwi ang accept khai manliya hai se. Bini je kok samung, tongmung, bebahar, bo kaisa MP ni somano bo tongliya. Bo kaisa mone khaidi o simple district president, kaisa mondol president, omoni rank hai khe se bo kok sai tong sio. Jemon ang bwskang bwskang vote nana bagwi tuki taki MDC bwsanai, chairman bwsanai, omo hai khe system nai tong sio tabuk. Koyek jona koyek din nukha ang. Kukilmoni para phaiwi je interview na phaio. Koi jona tong hinwi ang jasa khe naimale, o ma, bini gari se dui gari borok tubui phaijak. Ekta max o koi jona chak 30 jona. Hinkhe duita max hinkhe bwswk kakha 60 jona. Obo thum kwrwi nawi se Kukilmoni pa jona, tini Kartikparani pa jona hai khe thumwi motamoti 50-60 jona swnamkha. Swnamwi nai wngkui saokha 135 jona voter mankha. 35 ta, tamo hinai, joining. O bisingo voter wngkha 135. Da salangkha na 34 ang kisale obo nugwi nai ang wngkukha. Ek dui jon confuse wngwi mano. Hinkhe obo se bo sai thangkha je usuk mankha hinwi. Actually oro kwswi kwrwi. Uyang parani ekjon, uyang parani ekjon, omtwi khe chini oro phari glak. Chini obo wngkha kaisa Longtrai Gasoba plus hwnkhe Demsora bo khobjak chini oro, Botola bo khobjago, emon boundary jaga. Chini oro le bai, nwng je o, obono nini last, nwng je o Pusongamtio thangwi phaikha, nono nini bwkha naimang naimang chwng akaikha. Nwng next o ta phaisidi. Nwng hai berna khe berna phaidi, election moment bai ta phaidi. Ang khulumnai Raiboti Tripura no. Nwng jibono tai kolpona ta khaisi je Dharmajoy ni para Jotindro para o ang bohot doijo khai naikha nini beparo ang thanai mela bo ang sajak. Tophon nwng lachiya nwng phai bihiya. Raiboti Tripura nwng pura bihiya nwng. Thanai bo nwng phaijak. Nini mung ule wngjak, tophon nwng phaliya sakha. Thanai ang nini bepar kok sajak. Kintu nwng taklai nwng bo mwkhang phaikha ang nono obo swnamung Raiboti Tripura. Nini tamo khaijak tong? Nini lama tabuk chole tongo. Nini footage phai nai phaidi. Nwng bo Takla to phaijak nwng lam kwtal nuk khna buma hai. Nwng to lamni malik ble na nwng wngkoni tubui phainai ble. Ni samung ekdom poriskar wngsukha. Nono tamo hini sanai ang. Obono Patal Koina bai nwng thangwi kaijak tongsidi bisingo, chwng obo asibar rwphai nono. Kailabari ringkhai Kailabari sa, obo best sao nwng Bubagra egono kok ta sadi, ba jonosadharonni upuro kok ta sadi, nini Tiprasa rok mwkhang khorang baio, chwngbo last o nini dartwi chwngbo kaisa borok bai chwng kok sanani phan manai. Ang khulum kwbagwi nono request khainai Reboti, nwng chini against o kok ta thangdi, plus hinkhe chini Bubagrani upuro bo nwng against o kok ta thangdi. Nangkhai norok patok khai norok kaijak tongdi, chwng norok bai asibar rwna phainai hai se. Rang 100 rwi phano mai lai khopsa cha phainai. Busuk level oro bo malaikha. Nwng to ano siniya, kintu nwng bai ang chuak tos khe nwnglaimani, oborok nwng sina dorkar. 2017 Monindra tong. Nwng tamo BJP na ang ani jibon sa ang party se himya ko. Ang aphuru tuki taki para development jeta ek oro Dumbur mela chongjak hinwi ang kaisa committee ni president tongo. O somoi no ang bai glass toklai chuak nwnglaima muito tang Reboti. Ei, nwng kok rwlama oborok chinta khaidi. Nwng bo rengo tong chwng obo siya. Nwng tamo khai tong obo chwng sina thangya. Reboti Patal Koina ni bepar twi ang Patal Koina to ani oro phaijak liya hai se. Agi tis bo je wngkha phuru wngkha bo kisa finance sa khaijak. Advance borok bo jasai khaio. Soitan jaga thangwi oro mwsani, mwsa hakor thangwi mwsa warjaknai borok sai mano. Haini bai Patal Koina to pharak liya, pharak liya. Duma sora jora thangwi bek khe ma thangkha. Iyang saka longtara phekhe waisa bai palangnai bo kam khe sai mano hai pharak liya. Hai mai rok tabuk next bo Reboti nono sago Patal Koinani line nwng motom tei khobjak kha joto sai mano jonosadharon bo. Hai mai o next bo ta phaijadi. Olo khai burpera wngwi advance saman kolai. Ulo khai chaya hinjagono, iyang je Dumasora saka je chini Longtrai Gasoba plus chini o Demsora oyang rok ta hapjadi kisa bul pera nungwi. Je wngmani wngkha, je suman sukha, tabuk chehra ta phunuk paijak sidi. Gusan, ang nono request khainai. Ulo nwng tamo no samya, nwng rang puisa twiwi tabuk. O je tongmani, o bai phano Patal Koina thangwi khalai sidi norok. Goa no thanai, Thailand no thanai, bor thanai, norok hisakni thanglaiwi, tangwi chalai, songwi chalaiwi tonglai jasidi. Iyang tai bur rok sanani wngkhuna hinrok ta phaijak sidi. Ang nono request khainai, ulo khai nwng tamo no sai manglak. Je chini Monu Photikrai road, Monu Photikrai Kailasor road kaisa. Obo tongmani chwng 5 bosor, 7 bosor porjonto lama kwkak ma tonglaikha. Delivery suda lama o delivery wngkha, abo hai obostha o ma tongkha 7 bosor. Erpore Gramganjni lama to tai sana hamliya. Hingkhe tabuk koyek din se kobo 3 mas de na 4 mas jani wngkha, o lama pis khemani, o lama kano repairing khema abo to tau 5 bosorni poro se. Bigoto 7 bosor swkang to ekdom kwkak no ma tongkha. Reboti 5 bosor to khonwi thangkha. Hingkhe taklai o khe 3 mas de busu siko lama je sisa swnamo. Para onchol to lama hing kwrwi. Age je sisa kisa misa kacha road swnamma rok obo paikha tabuk. Yak khai bai thangkha. Yak khai kwrwi twi di kasuni ma hino gari thangmaya puchar kama thango. Hingkhai tai khaijaya to khaijaya no tongo abo to gila mano. Hingkhe develop le himaya nung tongkha. Bo je 5 bosor MP wngmani. Bini bosoro busuk jani rang phan manphu hin khnao. Aswk le saimaya. Tobe mano hin khnao. O rang rok biyang bai khorsa khaikha chwng nuksi nukya khu. Atwng tini bono phainai nirbachon o bono joto sorkar, party borokni party hoite bo ang sao bono ticket tari thung hinwi. Ba chini Tipra Mothani hoite bacha kha hwnkhe chwng to oro no rinai. Tobe borokni hoite phano bono party ticket tari thung hinwi ang kha. Bo Tiprasa, Tripura rajyoni purbo asano khatung hai khe obotwi kok sai ang khamu. Bo poroborti bo MP tongna muchuk khai hwnkhe. Raja no, raja thwi khe le bo busuk hamnai, raja tong khe le bo busuk khoti wngnai bini. Hingke bono bo karono bo thwithung hin. Bo purbo asono khatungya. Ek kothai jonata bono hamjago, kintu bo jonatano hamjakya. Ek kothai. Bini dabi je bosoro phan tongmani, boro tamo naikani khainani bo gram onchol, pahari jemon ST tongmani jaga rogo bo kichu naiya, sohor onchol rogo kisa misa naina naiwi tongo aro. Bo 5 bosor to Bidhan Sabha chai thangkha bole ortho montri. Bo ortho montri wngwi tongkha hinkhe no ADC no taisa phan khe rimankha mo. Bo aphuru Biplab Deb tongo mukhyamantri. Tobe Biplab Deb ni yakni rang bo ribiya khe bini orthoni budget to bo kisa pho se rimaya. Rimano, tamo rimaya bo. Bini yago se rang. Borongso Biplab Deb no bung se rimano. Komi rimano, rimano. Ortho bini yago se. Hinkhe bo bahai khe bo purbo asono bachawi kam khainai bung. Aphuru to ortho to kwrwi. Bo sudu MP se wngnai. Hinkhe bono bo chwng hamjakya no ma hino. Chakha bole 5 bosor. O 5 bosor chaphu se kichu khaimaya khe tabuk tam khainai. 5ta bosor to thangkha. Hinkhe tai 5 bosor tam khainai ba. Mannai hinkhe salsa bai se mano. Bo 5ta bosor se kunu khaiya khe chwng tam khainai bona. Te tabuk chwng nukha chini Tripura o regional chini je political party tongmani, aboni bising party kainwi IPFT tei Tipra Motha, borok tabuk Tripura sorkaro samil wnglaikha. Jar phole chwng nukha tabuk regional political party ni bising ekmatro INPT ni tongo je sorkarni dorkar nangkhe somalochona khainai, borok jodi kam hamya khe bongni birodhita khainai, bongni kam chayano rwgwi chwng hoito andolon phano ma khainai, dabi dawa ma khailainai, a rule chwng asa khaio chwng kaham khe palon khai manano. Aboni bagwi norokni jara media tongnai nokni bo chwng sohojogita naio, onek kisu no sai mana nangano, norokni hoito bo chwng khobor mana nangano. Aboni bagwino nokno tini chwng request khaio je phainai dino chini Tiprasani bagwi chwng andolon khaina thangthani norokbo chwngno sohojogita ma khainai. Chwng recently nukha Dombur, agi o 60 ni amolo Jodogo Tirthongo je barrage khaimani, aboni phole twi atkimani bagwi upstream o prai 42 square kilometer area twi o hap thangkha. Tabuk abo dongor hai twi wngwi tongkha. Tamo tiyari, tiyari kotor. Je abo aphuru je jara ha ni hoite aro je nok huk jara twi o kosok wngwi thangkha, kolomwi thangkha, bongni borok aro paro tongkha baksa ba aro bises kore Tripura, Jamatia, Chakma, Riang, a group ni borok tongo, borok abono a twi no base khe no borokni a romwi phalwi chalaio, jibika nirbah khaio. Ang nijibo 18 salo nugwi kha, aro o tongkha, bises kore Poschim Putasara o je maising phaiya khe borok aphuru twi ran thaya khe a khet aro bo borok kheto khai o boru cha se khe kisa misa mai tisalai chalai. Bosoro 2-3 mas se borok o a pora chas khaina bagwi aro borok kuno aro maya. Je taklai khe chwng nukha je sorkar pokho hoite chwng tabuk abole tothyo kaham khe mansiya kho, kintu Tripura sorkar de khaikha naki ADC sorkar de khaikha abo chwng aswk clear ya, kintu sorkar le jekunu ekta sorkar abo borok chukti khaiwi lease rikha. Lease riman phole ekta private party abono dokhol nakha. Khe chwng tabuk apprehension khai tongo je aro jara a romwi phal chanai rok jibika nirbah khainai, livelihood khainai, borok obostha tamo wngnai. Abo lai abo chwng phainai dino andolon ma khainai. Thik amtwi khai jokhon jekhane chini dabi dawa twi kokma salainai, bises kore chwng nukgo Tripura o chini dopha Tiprasa rok jekhane ha o, ha twi borok dokhol khai tongo, possession tongo, othocho khas land hinwi bongni, bongno kuno record riya, kuno jaga borok odhikar kwrwi. Thangnai Bamfront o bos bas ni bagwi chini Tiprasa no bo bhumihin ba landless phunugwi wanjwi hai khe no chwngno bo 3 gonda jaga rina borok rok siddhanto nakha. Hingke jekhane chini khe dabi, jekhane chini Tiprasa rok 10 gani phano wngthun, 20 gani phano wngthun, 5 gani phano wngthun, jekhane chini possession tongo, a possession no chwngno rights mannai, chwngno adhikar, chwngno register wngkha ta simo record khe mannai chini borokni mungwi. Abo chini ekta dabi, karon khe tabuk chwng nugwi tongo je jekunu kisu khainai jagai tini nini record kwrwi, nini mungwi kwrwi, nini dokhol tongphano nini mungwi kwrwi hinwi borok chini jaga segwi tongo. Hingkhe aboni bagwino chwng sao je chini jeta khas land chini possession tongo chwng rang ma rinai. Hingkhe no forest right bo nukkhana, forest right ni ain pass khe 2006, forest right ni pass khe chini borok rokno 25 gani porjonto jaga rinangkho. Kintu chwng Black Front o nukha amolo 25 gani jaga rijakya, kemno bo 25 gani riya, hoito 5 gani rikha maximum, 2.5 gani, 2 gani, 1.5 gani. Kintu aro bo chwng nukha je tabuk porjonto a jaga rok je rimani bini kuno demarcation kwrwi. Orthat bo abono jaga no kaham khe bo dokhol khai simi walai sulai. Hingkhe chwng aboni bagwi chwng dabi khaio je forest right onusare je chini borok no je patta rimani abono bo abo simna nirdharon khai possession khai ma rinai. Chini teibo dabi tongo, 1 number dabi khe chini wngkha chini Tripura rajyo Bharat borsho o chini Tripura haboni nok se mano je 15 October 1949 salni, jekhane 15 August 1947 sano Bharat sadhinota, prai 2 bosor pore chini Bharat, Tripura Bharat o hablaikha. Kintu chwng subsequently nukha je chini Bharat borshoni Citizenship Act onusare jekhane citizenship maya, othocho in jaga 2 nombori khaiwi in jaga citizenship no hakhe phatan borok phainai rok. Aboni phale in jaga borok bang thangkha. Aboni bagwi chwng hino je chini 1951 je Government of India je census ebong refugee je register tongmani, aro register proti bosoro bwswk borok phai, aboni ekta hisab tongo. Hingkhe chwng hinkha je chini jehetu tabuk chwng onek borok kom wng thangkha. Chwng in jaga gana gini joto jaga nugo North East o, Nagaland o, Nagaland ni mukhyamantri, aroni borok adi basinda ba jonojati ba adibasi bani. Meghalaya wngo, even Assam bo tongo, Arunachal, Mizoram, Manipur joto jaga se. Chini jaga simi se, chini borok chwng mukhyamantri wngya, orthat mukhyamantri borok kok ya, tebo kok se prosason chini yago kwrwi, political bo kwrwi. Aboni bagwi chwng hino je, jehetu chwng Bharat borsho ako 49 o, aboni immediate 2 bosor pore jeta census 1951, a 51 no basis se chwngno political chini je rights abo chwngno ma rinai. Abono chwng sakha, aphuruni je census ni je onupat nugwi chwng nukha je 86% chini borok chwng chini oro rajyo chini Bidhan Sabha o chwng manna nango. Aro hini chwng chini je tabuk je total je Rajya Bidhan Sabha seat tongo, ason tongo, aboni chwng 86% chwng claim khai chini dabi. Aboni tei chwng phainai dino thinango chini andolon wngnai chini dabi dabi. Abo number one, tei kubun bo tongo, onek kisu tongo. Inner line permit tongo. Te inner line permit sombonde kisa kok sana nango je British amolo Bengal je sason khaiphuru aphuru mo ain tubjakha. A ain rigwi tabuk chini North East o charta state o tabuk inner line permit tongo. Jekhane sobche dorkar chini Tripura o chwng sai phikha at least ADC area phano inner line permit chalu khaidi. Jekhane phatan borok thangkha khe permission twi ma hapnai, aro bo tongna thangkha khe abo chwng tikhlai mannai bo, aro bo legally phara phaikha, illegal phara phaikha, bwkhai tongkha. A jinis in jaga Tripura kwrwi. Jeta tongo tabuk Arunachal Pradesh, Mizoram tongo, gai go Nagaland tongo, gai recently go Manipur o bo chalu khaikha. Othocho chini jaga jekhane sobche chwng jekhane je minority wng thangkha, a jaga khe chini inner line permit kwrwi. Aboni loge loge chini bhasani development bagwi chwng naio je chini Kokborok no Roman script bai eighth schedule o chopna bagwi Bharatni constitution o. Aboni phale chini bhasani development bagwi rang puisa mannai, research khainai, onek sujug mannai. Aboni bagwi chini a dabi rok tongo. Tei mo dabi rokno rwgwi norokni bo kuno swngna tongkha khe sanai tongkha chwng sai mano. Je tabuk apatoto ani kok khe ang aswk jora pairinai, chini tabuk ani uklogo chini bo GS tongo, Haridhan Debbarma, bo bo kini niji sao. Hambai. Belai kheno hambai chini je media phainai rokno. Tini no first INPT ni Committee o habwi General Secretary hisabe party ni wngwi norok bai oro malaina jora kaham ma bagwi belai no hambai. Ang sanai ma khe chini je borom gwnang je party ni president bo sai thangkha normal briefly je tini chwng tamni bagwi o jora o kwtal khai 56, 86% assembly seat claim khai. Chwng dabi ya, claim mani word khe legal word. Mo ani manwi oro kwlai tongmani mo ani manwi si. Tei khoroksa handling khai tongkha. Abono no claim. Claim chwng tangwi khlai kha male Tripura ni o hani bwskango Bharat ni Songbidan-o 16 part 330 ni 342 o special kaisa protective provision relating the weaker section hwnwi ain swnamkha. Abo 1950 26 jona karjokori wngkha. Hwnkhe thaichingchi borok gwnang saka bo hwnkhe October 1949. Abo hwnkhe pre-constitution, Bharat ni Songbidan chengjakmani swkang Tripura Instrument Accession. Ang thani copy tongo, nangkha khe norok jotono ulo ek somoyo jotono ang copy mo hai boi kaisa rohorma oro tongo. Chini mo memorandum swnamjak. Hwnkhe oro o 184 jon rajani bung bo tongo. Aboni pore Instrument Accession bo tongo. Aboni pore Tripura hao bwtwi bwtwi khe jaga thoke nakha, aboni bo joto boundary khe tongo. Hwnkhe merger agreement copy bo tongo. Tai year wise, bosor bosor Bangla hani je tirikorong kha phainai aboni bo oro breakup ekta tong list 71 jora. Hwnkhe abo hai 1971 ni jorao achaima bai scientific statistical variation phaiwi chwng total man mankha 1971 ni population o khe tongo Tripura o census record o norok bo nainai di mili rwui 15,56,342 jon. Aboni bisingo chwngno khai chini hwnkhe 4,50,546 jon. Hwnkhe oro o refugee tei borok bwsa bwtwi variation chwng je bari mani growth. Orthat 41 hoite 71 jora je variation phaiwi chwng je chini ST je growth mani. Abono percentage khe banaima khe refugee rokni songkha tei bwsarok bai khe 9,70,129 jon. Orthat borokno Bharatni Songbidan kunu parliament amendment khaijak kwrwi 37 ta Bidhan Sabha seat saita o borokno rikha a somoyo. Obono kaisa democracy ni kaisa profligacy, democracy ba wrong deceit, deceit democracy, pettiness democracy system. Aboni consequences tangkha tabuk chini hao chwng chini odhikar twi tikhlai manya. Assam ni khnakha Sixth Schedule salai jokha, twi je sachaikha, salai jokha, separate state, potre po dalal dalal mai tao Greater Tipraland, Tipraland podo phaisa phailaikha. Sesai masa joto compromise kri man compromise salaikha. Ga tabo INPT chini o revive wngkha, ang tini norni bisingtwi kok je samani norok mono recording khai tongdi, phere phiar phere jakya joto din ang o songothon tongna jotoi. O je ek number issue no twi se chwng movement khainai, movement simi tabuk chwng eko mock assessment khlaikha, chini borok rok bo jaga siyang mwkha khai dabi daba rajniti rok manai hinwi slow kunu jaga wngo. Chwng omo hai khe mo kaisa symbol se. Chwng kaisa puila swkang oro tamo tong khoroksa poriwi norok khorang kotor khe khnaidi. Chwng omo hai khe chini borok dur to dur chwng tabuk songbidan prochar khainai. Odhikar tamni hin. Tabuk chwng saimano Article 233 pass o. Hwnkhe chwng Article 233 ni kok sakai, 2 hwnkha khe kuno rastro India hapaina hwnkha se 2. 3 hwnkha khe within the country ni bisingo tumung kwtal khe aswk hwnkha 3 article ni kok khlaio. Hwnkhe chwng mo sanam khe abo chini borok rok omo hai khe complete information siyangwi oro tam siya tong, oro siya tong kanun ki puri jankari. Oro yang nani kanun ka puri jankari. Hindi bai rastro bhasha no chwng sonman khaio, babo narkha. Oro chwng tamo oro narkha India map, chwng India ni kaisa ontorbhukto khaijak chini oro map tongo. Chini Bir Bikram, last 184 king of independent Tripura. Je paithakni 184 jon raja. Tangwi chwng rikha history bai khe hapai khe India bai merger wngwi. Secondly chwng nukha Mahatma Gandhi. Bo tamo saka boni bani khe to Satyameva Jayate. Chwng kubui bai choba khlainai document base. Chwng kuno jati, kuno bhasha bhasi, Kono dhormiyo songstha ba kono bekti bishesh ni bagwi birodhi ya chwng. Chini kok khai o hani bwsarokno bani songbidhanno siya rwngya kukya chukya kwlwi kuk uklok klaijak kuk hwnwi special provision rwui je ST, Scheduled Tribes rijak kha. Kebo tini protective provision o tamo protect ni English tai nono belai kheno naikolwi twikolwi tongma se. Kebo protect ni word chini oro khai boomerang wngkha. Boomerang mai tamo abo kono meaningless wngkha. Chini protect ya se unprotected wngwi thangkha. Chini ha bui phatani kiri korong kha phaima se phaite phaite abo bo salsa bai phaijak wngkha le sakbun. 1947 simi 1971 jora phaiwi joma wngwi chwng nukha tamo prai 62-63% Bangla hani phaiwi songkha bai khai 9,70,129 jon person scientific calculation khlaiwi Bharatni Songbidan borok part 1, part 2, article 5 to 11 o amendment bo khaijak kwrwi tabuk jora borok kunu legal singwi manya. Tabuk citizenship kwtal khe amendment act wngkha. Abo bui correction omo chwng thaka chwng ai bai khe o issue no kisa mane abo hai kwbangma ano proshno phaikha. Aboni proshno bo ang nono sao, omo hwnkhe citizen amendment phaiwi borok 31 December 2014 ni borok saka. Ang saka sor je actually sipa bill khai tongkha, abo ban sapai phri. Phiya ba obo hai borok kiri korongwi phaikha British rule Bengal kaini wngwi thangkha, ayangna bai yangna sina tongma ba, tamungo Tripura, independent Tripura Bharat hamani pore khai, kiri korong phainani songkha kwbangwi ba, oro phemolok jagwi chwng tini thwngjagwi o nijini ha-o tabuk sak bai sak simi joto duse dos, apon dos, wnglai tonglaikha ba. Chwng dos tongo chini kwrwiya, chwng siya. Chwng rwngliya, abo bai chwngno upojati wngkha ble. Tei nwng tini Bharatni Songbidan, Bharat chaloknai tani bagwi chwngno bai khlaikha. Abo bagwi khajang takhuk borok ang no last koi norok swngdi, aboni pore ang koitha besa ono. Merger agreement ni kaisa article no kaisa koi kha ono. Tamo saka ba aro. Aro samani swrai sao je merger agreement oro kaisa article o sable. Tamo sa kisa norok khali gadi oro sao. It of the agreement made this 9th day of September 1949 between the Governor General of India and His Highness the Maharaja of Tripura. Whereas in the best interest of the state of Tripura. Aphuru tokoni ST SC bwngyaku, aboni bagwi se oroni, whereas in the best interest of Tripura state, Tripura ni kaham ni bagwi se as well as of the Dominion Government of India, it is desired to provide for the admission of the said state by or under authority of the Dominion Government. Boro Dominion Government ta bo sina kha. Kaham o hani bwsarokni bagwi prosason na bagwi gosiwi se chukti wngkha. O dino tei khe tamo saka, from today, aphuru khe no aboni pore article 1 saka, the Maharaja Tripura hereby sets, sets ni kok Bangla khe yapharikha ba, oborok khe yapharikha, Bangla khe utsorgo ba somorpon khlaikha. Tamono Tripura ni bwkhano prosason khomota, joto governance, joto kisu authority tongmani bebak yapharikha. Yapharimani pore o dini simi kaham haya nainani hwnkhe sabini daitto tongmani, sabini daitto tongmani mano India government. To care, to tear, to share, to bear, to destroy, to save. It is vested upon the central government of Indian government of India. But what had happened? Tamo wngkha chini Tripura khai to supposed to get care, but we given, tamo wngkha, we given our certain life, existence, identity, culture, everything going to abolish from our ancestral descent homeland. This is a profligacy and a kind of very magically sense democracy imposed in Tripura under the supervision of Indian government. Because I have seen from the record, the refugee year was came, that I want to explain the refugee number. The year was I will explain here that the number of illegal influxes since from 1947 to 71. I'll give details. 1947, 8,124. 1948, 9,554. 1949, before the merger agreement and force, that time, 10,565, 75. And after the merger agreement and post, that is 67,151, and 1950, 1,84,000 refugee, and 1951, 23,300, 1952, 80,000, 1953, 3,200, 1954, 4,700, 1955, 17,500, 1956, 57,700, 1957, 3,600, and then after 1964 one again, it was stopped since 1958 to 63. The government had been not accepted the numbers as a refugee not been registered, but refugee was continuous that time. From here it is the census recorded, they are also written as it is. The illegal migrant was influx in the countries, but God did not allow refugee to get registered. They are not given registration. And 1964, one again is open the camp and that 1,00,340. 1965, 12,563. And 1966, 1,654. And 1967, 12,278. And 68, 69, 70, 71 up to 2,29,172. Altogether, with variation of the group, variation from the natural born, the number stood 9,70,129 person. Means, when Tripura become part of India under the North Eastern Areas Reorganization Act and 21st day January 2000, 1972. And 1972. At that time, the total population was 15,53,342 person. That number, the percentage 62.33% Bangladeshis who given political rights. That is, out of 60 assembly seat, they had been given, allocated 37 assembly seat. That is a very great danger and destructive democracy policy adopted, because that number not given any kinds of parliament amendment, first amendment to 2020 amendment, I have clearly, carefully visited and see the matter. It was not any kinds of amendment done in Tripura state for the citizen related. But without the lawful, how 71 to till today holding the power and policy in Tripura? Kokborok bai saono, 1971 jora 15,56,342 jon bisingo 9,70,129 jon. Oto percentage bai khlaiwi 62.33% Bangladeshi rokno 1972 ni purnango rajyo rijak phuru borokno 37 Bidhan Sabha seat riwi abo hai khe chwngno khe minority, micro minority, Tripura upojatino minority hinjak phaikha. Abono kebo research khlaiwi document kwrwi. Ang tini sai tongmani, je kono media, je kono court ni advocate, je kono matter challenge, can challenge with copy. Aboni bagwino tabuk Tiprasa rok separate state lama kwrwi leader sana mang tini koyo, ek bibhinno dopha rokno obo korwi sompriti sompriti unnoti tongnai ta takhuk rok koyo, norok tabuk political khainani yakarwi mo NPP tabuk je kwtal tini chwng oro press conference oro saina obo chwng jonogon thana sanaio, norok sai sai kubui kubui da dophano hamjak hamjak ta norok hamjak phano o issue kaisa mabai so chini ha chini sason. Tamungwi sara Tripura, sara India o kwbangma state tongo, Punjabi rok Punjabi state tongo. Tini West Bengal o, West Bengal o Bongo, Bongo, Bangapur ni bo Poschim Bongo, Bongo ban tamo Bangla, borok Bangali sason khaio. Tini se Bangladesh ni borok Bangladeshi rok sason khaio. Tini Assamese rok Assam rok khaio. Tini Mizo rok Mizo state rok khaio. Tini Haryana, Haryana khaio. Maratha rok Maharashtra khaio, Gujarat rok Gujarat khaio, tini Punjab rok Punjabi rok khai tongo, tini nini Tamil rok Tamil state bo Tamil Nadu tongo, tini Kerala rok Kerala state, Tripura khai tangwi oro wansa mukhyamantri tangwi wansa tini majority rokha, abo ki agi raja ni amal simi tongwi jangba, joto kebo raja ni amal simi Hindu wanjwi majority kebo kuphar khai, ano within 10 days ni bisingo ang nijino thangwi ano jaga phaltang gosu, phasi jana pho gosu. Tamni khe ang belai survey khlai, ang songgothonni bisingo saka, it is very prompt and genuine. O hani bwsarno je Bharatni Songbidan, tamni bagwi chini bagwi Bharatni Songbidan 1950 jora se karjokori khai, tangwi ekatantro phatar borok naisingwi phaiwi ba, oro mai two third, ar one third, chwng khe one third ka borok no, abo hai khlaiwi double, triple khlaimani pore se, obo purnango rajyo khlaimani tamo karon, what is the intention? For the certain interest o Bangladesh ni bagwi o hani bwsarno sokomonani bagwi de India government kunu plan tong, abo ang abo se confused. I am confused whether there is any intention to destroy the dear son of soil. I want to know, I want to clarify from the Union government, not with my Bengali brother. ये बांग्लादेशी से जो आया, इसके साथ हमारा कोई खिलाफ कुछ बात नहीं हो, उसके लिए हमारे कोई समस्या नहीं हो। हमारा समस्या ये भारत सरकार से हम जुड़ा था, मर्जर एग्रीमेंट हुआ था, उसी टाइम लेके हमारे त्रिपुरा में जो मानवता दिखा के हमारे त्रिपुरा में रिफ्यूजी कॉलोनी बना के रखा था, रखा गया था, उसी टाइम से वो आदमी को जो दिया था कानून का जो अधिकार त्रिपुरा शासन के लिए, ये गलत गणतंत्र हो गया। इसीलिए ये गलत गणतंत्र सुधरने के लिए अभी हम आईएनपीटी अभी मूवमेंट करूंगा। इसीलिए हम घर घर में हमारा कानून लेके जाऊंगा। हर इंडियन, हर सिटीजन से कानून बारे जानकारी होना चाहिए। इसीलिए पूरा जानकारी होना चाहिए। इसीलिए त्रिपुरा में जो समस्या बढ़ गया, ये आदिवासी का समस्या सोचता है नहीं, ये बांग्लादेशी का जो भाई आया था, उसी समस्या हमारे अभी नरसिंह हमारे कायदा में ऐसा फायदा उठा के हमारा अभी जो पॉइजन, जो जहर हो गया है। इसलिए हम कहना चाहूंगा, मीडिया पर्सन कहना चाहूंगा, हर दुनिया का में जो गणतंत्र कार्रवाई हुआ था, एक इंसान एक वोटर के लिए कोई भी चुनाव में पास फेल हो जाता है, लेकिन त्रिपुरा में तो 63.22% रिफ्यूजी रजिस्टर है, रिफ्यूजी का जो रिकॉर्ड है, रिफ्यूजी जोड़ के आया था, कोई कानून में आर्टिकल 5 से 11 तो पार्ट 2 संविधान में जो भारत के नागरिक का मिलना का जो हक और अधिकार का जो लिखा गया था, उसे खिलाफ करके त्रिपुरा में जो हो गया, वो बहुत गलत गणतंत्र छापा गया था। इसीलिए हम कोशिश करेंगे, हमारे जो बांग्लादेश आया भाई को उनके संगम होना चाहिए। और अपने का मत समझना, हम भी कुछ कर लेगा, हम अपने का खिलाफ नहीं हो। हम हमारे अभी जो मकसद, हमारा तो टारगेट है, हमारा गोल है, हमारा अधिकार सही। क्यों ऐसा हुआ? क्योंकि गणतंत्र संविधान का कार्रवाई है 1950 26 जनवरी में, लेकिन 71 तो बांग्लादेश से शरणार्थी आके संजय को त्रिपुरा में जो शासन का जो assembly seat, 37 seat side में डाल दिया था। ये कौन सा कानून हो गया? ये कौन सा गणतंत्र का किस्म है, स्टाइल है? इसलिए हम कहना चाहूंगा, मेरे भाई और बहनों, कोई भी बंगाली, कोई भी पंजाबी, कोई भी बिहारी, कोई मणिपुरी, आपको खिलाफ नहीं हो। आईएनपीटी का जो मकसद, जो 86% मतलब 52 seat out of 60, ये लिए हम लड़ाई करूंगा। हमारा प्रपोजल है, क्लेम है, क्योंकि त्रिपुरा में जल्द से जल्द इंडिया गवर्नमेंट के साथ जो हमारा एग्रीमेंट हुआ था, कंचन प्रभा देवी जो एग्रीमेंट किया था, एग्रीमेंट मुताबिक step by step, मतलब हर आर्टिकल मान के हम विचार होना चाहिए। विचार का बाद कानून का क्या है, इसके लिए हम फाइट करूंगा। कोई किसी जाति का, कोई किसी पार्टी का, कोई किसी धर्मीय संस्था का विरुद्ध में हम नहीं हो। हम हर इंसान को शान में जीना के लिए कहूंगा, शान में जीने के लिए हम अनुरोध करूंगा। क्योंकि आज तो हमारे त्रिपुरा में क्या हो गया, आदिवासी जो भूमिपुत्र त्रिपुरा में जीने के लिए अभी हक नहीं है, इतना कमजोर कर दिया। राजनीतिक अधिकार कोई समस्या, उस लास्ट में जो हम देखा था, हमारा जो तिप्रा मोथा, ये बुबागरा प्रद्युत जी का नेतृत्व में जो एग्रीमेंट करता था, इसमें तो खत्म कर दिया, गणतंत्र को हत्या कर दिया। क्यों? तिप्रा मोथा जब तक डायलॉग चलेगा, कोई मूवमेंट नहीं कर सकेगा, कुछ नहीं कर सकेगा, ग्रीवेंस भी नहीं हो सकेगा, कुछ नहीं कह सकेगा। ये कौन सा गणतंत्र? दो तीन आदमी का समस्या नहीं है, ये हर ये राज्य का भूमिपुत्र का समस्या, संविधान का कानून में उपजाति का समस्या, उपजाति और भी अच्छा संविधान का सेफगार्ड, मतलब सुरक्षा का जो धारा उपधारा था, वो कहाँ चला गया अभी? संविधान सही क्या? संविधान सही तो हमारे लिए सही समय में सही साल लेके जो कार्रवाई हुआ था, उसी लेके हमारा अधिकार मिलना चाहिए राजनीतिक। इसीलिए तिप्रासा को हम अनुरोध करूंगा, phaibai si takhuro bukhuro, tabukno jora kaham phaikha, tini chwng document base, oro kok keboni bwrwiya, oro jotono se tongo, bo reference kha census, 1901 ni census book, 1901 ni census book, 71 ni census book, 81 census book, joto toitho, bo jati bwswk tong, bo jati bwswk tong, bo basa bwswk tong, abo hai khe joto chul jora account khlaino chwng tini omo hai khe nukha, jokhon 1951 so total population bwswk tongmani, aphuru total population tongmani 6,39,928. Hwnkhe aro abo o phatar hani bororok phaimani, aro o jodi no chwng 1950 jorani jodi no abono jukhlai bathari kha, hwnkhe a number phai sokphaikha. Aro tei kuno kebo lama kebeng kwrwi, kuno keboni birudhe samabo kwrwi, ate kaisa ang appeal khlainai. जो बांग्लादेश में मुसीबत में फंस के आया, इंडिया में चला आया, अब नागरिक ना होना के नाते भी त्रिपुरा में शासन चला रहा है। अभी नागरिक का जो प्रोविजन आर्टिकल 5 से 11 को नागरिक नहीं बन सका, वो पहले से शुरुआत से त्रिपुरा शासन चला रहा है। तो जानकारी उसको शिक्षा में आगे बढ़ने के लिए, शिक्षा में एडवांस होने के लिए नतीजा में अभी शासन चला है। वो भी खोल देखो, संविधान तो मेरा बात नहीं है। आप अभी हम कह रहे हो, आज आप संविधान खोल के देखो, मोबाइल में देखो, ये कार्रवाई होना से हमारा कोई मन नहीं हो। त्रिपुरा में जो आया है, इंडिया में जो बांग्लादेश से चला गया, वो इंडिया में रहना, हमारे मोदी जी भी कह रहा है तो हिंदुस्तान का भाई हिंदू राष्ट्र कहाँ जाएगा? इसलिए तो कानून बनाया, citizen amendment act बनाया, तो ठीक है, कोई कार्रवाई करो, इसलिए हमारा कोई कुछ कहना हो नहीं है, अधिकार नहीं हो। लेकिन हमारा तिप्रासा को ध्वंस करके, हमारा इस भूमि में ऐसा करके, ऐसा कानून कार्रवाई करेगा, ऐसे का कोई होना नहीं से, कोई इंडिया में समर्थन नहीं मिलेगा तो कहाँ में जरूरत है राष्ट्र संघ का मेंबर्स में है तो इंडिया में जो 194 कंट्रीज अभी यूनाइटेड नेशन से जुड़ा हुआ ऑर्गेनाइजेशन यूएनओ है, तो हम उसलिए बुलाऊंगा हमारा अधिकार लिए, लेकिन हमारे इंडिया को बहुत अच्छा प्यार, क्योंकि इसलिए हम इंडिया का कानून इतना अच्छा कानून, इतना बढ़िया है। इंग्लिश में the Indian Constitution is very solid and very, very, very strengthening for the safeguard given assurance and bulkiest explained, perfect, accurate, that time everything given. This is the Ambedkar. I honor to Ambedkar, I honor to Mahatma Gandhi ji, बोलता है सत्यमेव जयते। I honor Netaji Subhash चंद्र, दिल्ली चलो, हमारा इसमें कोई भाई बहना का साथ झगड़ा नहीं है, कोई हमारा ऐसे में कोई खिलाफ नहीं हो। दिल्ली का साथ हमारा कंचन प्रभा देवी जी मर्जर एग्रीमेंट किया था, वो merger agreement copy लेके हम शुरुआत से कैसे कैसा हुआ, कैसे कैसे त्रिपुरा हुआ, ऐसे लेके हम आगे बढ़ के जाऊंगा। इसलिए आप सबको मदद चाहिए। कोई तिप्रासा से नहीं, हर बंगाली भाई का मदद चाहिए, सही होना चाहिए। कोई भी कह सकता है, ऐसा कैसे हो सकते हैं? आप कानून पढ़ के देखो, एक इंसान के जीने के लिए दूसरे इंसान मार मार के कौन सा हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट चल रहा है, हमको दिखाइए। एक जगह ध्वंस करके, खत्म करके दूसरे जाति के पुनर्वासन, कॉलोनियल रूल बनाएगा। त्रिपुरा में तो ऐसी हुआ, कॉलोनियल रूल हो गया। इसलिए इसको बचने के लिए, इसके सुरक्षा के लिए आप सबको मीडिया भी है, कोई भी है, कोई अच्छा सोच वाला, अच्छा सोच वाली नागरिक का सहायता, आपका मदद, आपका सहारा, आपका सहायता हम जरूर मांग रहा हो। Aboni khajo takhuk bukhurok norok tini kha ta thidi, tini je chini merger agreement, chini je merger agreement simi kwbangma agreement sono khela pai phaikha. Kaisa agreement phano perfect simi use khaliya. Chwngno tabuk political gyan ni kaisa thwngo. Tini chwng sai mano, Tipra Mothani leader rokno age bo saka, ang 28 tarik August 2021 saka, Ang bisingo tongphuru, mothao tongphuru ang saimankha, oro o kisuya chini je rajani bwsla bo phai raja raja o sel phaiwi bo chwng je Maharajani bo ringjak bubagra ringjak bo samman mankha, aboni twi bo chwngno tamo khlaikha ang saimankha, aboni pore ang joto kok sanai tini o jorao. Hingke tamo mala se se miso tabukno nugwi tong aste aste. Tai 5-6 mas, tei 6 mas kuch nahi hoga ang saka. Political right borok ma mano, 52ta seat rwna 60ta o, abo sanna mano. Bongni merger, bongni usama je accord ni phaimani je 2 tarikni accord, ai accord to Sudip Rai Barman kha saka kola pata. Ang Hariram Debbarma khukti jodi sari kangkai, ano kha bwthana bagwi ma humki lai khunu. Ang khe abo saya, abono balloon chikonsa twi phaikha, sukha kotor khaimano ang saka. A political right ni kaisa baino chwng khaimano. Aro historical right tamo tong? Oro Tiprasani kaisa bonchito kok omo se, obono kaisa muitu hwnna de. INPT ni obo tola o tei kwbangma rijak tong phano. Chini main target hwnkhe until and unless jodi no INPT no norok waisa somorthon khaiwi, tumungno jodi no kebe alliance thaka, ba jodi 86% obo bichar nai asa jodi no kebe kwrwngkha khe tan jini norok ma sapano ta tongdi INPT bumung. Borongso jutana mal twi phaiya khe datwi phir rakha tongthani Hariram Debbarmano. Ang tini guarantee rwi sao. Thokena bagwi Tiprasa ba ang bwchaliya. Thwi khe thwisinai, thangkhe thangsinai, dopha rwi khai thanai. Aboni koyo da ang takhuk bukhukno ang tini oro o media to joto jaga thanai ble, wanjwi narwk thanai ble, ang tini samaiya. Ang wanjwino nasilaiya. Joto jati, joto bhasha, joto santi bai tongna khaitun. Kintu kaisa jatini bagwi oroni bhumiputro 184 jon da 1 bochor khaisa 184 bochor. Tini Bharat o hama ba kwmai thana bagwi oro hapba. Aboni bagwi no media rok thana ang koyo, norok khudi nati jesa basuni je kono page number norok nukhe tudi, sengja ang obo kolok sanaiya. Tamni kai bebak khe kaisa jora tongo, kaisa no ADC empowerment omok somoya, main chini Bidhan Sabha se nayo, je Bharat bai hama swkang je tongnai, Primar settler rokni, kahi bhi Bangali, kahi bhi Punjabi, kahi Bihari, kahi Manipuri, kahi bhi Hindustani, वो आदमी का हक है त्रिपुरा में वो रह रहे था। पहले भारत का साथ जुड़ने का पहले इंडिपेंडेंट त्रिपुरा का जो टाइम में कोई बगीचा में हमारे हिंदुस्तानी भाई है, उरांव भी है, मुंडा भी है, मणिपुरी भी है, हमारे हिंदू बंगाली भी है, हमारा जो वो मुसलमान भाई भी है, तो वो लोग के लिए त्रिपुरा में नागरिक, भारत का नागरिक बना के त्रिपुरा में रहना के लिए जो अधिकार मिलना के लिए हक भी है, अधिकार भी है। लेकिन जो बाहर से बांग्लादेश से उसको मुसीबत में फंस गया था, वो लोग का अधिकार कहाँ होगा? वो वेस्ट बंगाल में होगा, क्योंकि ब्रिटिश रूल बंगाल दो भाग हुआ था। अभी ब्रिटिश बंगाल पाकिस्तान, जो पाकिस्तान भूखंड में जो चला गया है, अभी तो पश्चिम बंगाल में अब आएगा। लेकिन ऐसे क्यों हुआ? अभी त्रिपुरा सो इग्नोरेंस और जानकारी और जानना, इसको थोड़ा कम शिक्षा, कमजोर देख के अभी क्या बनाया, गाढ़ा बना के रखा पॉलिटिकल में। इसलिए पॉलिटिकल इलेक्शन चुनाव में हम तारीफ करता हूँ, इलेक्शन गणतंत्र इंडिया का संविधान मानता हूँ, लेकिन इंडिया का संविधान हमारा तिपरासा के लिए बहुत बहुत बुरा किया है, बहुत गलत किया है हमारा। इसलिए इंग्लिश में बोलते हैं, the Indian Constitution, it is good from solid, very details, but for us, it is very, very given fruit danger because misuse constitution without any times and table. Because Bharat Samvidhan, Indian Constitution was enforced or amendment since 26 January 1950. But up to 71, Tripura open door to enter the Bangladeshis. Abo bai khalo takhuk bukhukrok. Bujisidi, osoi. Ano bektigoto no bo chehra ni kunu leader tasne. Leader sabo, leader ka chini odhikar. Tamo odhikar, assembly seat o hani bwsarni 52 ta kwlaio, 60 ta o. Chwng document bai proof khai sai tongo. Tini oro o chwng sinimung saiya. Amo twi khai chini against o khe saini ble, chwng aphuru jawab nai document submit khlainai. Chwng si khlainai tabuk. Chwng si khlainai norok, आप अगर हमारा साथ है, तो हम भी जाऊंगा कानून। Chwng to abo kanun bai thango. Justice, social justice. Chwng omono file khlainai, tabuk memorandum se to age agreement, law agreement, court bai agreement khai, agreement sabai khai, ta political agreement. Chwng ta political agreement tamo se memorandum submit khlainai. Ultimate chwng within this month or maya khe chwng joto ready to correction wngwi tongo. Hwnkhe chwng abono within chwng very short day ni bisingo no chwng Rashtrapati nini kok khlaio, Hwnkhe jotono chwng Rashtrapati jeto Songbidan head, chwng submit khlainai, chini oro joto refugee bwswk phaikha, tamo phaikha Tripura, omo hai khe colonial rule khlaijak kha, chwng jotono details sibikha. Chini prostab tam tam tong, o prostab o chwng sabo chwng puila swkang direct Bidhan Sabha seat chwngno nangkhai, omo percent khlaidi, wngya khai norok inquiry khlaidi, wngya khe norok Tripura o churchera khlaiwi 1951 ni voter list age ko census list o bwswk bo bojati bwswk aboni porimanwi assembly seat ridi khe tong masa kable. Abo hai kheno chini obo dabi ya, nokha chini right, no chwng claim khaio. This is not a demand. Demand khe buini yang santuma se, chwng khai claim khaio. Ang bagwi na jora ta separate se sanai, omo sa lama kwrwi sawi sawi, nogo thuk thuwi, MLA kong tinai, MDC bo nai, EM bo sanai, buko bo khirja tanai, omo hai kwbangma leader rok nukha, tei nungna baki kwrwi kha, abo babu husiar chwng mannai, jara sikito, educated, college pora nang sikito, jodi sikito wngkha, chwng sai tongmani, article dara sai rikha, nangkha teibo information na phaidi, chini thani tongo, chwng nono boi rwnai, just rwnai, abono without document, do not become yes man, but do you become a correct man with the statistical base. Ang tamo saka, jekhon chwla kaham, celebrity phaikha, phai Sri Devi ni thwijakha, phai ang tabuk, tongni kasaka, Preity Zinta phela, Katrina Kaif phaikha, haino hamjala ho yapharma abo hai rajniti ta khlaisidi. Tabuk chwng tongthokna jora ya, tabuk chwng mwsana jora ya, tabuk chwng very serious kapnani jora, tabuk jora chwng serious chwng chini bwskango choba ma khlai chwng, do or die choba ma khainai, chwng kunu jatini birodhi ya, chini odhikar thang thangna bagwi se, chini ha-o chwng movement khainai jekono chwng. Tini bwskango je chini Motha rok, ang belai abono kha khamjakha, o ha sakao se Motha o jotono raja ni bwsa, raja phaisok paikha hinwi tabukni raja tongthoklaiwi bono somorthon khaima se, abo khe tam phai twi phaikha male. Age ang cherai phunukma hai, khoroksa ani brother no te no tia, Bhayankar Tripura, swngwi naidi bumo ang kubui no sok tisaya. Atharamura o kaisa bihik khoroktham Bhayankar Tripura, abre no hai kotorma wak ma tham kaya kaya twi phemani tamo naimani, yakung yak khaja, chini khajakya. Dok hai twi khobo kwrwi. Hingke omo hai khe bai khe chini odhikar no bo chwng movement khaimya o bwtwi gonotontro. Tripura India o joto bar agreement khaima omo hai kono dino omo hai movement khaimya hinwi jodi accord rwma khe hotel debo kharana 5 lakh taka ani 600 kotor phalwi rwi honai. Tatal sama to phaidi. Omo hai kono agreement tikhlai mano kwrwi. Tamni se nobo se buko buko agreement khlai se tabuk tongthoklai tong. Tamno twi paji solai tong, tamno mwsalai tong, tamno khislang kholai tongkha. Very serious, be serious. Dophang twi montri sani hok, dophang twi MP sani hok. Tini MP wngkha, ang khana kha tabuk Mothani wngwi, Alliance Party wngwi, BJP ni symbol bai, kunu ekta royal family ni bwsanai. Ang phiri sao sabdan. Royal family ni bwsa kha tamo, age chwng nukha, tini borom Rajmata tao kwthang dogo, bo 1993, 91 se 96 MP saka, Tripura ni somosya kaisa bo sama kwrwi. Chini je tabuk Pradyut ji, chini Bubagra Pradyut ji ni, chini Raja Pradyut ji ni, Maharaja Pradyut ji ni, Mahamohim Pradyut ji ni, Mahamohim ebong Sorgiyo Moitro jotoni halai shoktisali Pradyut ji ni. Bo to sida bo to na bosom khai mane kaba belai kotor ble Trinity ni malik Pradyut ji ni. Ang tini saka Tiprasa ta bin tabuk comment khainai kana. Abo bo tini leak khlai Tiprasa rok taka kobo khlai tini lai kha ble. Tamo agreement twi phaikha Montri Sabha hakwa bo tini nwng tei bungmaliya bole paikhala Montri Sabha mani nwng o party ni tola hakwa bo tamo dialogue khai nwng tabo phuru. Ang hage sino kok saya. Jokhon montri hama pore kha ang sai mankha bo Tiprasa no thok eka. Tiprasa chetona gana khe norok IPFT waisa yakar khna ble tabuk phaisidi. No hani bagwi se norok ble sason bai hwnjak ble INPT ni side o bangma khe seat dabi ya. Abo odhikar no twi movement khaina bagwi phaibai se tabuk khai INPT o. Aboni bisingo norok saka na phaida na sumaliya ang tini yakar nai. Norok netrito ri phaidi o issue twi manai. Abo bangma seat chini je odhikar tongo abono se until unless Delhi se Supreme Court o case khainai, aboni se International Court of Justice o chwng thanai. Chwng Indian ni biruddhe thangna bagwi ya, thang tongna bagwi chwng lama kwbangma tongo, lama thakya kho. Ang sao, tumung Tiprasa rok jono 5 taka rikha se bwswk phai, jono 100 taka bwswk phai, kormochari jono 1000 taka rikha bwswk phai, Supreme Court o bwswk thangna nangnai, hardly 2 koti, hardly 5 koti, International Court thangna bwswk nangnai, hardly 15-20 koti. Arang tikhen Tiprasa sachi bwkha tongha kaino. Bisas ma tongnai, kubui ma tongnai, sotto ma tongnai, Tai nijini jibono osoro khlai dedication ma thanai. Abai khe thang kai chwng soi mano. Iya khai phungsai ni ko 3 mas o 3 bosor bai se 2021 kato 21, 22, 23 tak 24 ni to suruat se ko. 3.5 bosor se ko. Aswk bai se phungsai se montri sabha ha bai baji sabha tongmai kha tai. Tamo manai maya tabo ang salaiya. Borok hama bagwi ang kok hengya. Rang salai gari kotor kotor memang kwrwi. Kano ang Tiprasa ei sadharon somorthok rok. Bolong halong muya phalaiwi, gandri phalchawi thangwi nai tabuk. Nok kwrwi thwna jaga kwrang songkhang phaikha. Moina para ni kaisa aino thangnai kuli rokni jagao. Thwna jaga se kwrwi. Janla khai manya, sorkar nok manya. Sabo naina abono kami kami thangnai de oro. Oro Agartala tongwi nok kotor kotor pailaiwi, AC tolao tonglaiwi, dophani kok sao. Obo hwnna ba, Raj poribar rok, raja rok khe raja moto tongphuru ang hwno. Raja no ang koyo tamo, nwng political khaikha, sasri kha, ang je ang mangsa khlaikha, tabuk sorry, ang no norok bubagra ma ang no mani. Ang masa waisa bo gate kotor kha, masa waisa satrai sugui thang khulubui ang. Nwng political hote yakarwi kwchang kwchang aswk tongdi. Phiya ba omo hai khe nono phalwi bui kwbangma MLA chakha, MDC chakha, EM chakha wngwi tongkha. Abo nono buma kha phunugwi. Abo hai nwng ta adjust di. Nwng khe tabuk ambassador, brand ambassador sing tongso nwng tabuk. Sachin Tendulkar bai di hwnkhe bui ba cricket football khe pale mai. Abo hai nwng brand ambassador tangdi, nwng raja hwnkhe raja ni moto tongdi. Khun jara jara, khun jara tongsidi. This is my humble petition. Humble petition ang kokborok saka. Nwng kokborok bujiya no ma sale kiya hoi ta kaham khai, kaham se divert khai kana, oh, ese kiya ang suman ta. Karon nwng bo kokborok simaya ka, I am so sorry. Being a king of Tripura, you cannot speak mother tongue. This is also one kind of historical wrong. You are writing the historical, you are focusing the historical wrong, because I have visited India, there is in India 565 kings, princely state like Tripura. But their own kings, they can speak their own language, own mother tongue, but only different Tripura state. Our king, our royal family, they cannot speak mother tongue Kokborok. This is very wrongful message for the nation, for our people, sir. Abo hambai, jotono khulumkha. Belai hambai norokno. Puilano kha kaham tai hamjakma chibai yapharo. Tai jara nai tongnai khajani takhuk tai bukhukrokno hasteni jotono no kha kaham tai hamjakma chibai tai khulumung yapharo. Actually, tini o ang ani jeta personal views, abono share khlainani bagwi, tai je tabuk, bishes khaiwi chini Tiprasarokni constitutional solution ba chini bororokni jeta India bai merger wngmani yagulo 1949 ni 15 October o Kanchan Prabha Devi versus chini last king Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya boni logisong tai kaisa party wngkha hwnkhe Government of India ni wngwi BP Menon je agreement khlaikha 1949 ni 15 October. A je agreement wngmani abo wngkha o hasteni, o hani bwsa borokni jeta India bai merger wngwi Indian citizen wngmani yagulo borokni political right, land right, education, identity, culture tai language safeguard ni bagwi. Phiyaba abo totally failure wngkha. Aboni bagwi 1949 ni 15 October ni simi tini o chwng suffer khlai tongo tini swk jorao. Aboni bagwi abono twiwi movement chengkha, bishes khai regional mentality twiwi. 1967 ni simi. Abo hai khe andolon khlai last jeta Tripura Upojati Jubok Samiti ni bisingtwi khlai kaisa solution mankha je Sixth Schedule hwnwi 1984 ni 23rd August o. Phiyaba abono chwng tabuk enjoy khai tongo. Phiyaba chwng enjoy khaimani yagulo chwng sai mankha, abo bai chini totally jeta education, economic, health, culture, identity, language, abo chini safeguard wngya. Aboni bagwi 2009 ni simi IPFT haini hai tei kaisa dabi tisakha, one demand hwnwi. Abo wngkha Tipraland. A Tipraland ni meaning wngkha separate state. Indian Constitution ni article number 3 no base khlai. Phiyaba 2018 o BJP sorkar bai agreement wngwi alliance o thangwi 2018 o sorkar phaimani yagulo tai India government tai IPFT ni jeta kok salaimani bisingtwi khlai jeta olikhito a demand last porjonto phaiwi kaisa committee chongjakha, abono high level modality committee hwnwi. Ebong a high level modality committee ni samung tabukbo choli tongkho, abo tabukbo paiyakho. Phiyaba o jaga kwcharo tei kaisa sapai tongo, 2014 ni simi no. Tabuk BJP ni Janajati Morcha, borok khe naio State Council. 2018 o khomota phaimani pore 2019 o wngkha na Janajati Morcha tai IPFT kaisa jaga phaiwi kaisa demand khlaikha ba kaisa cabinet o pass khlaiwi Ministry of Home Affairs o rohorjak, abo wngkha TTC, Tripura Territorial Council. Thik abono no base khlaiwi tei kaisa hwnkha North East ni jara silai twinai rok, bishes khaiwi Assam ni Dimasa, DHD, borok bai agreement wngkha 2012 ba 13 o wngkha na. Tai kaisa group tongo Karbi, Karbi Anglong District Council no base khaiwi borokni bo kaisa dabi abo separate state. Kintu haiphano separate state o thangyawi BTC ni daso upgradation khainani bagwi a agreement onusare 2015 o kaisa bill swnamjakha, abo wngkha 125 Amendment Bill hwnwi. Sixth Schedule no upgradation khlaiwi Boro Territorial Council ni similar khlaiwi tabuk abono mohai bo hwno baksa, actually INPT je agi kaisa dabi tongmani borokni more power hwnwi. Thik abo hai khe power no upgradation khlaiwi 125 Amendment Bill put up khlaijakha. Kintu haiphano aphuru tamnai Lok Sabha o pass wngliya, Rajya Sabha o pass wngliya. Kintu aboni pore 2000 tamnai 17 de thik 18 ba 19 o wngkhana. Abo Lok Sabha bill pass khlaijakha 125 jeta bill amendment. Phiyaba abo Rajya Sabha tabo pass wngyakho, aboni bagwi abo aini porinoto wngyakho. Thik a muhurte no je chini bubagra, chini Maharaja Pradyot Kishore Debbarma, bobo Tiprasani constitutional solution hwnwi chengkha 2021 ni simi. Ebong a demand wngkha bobo one demand, Greater Tripuraland. That means ADC area no base khlaiwi, tai general o tongnai Tiprasa area no base khlaiwi kaisa separate state, aboni meaning wngkha. Phiya ba a je hubahu a demand rok tabukbo implement wngya kho. Kisudin swkang Bubagra je agreement khlaikha, on behalf of Tipra Motha ni wngwi chini Bubagra, tai chini Tipra Mothani President chini BK da, tai chini a jorani LOP tai bwskangni tabuk je montri tongnai chini Animesh Babu borok khoroktham soi khlaikha. Central Government ni wngwi Additional Secretary Piyush Goyal, State Government ni wngwi Chief Secretary soi khlaikha a jagao. Abo wngkha Triparty Agreement. Government of India, Government of Tripura tai Tipra Motha. Hwnkhe a jagao swijak tongo, political right, land right, means, tai economic development, identity, culture, tai language. A jaga mention khaijak tongo je history no repeat khlaiwi jeta Tiprasa rok jeta tamnai Indian citizen hisabo chini je as per agreement ni mote, merger agreement ni mote, chwng care mayani bagwi, chwng facilities mayani bagwi, chwng tamhnai komornani bwkhak thangwi tongo. Aboni bagwino o je andolon rok, o je songothon khlai democracy system o ma sanmani rok. Aboni bagwi bishes khaiwi tabuk chini Bubagrani agreement no twiwi kwbangma borok tamnai confuse wngwi tongo. Tai abono twiwi kwbangma borok podrepot kok salaio. Phiyaba ang khe sanani naio Bubagrani agreement no twiwi. Actually, je agreement o a jagao three para swijak tongo. First o swijak tongo agreement ni kok, sabo bai sabo agreement wngkha. Second o swijak tongo je abono implement khlainani thangkha hwnkhe both party, that means, a jagao je India government, Tripura government, yang tei babaisa digi hwnkha khe Tipra Motha. A samungno implementation khainani bagwi kaisa tong kwchangni boyar sipcharwi tonani nango. Aboni bagwi a jagao tong kwchangni boyarno mwthagwi tong kutungni boyar sipcha rwnani bagwi, mane rwya khlainani bagwi aro mention khlaijak tongo hai se. Abono twibo borok confuse wngwi tongo. Phiyaba tabuk ang sana naima hwnkhe mohai se. Tabuk merger agreement abo kaisa part thangkha. Aboni pore TNV agreement, aboni pore ATTF agreement, aboni pore angbo agreement khlaikha ani netritwe, ani logi tongo soi khainai second o chini takhuk Ananto, Aron borok. Tin number o tongo takhuk Dilip Debbarma, Daniel borok. Char number o tongo Salka borok, Diu Molsom. Chwngbo agreement khlaikha. Chini bo bahaino ekta pata ono. Tamkhe point hwnkha khe pasta. Tamkhe kotokgulo jagao koyekta word thepaka, a word o kisa loss wngkha. Kintu phiyaba agreement 99% no chini agreement hwnkha khe, as a agreement khlainai hisabo ang sao 99% no abo bebak no implement wngkha. Karon tamni hinmale abo khanangnani kok, poristiti erom wngkha, A jagao chwng political demand nai manliya. Political demand kaisa nadi hinwi hinkha, abono ang reject khlai ri rikha. A political demand hwnkha hwnkhe Devanagari bai khe Kokborokno eighth schedule o danani bagwi a jorani DGP Tripurani GM Srivastava.